FlyQuest. The only thing you can do, also rightfully calling out Doggo. He's going to be in the lane versus him. It's really interesting to me, this matchup also, Azale. We had a lengthy discussion on the shuttle ride home the other day, because for me, I feel like for both of these teams, they're on the brink of something. And I actually put them on the same level currently. I'm not saying that maybe FlyQuest last year at this time was definitely better. Perhaps that's true. I don't think that's true today. Yeah, I think coming into this tournament, I would have had them, you know, on a similar tier. I think based on the games in the tournament, CFO is definitely better. I think you can't really argue that. FlyQuest has not shown up thus far, but you know, when you talk about bright spots, Busio has been that for me. This guy has been stellar. This is some of FlyQuest's recent international history. A couple of the ones that really stand out, obviously, went 5 games against Gen G, went 5 games against BLG, 3-0 against G2. Those were the kind of series that gave a lot of hope for North American fans that, hey, we're on the precipice of something great. But it's also very reminiscent of a similar run that TL was doing, where they were going, you know, close series against T1, almost taking series, almost taking games, and then the roster's gone, and all of a sudden no one cares, right? So you have to take advantage. You have to strike when the iron's hot, because you don't get very long in modern League of Legends. Rosters break up. They don't last forever. And for both teams, this might be the final opportunity, right? As you were highlighting, we don't know if the team's going to be able to stick together, if these players are going to play in the same configuration. And I think that even though what Busio was saying is what I think every player is aspiring for, right? You want to be in that flow state, you want to be able to trust blindly, you want to be able to follow up together without overplaying. With all that pressure coming in and this being the final series of Worlds for these teams, that's a lot to ask. That's a good point. It would also be whoever loses is the one region that's not represented in those quarterfinals. So let's dive into our predictions. I can kick it off. I'll hold the best for last, which is usually Azale. But I am giving it to FlyQuest a 2-1. I just want the dream draw of G2 versus FlyQuest in the best of 5s. I'm just going to say it. And I think they can recover, because I don't believe that the FlyQuest we saw versus G2 was the level that we should expect from them. I think they're better. I am going to choose to trust Junja in particular. That guy for me has been crazy this tournament. And I think if Hongkyu gets closer to the level that we've seen him throughout really the entirety of the year, because I think he's been struggling compared to expectations, that between Junja, Doggo, as well as Hongkyu, I think CFO have got it. I think they're going to be able to make quarters. Where's your prediction? So I prepared a lot for this. You know, I went back, I watched the games, and I watched the games in 3 different ways. I'm going to give you my predictions. So first, I just watched the games. And based on the games I've seen at Worlds, let's be honest, it's a 2-0 for CFO. I didn't really like what I came away with. So then, I only watched Busio. I started to get a little bit more hyped. It's 2-1 Fly. Then I realized if I just don't watch the games at all, I can just say it's going to be 2-0 FlyQuest. Let's go! Let's go! Woo! It really takes a lot of maturity and self-reflection to reset quickly. It was going to look like North America could deny them one more time, but it's G2 as they look to take down these Nexus turrets. This is our last chance to qualify for the bracket stage. There's no more room for regrets. 以往我们赛区打世界赛都会打得绑手绑脚，然后被碾压的感觉。然后今年的切磋带给大家有来有往，感觉都是军事的样子。CFO smacking down the LCK's T1. Both of us are at a point of no return. FlyQuest won't be leaving anything behind. สวัสดีครับพี่กิฟ NG made quick work of top esports. A lot of people will wonder, could this series have just been an email? 目前我们来说，现在成绩是2-2吧，然后最后一把机会嘛，所以说我们最好把握住机会。S13和 S14สวัสดีครับสกายสกายสวัสดีครับ在热水轮打到最后一场 BO3，最后都进入了8强，觉得今年也不例外。我们会去上海，我们会去成都拿到最后的冠军。我们的故事还没结束，我们会赢下这次生死战。These worlds have been really challenging. It's the first worlds I really have a chance to win it all. MKOI find themselves one series away from being able to make it to playoffs. I want everyone to remember these worlds as the introduction of MKOI. 저희가 4시드부터 지금까지 많은 경기를 했는데 아직까지 좀 제대로 된 기량이 나오지 않은 것 같아서. When we started, we were 0-2. Then, we lit a fire. These hounds are hungry! A triple for Alioya. Now,
We are one win away from greatness. 엘리오야 선수 부장난하다가 큰 코 다칩니다. อุ้ยเอลโยยา 유산은 돌에 새겨져 있습니다. เขาชอบบทพูดเหรอเอาอะเฟเกอร์บอกว่าเอลโยยาคุณมาเล่นกับไฟ 그리고 ไม่ได้ 저희 นะ 여정이 끝나려면 아직 멀었습니다. อุ้ยและการเดินทางของเรายังห่างไกลจากตอนนี้เยอะเรายังต้องเดินอีกไกลเอาง่ายๆ มองไปที่ต้นไม้หลังภูเขา Welcome, ladies and gentlemen, to the caster desk of Worlds 2025. I'm Atlas, joined by Kobe. ใช่วันนี้แพ้กลับบ้านครับ Right? We're not nervous. I'm Mad glad that Diver you are joining เกม me แรกอีกแล้ว today, Atlas, because this is an elimination ทีม series. เดือดนะ It is ทีมนี้ elimination day, the final day of Swiss, and nobody is nervous at all. Nope, no one's nervous. We're all safe. Everything is just fine as we introduce the teams. It's FlyQuest taking on CFO here to see who is going to make it to the top 8. It'd be historic on either side. But my heart, I'm sorry, Kobe. I feel like the Oysters have kind of อันดับหนึ่ง stolen it เซาท์อีสเอเชีย this เจอ No need อันดับ to หนึ่งอเมริกา apologize. ค I รับ think a lot of fans will agree with you. The Flying Oysters, making every international event of the year, have really impressed and gained a lot of fans. Meanwhile, FlyQuest, they have built up so many expectations, and now is the time where they have to live up to them if they want to keep those hopes and those dreams alive. Yeah, and things looked a little bit rocky the last time we saw them. It was theoretically a close series, but I was just kind of baffled during it. You know, normally I have pretty good attunement to the tempo vibes of the game. That one, 2 Barons, and then the game was over. And it was G2 that was heading to the top 8 and not FlyQuest. Feels a little bit like they could rectify some of that, but I think mentally it's going to take a lot. Yeah, I really liked the interview with Busio, you know, ahead of the match where, you know, he was talking about how they really have to clear their minds and how they think about the game, focus each game one at a time, and do not make any more mistakes. Both sides. I mean, the tension is always crazy on the last day of Swiss because the rewards are huge. You can see huge elation on stage when they win and they get to move on to quarterfinals or your entire year coming to an end and you ทีมโอ will ไม่ be มีไซออน eliminated if คือ you ยังไม่ชนะเลย And เลย also, ซู all ส of เต these ท teams are coming off the back of best of threes asมีคน well. บอกมา They've นะ had to win, and so it's a lot more that you've had to prep for and be ready for in previous days. มีอะไรแนว Then ตั้ง you ระดับดี immediately ครับ come แจ็ค back กี้ and เลิฟ do it อุ้ย all สวัสดีครับ again. โปรเพเยอ It ร์ is a big expectation, and it all starts in the draft, Kobe, because เพราะ there เราก็ have โปรเพ been เยอร์ some หลายคนเลยนะ mishaps ครับ perhaps if we look towards the very first game that FlyQuest went into โปรเพเยอร์มาดู when เย it อะครับ comes to making sure they get rid of the pocket picks. Are you perhaps I was insinuating. I was alluding insinuating. to a certain Bard player's Bard may that have was done that. let through by FlyQuest? Okay, yes, FlyQuest, they let Bard go through to carry a cardinal sin. The question is, will they let Sion ก็ได้ go through โค้ด to ไฟล์ CFO? คล้ายแลน Because นิ I สเตอ feel ร์ใน like that is almost เกมออฟโทรนเหรอ equally as horrendous ได้วะ of เขาได้ a วะ draft mistake. Yeah. So hopefully, you know, we'll see the respect given between these two teams. And for CS, กูวันนี้ชนะได้เข้าเพลย์ออฟเลยไหมครับ they ใช่ครับ started the tournament วันนี้ชนะ with ได้เข้าเพลย์ออฟเลยครับ back-to-back wins, getting themselves up into แพ้ตกรอบ the upper, ชนะได้เข้าเพลย์ออฟ you know, bracket there, and then having to play the best of threes versus AL and then HLE. And Go getting win or down, go knocked home down วันเนี้ย to 2-2, and it all coming down to this final best of 3 really does bring the rest of the pressure home. Yeah, and it is kind of difficult, right? Nah, Because nah. it is the reverse sweep mentality. Once you get to that 5th game, if you're about to get reverse swept, it is quite difficult. And let's see how this one's going to go as we get into the picks and bans for game number 1. And this is, you mentioned this already. Wasn't this seen in the stars? This Mordekaiser situation? Yeah, so Bwipo, again, you know, he showed early on in the tournament, he really likes Mordekaiser. He wants to pick it into people's Scions. So, since you blue side, ban that Mordekaiser. Atlas, all of the North American fans breathing a sigh of relief as the Scion is then answer banned. Everyone loves a bit of character development in ไม่มีทางที่ไดเวอร์จะได้เล่นไซออนแล้วอะ One more band to come on through, and then we'll see what's going to be left up. But there is a certain pigeon and a lady that does pirouettes with an orb
And I'm a little bit worried about. Never mind. แก้ไม่ได้จริงว่ะไซออนน่ะแม่งโคตรเกิน Absolutely nailed it. Aurora though, and the Rai is going to be a big deal, but instead I think Pigeon Man might get snapped up here by Honky. We'll see where they do decide to go. Yeah, the Bad mod power ของ of the Vivo ด้วย Azir is definitely worth investing in. It does Vivo mean that you have to play a ว่า little bit slower Vivo and เลย invest in that Azir and get money into it. So I want to see if ร้อย CFO ติ๊บ want กี่โม to งครับร้อย grab ติ๊บ that ตกรอบไป early แล้วครับ and do a scaling composition around an Azir. อาเซียนหลุดมาครับ It's definitely tried and true strategy. คง Some คิว teams เลือก have been เลย hesitating a little bit if they want to do that, or maybe a more early game focused setup for themselves. But FlyQuest knowingly give that up to CFO. มีทาริยาวายอยู่นะทาริยาวายแต่ว่าป๊อปปี้ก็ยังอยู่ครับ What kind of counter do they have to the Azir? Typically, Quad will just answer with more control mages. He has not this year, played like that Kali spicy pick into it. ทาริยา I ครับ was thinking this because แต่ถ้าเลือกวายตรงนี้มันอาจจะเจอป๊อปปี้ได้หรือเปล่า Talia Pantheon, a thing in the past that we may have been waggling our finger at, but this is not a bottom. เขาอยากได้ตัวจับเว้ยเขาอยากได้วายเว้ยเขาไม่อยากเลือกวายตรงนี้คือเขากลัวป๊อป 100%, ปี้ and เว้ย Inspired has really loved that. There's ไฟ also เควส the กลัวป๊อป Vi ปี้ that สุดๆ also เลย pairs really well. โอ้โห Point and แล้ว click พี่พูด CCs with it, so one of those combos. พี่บอกเลยว่าให้ and พี่ Vi เป็น does get โค้ชเถอะ locked in, น้อง so you เดี๋ยว have that พี่ทำทีมให้น้อง guaranteed แค่ setup มา for the เรา side แค่มาเล่นเว้ย for เดี๋ยวพี่เป็น sure. มันสมองให้เว้ย We'll ปีหน้า see if they can เดี๋ยวพี่พา actually เข้าไปรอบ push out. ลึกๆเลย CFO's side. Let's see the response here. Obviously, สั่งข้าวยังมีข้าวไปให้นะกำลังกลับ โอเคแต่ยังไม่ได้สั่งข้าว at แต่ไม่ได้ least the Zen for driver here. Do they want a bit more structure to a scaling 5-on-5? Maybe driver. Poppy They probably ดีอะ still Poppy ตรง want นี้ดีเลย on a like front line เลือกป๊อปปี้ตรงนี้ดีเลย heavy champion. ป๊อปปี้ซัพพอร์ตอะ And he doesn't have to pick it early on, but very คุณ well แค่ could. ต้องเลือกป๊อปปี้ตรงนี้เว้ย They โอ้ don't. Okay. Sometimes if you manifest things, then they happen. So I need to be very careful. I am going to stop doing that, Kobe, because I didn't really want to คน say นี้ it. ก็สามารถเลือก But we do see it anyway in the end. All right, well, this makes me think, is Bwipo On- just going on to ดี go กว่า the Horn พี่ or ว่า the Galio then? Bwipo has preferred the Galio On as มา far ตาม as วาย the ได้ super อะ common answers หรือเลือกใคร into สาก็ the ได้ Rumble. But he could spice it up a little. We ใคร always สาย does SDL have a very SDL ดีกว่า deep champion pool for SDL ดีครับ counter picks. คงคิว And SDL ดี because he has a deep pool for counter picks, he could actually let the pick for เอา Bwipo อลิสตา drop ก่อน all the way to 4-5 here. กินเท I ล think ฟาส Brucio เล has ย been 1 เม็ดอยู่หลัง absolutely ตู้ amazing on this Alistair. He played so many games on this champion, managed to pick that one up in a lot of the best of ones that they were in earlier on. And so I'm looking forward to seeing what he can do here. And I think if there's ever a way to get back on the horse, or the cow, I guess, if we're going to stick with the metaphor, then this is the way to do it, right? Because he's been so reliable. Get right back in there. Yeah, I mean, he has been a huge playmaker for this team. Really has been the star for the team, honestly, in summer, in the second half of the year. So Alistar never likes playing into Poppy. Neither does Vi to some degree. So the Poppy ban is very well deserved. Support Poppy has really been crazy thus far at the tournament. For CFO, they could just ban the standard Rumble answers of the Ornn Galio that we talked about, and then force เชี่ยที่เป็น Bwipo นะครับ to รอบ do นี้ something a little bit more creative. I don't mind. I feel like ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันหรือเปล่าด้วยซ้ำว่าถ้าเกิดทีวันชนะวันนี้นะ composition. So ถ้าที่วันชนะกันวันเนี้ยเข้ารอบอะ ทีมที่ชนะในวันเนี้ยก็กว่าจะได้เจอก็ต้องปิดรอบลึกแล้วอะรอบ4 ทีมสุดท้ายอะไรเงี้ยมันก็แทบจะไม่มีผลแล้วแต่ถ้าเกิดจะเอาดีสุดก็คือ CFO ตกรอบครับเพราะ CFO แบบว่าตบทีวันมาแต่ว่าตบทีวันอ่ะก็เป็นเพราะว่าไซออนนั่นแหละคือถ้าไซออนไม่ถูกหยิบมาเลยพี่ว่า CFO ก็จะหายไปเกมนึงพี่กินตอนไหนนอนแล้วครับทำไมถึงยังไม่ได้นอนมาว่าแบบนี้โบ3ทั้ง3คู่ใช่ครับผมก็จะเสร็จประมาณแบบ2 ทุ่มได้ครับ Is the Ambessa all that they're really worried about Bwipo going to? Okay, so they comes in. So is it just on for Bwipo? Does he do that, or are we going to see what's happening here? I mean, we're electing to cook, or whether we're just going to keep the kitchen clean. I would prefer the Ornn because Ornn plus Vi plus Talia, has a lot of combination possibilities there. But Bwipo probably prefers something a little bit more mobile. Okay, yeah. K'Sante is more mobile. I know. Middle ground. K'Sante has not had a lot of success at the tournament thus far, though.
so definitely is a little bit contentious there. And it ราคา doesn't ซาย่า really ปะ like it's not a hard counter or anything to Rumble, so it's not not หรือว่าจะ too much spice. คือต้องราคาซาย่า In a lot of these drafts, you don't feel good, you don't feel bad, which knowing Kasante's past, maybe that's a หรือไม่ก็ต้องเป็นแบบ let's see what Doggo's going to be playing here. Just need to round out the bottom lane here for CFO as they've basically just taken away their top side and will now แต่ราคาซาย่าดีกว่า lock in some picks for Doggo and Kaiwing. There's that Leona that I was talking about. See, I'm not going to make a suggestion for what Doggo's going to play. Leona SVO. Keep up the suspense. You've manifested the whole draft. Yeah, for it's CFO. problematic. It's really problematic. If they lose, I will have to apologize to everyone. Benjamin's going to be like in my DM saying like, dude, please stop. No, I mean, honestly, this is the meta, though. This is the straightforward meta here for CFO, and that's a good line to take for game number 1 of the series. Doggo, of course, I feel like just has been such a star here for CFO. ที่วัน He's been ไม่จับ playing ได้ very จีนไม่งั้นเข้าอร่อยแล้ว aggressively. I really like จะบอก what ว่า I've จีน seen ก็ from him. คือถ้าเกิด When จีน he ไปเจอ does กับ have CFO advantages, พี่ว่า presses CFO them แม่งเผื่อ really แม่ง effectively. ชนะจีนนะเว้ย Double equalizer comp. I know. แล้วถ้าเกิดจีนไปเจอทีวันอีกถ้าเกิดจีนตกรอบหมดเลยคืองานก่อยนะเว้ยจีนไม่เหลือเลยนะ คือจังหวะเนี้ย CFO พี่ว่าฟอร์มแม่งดีกว่าจีนแล้วอะ สวัสดีครับพี่กิฟต์คู่นี้เชียร์ใครครับ champ here for Masu. I think we really do need more of a คู่นี้เชียร์ hyper carry ไฟ style เควสแล้ว champion for Masu here. Since we are running Kasante, ก็ Alistar, and ใช่ Vi, thoseมี cards, AL ด้วยว่ะ AL อยู่ใน Jin is รอบ definitely not a รอบลึก hyper แล้ว carry. แต่มันก็จะคือหายไปหมดเลยไงมันจะเหลือแค่ทีมเดียวไงแล้วจะมีเกาหลี4ทีมถ้าเกิดเป็นแบบ แบสเซเนริโอ So จะจัด Jin has a lot of playmaking, and FlyQuest do have a lot of playmaking. They don't have a lot of damage for super later into the game, though. Like you're saying, though, Jin can have really good damage versus non-tanks, and it's just sometimes it's hard to work around. Like Jin ultimates, hard for him to deal with. มาดูกันครับ Leona can be very hard for him to deal with as well. Jin doesn't necessarily like have his own dash to get off of Rumble ults either. Yeah. So I prefer CFO's side. I got to be honest, Atlas. I do prefer CFO's side. Thanks, Kobe. I guess I can try. I prefer Coach Atlas. There we go. I will not take credit for it though because อเมริกาทีมสุดท้ายจะได้ผ่านเข้ารอบหรือว่าจะตกรอบครับ CFO ก็ทีมสุดท้ายของเซาท์อีสเอเชียเหมือนกันครับ จะเป็นอย่างไรวันนี้พี่ปรับกล้องแล้วปรับกล้องแบบคายเดลเลยเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ไปนั่งดูมาว่าถ้าเกิดสมมติแบบกล้องมันสูงกว่านี้ถ้ากล้องพี่สูงกว่านี้มันจะไปบังเลดบูเว้ย So I'm ramping from 1 drops to 2 drops. Nice. Yeah. We're just not really doing too much more afterwards. I guess 4 drops is probably what I should have said because it's Jin, and that would have felt a little bit better. But they do have a lot of setup. There is a lot of CC. Like, if you can get an accelerated Jin in this game, he will still do work. And I still have nightmares. You know, it was T1 that was at the front of it, I'm pretty sure, earlier on in the year. Or was it last year? I'm not entirely sure. But it wasn't a great time. Anyway, let's get onto the rift here for game number 1. CFO on our blue side to start us off. First dragon going to be that infernal. And Fly going to see whether they can get off to a good start. ไม่บังอะไรเลยนอกจากบังแพดกับฮีโร่สกิลซึ่งแบบพี่ว่าไม่ได้จำเป็นมากใครรับเลยประกันครับโอ้โหถ้าเกิดมีอาเซียคอกี้เราไปทางนั้นเลยครับเลดเกมคือแบบอาเซียคอกี้แม่งแพ้ก็แพ้แค่สโมเดอร์แล้วสโมเดอร์ก็ไม่ได้แบบจะชนะ 100% ด้วยแต่ที่น่ากังวลคือ Y ครับ Y มันสามารถต่อยคอกี้แบบระเบิดเลยได้หรือเปล่าแต่เขาไม่กลัวเขาคิดว่าแบบถ้า Y จะต่อย Y ลึกแบบ Y ลึกทาริยาตามไม่ทันหรอกอะไรเงี้ยเพราะว่าเคซันเต้มันไม่น่าตามทันมันไม่ใช่เอ็มเบซ่าก็เลยแบบคิดว่าถ้า Y เข้ามาลึกตัดทาริยาแล้วก็ยืนบังอันติจีนก็น่าจะรอดแล้วครับcan have huge ramifications for how this lane does play out. And it used to be such a contentious lane matchup, even when the champions were in different positions, right, as far as power level was concerned. I think Azir taking the most recent nerfs, but Talia really lost a lot of power.
And so I สลับ think เลน Hongki's แบบ gonna be เวอร์ชัน pretty happy about how เวอ this ร์ one's going because a lot of ours is มีทุก really ปีนะ learn how to play this matchup. ปีนี้ก็สลับเลน And แบบ I นี้ค also รับ like how CFO are going with the Doggo top side เอา strategy ADC again. ไปอยู่ Doggo ข้างบน has ครับเจอกับ proven that he ท็อป is เลน very good at the AD carry, 1v1 situation on top side of the map, and Corki is a very powerful 1v1 champion here into Kasante. Yep. You just saw there that we had a สวย look จัด at โฮม Hongkiu คิว and ครับ Quad ลา as ด well. ได้หมดเล Their ย shared champion pool, a lot of control mages that both of these players do like to play, but it feels like Hongkiu has been allowed to have more fun this Worlds. อายุ He's got the, 18 like, เหลือเชื่อจ Aurora ริง and นะ Akali, which are kind of missing from Quad, So the fun of the mobility of those champions definitely can be on stage later in the series. Currently, though, Quad going for the early recall, so โอ้ทันหมด is เลยครั just บ going to have the early tier รีคอร์เร็วไปหรือเปล่า purchase. ไม่รู้ครับ He ทาริยา didn't have คอร์ส any extra money, it looks like, for any potions. So this will be a Talia with no แต่ว่าอยากได้ sustain น้ำตา versus จัดๆครับ Azir กลับ with บ้านไปเอา still Biscuit เค in ลียร์ก่อน inventory and both potions available. Oh dear. Well, that is an aggressive Valkyrie here from Doggo. เอ Remember, เกซีฟ he's จัดครับ already ด็อก done โก้ this อย่าทำเป็นเล่นนะครับ โดรานตายมาแล้วนะครับ คุณ It is gonna วี be โบ able to walk his way out, but โดรานโดนไปแล้วนะ บทเรียนจากเมื่อวาน You mentioned the lack of potions. I think that was a poignant thing to talk about there, Kobe. Well done. Yeah, and it gives value here to all these ganks towards mid lane, all the extra pressure. Well, Ebapov does come on down here as Master. ตายไปแล้ว Decent deadly flourish. His ไม่ driver ตาย stands still for a while, but does have the scrap shield. He'll be all right. We'll just be convinced to go home. Okay, so we have teleports เป็นเวอ available ร์ for ปี both ที่ driver and เอ Whippo. ทรอก Whippo อ did อกน้อย cancel his มาก Pico and he's sticking โยเน around แทบไม่ though โผล่ on 50% HP as Junja เกวนนี่ decides ไม่มี to ใครเลือก call เลยครับ off the long play there. โคตรน่าสงสาร Leona นะ was เกวน still น่ะ coming over. ก่อนจะมาแพชเวอร์ก็โอ้โหเล่นเกวนกันแทบจะ Yeah, I think แทบ if จะ you ตา delay เว้น too ตา long though, the defense gets here. Vi is on the way. Busio's actually แต่ not พอ coming แบ up บ here แพ though. ชเวอร์ผมก็โดนเนิร์ฟครับ Another audacious charge goes in. When becomes lightning connects, but hasn't seen inspired. แล้วไซออน Finally ก็ does เก่ง now. มากๆด้วย Looks like they were still considering it. That was very CFO of them, but they are going to back away in the end. This is going to significantly มีพอนิด cost หน่อย Pause. FlyQuest are like, no. CFO would go for that dive. These must be different players. We get the sepia tone view of Summoner's Rift for a while. Nice calming view. All right, we'll update you on whatever caused that issue. But since we just saw them stick around, see, the cost of sticking around and threatening a top lane dive like that for Junja is going to mean that he's pretty far away from second respawns of his camps. Since he actually cleared from บทวัน bottom นี้แข่ง side อี up กทีวัน towards ไหน top ครับ side, เดี๋ยวดูให้ he นะครับ now should probably นี่ just ก็ recall ตาราง so he ก็ can get his purchase off จำ and ไม่ then ค่อยได้ go เหมือนกันครับ re-clear from Krugs up. But he's going to lose a few seconds of tempo, and Inspired never loses a few seconds of tempo on his second respawn. He is like always like, as soon as they respawn, I am up there, I am re-clearing. This guy is always trying to keep up his own farm. ก็จะเริ่มแข่ง So โบ we'll see 5 if ใน that รอบ ends up, actually deciding anything in the game, because Knockout sometimes you'll stage get ครั like บ second ตั้งแต่วันที่ respawns of snow 28 ครับ crabs. If you're there a แล้ว little ก็ bit early วันที่ and Vi 2 แล้วก็ does วัน have ที่ like 9 rush ครับ advantage, it means the นี่ difference of Vi getting a full 28 ถึง charge 2 ครับ in which that actually does give you a 28 chance to 29 beat us in 31 an แล้วก็ early 1 scrap. 2 ครับ Whereas แล้วก็ otherwise, รอบ if ชิง they're วัน just ที่ staring 9 ค at รับ each other on even timings, then you usually favor the Xin in starting ถึงวันที่ 2 นี้ก็จะรู้แล้วครับ and ว่าใครจะเป็น creating a lot of ผู้ชิง plays ครับ around those early objectives. ใครจะอยู่ครับ ใครจะไป And I don't know whether it necessarily matters. It's a whole ก็จะ time you พั were กอีก talking. ประมาณ I was กี่ like วันนะ listening 26 and then trying to 27 work out what this means for later on in the game, right? พัก Because 2 วัน we look ค at รับ these compositions, I think we've seen CFOs ก็จะ contemplate by a หลัก lot ๆ ก็ of จะพักไปถ่าย different มีเดีย teams แหละพี่ว่า many times. แทบจะไม่ได้ And we know เรียกว่า that it พัก does ดีกว่า scale quite nicely into the late game, but you don't have like นัก a แข่งก็จะไปถ่ายมีเดียกัน แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ Corki is more of a mid-game champion. แล้วสเตจพี่ไม่มั่นใจว่าน่าจะย้ายเมืองด้วยมั้ง But I'm looking on the น่าจะ side ย้าย of เมือง FlyQuest, ปะ and I just don't know where the damage comes from later on in the game, unless Quad has like an incredible performance and lands a whole bunch of shoves. ก็ไปที่เซี่ยงไฮ้อะไรอย่างงี้ป่ะ I'm just not เฉิง gonna get your ตอนนี้ opinion อยู่ on that, หรือว่า because we're gonna get the opinion of the analyst. Take it away, ปัก guys. กิ่งหรือเซี่ยงไฮ้ไม่มั่นใจนะ We'll give you an update momentarily, but this does give us a little chance to Japanese hear what Shenmue. you two thought about the draft. We were talking about it. Do you agree with the casters? What do you think? I mean, my main takeaway is I just didn't really love the Alistar on 3. I do think
ตอนนี้ที่วัดน่าเป็นห่วงไหมพี่ติดโปรเจกต์จบเลยไม่ได้ตามที่วัดน่าเป็นห่วงไหมตอนนี้ก็ถือว่าสถานการณ์คิดที่เข้าอยู่ครับก็สถานการณ์แบบไม่ค่อยดีไม่สู้ดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าต้องหนีตายครับต้องชนะวันนี้ให้ได้ครับไม่งั้นตกรอบ So that's kind of where I was at is, if you just go Galio on 3, Galio doesn't get banned out. It's a great answer into the Rumble. It's something that Bubba's super comfortable with. อุ๊ยหลีห้องเลยเหรอ on 4, support pick on 5. เดี๋ยว And I feel like that could have set them up for a potential better ตัดสินใจ draft. รีห้องเลยครับ This is not like a bad draft by any means. I don't think that they can't win or anything like that. I just would have preferred a different order. Yeah, are you worried about the damage at all? I think because they're pretty squishy on the other side, I don't think it's that big of a deal as long as Quad doesn't get put really far behind. Like, Vitalia is decent damage. Cassante is like... Cassante hitting a tank is nothing, but Cassante hitting squishy champions is something. Yeah. And Jin is actually pretty bursty against these types of champs. Yeah, I would agree. The only thing, because I think there were a couple of draft traps. Obviously, I think giving Oversight would have been a huge mistake, regardless of counter pick. อันนี้น่าจะแบบ We didn't see น่าจะ quite มี do that. For CFOs, ถ้าเกิดเป็นอารมณ์รีห้องนี้อาจจะเป็นกึ่งบั๊กเลยนะ as Atlas also กึ่งบั๊ก ended ที่ on. แบบว่า We've seen โอ this เค exact มันแบบ draft a million times. แล้วยังไม่มีการ Like, ฆ่า it เกิด really ขึ้น does ก็ต้อง kind of ก็รี everything. ห้อง I think ตาม it กฎ skills อะไรอย่างงี้ป่ะ decently well. Your front to back is solid. พี่ว่าฟอร์มโดราเพราะว่าเป็นไงบ้างครับ For ก็มี a แฟด couple of แบบ early skirmishes แป๊ก as เปิก well. อะไรแบบ Leona and Zinzao combo. So คือฟอร์มแกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ For โดรา Flydo, the one thing that I was talking about with Azil backstage as well. คือไม่ค่อย I would have ไม่ค่อย loved to มั่น see ใจเท่าไหร่ Sivir. I think that Sivir is one of those champions that would แลดูแก alleviate เครียดอยู่เหมือนกัน not necessarily damage issues if you stay even or ahead. I think the comp on the right is fine. Also, คือก็ I มี have ช็อต watched แบบว่า Gen G แบก pilot way worse. แล้วก็มีช็อตที่แบบ Talking about Jin. แปลกๆอยู่ Okay, I was going to say it myself, but I do think that does influence how you look at drafts, right? Like the That's teams true. that you watch on a daily basis. But I do think that this is the type of draft where as long as you don't fall behind, the amount of damage will be susceptible. If you have Sivir though, it's a really good I matchup love in the that. Corki. A knockout game, as long as you don't fall behind. Well, yeah, but that's อัน what นี้ this พี่ไม่ comp ชัวร์ว่าเขา screams. รี You do ห้อง have หรือ good เปล่านะ tools to find picks หรือ from ว่าแบบ behind. Yeah, and that's the other thing as I was going to say is that you do have อย่าง Fly. ไร Your อะ two best players are on playmakers. You have Inspired on Vi. You have Busio on Alistar. I think they're the two stars of the team. They can find picks. They can อาจ make จะให้ดู things ว่า happen. ดาร์ฟ And เฉ I ย do like ๆอะ that ไร they ค have รับนี่คือ agency ดาร์ฟแบ here. บนี้นะอะไร Not อย่าง that เงี้ย there was anything wrong with ขอบ Sejuani คุณ Sleepy O ด้วยครับ against วันนี้ขอบคุณ 2. Like I think G he's G great ยง on ด้วยครับ Sejuani. He can play these things. But when he is on these types of picks, you just kind of have that feeling that he could make something happen for your team, similar to when Busio was playing Soraka. Soraka, I think, was great there. I think he's a great Soraka. But when he's on Alistar, it just kind of hits different, right? Yeah, they could paint the picture a little bit for me because I've become a little bit addicted to his Bard because it's so good. คือถ้าเกิด and I ตอนนี้ always พี่เป็น wanna คน see ดู it. นะพี่น่า Do จะ you แบบ think ว่า that in terms of Alistar, who of course can ไป be หา a ร้าน super ชาบูที่ playmaking support ร้าน as สัก well, ร้าน that he's กิน gonna be แบบ able to really ยา put ว his stamp on this game. ๆแล้วก็นั่ง I definitely เปิด think so. เอา iPad He's ไป had some เปิด really ดู good แข่งแล้วก็ Alistar กิน games so ข้าว far. ไป He's ด้วย very creative with his angles. He uses Hex Slash really well to try to circumvent vision. He's very good at tracking that. So I definitely think he can น่าจะ play สบาย well มาก here. เลย The reason he doesn't just go Bard on 3 is you're really worried about some of these lane counters that can be very difficult. วันนี้ลูกพี่ไม่ I เปิด do บอล think เหรอ if they wanted to go for a Bard angle, it would have had to be what I was มี talking about, มี where ไม่ you ใช่เหร leave อ it for 5th pick. But then CFO might ถ้า have ที just วันไป banned เจอ it กับ on 4 คาวา on ไล their ซ์ 4-5 bans, ในเพลย์อินนี่ since in ท็อป that เลน world, โคตร we're กดดัน having like the top lane already picked. ทีวันมีโอกาสจะเจอกรุ๊ป2หรือว่ากรุ๊ปที่เข้าไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ซีรีส์อะแค่ 33% เองครับ 33% มีโอกาสเจอนะถ้าสมมติทีวันชนะวันนี้นะเราจะไม่เราอนุมานว่าทีวันชนะวันนี้นะครับ It's so great. When we look at stylistically the strengths of these two teams and the fact that for me, you มี can โอกาส correct เจ me อ if I'm wrong, KT กับ I think AL the นะครับ CFO is tremendous in finding the correct มากกว่า skirmishes กรุ๊ and ปที่ pushing their กรุ๊ปที่ advantage 2 forward. I wouldn't necessarily call them as good as FlyQuest usually at kind of setting up for objectives and getting those objectives. And I say that only, Isaac, because in พี่ดูทีวันไปด้วย LTA, they are กินชา the บู best ไปด้วย team at that completely, กิน and ล they งเหรอ almost พี่นั่งเครีย never ด drop เฮ้ย the ball. So how do the comps work in that แต่ว่า regard? จริงๆแล้ว I mean, I think a lot of it is just ทีวัน gonna มัน be แทบ about จะ like พลาด who's พลาด getting early ไม่ได้เลย advantages, มัน what นั่ง sides ดู you want to play ดีเทล to. มันเย Obviously, อะ they ดิ did lane swap level 1, Kaiwing, you know, มันมีอะไรที่แบบ Kaiwing, I'm looking at the น่าสนใจ Corki, เยอะดิ Doggo went top, obviously. You know, so are we going to see them actually just trading? Are we going to see them เออ contesting แต่ on ว่า the ที่วัน objectives? ที่วันเจอกับ I คาวา do ไลซ์ feel บ่อย like เลยครับ FlyQuest ใน absolutely wants to be ใน first ลีก to มันก็ objectives. ไม่ And ได้ when ก you ดดัน are อะไรหรอก playing pick comps, you want to be trying to ถ้าจะ control กดดัน vision, น่าจะกดดัน forcing เรื่อง them แบ to บ walk in, เวอร์ and มาก then กว่า having แล้วก็ them scared that Alistar is in a brush somewhere. You know, having it be really แพ้แล้ว difficult ต for กรอบ Azir to เลย walk อะไรอย่างเงี้ย forward because you don't have, like I talked about at the top of the day, you don't have a สวัสดีครับ Scion พี่ just กิ like โตลา walk สวัส in ดีครับ blind and tank the engage.
Xin Zhao can't do that. ที่ว่ามีโอกาสเจอเจนจีรอบเพลย์อินไหมครับมันเป็นรอบเพลย์ออฟนะครับมีโอกาสเจอไหมมีโอกาสเจอครับแต่ว่าโอกาสเจอน้อยระดับแบบน้อยมากอ่ะคือไม่เยอะเรียกว่าน้อยมากก็คือทีวันนะสมมติเข้านะครับสมมติเข้าสมมติ3ทีมนี้เข้านะสมมติ3ทีมนี้เข้านะไม่รู้ใครเรียงมาแล้วในเว็บเรียงอย่างเงี้ยสามทีมนี้เข้านะท็อปก็จะมีโอกาสคือ2ทีมข้างบนเนี่ยจะจับมาเจอกลุ่มข้างล่างก็จะเหลือกลุ่มข้างล่างเนี่ยจะเหลือ1ทีมใช่ป่ะเขาก็จะจับ3ทีมเนี้ยมาเจอกับ1ทีมอ่ะหมายความว่าถ้าเกิดทีวันเข้าไปเนี่ยมีโอกาสประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์วะI've seen some huge มีโอกาส games แค่ the last couple of days, like absolutely super carry performances. I think in that last game, G2 Flyquest also went for the Xin Zhao, but just didn't get. Oh no, แล้วมีโอกาสที่จะเจอเจนจีก็คือมีโอกาสแค่ 33% อีก Do you think Inspired has to เพราะฉะนั้น somehow 33ก็คือ adjust how he 1/3 plays คูณ or not at all? I'm คูณ just thinking 1/3 about him in the sense of ก็คือ he เท่า was กับ the one who was most 1/9 downtrodden in that series. มีโอกาสประมาณแบบ Is he going to change what he usually 10 does? กว่าเปอร์ Because เซ็น I ต์ don't think he has to. I don't think he will. I mean, I think Inspired มีโอ is กาส 10 very กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ consistent. จะเจ He's อ going to prioritize his goals. He's going to prioritize his farm, and then generally he's really mechanically proficient, and he plays team fights well. And I feel like that's kind of him. He kind of does the same thing every game, but he believes that is the best way to play League of Legends and to play it really, really efficiently. And it's enabled by Busio. And this is something I talk about a lot in NA, is that Busio is kind of their jungler often in the early minutes, right? Busio is often going to roam. He's going to leave Masu by himself to help quad push out a lane, to help Whippo be protected on a dive. You know, not that Inspired never does it, but Inspired is going to prioritize camps, prioritize objectives, and really try to put himself in that way ahead so that he can really kind of pay that back later in team fights. Yeah, it's true. We don't have an update yet for you. We are still in this tech pause. I think something we didn't talk about yet that maybe we can now is that Whippo didn't have a good series versus G2 specifically, right? A lot of situations where he got caught out or made the wrong decision, and I thought that was out of character because for me, Whippo is a player who sometimes does tremendous in lane, but even if he doesn't, he'll always find something to lift the team up or positioning or a moment, and I just felt like maybe his mojo was a little off, so if he resets today, it's going to be super important, and on the Cassante, it's definitely possible. Yeah, absolutely. I mean, to me, I was ถ้าจะเอาเบสเซนิโอเลยก็คือทีวันa Rumble player at all. ออกหน้า and actually, when they had 11% sub Gakkos in a couple times during the regular season, it was to ไปเจอ play G2 Rumble, right? Because Whippo traditionally doesn't play the ที่ champ. He only ในบรรดา has ตรงเนี้ย games on ที่ว่า his G2 น่าจะแบบดรอปสุด It is, yeah, and it's just kind of like not his style. He has his own kind น่า of จะ unique ดรอปสุ Whippo ด picks, but there's a few ให้ meta เจ picks น that จี he's ไป always เจอ kind กับ of stay away AL from. Rumble being เอา one แบบ of them. ดีสุดเลย In นะ the Renekton game, เอา it felt like AL it ไป was เจอ a กับ bit เจนจี hubris, like he was เอา proxying KT a lot, ไปเจอกับ got ฮาวาไล caught out a lot แล้ว of G2 มาเจอกับ times. T1 But yeah, Whippo is an up and ไม่ down ได้ player. He's มัน hot ต้องเป็น and cold. KT เจอกับ If he Top can come out and have a really เอา good เอ game เดวันเล one, เจน like เจอกับ Whippo CFO at his best can แล้ว challenge the T1 best top เจอกับ players in the world. G2 แล้วฮาวาไล Whippo มาเจอ at กับ his worst เจน can จี lose to the worst top laners in the world. Like you just have to see what you're อัน getting. นี้คือดีสุดเลย KT เจอกับ Top I'm also not saying AL that เจอกับ it's too CFO difficult for Whippo. T1 I เจอ just กับ think it's G2 I think Rumble is แล้วฮาวาไล really เจอกับ It's a different Gen G playstyle. to play, right? And specifically when you have these important fights, it is a split-second decision. It's ใช่ครับ hard to do 30 that อะ alt. I กลุ่ม think I think 30 ครับ so. กลุ่ม So I'm sure 30 pros don't think กลุ่ม it's as 30 ที่ difficult. พี่มาร์ก But เนี่ย we've seen a lot เขาจะ of จับมาเจอ weird กับกลุ่ม lines in professional Rumble 3-2 ก่อน sometimes because it is ซึ่งตัวนี้ยังไม่ใช่ difficult. 3-2 ตรงนี้ไม่ใช่แล้วนี่ 2-2 กันคือตัวเนี้ยตอนนี้มีอยู่ 6 ทีมเนี่ย 2-2 เนี่ยก็ต้องมาลุ้นว่ากลุ่ม 3-2 จะมีใครบ้างได้มาจับเดี๋ยววันนี้ก็รู้แล้วครับแป๊บเดียวครับ always has extremely วันนี้ก็ strong opinions on Rumble แป๊บเท่าไหร่ for anything ranging from builds to equalize, and I think Rumble to me is an interesting champion because it feels like he is kind of like Xin Zhao currently, like Lee Sin was a couple of years ago, at least in the LCK, where you need to be able to play this champion. He has just been a meta staple. He will remain a meta อย่าง staple ว่า because แหละ of the อย่าง innate ที่เขา power บ of อก his ว่า kit. คือคน No matter เก่ง how ก็ต้อง many ใช้ดวงนะครับคือ mini reworks we have. อย่าง What ที I วัน wanted เนี้ to ย talk about for a little bit เก่ง when it ใช่ป่ะ comes to แต่ก็ต้องพึ่งดวงด้วย CFO, ถ้าเกิดดวงมันออกมาเป็นแบบ particularly อย่างที่ Licia, พี่ which I บอก think อะ has been a คือ crazy เอา power ทีมใหญ่ไป pick, ตัด is กัน that HomeQ to me คือ thus เจนจี far ตัดกับ haven't ฮาวา been ไล able ไป to ก่อน live up to the expectations มัน that ก็ were จะ set แบบ for him by his previous tournaments, both MSI as well as แล้ว First ให้เจน Stand. จีไปอยู่ And สายเดียว Azir กับ to me is kind of AL as อ a ย่างเงี้ย champion อะไร the อย่างเงี้ย ultimate ให้แบบ test of this, because Azir the line between ให้ทีวันรอดไปก่อนให้ทีวันไปอยู่สาย KT อะไรเงี้ย can be fit, and we'll see if he's able to clear that line this time around. อ่ะไม่รีห้องนะครับก็กลับมาแล้วครับ Oh, thanks, Chronicler. And here we are. We're back in. And it is just the game as we saw it before. We just got to have a little bit of a timeout and a little bit of a chat to our lovely analysts. Yeah, and I think what the issue was is that Kaiwing went a little bit early to the top lane, thus triggering the lane swap detection punishment. Yep. And Diver. CFO were contesting. We had the same pause in the LCK. Don't you worry. Yeah, Vivo Kaiwing just missed out Lane ดีกว่า on ว่ะ a bit of extra, experience and
support quest there ไดเวอร์ต้องกลับบ้านอะ but เสียเวฟ I believe โอ้2 เวฟที่หมดเลยครับ I believe we're just resuming ไฟเควสครับ2 เวฟได้ฟีดเลนหน้าป้อมหมดเลยครับ แล้วฝั่งของ CFO กลับบ้านทั้งคู่ครับโอ้พอยอีกแล้วอะ we are going to be paused once more. See whether it's going to be comfortable clarification or whether this is going to be something deeper. We'll make sure we keep you updated as quickly as possible. รับไป15 นาทียัง the CFO side, assuming that they feel like the issue has not been resolved. พี่บังคืออะไรอะ I think all the explaining about the สรุปความว่าอะไรยังไม่ทราบแบบ went down smoothly. So this probably, I would assume, is something else. It'd have to be something else, right? Yeah. Unless they're like, no, but like, look, there's this thing. That's what I expected. It went as soon as the pause came in again. I'm like, no, they're failing to accept that that's how it worked. And now we are well past 4 minutes. ต้องบอกว่า KT ก็ It might be that it was the ถือว่าสายเขาไม่ได้แบบ post, the fact that you like get the debuff สายเขาโอเคครับเขาเจอแบบ maybe they were still a little bit เขาเจอแบบ confused as to KOI Secret แล้วเจอท็อปอะ Okay, never mind. แต่เขาตบท็อป2-0 นะ It might have been bathroom break tech pause situation. Oh, another one. So, I mean, sometimes คือเป็นเหมือนไปวัดกับ if ท็อปอะแล้ว there's ชนะท็อป something more meaningful, then they're like, okay, this might take a while. You are allowed to get out of your seats and then go to the bathroom. อ๋อพี่ต้องย้ายไปตรงนี้ครับใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีช่วงเลดบูครับ Yeah, it's more like give you you now have a wee window to use ก็ the คือ bathroom. หัวเราจะไปบังเลดบูแต่ตอนนี้ไม่บังแล้วถ้าไว้ตรงนี้ไม่บัง You know, when you're nervous, sometimes it can just, and maybe you just วงใน forget บอกว่ามีหนุ่มมาสกัด to สายไฟ use ค the รับ bathroom, you know? Make sure, maybe a bathroom check, guys. For everyone watching at home, take care of your kidneys. Yeah, honestly, I think everyone should take this moment. Yeah. Except for us, of course. And if you don't need to go, maybe think about the other side of the spectrum, which is hydration. And perhaps we should all have a drink of water. You know what? True. We should all do that. Kobe, pick up your water bottle. It's time to have it. Just drink the water. Yes, sir, Atlas, sir. I would like some electrolytes with my water too, Oh, please. really? Yeah. Well, เก่งจริงโยจะไม่มีผลนะครับ is คือ that really how it works? มันก็สมมติว่าแบบจบปุ๊บเราแบบดวงดีแบบว่าเจอทีมแบบเจอทีมที่แบบว่าเราเข้าทางพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วชนะมาได้แล้วไปรอบชิงอ่ะไปแบบไปแค่ถึงรอบชิงอ่ะมันก็คือแบบแม่งก็ยิ่งใหญ่แล้วอ่ะ You know, everybody's watching and stuff, and we're streaming for long periods of time. And I was streaming and with him on Discord, and I was like, oh, I really have to go to the bathroom, and then he was like, don't go. It actually really increases your focus. It's better if you have to go to the bathroom. And I was like, wait a second. I mean, it does increase your focus because you're thinking about it and you're worried. But it also focused on needing to pee. What? It also could cause some long-term problems if you do it too long. คือเหมือนอารมณ์แบบถ้าแมนยูจับสลากแบบ Don't take health advice. No, let's ไปเจอทีมแบบว่าที่มันอันเดอร์แบบว่าอันเดอร์นะแต่เป็นแบบอันเดอร์ที่แบบชนะทางอ่ะมันก็จะดีกว่าจับไปเจอแบบอันเดอร์แต่แพ้ทางอะไรเงี้ยนะมันก็อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ He recommended that and matcha. He was really big on matcha. มันก็จะแบบผ่านเข้ารอบไปได้ก่อนอะไรอย่างงี้ I'm not really all that big on the matcha. This is มันก็คือทั้งเก่งทั้งเฮงด้วย different issue. This is more of a peripheral based one. We should be back to the game very soon. พี่ชายมาเที่ยววันดีอีกกี้ด้วยครับ They're solvable. You can see the thing and you can say I'll get a different thing or we'll แต่แม fix นยู the thing. อันนี้เปรียบเทียบไปเฉยจริงๆแมนยูแม่งแพ้เกือบทุกทีมไปแล้ว แต่ว่าช่วงนี้เขากลับมาแล้วครับโหช่วงนี้คือแบบกลับมาเลิงล่าแล้วครับ Whatever it needs to be. So now we can talk about hydration and stuff like that. And by the way, I do know what electrolytes do, but I have always thought that the word is good. Like, you know, I just liked it. And whenever I like looked at the bottles and they had it all in like really big letters. ถามว่ารู้ได้ว่ากลับแมนยูกลับมาแล้วเริ่มเห็นคนใส่เสื้อแมนยูนอกแบบนอกบ้านเยอะขึ้นเรื่อยๆแหละแบบเริ่มไปเดินแล้วแบบเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยเริ่มใส่เสื้อแมนยูแล้วมีช่วงหนึ่งที่ใครใส่เสื้อแมนยูนี่คือแบบแรงมากคือแบบเจอน้อยมากไม่มีใครใส่เสื้อแมนยูเลยแต่ตอนนี้เริ่มมีแล้วเริ่มกลับมาแล้วรู้แล้ว It's the old guy that still beats everyone up. Yep. That's what I'm gonna turn into. It's beautiful. As we progress towards our Unk status. Yep. And the Unk status is epitomized by the fact that we're excited about the remake of the movie. ไม่ใช่แค่จะเลิกเชียร์แมนยูจะเลิกดูบอลด้วยมีช่วงนึงไม่อยากดูบอลแล้วอ่ะบอลแม่งทำร้ายแบบจิตใจเกินไป Extraordinary. Quality movie. Your brother's soul is mine.
Oh, it's just so quotable. So many brilliant moments. And we really are deep into this pause. If that's what we've decided that we want to talk about. Honestly, though, Alice, that's what today is all about. Yeah. Which of these teams will deliver a fatality จริง to นะ the แต่ว่าผมใส่แฟริเวอร์ตอนนี้หายไปไหนไม่ See, รู้ you can always tie it back in, Kobe. That's why I love having you around. Fatality is, you know, one of the earliest and coolest, like, you know, calls for a finish of an entire Do you turn. think it got a little bit too much when they started moving on to like babalities and the weird things? They should have just probably left แต่ it. จีนก็ทำถึงอยู่นะ But จีน huge. แต่ I mean, ว่า this is ถ้า a เกิดจะเอา momentous ปีเนี้ยนะ series, here for พี่ว่า both regions, EWC for both อ่ะยกระดับ team ขึ้นมาแบบ individually, but also for เทียบ both เท่า regions แบบ because เกือบเวอ I ร์เล mean, ยอะ it's massive on คือ either แบบ side. มัน And I สวย think มาก FlyQuest อะ wanting to คืออันเนี้ย make มัน it มัน back แค่ to รอบ that แบบ form of รอบ glory, สวิต being ส able เต to ทไง get to the เดี๋ยวพอ top รอบ eight รอบลึก like กว่า they เนี้ย were able to and got so close มันก็จะแบบ against Gen G. If they Oh, can't we're even back, get baby. there, it รอบ doesn't เพ feel ล very ย์เพล good. ย์ But this does เพล because ย์ออ now ฟ we can see the video game เมื่อกี้ and คือ it's ได all เวอ in ร์มาแล้วเหรอ color and everything like that. We don't need to worry about the CPU mode that we had before and everything is all good. So after all these pauses and after all the swap, โอเค let's เกมกลับมา evaluate อยู่ what ที่ went down 5 นา with ที the 6 นาที experience. The biggest thing to A me, battle level. yeah, the biggest thing to me is top lane. Top lane having a full level advantage for Bwipo Oh man. is huge. โอ้1 เลเวล Sunday ตามเลยครับ Ultimate, วีโบ definitely very, เวลนำแบบ very ไดเวอร์ threatening, 1 เลเวลเลยอะ and Driver suffered more heavily in the CS. แต่วีโบก็ขึ้นมาเป็นเหมือนจะขึ้นไปเป็นกันเลดนะหุ้ยเราจะคง Empress คิวครับ does get the flash out of quad here. อันตีมาแต่ว่าคอร์สก็แฟดหลบไปได้ครับ They should be able to get a kill. Meanwhile, Inspired got to the second Scuttle Crab, getting him to the level 6 breakpoint as well. ถือว่าเล่นดีมากเมื่อกี้ So คือ they are going to have experience. พุ่ง Slight ไปรู้เลย experience ว่า lead แบ for บ the อันตี jungle. แบบเอ Much เวอร์ดี larger วายน่าจะ experience lead น่าจะได้ for ได้ top แน่ lane. Nothing a few pedals can't fix, right, Kobe? True. ๆอุ้ยเฮ้ยหงคิวว่ะ Honky แช does ท avoid the seismic Home shots, but Q he does so ว่ะ by hoovering up a whole bunch of rocks, so that doesn't exactly อุ้ย feel เด็ก fantastic. This อายุ does, though, 18 because these Sand Soldiers are really starting to hurt. With the ไอ้ Rico หนู blasting one now completed. Yeah, I am. Inspired also showed here. So every time you show, then you give a lot of information to your opponents in the early game because CFO know that Inspired cleared up towards that side, and so by showing mid, they can now guess, all right, presumably for the next like 30 seconds, he's going to be clearing the rest of his red quadrant. Your red buff, your Krugs, and เดี๋ยว then นะ re-clearing คอร์ส down. นี่มีช่วงรี It's ไทาย not ด้วย the นะ biggest of deals โอ้คอร์ส because รี they ไทายไป do 2 know ปี what ค your รับแชท jungle path was from the beginning, but it คือ just ไป makes อยู่ it certain DRX so ใช่ they ปะ Getting the confirmation is แล้วก็ Yeah, โดน especially ดรอป when มาเป็น you finally DRX have your แบ level บ 6 on Challenger five, แล้วก็ and รี you ไทาย want to ไป use what we 2 were ปี talking about in Champ Select. The แล้วก็ Vi กลับ ultimate มาอยู่ Shadow Corp guarantees you a seismic shove แล้วไป play อยู่ดงชิม onto แล้วก็ Azir, แล้วก็ไปอยู่ไฟเควส and so that extra threat is something that they want to kind of keep hidden in the fog มี of รี war ไทาย if 2 ปีด้วย possible. ว่ะ Yeah, I also think that fighting around now is exactly what they want to be doing, right? หรือ Level ว่า 6 ไปเรียนเหรอ are a big deal for this composition. FlyQuest do want to get themselves off to a good start to make sure that their damage is enough moving later on into the game. ไม่ใช่รีไทายแบบว่ารีไทายแบบมหาลัยสิวะมันหมายถึงว่ารีไทายจากอาชีพนักแข่งอะ อ๋อไปทหารเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะทหารเลยเหรออายุ23เลยนะตอนนี้คืออายุ23อะที่พูดเมื่อกี้คือเขารีไทายตอนปี 2021 นะนั่นหมายความว่ากี่ปีวะ 23 They're going to have the extra pushing power of the grubs for these turret plates. We'll เหมือน see ไป how เรียน much ต่อให้ extra จบ money อะไรอ this ย่างงี้ does ป่ะ result เพราะว่า in ประมาณ early สัก game อายุ especially. 18 เอง And if FlyQuest focus on the ตอน dragon รีไทายอะ stacking will pay off. Of course, อายุประมาณ this แบบ FlyQuest 18 squad 19 เอง is looking a lot at these เรียนรอ mid-game ดอ fights. They want to มีด้วย focus เหรอวะ on แต่น่า dragon จะมีป่ะ stacking. ที่เกาหลี So that แต่ they ว่า can เขา put เป็น that ทหารเนี่ย pressure ไม่ต้อง onto รักษาดินแดนหรอกมันก็ CFO แบบ in ไป the เรียน mid-game. เป็นทหารเลย And the unfortunate thing ไปเขาชนไก่หรอ two of the best souls เกณฑ์ทหารเหรอ so we'll have to see ไม่ what รู้แล้ว is อันนี้ going to be the soul moving later on as we do get that second Drake going down but 18 เป็นสาวลำวง Infernal อะไรวะเนี่ย They could have just won the game, right? If you get them with this composition, if you can make that snowball work, it doesn't quite matter as much what the composition is if you can keep rolling that one down the hill and grab that soul early. ใช่เกาหลีเกณฑ์ทุกคนยกเว้นคนที่แบบว่าเป็นนักกีฬาโอลิมปิกได้เหรียญทอง แต่ว่าอายุ 18 ไปแล้วเหรอ มันต้อง Yeah, certainly is.ไม่ Get that รู้เลย Alistar fairly low. Healing back up with the passive. A little bit of sustain there for Busio. And Inspired is trekking his way over here on the Vi. So we'll see after Krugs if he just goes back into another re-clear and heads up down towards the other side of the map. You know, most probably he'll just
go Raptors and Wolves, but there's possible options for them to get a little bit fancy with it. They have, of course, swapped their solo laners as well, so Whipple comes back down here, since he does have plenty of magic resist with both solo laners being AP threats. คือขึ้นเกาะโคดอาร์เบอร์มา300มาอันนึงแล้วก็ปล่อยว่างอะไรเงี้ยเหรอแล้วออกเป็นลูเกิลแทนเนี่ยวีโวออกโคดอาร์เมอร์มาแล้วก็ออกมาเป็นแบบกันเวทที่จะออกลูเกิลแทน extra regeneration that you get off of the cowl is so nice for laning, because even if the Azir is attacking you with soldiers and stuff, you just move on up there, and Cassante has so much survivability with the extra shield and the early itemization. But here we go, we might get a little bit of a scrap as Jinja heads up towards the FlyQuest duo. Yeah, we do have level 6 finally hit for Kaiwing as he's waiting in this brush. Doesn't look like they really want to find too much though, and especially with the Unbreakable Will there. Busio isn't really a target. Masu's hard to get onto because of the range. ซีเกมก็ได้ใช่ป่ะมันมีซีเกมมีโอลิมปิกอะไรสักอย่างแต่ได้เหรียญทองแค่เข้าก็ได้หรอ It is interesting because the experience leads still hold for all the places that we talked about for FlyQuest. Whippo still with his bottom side. Driver is going to be เหรียญทองอะไรก็ได้ละเว้นหมดซีเกมโอเชียนเกมโอลิมปิกแต่ทีมเกาหลีคือดุจัดอะไลน์อัพแบบลูเลอร์อะไรเฟเกอร์ตอนนั้นซูสเคเดวีป่ะเคเลียโหไลน์อัพคือแบบเดือดจัด getting himself in a good position, but so far everything has been pretty quiet. Pretty quiet. A little bit of extra efficiency, I would say, on the FlyQuest side. Namely from Inspired with his jungle farm. Jinja, we've seen a couple times where he hesitates around top side, kind of wants to make a play, either calls it off himself or gets interrupted. So Jinja is slightly behind in the jungle. But that being said, the carries for CFO have their own leads here. Both Hongkyu and Doggo with some slight extra gold to their names. Yep. Hongkyu, of course, very comfortable on this Azir as well. His record is pretty impressive. They do a lot of winning, so it is hard to really gauge exactly what it all means on the international stage, but I think Honkyu's proven himself well enough for us to be able to Yeah, it is actually crazy how much winning this team does. ใน YouTube บอกมาเกาหลีไม่มีซีเกมนะ has won 7 regional titles in a row. Everyone that he has played in there in the LCP/PCS. And we'll see if they can continue on the international stage. Again, in the early game, experience is valued a bit more than gold, because the small gold differences don't usually result in a full item breakpoint. And so the extra value of a full level is a lot of Vivo, the guaranteed power that is going to be there, but we haven't seen anyone use it yet, really. Oh my God, burst damage out of Doggo. He's got that Trinity Force, and yes, now we definitely know it. So the item breakpoints. Oh my God, Doggo. One of them is a Trinity Force. Maybe this is one of those lessons, like 80 carries really like items because they can do that with them. Yeah, especially... Oh, Soulflare double slow does come on through, but that's not quite enough to go for too much. Oh, I see that. มันมีแค่ Trinity Force อันเดียวมันแรงขนาดนี้วะ They've been training hard. เลเวลห่างนะครับเลเวลห่างกันเวลนึงครับเลเวลตอนนี้ CFO เลเวลดีกว่าเยอะเลยครับด็อกโก้เลเวลห่างมาสู่เกือบเวลนึงอะไดเวอร์ก็ห่างกันเวลนึงเหมือนกัน As Inspired is going to wrap his way around. Looks like CFO are going to get off this dragon as teleport is going to bring Whippo in. Junja actually just going to waste no time, flashes away, but Whippo might be able to get on top of him. The ulti not going to work out because Whippo ate the CC, and that is first blood over to Inspired here. FlyQuest on the board. As the turret plates fall, a 14-minute first blood is not exactly ไม่เนี่ยแอร์พอร์ตหรือเปล่า second Drake is huge. โบ3นะครับไม่ใช่โบ5นะด็อกโก้วาคารีออกได้ As the flash out, Curl comes on in as เฮ้ย Masu's just going to be able to pick that one up because Whippo is not scared of turrets. And again, it's such a critical timing for FlyQuest because they have to keep Dragon ดุ stacking. โคตรแต่ว่าเสียป้อมบนเปล่า Wave was pushed in. They TP don't teleport จากใคร quad อะ to ฟอส top side. ทีพี They keep quad on bottom side to catch that minion wave, and it is going to cost FlyQuest a lot of damage on the top turret.
due to the void grubs as well for driver. It barely stands. 2 But ตัว again, จาก it's so Vivo critical for FlyQuest, with this comp to actually keep the dragon stacking. So I do really like them contesting on it and forcing the play, using Bwipo's teleport there. That plus the CC from the Jhin, and now... Oh, Quad could be in a little bit of trouble because Kami does have that Zenith Blade, does connect, but even through the exhaust, Quad will be okay. Busio comes in, just says get out of here. Equalizer, pass exhaust, เฟดลัดแบ็กเดินแบ็กเดินออกได้แบบเร็วเลยแบบสบายเลย so far. Still don't think it's end of the world. I still think their composition is going to feel just fine further on. But with all those experience hiccups, things like that, the fact that the gold is now well and truly sitting in FlyQuest's favor and those 2 dragons, man, like everything is coming up FlyQuest here in this game so far. As Blood might be the first sign of it. ช็อตนี้แหละ Still able to pick him up. The redemption comes down as well. อยู่ในเพลย์เวอร์ปีด้าหรือเปล่า We do see picture in picture that it should still be this Rift Herald going down. So they will be able to collect that one, and that is also going to be some feats of strength almost gotten towards as well as Busio could be in trouble. Level 7 here, so he does have the unbreakable will, but he is still taking a lot of damage. These Sand Soldiers, man, they are really hurting. Not quite enough to get the kill onto the cow through the ulti. Really good early flash from Hongq. Preemptively flashes the game. 2 turrets immediately? Yeah, they take that one down. Topside's going to go to Hongq as well. But really good early flash from him to create the play. And Quad still flashing and dying is really going to put a bump here against the FlyQuest. I think CFO, huge gold injection into those solo laners is going to be exactly what they want. Yeah, and have a look at Hongq's lead now. 1.3k, 1.4k. That was FlyQuest's lead prior to that play. And it is now just on their superstar mid laner, a young man that has been the talk of so many this whole year. ยังห่างไกลทาริยายก 3ถ้าทาริยายก 3 เฟเกอร์เมื่อวานก็แบบแล้วกดนาฬิกาด้วยไง Certainly going to equalize things, right? Like 300 gold, not something that we're going to be too worried about. And there is still feats of strength on คือถ้าเกิดเป็นรอบแบบรอบลึกมากๆเนี่ยน่าจะแบบรอบแบบรอบเพลย์ออฟเนี่ยจะแบบว่ากรี๊ดแตก Yeah, Hongq, such a promising young talent here. And he always just plays with so much confidence on the world stage. We'll see about the next Azir play. T1 นี่ข่าวจริงข่าวลือ There were a lot of people converging on mid, but after the wave gets cleared out, I can see you were tensed up. You're like, hang on a second. โอกาสเป็นไปได้น้อยมากที่เกาหลีเขาแบบของเขาดีแบบเขาบีแต่ละปั้นแบบไม่มีการซื้อตัวเข้าเลยเหมือนส่งออกมากกว่าแบบนำเข้า using their extra advantage there to get the early push. Yep. Does mean that there's some standing gold here for FlyQuest, but unless they're able to take these turrets down, they're now just helping make sure that CFO has as much control of the map as they can at this stage of the game. Man, this next dragon fight is going to be such a big deal. 1 minute and 30 seconds on the clock for that one. FlyQuest Soul Point in their sights. Mountain Soul is a big deal. Like, I mean, I don't know how you kill Bwipo after that one comes through. So, a pretty important one to fight for here. See whether CFO have any plans for it. บอกว่าทาคุที่ว่ายังได้เชื่อ Hongq might have some plans because yeah, 2 item Azir already. We're talking about how meaningful is gold versus experience. Well, when gold is 2 items fully completed on your Azir, then gold is massive. So Hongq went back and bought a Liandry's, and Quad went back and bought a little book. Ooh, would you rather have a book or a cool mask? The cool mask, Kobe, every single time. Although some of the books, แต่ไม่รู้ว่าที่เกาหลีนี่คือเราสามารถขอวีซ่าได้กี่วันสูงสุดเดือนนึงป่ะ ต้องไปถามว่า This is the first. This is like baby's first book. You know, like it's not quite the fiendish codex. It's okay. Driver could be in a little bit of trouble here as Quad เดินผ่านคอนโทรลหวานเอาไดเวอร์ into his back. The seismic ได้ฟีลสเต็งไว้เรียบร้อยครับ to let us know that the ไฟ book's เควส pretty ได้ good ฟีล actually. ส It's เต็ not ง too bad. Yeah, and he rides that one all the way to the pick. CFO though with 4 พี่เห็นข่าวหรือยัง people, ใช่ครับจาก they're งาน also ลื่น going เล to ย answer with the last remaining outer turret that FlyQuest had standing. ก็คือมันถือเป็นงานลื่นเลงเหรอครับอันนี้ forward into Busio as the slow comes through. Masu is in so much trouble. He has to get out of there. Does have the curtain call to follow up if there is going to be anything more. จัดได้นะ Takes จัด the cannon. Will now be able to head back home. CFO though, they are just
tearing things off the map over and over again. And แค่ห้ามจุด now พลุ with the outer ring ปี dead, ใหม่ the ก็ห้าม map จุ is ด so พลุเหรอครับ dark. แชท FlyQuest can have a real tough time at making their way over here to contest this dragon. I think that one ปี is ใหม่เนี่ยห้าม gone. That ปี is ใหม่ an ห้ามจุดพลุ oyster ปะ dragon. What does an oyster dragon look like? Oh, like a mountain drake. Oh, sorry, yeah. Very you just similar. told me 15 what it อ๋อ was. แค่ Very 15 วัน similar to a mountain dragon. Except you have to know คือกำลัง that คิดเลยว่า inside คน the ที่จอง mountain แบบว่า there is indeed an oyster. ตั๋ว Exactly. เรือ I can open. เป็นหมื่นนะเว้ย For some delicious ขณะพี่ meat. โทรไปแบบ Sounds kind of sinister. ตอนนั้น I like จะ it anyway. โทรไปจองแบบว่า I'm not going to mess with the oyster dragon. เอ่อ That's all right. Doggo and Masu back here in this lane. I think Masu knows now that if เร็วแล้วอะ the Corki goes ประมาณ anywhere near him, เดือน it 6 could เดือน be 7 อ่ะ problematic, โอ้ but โห he hasn't bought in quite some เห็นราคา time. แล้ว It's แบบ okay. Driver back in lane, maybe back in เกือบ trouble หมื่น again as Whippo. We're going to try and take him down. There's the all out. ตั๋วเรือล่อง The เจ้าพ driver ระ can ยา actually survive this one. เฮ้ยหลบสวยมากไดเวอร์ There's the curtain call as driver desperately trying to get out of here, but I don't think he's going to be able to do so. The last bullet doesn't connect, but Whippo does have a Vivo cue. ได้ Manages ตัว to take that one down. Meanwhile, on the other side of the map, because there were two that showed top, CFO have decided that it's time for Otacon, and then they decide it is too dangerous. Not a decision they often make, to be perfectly honest, as Rift Herald is going to be thrown into the mid lane. Shelly ปีนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะไป where she is. ไป We'll be able เขา to ดาว wander ที่ไหนเหมือนกัน towards. Okay, never mind. She is just going to be herded back down the river once again. Inspired will be able to just My favorite part of this, driving. my favorite part of this were the blue flying oyster question mark pings that were going down on it. They're like, where is he going with this? Regardless, though, the best thing that this FlyQuest comp does is make picks on the map. CFO, though, they're starting back up the Otacon. Is this just gone? I mean, Honkyu does need to be there if they want to have the DPS, but things are very, very dark on this map right now. Busio is going to rotate his way down. CFO have all the information they need. This is just gone. And you were talking about the great experience crisis of the early game of this series. That ได้ might be เรียบร้อย mitigated อัต as คาร Doggo does get himself over the right ดอกไม้ side น่า of จะ the ห่าง wall. กันเยอะ Driver ไม่มีใครเก็บ desperately ดอกไม้ wanted to เท่าไหร่ do ค the รับเกม same นี้ thing, but there's a little bit of brush, and FlyQuest realized that I think their only real option here is to try and push down mid. You can tell FlyQuest were so confused there. They had no idea where CFO were because Whippo just teleported to his own secondary tower. แต่คนที่รวยมัน When คื he อ was เคซัน split เต้ pushing ดิ on top side and had finished up that top FlyQuest อะ tower. FlyQuest had no idea. They were completely bamboozled แต่เป็น by เป็น that สอง play ชิ้น from ที่แบบ CFO. ถึก And มาก then เลยนะ they แต่ saw ว่า them มัน and ไม่ they มีแบบ got กัน the เลดอะ Otacon, announcement even. He still panics. Yeah. He thought people were coming for him. I mean, they do FlyQuest have a are gold dizzy, advantage. Max. There's at least that. I'm trying to figure it out, Kobe, because feels like CFO just kind of got away with murder. Yeah, FlyQuest. Oh man, they are confused. Well, Kaiwi might be confused now because Whippo is just going to come out of the brush, but Driver comes in, ถึกจัด gonna ถึก slow จั him ด down with a couple of harpoons, and that should be enough. It's all right. We did manage, like the feats of strength did go over to FlyQuest. They at least managed to lock that one in. So it's not end of the world or anything like that. It is concerning, though. I would say so. I think this was one of the issues when we were watching them just a couple of days ago as well, is like fully understanding where to be to make sure that things could happen. But I mean, FlyQuest did manage to get 2 Barons in their last game, even though they lost, right? Like, I don't know. This was a weird moment. This was a very weird moment. Because they had already started fighting them by the Otacon, seeing multiple members. Technically not all Maybe of them. it's just like the assumed reset. They also, yeah. All right. Well, good plays from Flying Oysters, though. You know, definitely worked. ป่า CFO คือตัวอะไรล่ะครับชินเฉาครับชินเฉา Then they got the Otacon, and they were able to เป็นตัวที่ตอนนี้เมตาครับ teleport off of the Cassante here. Maybe it was like there was like a vision bamboozlement that we missed, and there's a really clever vision bamboozlement that happened as the wall is going to come on down here. เมตาเป็นเบต้าป่าไฟเตอร์กับป่าป่าแอสซิน CFO without that to engage ป่าแทงตอนนี้หายไปแบบหายไปจากป่าเรียบร้อย Next dragon. Let's see if they get back on เพราะว่าถ้าเป็นป่าแทงดาเมจเหมือนจะไม่พอ CFO have got to be so happy with this game state. แต่จริงป่าแทงเล่นได้นะถ้าเล่นกันในคอมแบบว่าซัพพอร์ตเป็น Enchanter ซัพพอร์ต Enchanter แล้วก็แครี่แบบ ADC แบบแบก It just เล gives ย them so many luxuries here. And Honkyu was already doing well in this game. The Azir is just so comfortable split pushing. Has an arm guard. We already mentioned the 2-item power spike, but this champion with flash up, he's so mobile.
at CFO have a lot of options here, and Hongkyu is even going to see the approach. Well, Sundisk is going to come on up here, and that is going to mean that Inspired will take a little damage, but not too much more. It does have the upgrade of Merc Treads. The CFO are looking to move up ไม่ไหว and ครับ protect their mid laner. คงคิวมีอาร์มการ์ดด้วยถ้าเมื่อกี้ไปได้ก็เรียบร้อยเลย To bring Hongkyu down as they just want to take this inside track, move over towards อุ้ย this แล้ว dragon. TP ดีด้วยครับคงคิวแล้วก็ They should be able to get this มา early มังกร setup. ครับ Masu already หยิบพุ่ม 50% บานาน่าไว้ of ก่อน taken away as แต่ว่า Doggo's เขา rockets are really starting มา to นะ earn ต้องสู้ตรงนี้นะ Wrapping around the side สู้ได้ไหมอย่าปล่อยพุ่มบานาน่าครับ CFO ถ้าถอยล่นรีบโดยที่พุ่มบานาน่านี่ไม่ดีแน่นอนเอาแล้วไม่เห็นเลยครับตรงนี้ CFO วีโวมันมาแล้วเคซันเต้โซล่าแฟร์ไปแบบไม่โดนใครพยายามจะโซไม่อยู่ครับลิโอน่ายิวไปที่ไข่วิงจุนเจียถึงหลอดแล้วแล้วคงคิวโดนปะน่ะไม่เป็นไรตายไปแล้วตรงนี้จุนเจียวีโวจะตายก็ยังไม่ตายแฟนออกมาโลกันมากคงคิวเฮ้ยเต้โอ้โหยังมีอติอยู่ครับอาเซียแต่เลือดมันรีมาจากอะไรวะเมื่อกี้เคซันเต้ตอนแฟนออกมานี่คือแบบว่าจะตายรีเพราะเซคันด์วินแค่นั้นนะเซคันด์วินเลยนะ What ขนาดวีโวแปลกนะ Inspired able to secure the dragon. Let's look at the setup here. Junja does get focused. The Leona ult going wide there is actually quite big. That Inspired ไม่กล้าเข้าไปต่อยด็อกโก้เลยด็อกโก้แบบ Thankfully for him, he doesn't get shoved in by the ต้องเล่นแบบ seismic shove, but you know they พอ back เป็น off เค from ซัน the เต้ก็ได้เล่น equalizer แบบ reset with the redemptions. Inspired and Whippo inside the pit here is actually quite close because Mute Junja โคตร there, แบก they อะ focus him down, get the kill, and then Inspired can smite afterwards. So they cleanly are able to focus down the enemy ดูเรื่องดี jungler ครับ and then get the objective. Here's where it gets very risky. เซคันด์วินอ๋อตรงนี้มีฮิวจากบูซิโอ As Hongkyu dashes in though, Whippo goes in, he dies. Well, you can see Whippo not feeling too happy about it, but I think it was a worthy แต่ว่าไฟ sacrifice เคว for ส what ก็ they were able to pick up. 3.5 point. minutes until a potential Mountain Soul, which will be a huge deal. Not to mention getting the Elder onto the map, which certainly does help closing out the games. Certainly does. I think there's a lot of pressure in the next 3 minutes. Well, Solarflare going to slow down Inspired. Doggo is, of course, Valkyrieing over a wall. ด็อกโก้เถื่อนจัดเลยคือโซล่าแฟร์บูด็อกโก้ตามแบบ I love it. It's attack mode. Yeah. It is so เล่นแบบเถื่อนจริงเลย champion can be Draven, as it turns out. Especially when he has double summoners. He plays so aggressively with them. CFO though, once again, they start up โอ้ the ไม่มี Baron. คอนโทรล They're วาง trying แล้ to ว force ปักไปแล้ว FlyQuest into this early. My God, โอ้ขอโทษว่าไม่มีแล้วนะไอ้ไฟเควสอะ to make a decision. Teleport is going to come through from หมดแล้ว Whippo อะ as they get a nice knock up onto Kaiwing. He's thrown back with the shove. Equalizer goes down though, and อ้า Quad is ว just ไป dead. ก่อนเลยครับ An พอด overextension, as we can see, is now Junja ไฟ goes นี้ in. แตกพ่ายนะครับเราได้จะเสียทุกอย่างครับตรงนี้ โอ้โห As Doggo is of course flashing forward. It's Whippo to go down one more time as he tries to all out his way to safety. But that is not going to stop CFO from taking this Baron and getting a big lead. Never mind, though, it's Kaiwing that's going to go down first. มันจะเอาดิ Collects that, โอ้ but โห Emperor's ไม่ได้ Divine ว่ะ pulls him back. And they'll trade jungle for นึกว่า support จะแบบ after the end วาย of ก็อยาก that จะ fight. อิน And สปายก็อยากจะหา CFO แบบ should be able to get the purple worm as a จะมุด reward. แบบมุดหวาดไปแบบไปขโมยบาลอนแต่มันไม่ได้ On Quad and immediately punish him for taking that wall so close to their team. Quad goes in, he jumps off Quad แบบ right into Kaiwing here, gets stunned up อั and นติเสร็จ immediately ปุ๊บแล้วก็ deleted. So CFO are โดนอันติ very, แบบตัวเอง very, ฆ่าแบบ very ฆ่าตัวเองอะ happy with the start of this fight, and then they just run down FlyQuest, chasing every last member here. Huge critical moment at the Baron, and CFO destroy FlyQuest. You can see CFO pretty happy about it as well as far as the coaching staff are concerned. That is going to finally even out the kill score here in this game, but the Baron is the biggest deal. And keep your eye on that Rebel Baron power play. Currently at the neutral setting, which is เหลี่ยมแบบ 1500. โดดลงมาปุ๊บก็เรียบร้อยเลยอะ Use of the buff. หลังชิดกำแพงเรียบร้อย Mid lane once แต again. ก I feel like whenever he's on screen, I tense up. You know, there was no one else on the screen, but I was like, is he going to solo kill that nothing over there? He just might. That dog definitely has bite.
So does Honkyu as well, by the way. The bird also has bite, and Honkyu still has his flash. He didn't have to use his flash in the last massacre that we just witnessed. And so it's a level 17 Azir with a big lead. Ginger, though, yeah, Ginger is in a little bit of trouble, able to flash out of the way of the seismic shove, and there's not a whole lot of damage available to take him out when his ultimate's running. As now Busio likely to just die, Driver will be slowed down, but it's Quad that's dead again! Oh, it's a disaster for FlyQuest. As into the backline goes Inspired. I just don't know whether that was a great idea, as Doggo's going to be able to take him down while he's trying to ult him into the sky. And CFO, this could be them just marching up the mid lane and taking out the first inhibitor of the game. Yeah, I think they might destroy quite a bit of the FlyQuest base here. จบเรียบร้อยครับ CFO still on for a long time here. They get to continue pushing an inhibitor down. You also see Jinja pushing in on the bottom side wave, but he's going to run right past it and look for the end. Well, we'll see whether they can do it right here, right now. There are 2 siege minions making it so difficult. The curtains have been called. I don't know whether they're for CFO. They will be able to stay alive. So FlyQuest, they do survive the push here, but CFO have broken open the base. They take an inhibitor turret on the bottom side as well. Honkyu deals with that one, and now on their way out, they'll be able to collect another Mountain Drake, meaning that that soul is ever further away once again. And I would say 6K is a pretty good Rebel Baron power play. We were talking about keeping your eye on that one. Yeah, that's good number. Yeah, CFO here just looking dominant โคตร now ตึง in กับ game CFO number 1. Let's take a look at this as they try and pick off Jinja for FlyQuest side. And it's a good equalizer from Driver. Quad then, you can see on the Talia, gets nailed. Skywing, ulting him. Immediate follow-up, and they just delete that Talia once again. Nice ult there from Kai Wing to snipe him. Inspired then goes in at the end. They know they're just kind of throwing their bodies at CFO at that point, because having given over to this team comp, the Otacon, as well as the Baron in that last fight, and all this gold adding up, CFO have a chokehold on this first game. Well, now, Inspired, it's going to have to be these Hail Mary plays. And I actually like this. We've seen this from a lot of players in the past. Inspired himself has done it before. When you're feeling down and out, just find a spot to stand as by so you can kill the guy that does the damage. ไม่ได้อยู่ดีอ่ะได้ปะ You go and get an enemy camp. ไม่ได้เลยเว้ย This is going to be an enemy team that CFO are looking for. ดูดอกโก้ดิ The unbreakable will, and he's going to need one if they want to stay alive in this game. Oh, not just a camp, that's a crowd. เอาว่ะโซนบ้านเราแบบโชว์ฟอร์มโคตรโหดอ่ะแบบนี้คือ CFO แบบถูกจองแบบเป็นทีมซ้อมแบบกับทีมจีนกับทีมเกาหลีแน่นอนเว้ยเพราะเขาอยู่ไต้หวันนะมันซ้อมแบบระหว่างทีมจีนทีมเกาหลีได้ CFO ก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วพอ CFO แบบไปซ้อมกับทีมเก่งๆใช่ไหมก็ไปซ้อมกับทีมในลีกก็เก่งขึ้นอีกลีกก็ในลีกก็เก่งขึ้นอีกDriver going down, but he does spot him here. Inspired, not quite with the surprise play that he wanted, but it's the all-out to bring them underneath the turret. Junja is going to be the first one to go down. ได้จุดเจียบเหมือนกันนะเฮ้ย Honkyu goes golden as the solar flare is going to interrupt that curtain. อ้าวเฮ้ยมีเหมือนกันนะ CFO He is now dead. I think Fly is ก็มีช็อตวัยรุ่นอยู่เหมือนกันClearing is a viable strategy. This was the best. It's a stroke of genius. It turned into the flank of all time for FlyQuest. What they needed to defend the base. It set them off. And then GA they just ไปแล้วด้วยครับดอกโก้ Inspired didn't even really have to do anything. It was mind control. It was extraordinary. เกิดอะไรขึ้นวะ Mind control is the best strategy. Here we go though. You can see on the minimap Inspired approaching, and Whippo is able to get the kidnap basically under tower. Yeah. And they basically create โอ้แล้วอินสปายต่อยไปที่โฮมคิวแล้วดันอ่ะดันดอกโก้เข้าไปในป้อมอ่ะพระเจ้าอ้าวโดนอีกโดนพี่ป๊อปอีกเมื่อกี้คือแบบวายต่อยแบบโอ้โหโคตรดีเลย Exactly, that's what you have to do. Continue to try and make picks across the map. Go through the fog of war. Do we have to have the freak conversation about you shouldn't take the mid inhibitor because you deny yourself gold and stuff? Do we need to do that? And it's been a while. Well, their wave กลับมาแบบได้นะแต่ว่า We'll see about the teleport out. I say just keep on fighting. Well, that's exactly what they're แต่ going ถ้า to do. เกิดนับว่า1ชิ้นหายไปแบบ GA ไม่ได้ใช้อ่ะก็ได้นะ
As the knockback from Bufo, เอาอีกแล้ว there is Vivo another kidnap, like you said before, but it's going to be flashed this time. Blast Cone makes things problematic. Oh, เฮ้ยโคคิวโคคิวตาย but still the damage is there because Doggo shows เอาดิ massive amounts to เฮ้ย go through, but it's already 2 for Flyquest. ด็อกโก้ Trying to survive against เอ้ย Bufo. เชี่ยไม่ได้ Picks up a double, but แต่ Fly ตาย still 4 able to ตาย3ครับ fight, and it should be the Baron. Baron is alive. It is okay. Doggo's ไม่ still alive. ได้ though. ไม่ You ได้ have ไม่ to ได้ไม่ได้ respect Doggo. Driver Doggo is turningตาย up ไป as ก็ well, ได้ but I mean, Doggo's health bar is not exactly high. As Masu gets himself in there, it's looking like they're not going to go for this Baron, but FlyQuest, I mean, I was writing the obituary, man. Like, this is not what I was expecting this game to look like. They have to keep the chaos going. They want to keep the chaos rolling here, forcing and forcing. They're definitely going to turn off the Baron, but CFO are doing a good job. They're not taking the bait here very quickly. They know it takes FlyQuest way too long to do the Baron, so they're not running into it. Yeah, Weave as well goes down. I mean, they left a control ward there, but the Equalizer is still going to do so much work as the Baron, they're still on it. The spikes are really hurting. Inspired, still lower and lower. And Doggo wrap around. Driver gets in there with a flamethrower, and there's Doggo. It is going to be the Baron secured by FlyQuest, but can they keep anyone else alive? The Empress Divide comes in. It's a double in the end for Doggo. And so there are Barons left up here for FlyQuest, but there's no people. Yeah, there's only an Alistar and a Cassante to defend the base. CFO are going to come, and they're going to try and finish. All right, let's see whether they can make that one happen as Honkyu shifts some sands to get himself towards Bwipo, whose health bar is extraordinarily large. Driver looking for the flanking Busio, and Junju's going to catch him because he's walking up mid lane to get back to his team. He's holding the wave. It's the Baron strategy yet again, but I just don't know whether it's really going to work. As CFO, they're going to move back. They're going to get themselves their own soul point, but it did save the game, Kobe. It did say, never mind. Maybe it's just, oh my, this game, it's just ridiculous. It certainly bought them some time, It bought them some time. They might have been coming back to the Dragon anyway. However, it did look a little bit, I got flashbacks, you know, to that Maokai standing แต่แอบเสียดายคออยู่ stop ตะ the end กี้ of the game. น่าจะอันติแล้วแบบ It does buy them some time. Triple mounted น่าจะแบบพยายามไปไล่ dragons เนาะ up for ไล่ CFO. ไดเวอร์อะไรอย่างเงี้ย FlyQuest live a bit longer here. Again, gotta คือมันต้องมีคน clear เสีย out ส some ละ of อะไร the เงี้ย decisions แบบ and ต้องมี continue คน to แบ try บ and ไปยอม make some ตายอะไร picks. เงี้ย They have so much CC to try and do it. We're not able แต่ to เกือบ stop แล้ว back อะ here as ถ้าเมื่อ Inspired กี้ wanted แบบ to ว่า catch ด็อก Driver โก้ once ตาย again, อะ but พี่ not ว่า gonna สบายเลยบาลอน this time around. And yeah, this game is quite crazy. Yeah. Is that a flame horizon for Bwipo? Yeah, that's valid. Over 100 CS I lead. questioned whether I was looking at the right number. I was like, surely not. That's a rumble. The second question is, does that flame horizon matter? Probably. Or does Doggo being full build Corki? That certainly is a full extra item. He does have 9 times the amount of kills to his opponent. All right, well, FlyQuest, they have to continue to be scrappy here. They're trying to play in the darkness here, but the Flying Oysters are flying safe now, staying on their side of the map where they have vision. And the problem is I feel now, if you were FlyQuest, you're like, well, this is definitely doable because the game was basically over. And so it feels like the tempo has kind of moved back into Fly's favor because they're like, well, the enemy team just won. We've got nothing to lose in this game. Like, it was a done deal. And so now every opportunity they get back in this one, it's kind of like a freebie. And let's see whether CFO can keep themselves in it because they have almost thrown it away. เลขอินทีเป็นตัวมันอยู่ตรงที่พี่นั่งอะ There are 2 Zonias on both solo laners for CFO, and then the Guardian Angel on Doggo is already available, and Jinja's is close to being available. Yeah, so the 6 items on the Azir is problematic for the... for everybody. Everybody. Like, Doggo wants to get a pentakill, he can't because his mid laner does way too much damage. I mean, it's not just FlyQuest that have issue with it. So let's see. Yeah, just clearing out this mid lane wave. Thankfully, it is mid lane, so it's the easiest one to cover. But we have synchronized timers between these 2 objectives, Kobe. So, quad stack Mountain Soul โซลเบลเทนทีแบบ a Baron might be the choice they'll have to เค make. สเตถ้าเกิดได้ Inspired again, because Inspired is โซ taking ดิน another โคตรดี long venture into I the feel other like he's side of the feeling map. better though now, so I don't think we can call it พี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ the same thing. I mean, it worked last time. He went for Raptors and then topside Scuttle, and then they saved the game. So now he takes Krugs
surely he could grab some Raptors as well. I mean, it is golden experience that they wouldn't have been able to get before. Yeah. This time, they had confidence in CFO not pushing for the end. So he is able to steal that one away. He's kind of deep. Actually cancels it here as the control ward is going to be taken down. Junja, no idea that there is a Vi lying in wait, but Kaiwing might get word of it. Will the back actually go through? It will. Nicely done. And emotes on his way out. That's clean. ถ้าเมื่อกี้โดนลีโอด้าแบบ Honestly, I'm having fun. I love it. Weird is good. All of the pressure, it kind of distracts you from the fact that this is the last day of Swiss, and this is elimination promotion. And you can tell like there's so much more layered on top, right? There's so many reps of playing out these late game like set plays, right? But then there's also the terror of having to go home here and missing out on that top 8. And for both of these teams, that is a huge deal. CFO, an incredible year for this team. And FlyQuest wanting to make it back to that knockout stage once again. See whether they can get further. CFO looking to try and get a little bit of siege happening. It's not a massive amount of range for this squad, and so not quite working just yet. Solar Flare once again, just going to be a pretty circle and not much more. And Junja. ไปว่ะอุ้ยไม่ไหวมีป้อมอยู่นะ Look at this. As soon as Honkyu does anything, someone almost dies. So they have to be so incredibly careful as the inhibitor going to be coming back up very, very shortly. As driver, possible flank angle here, but there is a teleport back. CFO ก็ไปมัวไม่ได้แล้วมัวอีกทีนี้ There it is. Thank you, picture in picture. โซล่าแฟร์ I feel like this game has almost 100% equalized. เฮ้ยแฟดมีแล้ว We'll ask Driver about that one in the next fight. I felt it coming. And I'm glad I know. I didn't even want to do it. I know. It felt like you had to. I did, exactly. Now you know how I feel every day with every dumb joke that I make. Biggest difference, though, of course, extra full item on both CFO carries. So they have so much power here, but FlyQuest. เอาละเว้ยยกสั่งได้ปะ Keeping himself relatively safe this time as Honkyu goes golden. Seismic shove is going to be avoided with the flash, but whip. วิโบตายก่อนเลยวิโบตัวแบกโอ้วิโบตายไปก่อนปกติแล้วตายไปเลย They need to kill ดอก Honkyu. โกบี GA Quad's getting flashed on though by drivers looking to burn down Masu. Doggo's still alive as well, and the rest of CFO have dealt with the other onslaught on the other side of the fight. Down goes Inspired. With full health is going to be able to make his way out. Now they're pinging on the mid lane, but I think a Mountain Soul might be coming in first. That's the Soul for sure. Quad and Masu were at the very least able to take down Driver. So that is both solo laners that have been killed on the side of CFO. Now though, there's a ward behind Baron and that saw FlyQuest go over to this. So this desperate play from Quad and Masu, it is known to CFO, and they're not going to let him get away with it. Yeah, Doggo will be able to spot them out here. There is the Mountain Soul to come on in as Doggo walks on forward. Sees Quad at extraordinarily low health. They're going to see whether they can get themselves out. It is just มาแล้วคอปเตอร์ไม่ไผ่ Quad will die. Gives him the thumbs up, but isn't able to kill him. And the blast cone for the disengage. But still, CFO, they don't lose the Baron, and they should be able to take it themselves here. And with a quad stack Mountain Drake, Mountain Soul, and a sweet purple buff, and an open door on the base, they should be able to finish this game. But I've said that before. This time feels a little bit more true. เรียบร้อยครับ Well ได้ทั้งโซครับได้ทั้งบาลอน in the ground. Now we'll approach the FlyQuest base one more อ time อกหมว for กให้กับ CFO. ดอ As ก you โก้ด้วย said, จุนเจีย they have everything in their arsenal just ready to finish this game. Do I think that they are going to? No idea. Still no idea. FlyQuest, they really need the magic now. Can they come up with something spectacular? Oh, Inspired was going for it again, but this time was spotted by CFO. Kaiwing and Junja together. Ready to try and collect him. I think he's out. So should be all right. I will say คือถ้าตรงบาลอนอะวีโบได้ดอกโก้แค่นั้นเลยถ้าได้ดอกโก้ตรงนั้นอะจบแล้วไฟเควสกลับมานำแน่นอนเพราะว่าจะได้บาลอนแบบไม่มีใครตายเว้ย then they should be okay to just slowly move it in. And now we've just broached 10 seconds over the longest game at Worlds, which we did just have yesterday. Great job all around, everybody. 51. The games are getting longer, as we're seeing as
These inhibitors may not have much longer, but we'll see. This bottom one certainly going to go down as Whippo looking like he's defending this. When it comes lightning comes through, man, that health bar on the Kasante is so massive. But these inhibs are still going to go down. The flank angle there from Inspired. He still wants to look for it as they're under Nexus turrets now. Driver. Wanted to see what's going on. I believe spotted him just there. The first Nexus turret going to be lying on the floor. They need to pull the trigger if they want to stop CFO from just taking this. But you can see they're playing so carefully. As CFO not wanting to take any untrue seismic shot will be Sonya's. And there is the Emperor's Divide as well. Hokyu keeps himself alive. They're still desperately trying to get on top of him. But it does not work. The young player is able to say no to FlyQuest and will now be able to take down the Nexus. It took a little longer than we may have expected. But the Oysters strike first. CFO finished the job in ตัดเลย game อ่ะพอ Y ทาริยาปุ๊บก็ตัดแบบลัมโบเลยไม่งั้นเจอลัมโบอีควอไลเซอร์กับ Y ไม่ได้ CFO are victorious. What an incredible game, and what a long one as well. Now it's time to hear from the analyst desk while we try and figure out what just happened. What a long one as well. This is what elimination games are made of. Blood, sweat, and tears, equalizers, missed positions, turnarounds, comebacks. Oh man, I've seen it all. We have lived. อย่าไปดูตอนดับไปดิ Man might get snapped up here by Honky. We'll see where they do decide to go. Yeah, the power of the Azir is definitely worth investing in. It does mean that you have to play a little bit slower and invest in that Azir and get money into it. So I want to see if CFO want to grab that early and do a scaling composition around an Azir. It's definitely a tried and true strategy. Some teams have been hesitating a little bit if they want to do that, or maybe a more early game focused setup for themselves. But FlyQuest knowingly give that up to CFO. So this will be interesting to see the response here from FlyQuest. You know, what kind of counter do they have to the Azir? Typically, Quad will just answer with more control mages. He has not this year, you know, played like that Kali spicy pick into it. I was thinking this because อะไรคือ UI หลอนเมื่อกี้ UI เป็นแบบ Gen G เหรอใช่เหรอ Maybe a more early ตรงไหน Gen G ครับ Feel like as soon as I saw that I'm like well I'm gonna give you some space for ตอนแพ้เหรอ Wanted to see what's going on. I believe spotted him just there. The first Nexus turret going to be any undue risk. Work. The Oysters strike first. CFO finished the job in game number 1. FlyQuest scrambled and made. Then we may have expected not work. The young player is able to say no to FlyQuest and will now be able to take down the Nexus. It took a little longer than we may have expected, but the Oysters strike first. CFO finished the job in game number 1. FlyQuest scrambled and made them work for it, but in the end, CFO are victorious. What an incredible game, and what a long one as well. Now it's time to hear from the analyst desk while we try and figure out what just happened. What a long one as well. This is what elimination games are made of. Blood, sweat, and tears, equalizers, missed positions, turnarounds, comebacks. Oh man, I've seen it all. We have lived eons from the beginning of this game till the end, from the draft to now. Mountains came up and down. But there's so much. I'm gonna give were to be seen at the Otacon. So yeah, those to me were kind of head scratchers, and that is หรือว่า like เจนจีอยู่เบื้องหลัง maybe you're just sweating too much and you're thinking about all these things. You're losing track of like what is the obvious play you should be doing next. That's an elimination game for you, right? It's like all these things that sometimes in the LTA you would have done 17 times per weekend. You cannot do here because of the circumstances. And then if we have to look, or if we're gonna look at CFO, I think it is very impressive that they had the presence of mind to be ahead on those plays, let's say to Arakan. Also, to pilot a game where it is incredibly close and they can feel it. They know they cannot take one step out of order or they will also lose the game. I have to give them tremendous praise for that. And I wanted to see more of Hongkyu. I think we saw it in this game. I think he really stepped it up compared to what we've seen so far. Giving him the Azir was a gamble. We've seen this champion, when piloted well, completely take over games. I think this was a really good example. You could see the importance
importance that Fly could put onto trying to take out one of these extremely fed carries. But Honky, even though sometimes I was holding my breath for him, I think was able to have tremendous impact in this game. He really was. And though FlyQuest made some really clever plays to like make sure the game didn't end after that Baron play, the problem is when you're playing this style of composition, you know, Vi had an incredible early game, but when you lose that Baron and when you get this late into the game, you look at the people you can ult. There's 2 GAs and 2 Zhonya's and a Leona, right? Yeah. Who are you supposed to be diving? Like, it's almost impossible at that point to have a successful play. And I was going to say, Doggo, this guy just plays with no fear. We already saw an incredible Corki game from him. This one, again, he's playing in the face of FlyQuest. He's getting chunks before the fights that are dissuading FlyQuest from even being able to take the fight. And I've just been non-stop impressed by Doggo. It feels like he's rarely stepping a foot wrong. He keeps impressing, and he might have one more foot to go, and then he's in the quarterfinals. Azale, a rally cry for your boys. I'm not going to lie, after that, I think it's a 2-0 for CFO. If you don't even have faith? I got no faith after that. After the last 2 series, I feel like this team is mental boom. I'm sorry to say it. I hope that I'm wrong. I hope that they can pull it back. But there's the looks on some of their faces on the player cams after some of those plays, to me, it was like, I think it's over. If there's one thing I've learned from G2 versus FlyQuest and MKOI versus TSW is that I'm not going to be a game 1 Andy. We'll be right back. Teleport is going to come through from Whippo as they get a nice knock up onto Kaiwing. He's thrown back with the shove. Equalizer goes down though, and Quad is just dead. An overextension, as we can see, as now Junja goes in. Busio, the next one to fall, paying for his mid laner's sins, as Doggo is of course flashing forward. It's Whippo to go down one more time as he tries to all out his way to safety, but that is not going to stop CFO from taking this Baron. Bonjour, merci à tous. On fait voir les champagne. 여러 같은 분들께 감사합니다. 즐거웠어요.谢谢美心，这感觉上开见。Thank you, Beijing fans. See you guys in Shanghai. An update is required. Financial system updating. System updated. We will dance together. The future of money is here. Feels good. Red Bull gives you wings.
เฮ้ยลืมปิดเพลงเรียบร้อยYouTube ติดแดงแดงอีกแล้วคลิปนี้อดสร้างรายได้อีกแล้ว พระเจ้าโหดมากเลยอ่ะคือแค่เปิดแค่นิดเดียวอ่ะทั้งคลิปเลยด้วยวันนี้8 ชั่วโมงอ่ะเขาไม่ให้รายได้เลยพระเจ้าปะ แต่ว่าเราสามารถไปลบเพลงได้ครับตอนหลังแต่ว่ามันก็จะดีเลย์แบบทุกอย่างมันจะแดงไปแล้วอะแล้วเขาก็จะแบบทาง YouTube ก็จะแบบ AI อัลกอริทึมจะแบบเฮ้ยไอ้นี่มันสตรีมแล้วมันทำผิดกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้นะการกุศลนั่นเนี่ยThank you so much for joining me during this series. Actually, I want to talk about the preparation you had coming into today with the few little time that you had.พี่จะบอกอะไรบ้างแชทพี่จะบอกอะไรบ้างไม่พูดดีกว่าอย่าไปพูดดีกว่าอย่าไปพูดดีกว่าอย่าไปพูดดีกว่า reset there was important. Now the best of the West side story has kind of like been shelved for now. ไม่ได้ครับบอกครับไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้ But CFO is a team that we've been ยังบอกไม่ได้ eyeing for a long time. They've obviously been going to internationals and performing just like we have for the better part of the year. So this is definitely an exciting game for us. And so I think our heads are on right today, and now it's about performing. พี่ได้เสื้อไปแล้วใช่ไหมอะไรพี่ไม่ได้เสื้ออะไรไม่มี How did you readjust your players' expectations? เสื้ออะไรวะ It's not all me. Obviously, it's like the whole group coming together. But I think most of it is just when you're in Worlds, when you're in this like time chamber of being in one place for a long time, being in a foreign land for a long time, scrims against tougher and tougher teams, and you have domestically, it's easy to look at things you can't do, like, oh, we can't draft that against a good team. We can't do this against a good team. And you start to lose the things that made you special domestically or at other parts in the year. And I think it's always good to take a step back to reassess those things and to remember what the good times look like. And I think we've been able to do that very, very well. Great to hear from Papa Smithy, of course, as articulate as ever. We miss you here on the broadcast, Papa. Anyway, let's see how they're going to adjust, because they're going to require a lot of that pep talk, because of course that interview was done during this game that we just witnessed, and it was messy. I'm going to go to แพ้แล้วเฮ้ยทำไมคุณหมิ่นเรส descriptor to go with. Yes, that's what I went with. It certainly good about was. Honestly, yeah. I mean, you know, trying to refocus after a game like that does take a lot of work, but you have to be able to do that at the pro level. You know, sometimes, especially even just as a normal League of Legends player, there are games that I play and I อะไรอ่ะพีออเดอร์ตามร้านอ๋อดีใจได้เสื้อเจนจีไม่ได้อะไรเลยไม่มีอะไรไม่มีอะไร Of course, you still need to have takeaways from the previous game, like the mistakes that were made. From honestly both sides, it was not clean from either side. But CFO obviously looking way better and performing. ขออย่างเดียวทีวันอย่าเพิ่งแพ้วันนี้กูขอร้องแล้วกูไหว้ละทีวันอย่าเพิ่งแพ้วันนี้กูไหว้ละจริงขอร้องละอย่าเพิ่งแพ้วันนี้ please. Was enough to get them over the line, but there were ups and downs on both sides, right? Because of course, not quite figuring out the swap mechanics effectively on CFO's side, putting themselves behind early. But I still think that the draft was problematic on the fly side as far as where their consistent damage was going to come from. I think now เอาจริงเสื้อมันไม่มีแล้วครับเสื้อมันไม่มีขายแล้วครับอันนี้พูดแบบว่าพูดแบบคนที่ไปเกาหลีอะไปดูที่ทีวันเบสแคมป์ไม่มีเสื้อขายแล้วไม่มีเสื้ออะไรจริงไม่มีเสื้ออะไรจริงที่เกาหลีไม่มีเสื้อแล้ว
and go back to basics of tracking enemy champions, calculating the next possible move for them, taking into account what their next big goal is. ตั้งแต่ไปถ่ายที And เซอ for ร์ฝนตก CFO, they've got to feel very confident, I feel like, heading into this one. Now with some extra room to work with, I think CFO are in a very, very good headspace as far as progressing this one. Of course, they did have a very good setup, but they also just perform way better in the actual game. Yeah. Speaking of setups, we have a slight พี่บอกว่าโอเนอร์เป็นโรคจมูกอักเสบที่แย่ลงมาตั้งแต่ทีวันแข่งกับ IG และไฟล์เขาได้รับแจ้งอาการจมูกอักเสบของเขาได้ลามไปถึงคอทำให้เจ็บคอแล้วสุดท้ายถึงขั้นนอนไม่หลับอยู่ 1-2 วันสุดท้ายแล้วผมเป็นนักกีฬาอาชีพนั่นเป็นแค่ข้ออ้างเท่านั้น Holy shit หวัดลงคอโอเนอร์โอ้ก็คือโดนให้ไปถ่ายแล้วตากฝนนะไลออดโอ้โหไปถ่ายแบบมีเดียแล้วแบบแล้วมันฝนตกอ่ะ It is one of these situations where mentally you're not necessarily as in it. Then I mean it's only going to get worse from here, right? I mean the semifinals. ไอ้ท่อนที่กูไปชี้พูดน่าจะเป็นท่อนโอเนอร์พูดอะไรแบบที่บอกว่าเวอร์ที่ไม่มีทีวันเหรอฝันไปก่อนเถอะแล้วก็ไอตอนจบบ่งบอกถึงอาการเจ็บคอขั้นสุด Let's see who will be able to perform under pressure. Always talking about the poise on stage here. This is a big stadium. นอนไม่หลับอันเจ็บคอนอนไม่หลับนี่แม่งคือจากที่โฟกัสแค่แข่งกลายเป็นต้องมาโฟกัสเรื่องสุขภาพด้วยใช่ไหมยากอยู่ It is going to be a long day, by the way. Remember, this is just the first of 3 best of 3s we have in store for you. Yep, and we're going to be casting จากจมูกลงหวัดลงคอ I'm a liar. We don't do that here. Because we know that if you get to แสดงว่าที่โอเนอร์หาวเนี่ย and it's been all the way ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะว่าโอเนอร์นอนแบบไม่ได้นอนอ่ะ on the world stage. He says after talking about จังหวะนี้พี่ว่าเดี๋ยวช่วงหยุดอ่ะแต่ดีที่วันได้หยุดหลายวันอ่ะอาจจะเริ่มดีขึ้นป่ะตอนนี้ต้องไปหาหมอแพทย์แผนจีนแล้วแบบสั่งยาฝังเข็มอะไรก็ได้แบบทำทุกอย่างเลยไหมที่เฟเกอร์ห่าวอันนี้รุ่นนี้มีคนบอกว่ารุ่นนี้ไม่ปวดหลังก็ห่าวครับมีคนบอกว่าเฟเกอร์รุ่นนี้ไม่ห่าวก็ปวดหลังครับเขาบอก as far as things that are being taken away. Vi's been banned a whole lot this Worlds as well. And so a lot of things are going to change as far as the ban list is concerned. I think Oriana's still going to stay there and things like that. And I think in the last game, CFO had a pretty good read of FlyQuest. Just deny them the Oriana อีกหนึ่งเกมครับ FlyQuest ก็จะกลับบ้านแล้วครับ Not only just power picks in the current meta, CFO ก็อีกหนึ่งเกมครับที่จะได้เข้ารอบ Playoff create their own structure around. LCP ครับ They're at their best. จะได้เข้ารอบ Playoff หรือเปล่าครับมาดูดราฟในเกมที่2 FlyQuest อยู่ฝั่ง front to back structure. Blue side ครับ They do other strategies, of course they do, but I simply feel like that is their most comfortable approach. Meanwhile, FlyQuest, unless you Knockout Stage ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีทีมUnless you want to first pick it, but then I guess ไม่มีทีมอย่างโซนบ้านเรารอดเลยนะปีที่แล้วจะเป็นไวกิ้งแกมมีสปอร์ต force the Scion ban and then get yourself something that would otherwise not be banned. Okay, they're looking for a rise angle potentially. Of course, Quad is just a really good Cassian. ปีที่แล้วจะเป็นแบบ VCS Summer อยู่ครับเป็นรอบ Play In อะไรเงี้ยครับ trying to get your hands onto a rise. มี PCS ปีนี้มีตัว LCP แล้วครับก็ปรับขึ้นมาไปออดปีหน้าก็หวังว่าจะอย่างน้อยๆมีโอกาสที่ทีมไทยแบบว่าได้ไปเล่นด้วยในรอบจะขึ้น LCP มีไหมแบบอะไรเงี้ยไม่รู้ครับอาจจะต้องรอดูต่อไปครับปีหน้าอาจจะยังไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
CFO แต่ว่าปีหน้าครับไลออดเขาจะปรับทุกอย่างครับจะไม่เหมือนเดิมครับ LL ครับเราจะจำ LL ไม่ได้เลยครับอันนี้แบบลีกเลยนะจะปรับเปลี่ยนหลายอย่างครับแต่ว่าใครแอนเหมือนเดิมนะไม่ต้องห่วงครับเราจะรักษาใครแอนเอาไว้ครับTrundleable, fun word. As we'll see whether it is actually going to be the decision. Obviously, the Kaiser Hover is going to come in first. ปีหน้า LL จะเปลี่ยนไปตลอดกาลพี่อ๋อคำนี้เหรอ Okay, is that the little grin is He know, you know, yeah, you know, okay, yeah. อุ้ยเราไซออนหลุดมาครับ Enough funny business. I was sweating a ไซออนหลุด little. มาก็เรื่องเลยครับ Give the Gary a bar. ไฟเควส Let's see what the answer. จะกดบอดี้ไคเซอร์ส่วนครับ Cheeky hover. Imagine if he did it though. Yeah. Imagine if he did it. Right back into Bwipo, who has been a fan of this champion. Isn't it ridiculous? They're not even smiling. You know, it's like. I mean, should be Rise Trundle, right? I mean, Rise Trundle feels pretty good. อยากเห็นโชว์แกนอะ Like pretty short range, so might be an opportunity for ต้องกิน Fly ยา to เหรอ be able พี่ to เก๋ capitalize on that. ไม่ยาเนี่ย Let's see. ก็ครึ่งชั่วโมงก็จะรู้กันพี่เจกลับกี่นาที Expecting it, but ก็พี่เจบอกว่าแบบ what would they then be worried about Inspired doing? Like theoretically. แต่ว่ามันให้กินก่อนแค่ครึ่งชั่วโมง Okay, yeah, just do it no matter what. Anyway. Zed. Yeah. The Z into Trundle. ไม่ใช่เขาบอกก่อนครึ่งชั่วโมง I don't know. Inspired, of course, has a lot of other things that he could do if we go back. I mean, he could Ivern. So if I'm thinking about it theoretically, he could Ivern. Ivern is quite good into Trundle because you make it hard for the Trundle to move around the fights. And it would be a fly quest. ดาเลียสเชื่อพี่อย่าหยิบดาเลียสเพราะว่าดาเลียสโดนไดป้อมทีเดียวก็คือระเบิดแล้วแล้วกดคุยดาสวยมาก Okay, Kiana is the other way. You can go for the extra mobility here. Try and dance around him and burst him instead. This is a pick that I imagine LPL commentators would be like, oh wow, this is such a really good Kiana angle. I, on the other hand, and I've been talking about it all worlds, I'm sorry if I'm a broken record, I'm terrified of Kiana. I think the champion doesn't necessarily work all that well, but let's see whether Inspired can teach me otherwise. Is Quad going to go back towards the Annie? Certainly a lot of comfort here for him. Yeah, I feel like if you're not Kanavi or โชว์แกตโชว์แกตทุกคนโชว์แกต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 โอลาฟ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 โอ้โหเล็กไส้แล้วอ่ะแต่ว่าเจนจีโชว์นะเจนจีโชว์แล้วว่าแบบผมไม่กลัวไซออนครับแล้วก็ใครกันจะเลือกก็เลือกเลยครับผมไม่แบนครับเจนจีโชว์แล้วนะ Yeah, I mean, Keen was brutalizing that lane. Like, Keen got massive tower plate advantage, absolutely made the Rek'Sai counter into Sion really worth it, got huge extra gold value, played the lane really well, so we'll see if Rest can replicate that success into Bwipo's Sion. And now some bans to come on through here. I do feel like CFO want something with a bit of range, something with potentially a bit of safety, like I'm thinking either you go like max range artillery type style like a Varus or something like that, but you could also Ezreal this if they would like to. But first going to be focusing on banning away some support so the Busio isn't going to have anything that he likes. เขาว่าไปกิฟเชียร์ฝั่งไหนล่ะครับอันนี้คู่นี้And FlyQuest already have like really straightforward เชียร์ฝั่งที่แบบ engage, you know they're going to try and ที่สามารถต่อกรกับไซออนได้อะตอนเนี้ย so the other possibilities of counter engage for CFO คือไม่อยากให้ are things that you also have to worry about ต้องเสียแบนกับไซออนอะอยากให้แบบว่าสู้ได้ no longer here FlyQuest will deny at น่ารำคาญจริงด้วยไซออน from Doggo bottom lane. Maybe they were thinking like a Kaisa Nautilus or something was going to show up. ผมปรับไปเลย Kaisa would also actually work out for FlyQuest here, actually, if they did manage to get their hands on it, because they don't necessarily have the most magic damage in this composition, and Kiana does have a fair bit of damage herself. แชทบล็อกให้มันไม่บัง Does make you less incentivized to build armor พิมพ์อะไรให้หน่อยได้ปะ hybrid build, but the Ezreal actually going to be banned on CFO's side, so maybe my manifestation has actually turned into champions that are going to get banned rather than what's actually going to get picked up. As FlyQuest with Braum takeaway. Is going to get rid of that one. So Doggo, what's it going to be? I expect he's going to lock in an AD carry here. Yeah, and then you're looking at the engaged supports like Rel. Some of them have been whittled down here. Rel looks pretty good because there's no more Braum or Alistar or Rakan.
อ้าวไม่ขึ้นละ So we'll see maybe Bard countering okay, as well. Extra safety there if you don't want to like pick a Zaya or something. But oh, Nico's still up. That is kind of crazy. This champion has been picked or banned throughout most of Worlds, but kind of slipped under the radar in this one. But I guess that does make sense. A bit of a shapeshifter. สวยเสร็จแล้ว Masu, let's see what we're going to be rounding out this fly composition with. And they have the radar on their team with the Rek'Sai. Yeah, true. So they control the radar as well as the one that will slip by it. Okay, here we go. Elimination, your entire year on the line. And we get North American Lucian Nami. This is backs against the wall elimination game from Worlds 2025. The entire year for FlyQuest here, such high expectations. They are going heavy engage, and they are going Lucian, Nami, must win into CFO. There is so much follow-up as well from all of like the CC that can land, right? You get an unstoppable onslaught, supreme display of talent, Tibbers, wave, everything comes in. สลับเลน Oh no, I'm แผนสลับเลนครับผม I'm like, oh, Nami, Lucian, such a powerful มาแล้วครับด็อกโก้กับเดวิดของเขาสลับเลน 100% ป่ะพี่ว่าสลับเลน 100% เว้ยคือถ้าลูเซียนไปเจอกับเดวิดก็วัดกันดีป่ะเอาว่ะด็อกโก้จะใช้แผนที่เจอกับ T1 จัดการกับไซออนครับนี่ไงนี่คือแผนที่ไม่กลัวไซออน As CFO, they are not messing around. They want to finish this up 2-0 so they can focus on the best of fives. Oh man, so much extra pressure too on the scouting for level 1 to play the guessing game of who is going to go top, and are you going to guess that they're guessing that you're going to implement the lane swap? พี่เจอะไรไม่มีใครรู้ go on guessing if the guessing is guessing. Plus, then Kai Wing, don't go top before 4 minutes. Do not get detected. He may have had some discussions with the coaching staff in the series. เอาจริงอะพี่ก็แทบจะไม่เห็นแบบกูบายชีเล่นเดวิลเลย Get a lane swap scenario. It could just be that แทบจะไม่เห็นกูบายชีเล่นเดวิลเลย see whether they can win out in the early แต่ทีมที่แม่งแบบเล่นดีอะพี่ว่าเจนจีอย่างเงี้ยน่ากลัวถ้าแผนนี้มันใช้ได้ผลอีกนะThere's 3 threats that are legitimately terrifying on this squad. หรือไม่สลับวะ ไม่สลับวะไม่สลับเพราะว่าไซออนอาจจะแบบไม่ได้สบายแบบคือเดวิดอาจจะไม่ได้เจอไซออนสบายมากอะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่าจะมายเกมครับแล้วก็สลับตอนหลัง Could very well be that mid lane. 18-year-old Hong Q. ด็อกโก้กดคิวแล้วเข้าพุ่มเลยว่ะเฮ้ยด็อกโก้ดูตำแหน่งด็อกโก้ดิครับจะถึงเลสแล้วด็อกโก้ล่าสุดคนที่เข้าพุ่มนี้ไปคือคาริสแล้วแตกตอนเฟิร์สแตนนะกูจำได้เลยที่เล่นเกมเร็วๆแล้วแบบเดวินเข้าพุ่มแล้วเจอเขาแบบจัดการเจอเขาอะไรจัดการคาริสตายโอ้ my god ได้แฟนก่อน Does have a blast cone there as the rest of CFO. I mean, if you knew that they were looking to get as much information as possible, maybe you weren't expecting all of CFO. ว่าแต่มันกลายเป็นว่าเหมือนที่วันโดนแล้วก็แบบเราคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเล่นเหมือนเดิมปรากฏว่าไม่ใช่ว่ะ CFO ก็ไม่ได้เอาเดวินไปอยู่ข้างบนนะครับ And it's just what you want to do when you have a Draven lane for bottom side. You want to split jungle pressure. แล้วทำไมต้องมาลองแผนกับทีวันวะกูงงเล่นกับคนอื่นเขาเล่นกันปกติแล้วก็แบบมาใช้แผนแบบว่าแผนลับแบบกับทีวันอีกแล้วไอ้พวกนี้มึงมีแผนอะไรมึงใช้กับทีวันก่อนตลอดสลับเลนทีวันก็โดนทีมแรกอะไรอ่ะในเกาหลีอ่ะมันไม่มีการสลับเลนนะเว้ยสลับเลนครั้งแรกก็ทีวันโดนอีกไอ้พวกนี้นี่มันis he just going to accept the split map here and just say Masu and Busio, you just have to defend for yourselves. ตีป้อมอีกที Right now they do have a lot of vision around this area, so no dive is going to come in. But as you say, it's not about the dive. It's about just making sure that this. มีช่วงหนึ่งพี่สแปมเดวินเลยด้วยเพราะว่าแบบชอบมากแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆรู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วอะสมองมันแบบเหนื่อยล้ามากอะ
ไม่เป็นตัวที่เป็น ADC ที่ใช้สมองแบบเยอะนะเดวิดอะ Now on those Raptors and is at a decent clip as far as clearing out the jungle. Yeah, and you kind of just have to accept it because it is a Trundle. So Trundle is king in the early stages. Both those junglers though have really dominated their regional leagues. As you can see, Junja, we talked about him. มาปิดกิฟต์ซับได้ไงวะเนี่ย And Inspired, I mean, he's been talked about as the Western GOAT for a really long time, and I think he's had a decent Worlds as well. I don't think it's necessarily going to be on him, right? But certainly they need to come together, and we'll see whether they can utilize some of the aggression from Inspired to make this happen. Because Kiana, if she's gonna work, she needs to do stuff. You know, you need to get that ball rolling. As Arden Blaze with a little bit of a double tap there is going to เพียน่าเดินมาล่างแบบ momentarily, but Junja still here towards the bottom เหมือนจะ side บวกว่ะ after taking down that เหมือน crowd. รู้ว่าจุนเจียจะมาหุ้ยมากันหมดเลยโฮมคิวก็มาครับผมเลี้ยวสี่เอง Inspired's here. Inspired They lawyer. know that this is a possibility. They're going to try and counter. You can see they can actually see the rise as well as the bubble is going to go wide. ต้องถอยแล้วอันนี้ I don't think this is a dive angle. จะใช้สูตรครับ As they แปลบนรถแล้วก็ไดป้อมครับ the cannon Vivo tech, but it's not บาด quite เจ็บ going หนัก to work out. Inspired, good defensive play to make sure that his bottom lane stays alive. But as you can see, as far as the CS numbers, it's almost 2 waves that Doggo has in advantage. As now you can see Rest actually going very aggressive onto Whippo. The Soul Furnace is going to be there, but not for too much more than just keeping himself มีอีก alive. ตัวหนึ่งที่จริงๆแล้วมันควรจะชนะไซออนแบบสบายในแพทนี้นะเว้ยแม่งคืออูเดียเว้ยมันควรจะชนะสบายเลยแต่ไม่มีใครเล่นเลยครับอูเดียหายไปแล้วหายไปจากปีนี้นี่ไม่มีใครหยิบอูเดียเลยมั้งหายไปเลยอ่ะพี่จำไม่ได้ถึงหยิบก็คือแบบเกมเดียวอะไรเงี้ยจำไม่ได้เลยไม่น่าจดจำด้วยจำได้ว่าแพ้ถ้ามีอูเดียคือหายไปเลยอ่ะจากเมื่อก่อนที่แบบโอ้โหโคตรโหดท็อปเลนโคตรโหด Spill their advantage over to top lane and go for a dive possibility here. Honkyu helping with the invade. Junja at least going to steal away Gromp. Just get guaranteed value there. โบ5ก็ยังไม่เจอครับ Trying to dance his way out of here. Gonna pick up some terrain, but reset on the Gromp. This might be a little bit over enthusiastic here by Junja. Yeah, I mean, for smite fights, rock Q for Kiana is very good. ข้างล่าง 2v2 the flash forward from Doggo, but I don't think it's going to be enough. Masu, he flashes away. โอ้ my god ไลออนอีรถนี่แม่งไม่แตกนาทีคุ้มแล้วเดวินได้ค่าคุ้มแล้วเว้ยเอาแล้วข้างบนก็ได้ด้วยคุยาน่าตายอีกตรงกลางก็ตายครับตะกี้ตัดภาพไปอินสปายกับควอนก็ตายครับแล้วด็อกโก้ได้รีเซ็ตพาสซีฟกลับมาขึ้นเหมือนจะขึ้นเป็นอะไรลูนคิงเหรอเฮ้ยเดวิดออกลูนคิงด้วยเหรอแชทหรือว่าพี่เข้าใจผิดวะขอไปเช็คไปหน่อยขอไปเช็คไป So he was able to cash in on those. Draven getting paid extra, leading to extra gold lead here. But then also in mid lane, ตายจากอะไรโอ้โหวัยรุ่นอายุ18ครับ punishment, and he truly has been outperforming in the mid lane. Continued on, so we get another look at this. So one tower shot with the heal, and good dodge of the bubble, by the way, from Kaiwing. I actually stopped counting because 6 turret shots, I'm pretty sure. Busio, though, he does finish the job, so he gets the kill afterwards, but critically, the Draven already cashed in. You don't have a tremendous amount of stacks early on, but you have some. Is really nice there for Doggo. 700, over 700, the gold lead for him. That is a big deal. We'll be able to potentially see where the adoration stacks came up as far as the amount of money, but that is Pizza Warfare also. แล้วเดวินก็เลยได้รีเซ็ตเลยครับเงินนำ800แล้วอ่ะแย่แล้วต้องสลับเลนครับสู้ไม่ได้แล้วครับ66กับ46 The port of call going to be this bottom lane out of turret. So CFO ดับดีแล้ว CFO เนาะดับแล้วก็แผนแล้วก็ฝีมือดีด้วยครับเฮ้ยทีมดีนี่พูดตามความเป็นจริงเลยนะพี่ว่าแบบเขาเขินว่าเข้ารอบ4ทีมหรือรอบชิงเลยเนี่ย
and make the CFO extra move on FlyQuest. We'll see how this continues towards Grubs. We're approaching the 8-minute marks here. So this is kind of the break point of do FlyQuest actually get to change ถ้าเราแบบว่า something ตี since they ต่าง have a ว่าแบบ Scion, KT but no กับ ultimate. As AL you น่า called จะ out, แบบ ulti was ฟอร์ม used ดร to อป get เพราะ back ว่า to the bottom lane. ไป So พัก Grubbo's นาน actually just using his time to walk up as FlyQuest start this out. There's no teleport either for Rest, so he's in that bottom lane as well. With the fact that the Scion is here, FlyQuest should be able to guarantee these grubs, and that will be exactly what happens. So they're going to sacrifice bottom side turret plate money to the Rex side then, and Junja wants to come in and use his smite. Well, they're looking for an จัด angle การ to ครับ bring จู display เจีย of แต่จู talent. เจีย Does กด come ติ down as Junja keeping himself alive there with the ulti. The rest of CFO move over, and กด that's ติ going to ก be ด all W แล้ว three แฟ of ด the ออก grubs in the hands of FlyQuest. Nicely done. Standing their ground, making sure that CFO มีคนเคยบอกพี่ว่าทันเดิลที่ตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยมันคือบั๊กเว้ยแล้วอันเนี้ยแม่งอยู่ตั้งแต่พี่เพิ่งมาเล่นแอลอะตั้งแต่พี่เจอครั้งแรกพี่เฮ้ยทำไมตัวเล็กตัวมันตัวเล็กตัวใหญ่วะมีคนบอกมีแชทบอกว่าบั๊กแต่ว่าดูจากทรงแล้วไม่น่าจะเป็นบั๊กมันน่าจะเป็นแบบฟีเจอร์ละอันเนี้ย Asu throws down the culling. That is going to allow FlyQuest เข้าใจว่าเป็นกดติไงเข้าใจว่ากดติแต่แบบ touching distance of the amount of health that CFO does have. They could do a roam from mid. Honkyu has realm warp. If they realm warp over, that could be 4 people diving FlyQuest, and they're going to do it. Yep, the realm warp is going to come in. Junja looks to turn up Honkyu. เอาอีกแล้วดอกโก้98แตก Why is this Rise doing so much work as Masu in so much trouble? The Pop Blossom is going to connect onto ดอกโก้ได้อีกแล้วเดเวนดับเบิลคิวพี่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วถ้าเดเวนดับเบิลคิวแบบคือ It's looking real good here in game 2 for CFO. Very successful play. They're able to make it before Busio can soak level 6. Busio on the Nami, still no ultimate. So he didn't have that extra time for the 90 นาทีเงินนำ 1,900 ได้บัตรเติร์ดแล้ว Finish off the dragon in time, but yeah, it's a 2v2 here. Dragon and Rest against Inspired and Bwippo, and it's the flash out ต้อง from แฟดออก Inspired ครับเจอเล็กไซครับเล็กไซประมาทไม่ได้นะ feeling like he can do anything that he wants. มากดอันตีก็คือแบบแรงครับถ้าเลือดน้อย Tunneling around. I really like this skin, by the way. Full party Rek'Sai, absolutely fantastic. Same. That is the That's best the go-to, one. right? That is the best one. Regardless, CFO are very rich. Yes. CFO, investing a lot in money, whereas FlyQuest are scraping together some of these early game objectives that don't give you much power outright. So CFO are really well positioned to just steamroll over the rest of this game with keeping up the pressure on every single lane. And they do just that. They're going to push in towards this tower. More turret plate money. Oh, no. Stop the recall for extra tempo advantage. It is just so well done here for CFO in the early stages. And that should be this outer turret falling down here on CFO's side. Unless quad is going to be enough to deter them. It's a large wave coming on in. Quad might be able to deal with this, but Doggo gets another 2 axes. I mean, he's got a Bloodthirster already at 11 minutes into this game. So just going to wait. Quad is going to be allowed to live for the moment. And I think on this wave, this turret is going to be dead, and I don't think you'd want to push your luck, and that's exactly what he considers as well. So that should be that first turret falling. The last plate picked up as well here by Doggo. ดีได้เวฟด้วยได้ป้อมแล้ว 2,000 gold lead. Make that about 2.2. Feed of Sting Just for the Draven alone. All right. I mean, ปล่อยเดเวนให้ดอกโก้คิดอะไรอยู่แบนไม่พอหรอกครับแบนเยอะมากมันมีอะไรให้แบนเยอะจริงแฮกแต่ปุ๊บแล้วก็ตีชื่อเฮ้ยไปตายตายเฉยเลยแล้วตายแทนด้วยเลสเอาว่ะชัดดาวครับBusio has the wave and takes ขนาดได้ชัดดาวเงินยังตามมี 1,800 FlyQuest answering back. OMG. Putting a stop to this snowball that CFO had been creating. They do get the extra money countering the dive here. วันนี้เริ่มวันครับใช่ครับเริ่มเที่ยงครับใช่ครับ Onto Bwippo. Also allowed them to push out on the rest of the map, so they gain a little bit of breathing room. Yep. From the onslaught that CFO แต่ไม่ต้องห่วงครับทางไลออดเขาก็ปรับให้ทีวันแบบคู่สุดท้ายตลอดครับก็คือไม่มีวันพลาดทีวันแน่นอนจะตื่นสายยังไงก็คือทีวันคู่สุดท้าย
The one good thing is that it's Masu that's able to benefit, right? And so that gold lead that we were just talking about has shrunk about 500 gold. It's probably going to expand again. Still big, yeah. We're still at the Garage sale, as it turns out. There's just team fights and stuff like that, and Summoner's Rift at the Garage sale. ชอบที่แบบว่า Doggo wants to collect some more plates. He's got a very busy dinner party coming up. Yeah, I mean, ไม่พูด we're เดี๋ยวกัน also นะ seeing one of the reasons why ตลกจริง if you're a team like CFO that had all 3 winning lanes, you are fine when FlyQuest basically sell out, sending everybody to get Void Grubs, because they're not going to get much money out of those Void Grubs attacking turret plates, because they're almost never up at the turret plates. คือเหมือนเห็นแบบไลออเตอร์แบบว่าไปบนบานให้ทีวันชนะ ไม่รู้เรื่องจริงป่ะนะ turret plates on all of the other towers as well. So and the turret plates still have 30 seconds, right? So it's just mid lane that is really still with a whole bunch of them there. Doggo is of course now parked. อาจจะเป็นเหตุผลที่แบบโหวันจับสลากได้แบบถือว่าดีสุดของทีวันแล้วอะถ้าทีวันชนะMKOIไม่ได้ก็คือดีสุดแล้ว as it could be on the 10th year since it was the LMS at the time, but an LCP team has made it to the top 8. It could be CFO making it back. It would be such a huge thing, because in that year, it was AHQ and Flash Wolves. They were both there as the culling is going to come on through here. Now with no turret plates, this turret is under a lot more threat, and especially with a big old Draven there, they will be able to take that one down. Second turret here for CFO as they keep this snowball rolling. Whippo, a little trouble. You can see Rest looking worse for wear as well. And the defense going to continue. ล่าสุดที่ดูไบชิเล่นเดเวนก็แบบสแต็กค้างอยู่ประมาณเกือบ400จำได้ Well, he's also digging the graves of FlyQuest, it feels like. กว่าจะได้ฆ่าสักตัวแม่งยาก I do love that Doggo is showing you know the history here of this region, and then being so proud of Flash Wolves. Wait a second. มุมคิวแฟลชสวยครับแต่ว่าโอ้ยหลบโอ้ยเฟดลัชต้องตายแล้วดิ And the shutdown money goes to Inspired. FlyQuest scraping together some mid-game kills. This does not close the gap, but it does get them some money to work with. And the door was opening, and now at least they've moved it into the direction of starting to close. As Rift Herald คือถ้าจะมีคนที่ต้องฆ่าแบบด็อกโก้อินสปายต้องเป็นคนนั้นอะจะมีใครที่จะฆ่าได้เฮโร่จะระเบิดแล้วเปลี่ยนครับแมวละ Should be this Rift Herald going down, and that is the eye collected by Inspired. So there we go. The pendulum swings once again. Now back towards FlyQuest. CFO, I feel like they know what this comp wants to do, right? They are playing with so much gusto. Everything needs to be, we're moving into the enemy jungle, we're ready to dive, we're ready to try and get kills. Understanding the longevity of the comp isn't necessarily what they're thinking about, as that is going to be Junja able to even out these dragons. This is Doggo ซื้อ Hex Plate มาครับแชท Over to CFO, it's a Cloud Soul this game as well. We love to see OMG that. FlyQuest unable to defend. I'll just leave Whippo to Hex deal with the rest Plate of these minions. but third Hex Plate CFO keeping up the pressure. Nice He rotation cooking from la them, seeping into the bottom side. Again, the Rek'Sai answer this time around. Constant harassment, constant pressure on the Scion. We'll see about FlyQuest's response for the other side, though. And Kobe, are you sick of seeing stats that come up and we're like, oh, this player has great stats? I'm kind of sick of that. You want some bad ones? Like, because we get Junja is like 19 and 5 on Trundle. Man, he's so good at Trundle. How about this one? Doggo's Draven, 4 and 10 over his career. Nice. And guess what one of those 4 wins was recently? And he looked pretty good on that one against a team that I think are pretty good as well, if I remember correctly. ดีป่ะวะ Hex Plate อะ He did get that win over T1 with the Draven, and it was in spectacular fashion, solo killing แต่ว่ามันก็เป็นของแบบกันแบบควีนาด้วยเนาะกันควีนากันแอนนี่อะไรเงี้ย It wasn't a solo kill, or they haven't been solo kills for him so far. They were assisted, but it was constant pressure from the opening of the game, and that has been true for CFO as we see them take another tower here. Again, pushing with all lanes. They are not relenting. มันดีแหละแต่ว่าแบบ It's the power identification from this team that is pretty impressive. This, not so much, as a supreme display of talent and just a cheeky Q from Inspired, and he will be able to still hold you. อินสปายเล่นควีนาดีว่ะ That was a choice.
Another quick คือดูจากการใช้สกิลแบบแต่โฮมคิวก็เดินมาตายแบบดื้อๆเลย have cashed in, taking all of these towers. 4 towers for CFO, 0 for FlyQuest. FlyQuest are, well, now Bwipo is in a bit of trouble. Yeah, Kaiwing is going to be able to find him here, but it's a fight on multiple fronts. โคตรถึก Blossom invested, แต่อ้อน and the flash and ulti ท่านี้เป็นท่าที่เดอะเบลใช้ประจำเลยครับ make his way to safety. The fight didn't แฟดแล้วก็กดอันติ around the Raptors. และแม่งก็ไม่มีใครหยุดได้ Going to have a bit of a stalemate, but still about 4,000 gold the lead for CFO, but they need to keep their foot on the gas. Yeah, I mean, there's 2-item Kiana. Inspired ถ้า doesn't หา want to กิน burst damage. โดน He อีก has แล้ว no more ultimate now. โดนอีกแล้วครับผมโฮมคิวโดนอีกแล้ว The one that's happening in the top lane, so we are going. No, we are back here, and he's โอ้ dead โห again. 3 ตัวรวด It's on repeat. ให้กับอินสปาย Profane Hydra, baby. 2-item power spike for Kiana. That plus the Umbral Glaive. I mean, these are some cheap items. Profane Hydra was reduced in cost, so even though ขอเช็คด้วยครับ FlyQuests have been behind, inspired individually. อันติเมทฮันเตอร์ครับ Sole gold lead for Ultimate the Hunter, team. Level okay. 12 on the Kiana as well. And if you make these quick Ultimate bursty Hunter เลย plays, ไม่มีใครเอา Treasure Hunter มาเลยนะ แบบจริงๆ Treasure Hunter มันดีนะ this champion. Of มัน course, they snowball also ดี have แต่ the ว่า Rift Herald to work with. So next time when they make one of these ถ้า quick สมมติว่าได้ bursty ฆ่า plays, มันก็ดี they แต่ could ถ้ามันไม่ได้ cash ฆ่า in Ultimate on Hunter their ดีกว่า first turret of the game. Yeah. And start to make more and more headway towards closing this gold lead. They have taken little chunks out of it. Yeah. มาดูว่าโฮมคิวจะเดินไปที่ไหนครับโฮมคิวตัวนี้เลเวลอันเดอร์เลยครับแบบอันเดอร์แบบคอร์สเกือบครึ่งเวล to get themselves a soul or anything รอ like รอ that. โฮมคิวแล้วโฮมคิวบอกกูไม่ไปละโฮมคิวใครจะไปก็ไปกูไม่ไปให้เลยล่างกลัวไปอยู่ล่างแน่นอนกูไม่ไปแล้ว All grouping towards his top side, looking to steal away this blue buff for now. Honky's decided that he just wants some bodyguards, and I do not blame him ตีหวานมาเลย based on โชว์ what เลย has happened over the last 6 or so minutes of this game. I think his Azir was มันตามหาโฮมคิวแล้วว่าอินสปายแม่งวาร์ปกลับมาหาโฮมคิวเลยดูดิ has been targeted. มันล็อกเป้าอ่ะ See how he manages to cope with this as once again they're just running towards him. โฮม Does คิวบอ get ก stunned up. อะไรกับกูเนี่ย กูไม่ใช่เฟเกอร์นะเว้ย ผมไม่ใช่เฟเกอร์นะครับ โอ้โหทำผมแบบนี้ไม่ได้ As Kaiwing needs to get himself out of that situation. I don't think this Otacon is going to be an option for them as อุ๊ Masu ยดอก dashes โก้ in. Supreme display อุ๊ยดอกโก้ goes wide as Inspired also able to get เกือบ into ตายแต่ stealth. แฟก Will ส be วย able to จั keep ด him alive against Doggo and Rest, but you can see that CFO เนี่ they ย want กลายเป็น nothing ว่า to do พอ with this พอเป็นอย่าง fight. นี้ครับกดอันติไม่ได้อะจังหวะกดอันติก็ไม่มีเลยก็กลายเป็นว่า Hexpage ก็ไม่ได้ใช้เลยครับ And it wasn't actually the dragon that they were looking for. It was the Otacon instead, down to 50% here as Junja puts his own pillar down as they want to take out Tibbers before this fight is going to break out. But I mean, เสีย there เทม just โป aren't เลย very อะ many people CFO here อะ for เพราะว่า CFO. โฮมคิว It ตาย has แต่ to ว่า be ตรงนี้ a แหละ steal เลส West. กำลังจะมุดเข้าไป Still trying to เลส find the knockup ไปแล้ว as ปู Audi goes ม to อันนี้ตายไปก่อนเลย They're all starting แล้วมาแล้วดอกโก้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 มาดิมาดิมาดิใครอีกใครอีกมาสู้ไปไหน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 มาแล้วกด W แล้วปูมทิปเปิลคิวจากดอกโก้ And Doggo on this Draven looking like it won't be adding to that 10 column. The Realm Warp Nico ultimate, beautiful engage from CFO. ตะกี้เป็นคอมโบเรียมวอล์ก is กับ able to get อันติ Kaiwing right on top of FlyQuest, and Nico they ด้วย take down every last member. Clean ace. Oh my goodness, CFO busy trying to count them out here, and it looked like with that Rift Herald they might be able to make the play, but it เรียบ wasn't ร้อย the ครับ case. ก็ And ดับฝัน CFO ของ now ไฟเควส move ไปเลย to ค an รับ 8,000 gold lead as we New have a combo. look at it again. Here it is, Realm warping in, the Pop Blossom. Here โอ้ comes โห Skywing. They get the lock up แต่ onto จริ the งๆก็ front คือแบบ line. Inspired ต่อให้ gets จะมี killed ดิกอติดิโกมีไม่มีกูว่าช็อตนี้ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรด็อกโก้มันแบบมันเดินแบบมันมุดแล้วอ่ะมันมุดมาจากด้านซ้ายอ่ะ Once again, he did go with the same experimental Hexblade build. ถ้าคุยได้ไม่มีอันติไม่แบบไม่เข้าไปจัดการด็อกโก้ก็คือแบบไม่มีใครหยุดได้แล้วครับ Them all down. Okay, well, we have been in this situation before, Kobe. โอ้โห It แล้ว was ขึ้นมาเป็นแบบ the last game. QSS แบบ This is CFO with a huge advantage here. ขั้นสุดอะเขาเรียกว่าอะไรอันนั้นดาบอะ 7,500 gold. They're going to grab themselves this next dragon เฮ้ as well. ย as จะเอาอีก Honky แล้วเหรอ gonna try and เฮ้ย get มึง some หากินอย่างอื่นบ้างดิ revenge here as Inspired is lying in สูตร wait. เดิมสูตรเดิมสูตรเดิม Like Honky's not
going to be ผ pushing มคิว too ไม่ far forward. That's ไม่ a ยอมโดน lot แล้ว of ครับสุด gold นี้ there for that พอ Draven. ที Now with a 4.5 thousand individual lead and the most money in เมอ the ร์คูเรียน game. ครับเมอร์คูเรียนCFO, let's see whether they can cleanly close this one out or whether Fly is going to miraculously find themselves a way back into this game. Yeah. Historical game this is going to be for CFO, as we have mentioned. You know, for the region, 2015, the last time LCP/BTS/LMS made it to quarterfinals, and it just seems so right for this CFO team. The progression that we have seen from them at international events over the year, really impressive stuff, and it does seem like Honkyu and Doggo really deserving these carries. Yeah, it's for the team to move on and คือ to try and พิก impress. เอฟอันไหนพี่ไม่รู้แล้วแต่ว่าชิวเฉียดทีวันกูใส่ไปแล้วอะ like veteran talent and brand อย่างอื่น new อย่างอื่น players DAL ที่ได้นะ that have been อย่างอื่นแตกกันหมดเลยนะ some of the best over the แต่มี last ชิว few เฉียดทีวัน years. อันเนี้ย It's not like you've got one age group then an old guy or just a few veterans and then the ทีมอื่น young ผม gun ไม่ค่อยแบบ carry. มั่นใจแต่ทีมที่ผมมั่นใจเลยครับ Genji with Duro is the little baby, but then everybody else is old, and then you've got T1 with Faker as the old guy, but everyone else is ผม young. แฟนคลับทีวัน This อยู่ is, แล้ว I feel like a ผม mix รู้ครับ of a whole lot from CFO, but all of them just work so beautifully together. All 6 of their players on this team. ถ้าทีวันไม่ระเบิดนะวัน Now นี้ on the rec side and looking to play a little bit more of that aggressive แต่ก็อย่างที่พี่ว่า style. เราก็มีสิทธิ์ระเบิดแล้วแต่ว่าก็คือเป็นเซเนเรโอที่ดีที่สุดแล้วก็คือที่วันได้เจอ MKOI ถือว่าแบบในบรรดา2ทีมทั้งท็อปกับ BLG MKOI ดูจะแบบ Yeah, I think it is important สู้ได้มากสุด to แล้ว have that extra damage threat to really be able to threaten lethal on the back line. Definitely a big fan of the Sochin on top. FlyQuest going to do their best to withstand the onslaught จบวันนี้จับสายเลยครับใช่ค of รับ CFO, but at this point you are so outgunned just due to the giant wallet difference resulting in these item breakpoints here. And it's a Mercurials that was picked up here by Doggo as well. So it's not, and people say this all the time, right? It's the defensive items that you get to build as a luxury item can really be the difference maker. แต่ because BLG you ตัวนี้ดู already หลอน have ดัก the เลยนะ damage. We saw he already has ก็ the ก็ damage, ก็ใช่ครับ and now you can't CC him anymore. And that's going to make things really, really rough. Obviously, they have a whole bunch of knockups as well, so it's not just like any stuns and things like that that you do need to worry about, but I don't think Doggo is going to be too concerned about that one. Yeah, and he's very tanky with this build, with the like NA ครับ grocery build. Yeah. กำลังจะกลับบ้านแล้ว And the hex plate. So we'll see. ทางหาวิธีจัดการด็อกโก้ไม่ได้ Is correct here for จะฆ่าด็อกโก้ยังไงวะงงมากเลย They've got teleport ready on rest. So the rest of them going to apply pressure towards this Baron. 4-1 split push, and top lane's already going in their favor. So FlyQuest are getting kind of trapped in their own territory at the moment. And it's just looking difficult to identify what the next play you should make is. As Whippo was trying to find a little bit of an angle, the pillar comes down, Tangle Barbs as well to hold him in place, but he's not exactly a แล้ว priority วิโวแบบ target. ออกแบบ Rest ทอน seems เบ to ล have found เดดแมน Koi here, who's looking to clear out this minion wave โคตรแบบ underneath the turret to เมกา avoid เคล that เวอ one ร์ falling down to the Rek'Sai. And CFO just moved back towards this Baron. Cheeky little ward there is actually unseen, as now the pillar is doing great work against Whippo once again. Good double knock up though, as he finds the ulti onto 2. That is going to be another Pop Blossom connecting though out of Kaiwing. He finds the double. As Whippo able to make his way out. เรียบร้อยเดวิดได้ฆ่าอีกแล้ว Supreme display of talent does เฮ้ยด็อกโก้ the ด็อกโก้ด็อกโก้ work, โอ้ and โห Doggo ไม่ keeps ไหวว่ะ himself alive because like โอ้ you โห say, ด็อกโก้ this guy's โอ้ a tank on โอ้ the Draven. Bussio's turned into fish food. It's another multi-kill here as the ace comes GG in ครับ for ก็ CFO. And it is CFO ครับ clean once 2-0 ครับ And they are looking to finish their ไม่มีน่าจะยาก 2-0 and แบบ move on to quarterfinals. And I've made a lot of ending calls about decades and things like that before. ไม่ได้แล้วแหละ Here is another one as CFO are going to do it after 10 years. สูตร making เด it เว่น to ครับ the ผม top ใช้ได้ eight ผล here อี at กแล้ว Worlds 2025 after their extraordinary years โลเพเป็น so ทอมก่อน far. It only gets โลเพเป็น better ทอม for the Oysters. จดอยู่ดาร์ฟเดเวนแล้วก็อาจจะเอาไปอยู่เลนบนหรือว่า
ดับเดเวนกับดิโกะและให้ดิโกะแปลงเป็นโรสในนาทีที่ 6 แล้วก็ให้กุบายุชิเล่นเดเวนแล้วก็ฆ่าไดป้อมจดอยู่ No trepidation needed. No trepidation needed at all because we are going to start with the celebration of CFO. As you said, a decade in the making for this region. And not only that, as they take their bow in front of this crowd, I think you could see the improvement from every tournament they attended. You can see their grit and their resilience and it has all led to this victory. And I mean, they just played an incredible series, you know, especially ปี game ที่ 2 แล้ว so dominant. ไม่มี I ทีม love จาก the โซน early บ้าน game plan. บ้านเราเลยนะครับที่จะเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายครับปีนี้มีแล้วครับ CFO แล้วก็พี่บอกเลยว่าอาจจะไม่ใช่แค่ท็อป8ทีมด้วยนะอาจจะมากกว่านั้นครับ CFO ฟอร์มดีครับ and their incredible tournament because they've taken down FlyQuest. They've อัน earned นี้คือ themselves this berth in the quarterfinals. ซีดหนึ่งของภูมิภาคอเมริกานะครับคือก็ไฟเควสก็ไม่ใช่ทีมที่แบบไก่กาอาราเล่นะครับ CFO แบบโชว์แบบเดือดชั้นเลยครับ among the very best in the world. And the poignancy of both Rest and Driver getting their win, right? This ก็ team เข้าไป I still think has been รอครับพี่ๆน้องๆต่อไปครับ example that รอ we've จับ seen ส of the ลาก six ครับ man ว่า roster CFO actually จะเจอ working กับ both these players กลุ่ม clearly full of 30หรือว่าจะเจอกับ respect กลุ่ม for one 31ครับ another. So many close calls for CFO, but finally, and I'd say decisively, they actually make it work and are in the The quarterfinals. first LCP team to qualify for quarterfinals since AHQ คู่ and สองก็จะเป็นคู่ Flashwolves in 2015. Some of the newer จีน viewers เจอกับ might จีน not นะครับ know this lore, but this ท็อป was เจอ a กับ region BLG ครับ that everybody was afraid of. We used to call them the OG Korea killers. ไดเวอร์เต้นครับ And now they're The back. dance. Let's go! I don't know. Is that What like a is it? champion dance? I'm not sure what that was. Wait, I'm not sure. Are we inting it? Maybe we'll. Maybe it's a death animation or something. Yeah, I'm not คือ sure. กากาปะ Fun. อุ้ย Yeah, fair, Who fair. knows? My And here, LCP the caster casters from already LCP, I in think, here. You know, if we go back and watch the VOD, which I'm gonna do for sure, we're gonna Yeah. see that for them because you know what it feels like, right? As someone who works for the Yeah. region, that watershed เอาจริงถ้าเกิด moment เป็นแบบ finally full set comes. พี่ก็ Absolutely. I mean, we live and breathe this stuff. ก็น้ำตา and แตกกัน I นะเว้ย know, and that's คือ kind ถ้า of เกิด what gives me ทีม solace ไทย in เรา these เข้ารอบ moments. 8ทีมสุดท้าย When ก็ I น่าจะ watch a series น้ำตา like แตก this เล and ย I'm feeling heartbroken, I know that someone on the other side is feeling that opposite emotion, right? ท็อป That is 8ใน the เวอร์นี่ beauty ยากนะครับ of competition is that FlyQuest failure is the success for อยากเห็น CFO, โดราน the เต้นบ้าง joy for นะครับแต่ CFO, เดี๋ยวเปิดให้ for ดูค these รับ people that live and breathe the LCP, that have dedicated their เดี๋ยวเปิดให้เลยครับ lives to covering and cheering for these teams. I think it's just a beautiful moment. It's beautiful. What is Dolan also then. monumental is the way Doggo stepped into this Suspicions game. I and mean, he curses just more than slams the the Draven in absolute this tear most that Genji has been the on. most important I match tell of you his what, career, anyone- mind here we you. go. Here we go. It's Nico done. is cheap. Let's just get that out of Get the your way. But phones this is out. a Let's great get this play, and they dance played show it on the so road. well. I mean, honestly, not a lot of people would have even gone for this. They used the Nico cannon trick, which you can tank That is 10 plus perfect power form- shots. He uses heal for the move speed to dodge Okay. the bubble. If you don't get CC'd, it doesn't break the cannon. So that allows Doggo to basically just 1v2 them under the tower. And then it was just off to the races. In this moment, that engage is sick. Realm War Pop Blossom. All the key cooldowns were missing from Fly. You could tell they knew they were so far behind. They're like, you know what? We just forced a bunch of flashes. This is as good as it's going to get. Let's just flip it. Definitely so. A huge result here for Doggo and for CFO. It's honestly not that I want to dance on anyone's grave, but I'm really happy to see it because it was You kind can leave that to Driver. He just did! Exactly. But it was the story of the year for me, and that discussion of can they really do it that step further, and I think on their minds it's just like, let us get T1 again. Let us get to that game 5 again, perhaps. Something, a job we could not finish. I'm not saying their play was perfect here. They have a lot to work on, but now they've given themselves a chance. Yeah, they've given themselves a chance, and they've given themselves, you know, ระหว่างรอเราดูดิสก็ได้ดีกว่าเท่าไหร่วะนี่คืออะไรอ๋อดูแล้วอันนี้ดูแล้วแต่ไม่มีรูเลอร์เสียดายอ่ะดูแล้วแต่ว่าดูไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนบินครับอันนี้들어가봐. 1시간 있고. 내 손에 쌀국수 김치. 제일 좋습니다.
청주에서 예전에 베이징도 먹어봤는데 괜찮더라고요. 그래서 베이징에서 또 기회 되면은 먹어보고 ดูได้ 싶긴 ปะวะ 합니다. เนี่ยดูได้ปะวะแชทมีใครรู้ป่ะดูได้ปะจะดูตอนกินข้าวอ่ะ 컨디션은 좀 어떠신가요? ไปดูได้ปะวะมันไม่น่าดูได้ปะ 피곤해요. เหนื่อยมากครับ 많이 못 주무셨어요? 어제 밤늦게 운동을 했더니 몸이 좀 각성 상태가 돼가지고 잠이 잘 안 오더라고요. 식사는 하셨어요? 아니요, 배고픕니다. 갈비찜을 먹고 싶어요. 공항에 뭐 비슷한 걸 팔지 않을까 생각하고 있어요. 짐은 잘 싸셨어요? 한두 번 싸는 게 아니어서 이제 뭐 뚝딱뚝딱 잘 싸는 것 같습니다. 어떻게 다녀오겠다? 잘 다녀오겠다. 네, 이제 또 잠자리가 불편할까봐 바로 또 베개를 챙겼고 수면이 또 중요하기 때문에 잘 เขาบอกมาเอง 최소화해서 간단하게 챙겼습니다. 오늘의 컨디션 어떠세요? 나쁘지 않습니다. 오, 자고 와가지고 얼마나 주무셨어요? 저 한 7시간 정도. 이번 짐을 한 2분 3분간 돼가지고 아 진짜요? 2분 3분 안에 짐을 챙길 수가 있나요? 그냥 뭐 챙길 게 없더라고요. 꼭 이것만 챙기면 된다. 2, 3분 안에 챙길 수 있는 필수품. 그냥 뭐 제 장비 세트 하나만 챙겨도 사실 충분하지 않나. 한국에 이번에 다시 로드 보내주신 한국에서도 대회이기 때문에 항상 최대한 많은 경기를 하는 게 유현 파이팅!รถโคตรดีอ่ะ 먹어야 되는 รถนี้หาวไหมครับอะไรอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวลุกเดี๋ยวอะไรเดี๋ยว 밥좀 먹어야 되는 이런 거 할래? 이런 어떤 빵 고르셨어요? 네, 부드러운 크림빵인데 제가 좋아합니다. 먹겠습니다. 파이팅 하세요. 네. 안녕히 계세요. 조심히 가십시오. 음. ถ้ากูแบบพี่แบบลงสนามบินมาเจอเฟกเกอร์ทีวันเพิ่งเดินขึ้นไปได้แบบกรีดแตกอ่ะ 등산한다는데 우리? 저 위에 있다는데 촬영지가? 비 오는 날 등산. 비 오는 날 등산 좋죠. 근데 비가 많이 오는데요, 좀? 어떻게 하고 안전을 위해서 다시 돌아가야 된다 생각합니다. 디저 촬영인데 어떻게 압도하실 생각이신지? 압도는 못할 것 같고 압도 당하고 게임에서 압도하겠습니다. 같이 잘 한번 올라가봐요. 와우, 빨리 좀 빨리 가서. 등산이 아닌데 이거? 덕기인데?
미끄럽대. 들어오고 조심. ทำไมสีมันดูหม่นจังก็คือเขาไม่ได้ปรับสีครับ นี่คือแสงสดๆเลยอ๋อ โดนลานหอบแล้ว 그런다고 일단. 현선 스타일 저랑 같이 하면 될 듯. 저도. แบบว่าตักกล้องก็เหนื่อยเหมือนกันอุ้ย 충분히. และอ่อนเกินไปอันนี้มันคือนักแข่งควรจะได้พักป้าถ่ายมีเดียอะไรขนาดเนี้ย 그럴 수 있다고 생각해. 화이팅. 화이팅 화이팅. 먼저 가지. 아니야. 아니 먼저 가지. 그 절경 표현 한 번만 해주시죠. 산산중턱. แต่ว่าต้องเข้าใจว่าแบบต้องไปของดีในประเทศนั้นอะ 산이 무지하게 많아요. 오늘 이제 IG전 티저 촬영하러 만리장성에 왔는데 좀 높은 곳에서 촬영하다 보니까 비 오는 날에 등산을 하게 되었습니다. 여기 멍들었는데? 거기 있다고 해? 이상하졌다고? 근데 일주일 됐나? 왜요? 차옥이 안 좋아서 เฟเกอร์ดูเป็นคนใส่ใจกับ 톡시스크야? จำรายละเอียดของเพื่อนได้เนาะแบบว่าเป็นคนใส่ใจอะ 라면 한 그릇 하고 싶어? เห็นว่าเฟเกอร์มองแบบเอ้ยโดนลานมีรอยฟกช้ำอะไรหรือเปล่า 난 저거 이거 뭐? 거부야 이거? 저거는 비누인 거 같아. 뭐 먹는 거야? 저거는 컴퓨터에 믿어지네. ชอบตอนปีที่แล้วที่แบบว่าเฟเกอร์แบบถูกแบบให้คนแบบว่าอะไรนะเหมือนต้องเลี้ยงเบื่ออาหารแล้วนะเฟเกอร์ก็ยื่นบัตรเครดิตให้อ่ะแล้วก็ยิ้มแบบว่าโอ้ต้องเลี้ยงจริงเหรอแต่ดิเฟเกอร์นี่คือรวยแบบโคตรเลยใช่ไหมแชทน่าจะรวยจนแบบโคตรจะรวยแบบรู้จะรวยยังไงแล้วอะ 还有那个大鱼。Nice. Okay, last one for safety. Last one. Last one. Okay, 10, 3, 2, 1, action. เรียบร้อย And วัดเรียบร้อย 하나, 둘, 셋, 카메라. Yes, nice. IG 어디든지 기억나시죠? IG 쪽으로 한번 바라봐 주세요. เฮ้ยเจอเดินชายด้วย 이쪽으로 반발점으로 가. เจอไอจี 가라고. 나지 맛있어. 소리 안 하네. 그 중에 몇 명이에요? 네? 진동 경기장 아니에요? 진동이도 맞더라. 거기서 스위스 다 하는 거예요? 그건 아닌가? 그런 거 같은데? 아이 팬들 너무 많은데? 저 지금 영상을 촬영하고 한 명, 그다음에 사진 촬영 같은 것들을 하면 이제 끝날 예정입니다. 그럼 먼저 하는 게 이득이겠네. 지금 현정이는 사진 찍으면 끝이야. Really? 응. 지지 갈래요. 근데 이제 다만 영상을 다 끝내고. 뭐냐? จืดเลยพี่เจ 현정아 봐봐. 근데 올때몇 시간 걸렸어요? 현정아 봐봐. 1시간이 있고. 현정아 봐봐. 왕인데? 현정이 왜 그래? 좋아, 그죠? 됐어. 현정이 잘 못하는 거 같아. 왜? 이렇게 오래 걸릴 수 없어. 나 한 3분 됐잖아. 나 놀라고 싶다. 네. เมื่อกี้มีใครพูดว่าอยากเล่น LL อ่ะ 나 놀라고 싶다. 진짜 놀라고 싶다.
어제 진짜 설렌 계정이 있었는데 지금 오랜만에 그 부캐하는 느낌이라서 เฟเกอร์สนุกมากเหมือนรู้สึกได้ใช้ซัมเมอร์อีกครั้ง Q 1분 만에 잡혀 그리고 คิวโผล่มาใน1 นาทีกาแฟเมืองจีนจะอยากให้ฉันเล่น LL 김밥 먹어야 되는데 등산호 김밥이 국물인데 네? คิมบับคืออะไรวะ 등산호에 그거지 백숙? 김밥이 백숙이요? 쌀국수 อ๋อพูดถึงอาหารคิมบับเป็นอาหาร 등산에는 바나나면 쌀국수지 쌀국수에 김치 쫙 등산에 쌀국수를 먹는 사람이 있어? 없지 김치 진짜고 국수 คิดถึงเรื่องกินแล้วคิดถึงการกินแล้วก็ส่วนใหญ่พูดถึงการกินแล้วก็อยากเล่น LL 남자형 등산호에 뭐 먹어야 돼? 등산호에 막걸리. 야 막걸리도 먹겠지 등산호에 쌀국수 어떻게 생각해? 등산호에 쌀국수는 등산호 쌀국수는 별로 안 맞지? 등산 쌀국수 안 맞다 등산 쌀국수에다 김치 먹으면 그냥 지린 안 먹어봤잖아 등산호에 쌀국수 김치 안 먹어 등산호에는 지금 딱 파전에 막걸리네. 이야 너는 약간 인정인데? 낭만 있다. 약간 너무 뻔해 그거는 시켜줘 그거는 그냥 비와도 먹는 거잖아 뭐 미끄러지고 있어 어떻게 내려가냐 나 허리 아파. 나 왜 이렇게 허리 아프지? 저 열심히 올라와서. 허리 아파요 그래 엉덩이 힘이 약하면 허리면 있어 야 엉덩이 비싼데 아 오늘 또 홀게임은 쓸 수가 없어 เกมเมอร์ก้นใหญ่ 아 보러 오케이 렛츠고 보러 Let's go บุโร Let's go บุโรแปลว่าแบบถ่ายรูปแบบบุโร 해봐 Let's go บุโร 해보라고 เฟเกอร์เล่นอะไรอีกแล้ว 어렵지 근데 옷에 장착하는 우산을 왜 안 만드는 거냐 ชวนโดราเล่นด้วย 들어야 돼? 아니 우리보다 이게 편하잖아 가자. 아니 우리 나왔어. 이거나 돼. 가자. 못 가. 액션! 천천히. โคตรอาชีพอะโคตรมืออาชีพเรื่องการแบบเดินถ่ายรูปอะโคตรมืออาชีพอะเดี๋ยวเข้าไปดูต่อ มืออาชีพอะอย่างกับดารา is a star-studded lineup that wins through their ส solo วัสดี lanes, ครับสวัสดี and ครับ Top เดี๋ยว Esports พี่ขอไป have some great players, but are much more macro-orientated and objective setup-orientated as a team. Yeah, absolutely agree. And I mean, the surprising thing, I think, for a lot of people has been, not just at Worlds, but specifically at Worlds, Bin has not been playing to his standard. I think this year in general has been more of a down year for Bin. He has obviously had his moments, but still, even for a down year for Bin, you're expecting him coming in Worlds, and against a lot of the competition that they've had, which is lower level competition, you kind of expected him to be stomping or at very least be competitive. He's been getting solo killed. He's been having a lot of these shocking moments. And it has become less about the stars on BLG and more about the star on BLG, which is Knight, because this guy, I felt, was dragging his team, kicking and screaming yesterday. Especially in that second game. Everyone wanted to go home, and Knight is like, no! We've got Worlds to play! The blonde game, he just gets that quadra kill down towards the bottom side jungle. The question is, will Bin step up? Will both these teams step up? Because both of them have been underperforming compared to the expectations that we had for them coming in. Both of them have been underperforming compared to how they played in the LPL, and perhaps having that domestic rivalry will allow them to refine some of that form. That's what I was going to say, is this is often one of the phenomenon you see at Worlds, is that at Worlds, you are really out of your comfort zone, right? You're playing against teams and players that you're much less familiar with. You don't really have that level of familiarity. Now you come into Worlds and you could be having a really shocking tournament, and sometimes then you have these regional matchups and it's just right back to business as usual, and the teams seem to be right back in form because you have played each other so many times. Not only does the LPL play 7,000 games a year, they also scrim 40,000, so they've played each other a few times to be sure. And there's none of that fear, I think, and that kind of like uncertainty when you look across and you say, oh,
you know, I'm playing against this guy, or oh, I'm playing against that guy. Like it's, you know them so well. You're not trying to recall what your coach told you the tendencies at level 3 are for a top laner that you've only played against once in your career. Instead, you know these guys, you've been against them through thick and thin. And for a team like BLG, who last year were in both of the international finals, now coming into this year have struggled to refine that power, to refine that glory. Perhaps this can be that stepping stone for them towards quarterfinals and hopefully for them further on. And I mean, for LPL fans, they're damn well hoping it is, because the feeling for a lot of LPL fans really is that they are losing a step on the LCK, that they haven't been able to be as competitive, that it is becoming, you know, back to the old days where it was kind of LCK and everyone else. And then LPL had gone on a tear for a few years where they were really starting to pick up steam, winning a lot of internationals. And now it feels like it's going back the other way once more. So BLG, TES, both trying to find their way into the quarters here. Azir, Ori, both up. Wukong going to be banned out. Nico up, obviously some of the high priority champs. It feels like it's probably just going to be that potential trade of Orianna for Azir. But then you also trade away the Yunara. Having left that up, BLG can grab Yunara and Azir here, which puts them in a really strong position when you get to those later game team fights. It absolutely does, and I was going to say, I actually would love if they grab Nico here, because if you take Azir, it doesn't really matter. You can grab that later, and the worry when you go Yunara sometimes is that then they go for like a Nico in a power lane and really try to bully that Yunara early, but by taking the Nico, I feel like it's often the band-aid that allows Yunara to get towards the later stages of the game. But this is a great comp here so far. เลนล่างช่างมันเลนล่างเดี๋ยวหาวิธีเอาแต่ว่าเลนอื่นเนี่ยแจ่มเลย Jarvan, he jumps on Yunara's head, equalizer over the top, shockwave over the top, and you're clearly giving, you know, yes, you are giving over that Yunara, but you have a plan really to deal with it. It's also putting people on comfort, right? Like, Kanavi's most played in summer was this Jarvan, 84% win rate on it. Cream's second most played was this Orianna with 9 games on it in summer as well. Yeah, and Kanavi, I feel like, hasn't really shown up at Worlds just yet, but to me, when I was watching him a lot of summer in the LPL, I was thinking he might just be the best early กินแล้วอาฆาตพยาบาท Like, he's clearly one of the best ใช่หรอ but นี่คือแบบเมื่อก่อนพี่เจเขาบอกกินแล้วอาฆาตพยาบาท so intelligent. ขนมมันเนี้ย So I do love seeing him on champions like กินแล้วจะกลายเป็นคนอาฆาตพยาบาท really kind of throw a wrench in the gears, and it's just one of those players that you have to always be wondering where those pocket visions are. Could he be there? Is he already behind us? We'll note as well, BLG sticking with Shadow for the first game in this series. I wonder if we'll see Beige1 perhaps subbing in later in the series. But for now, the Corki and the Cassante banned away as we move into the second phase of this second round of bans. Galio might be the next ban, is kind of what I'm expecting. I mean, Sion was already banned out, obviously, on red side. You can't give that over, but it does feel like BLG needs some sort of big front line right now to be able to kind of break this down. เหลือเอสเรียวเหลือเอสเรียว So เรียว Galio หรอ could be a potential เอส option เรียว to สู้ one ได้ pick away. I think that เอ makes ส a เรียว lot of สู้ได้ sense. ครับ Good matchup into the Rumble. เอส So เรียว now you've taken away a lot of ลีโอ those นา key สู้ได้ picks. I would say, I mean, it's น่า not จะ a เอสเรียว big แหละ champ, พี่คิด but ว่า like นะ Ornn to me feels like compositionally what would kind of make sense here. ถ้าเป็นเอสเรียวตรงกลางอะไรเดียววิกเตอร์เหรอ เอ๊ะไม่ได้อินวิกเตอร์ไม่ได้ He is playing. กาลิโอกาลิโอโดนแบนตรงกลางตัวอะไรวะ ท็อปเลนกลายเป็นว่าต้องเลือกออนซึ่งเป็นพิกที่ 3 แล้วตอนนี้เวลาเจอลัมเบิลครับไม่ใช่พิกแรกแล้วคือเขาจะหยิบเต้หยิบกาลิโอหยิบเต้หยิบออน It's a decent matchup into the top lane. It's the only tank that's really viable and still available unless you're going way off meta into kind of some of the weirder picks. So I do think it makes a lot of sense here. หรือไม่ก็สโบเดอร์ไปเลย What the bot lane is going to be for TES. คือเอสเรียลดีสุด Try to go for จริง something really aggressive, look to punish. เอสเรียลแต่ไม่มีคาม่านะเอสเรียลกับบาท อุ้ยเอาลูเซียนเหรอ Lucian Nami does sort of fit what you want to do. It's a little bit weak into the Nico. ลูเซียนบลอมว่ะอุ้ยบลอมดีดีว่าว่ะเขาเอาบลอมมารับอันตีคอร์เดอร์ฟอนกอร์ได้อุลอาเซียที่ from the Braum can stop the Court of the Forge God charging back towards the Ornn. BLG อากาลี looking เหรอ at their mid laner, giving Knight ต้องอากาลีนะออโรรานาเมจมันจะไม่พอหรือเปล่า Azir still available if they do just want to go for something scaling. For the moment, hovering that Aurora. Yeah, it'll be interesting to see where he does go. We already have seen him play Ziggs once. ซิกเลนกลางครับ It was into the Azir matchup, and he did play well on it. And now, this time, going to be into the Orianna. So Azir going to fall all the way through picks and bans. It will be
this Ziggs, and now they're going to have not only some really powerful wave clear, but some good back access of their own. You can throw out that ult to follow up. If Nico finds a good engage, Orin starts it off with the ult. But of course, you're going to be having to play around that Braum, which is going to make things very, very difficult. You always have to watch out, with that Call of the Forge God. If Braum has shield up, it's not really going to be reliable whatsoever. You're never going to be able to connect with it, assuming that Hung plays it well and uses that Unbreakable properly. Is maybe a dangerous assumption based on some of the things that have happened in this tournament. There have been some mishaps, including not even knowing the build path on Nico for Proto Belts. Yeah, the Kindle Gem first item wasn't the best for that Rocket Belt. อะไรคือเบอร์แรงลองกินดูดิ But we'll see เบอร์แรง how อัลมอน Hung does coming into this team in summer, replacing Chris, who went over to Weibo. And Hung coming across from Weibo, and after he came in, actually Top Esports started doing a lot better. In winter they lost to Hanwha Life in the first round, obviously, but then when they were in spring, they lost to W. Sixth even after they topped the regular season. And then the introduction of Hung got them into those finals. Weren't quite able to take down their rivals today. BLG losing 3-2. ตัววันนี้แข่งกันวันที่28ครับ Make our way onto พัก2 วันครับ for the first game of this LPL clash. พัก26 And one of the big questions for me today really is how is Cream going to perform, because I feel like he has played so far below his standard, his usual standard. And when you're looking across the other side of the map, Knight has just been such a monster. This guy's been absolutely on a tear, it feels like, here at Worlds. So if Cream is not on it, you do have that concern for TES that Knight could just really start to run away with the series. I'm also concerned because he's playing Orianna into an early ganking Xin and a satchel charge from the Ziggs. You burn your flash early on, there's a lot of pre-6 ganks that can happen on that Orianna, and if you get Knight ahead, we saw how much work he can do on this Ziggs yesterday, went 5-1 in their first game versus VKS. Yeah, absolutely did. Has been really strong. A lot of comfort, you touched on it. 16-4 career on Jarvan for Kanavi, 17-4 on that Nico. So a lot of comfort being drafted by both these teams. I do wonder if we'll see a possible dive from BLG with the Nico. You're already seeing the cannon minion dives a few times here at Worlds. It's really powerful early on, being able to tank 6 or 7 tower shots with just a cannon minion Nico. It can be like 8, 9. It's broken. Let's be honest. It's incredibly strong. It should not be in the game. It shouldn't be in the game. Has been left in the game, and people are abusing it properly. But it's really hard to abuse into a Lucian and a Braum. เฮ้ยจบคู่นี้ก็จะเป็นT1แล้วว่าตื่นเต้นอีกแล้ว An absolute age. Your jungler can be there as well, but if the Zing goes in, how does he then get out afterwards? Yeah, no, it's absolutely true. I mean, I still think ก็คู่สุด it's ท้าย one ต of ลอ these ด things เลย that is T1 เลย really underused by pros. Even if they have CC to be able to stop it, that means you're having to spend the CC on this cannon Nico, right off the rip here, and you can see the all-time head-to-head, very close, 44-39 here. 44 for ปกติโปรแกรมปีหน้าเขาจะประกาศหลังจบเบอร์ป่ะถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ครับจะประกาศที่ประกาศประมาณมกราเลยมั้งว่าแบบจะเป็นยังไงนะแต่หลักก็น่าจะมี first stand เหมือนเดิมนะครับหลังจากจบเบอร์ก็จะมีเวลาพักประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือน So far, neither of these teams have really managed to impress. BLG on day 1 losing to 100 Thieves, who put on a great performance, no doubts about it. จริงเดือนเดียวนะเพราะว่าจบอันนี้มันก็เดือน11ประมาณ2 เดือนเอลโดนก่อนครับเรียบร้อยครับ KW And it's Top Esports who execute it. Yeah, really well done there. Kanavi on his Jarvan. KW ครับ3 หลุมครับแล้วก็มาแก๊งเลยครับ Such a strong early game jungler here. Does get interrupted on the recall, so a little bit annoying for On. มาแก๊งไวนะครับ3 หลุม Do anything with that additional time that he has been gifted. If he can get at least like a double scuttle or something to try to claw that back, but at the very least, I mean, you're pretty far behind now. You lost 3 summoners on that bot side, and when you're playing Nico, you want to be playing in the face of your opponents, utilizing this range advantage that you have from the support. เป็นนักแข่งเปิดต้องทำงานทุกวันเลยคิดว่าคนที่ทำงานหนักกว่าคือไคเดลอ่ะคือไคเดลนาฬิกาชีวิตคือแบบลีกเกาหลีลีกจีนแล้วก็แวะไปดูลีกเซาท์อีสต์เอเชียแล้วก็ดูลีกยุโรปแล้วก็ลีกยุโรปจบปุ๊บนอนตื่นมาลีกเกาหลีวนกันไปเรื่อยสัปดาห์นึงอยู่2 วันแล้วก็ทำอย่างเงี้ยทั้งปีก็คือบ่าย 2ต้องมาสตรีมแล้วสตรีมเสร็จบ่ายตี 2 12 ชั่วโมงทุกวัน
looking at his แล้วแกก็ยังต้องแบบแกเป็นโค้ชด้วยให้กับทีมเดอะลาสลาโทส uses the W instead. We'll just reset and yep, at the end of the day, not going to get double scuttle, not going to get anything really at all. It's a good read from Jackie Love and Hong, knowing that they could be behind them. They push in the wave, they back off to that tri-brush, so Shadow can't do anything whatsoever. Elkanon trying to hold the wave and keep it into an awkward spot here to try to see if they can keep Jackie Love around, see if they can lane lock him something. But it's just going to be 369 moving down towards that bot lane. They're going to base Jackie Love, send him top. So I really like this because it was clever, from Elkanon. Shadow's down there. They had that wave held. And Jackie was low on mana, so had the base, but 369 just goes bot, pushes that out, and by the time the wave crashes top, Jackie Love's going to be there to catch it. And Bin's built double no magic mantle, so if Bin does stay around on this top side, he's going to be dealing with a Lucian who has that AD. Don't expect it to happen, expect to see the bot lanes both swapping up towards this top side, but we will see if Bin decides that his matchup needs to be in that Lucian. He is walking out that way. คือถ้าเกิดเป็นทัวร์แบบว่าสักเดือนหนึ่งแล้วก็พักสักเดือนหนึ่งโอเคอย่างนั้นได้อยู่แต่แบบพักแค่สัปดาห์ละ2 วันอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งโหดมากอะ Yep, going to be continuing that matchup down there. Mid lane has been Knight, just kind of มันทั้งปีแบบพักแค่2 วันนะแบบสัปดาห์ แทบไม่มีหยุดอะครับมีช่วงแบบเวลาแก็บระหว่างแบบลีกกับทัวร์ในภูมิภาคกับตัวเมเจอร์ที่เหลือคือแบบแน่นยีดอะแน่นแบบแน่นมากๆอะ would be a slightly undermanned fight down towards the bottom side. Call of the Ford God being used. Good brittle procking here from Bin. 369 might have to invest his flash to get out of this one. Scrap shield down. 369 down to 200 HP. Bin just walking forward. มีจะพ่นไฟแล้วนั่นเหรอ Gets a bit of health from the level up as well. บินอย่าฆ่าไม่ได้ Shadow's coming in from that tri-bush. Meanwhile, a Mega Inferno Bomb doesn't quite hit. Shadow มาแล้วมีคอลเลนเซอร์น่าจะล้างเวฟได้อยู่ข้างบนได้เหมือนกันครับแจ็คกี้เลิฟ Equalizer down towards bot to clear out the wave. Shadow trying to flank 369. Elk needs to run away. โอ้ยื้อสุดๆครับสวยมากครับ Away from the tower and top esports come out ไม่มีเวฟครับ My weak side king 369 absorbing 369เก็บแฟตจนวินาทีสุดท้ายครับเอาไว้ใช้ดี Shadow ครับข้างบนนี่หนักแล้วครับเอลเข้าเลนไม่ได้ Elk still has not been able to walk back to the tower, and they're going to keep staying แต่ก็ได้มังกร here. ครับ He's losing so many minions to this tower. เอลหนักมากครับเวฟ Just a moment ago, you talked about the small lead มันออกมาเรื่อยๆเลยเอลก็กด W เข้าไปแล้วมันก็ออกไปอยู่ได้ โอเคแจ็คกี้เลิฟ And they're just going to keep forcing Elk away from this topside tower. เอลจะเน้นตัดมินเนี่ยนตัวตีใกล้นะครับถ้ามินเนี่ยนตัวตีใกล้แบบระเบิดหมดแล้วก็โอเคแล้วครับเพราะว่าตัวมินเนี่ยนตีใกล้จะได้เงินเยอะกว่าครับ Especially because we saw Shadow show on the bot side. We see where Knight is. There's no one there that can just kind of surprise and bail you out. So it's just really good aggressive play here from TES. รวมถึง EXP ด้วยครับ Knight trading well, but so far it's been the TES show and opening up that advantage for Jackie Love. เอลลำบากแล้วครับ Have the lead, and 369 is doing a really good job just kind of hanging on that bot side. He was able to bail out his bot lane, get them out of this tough lane. ท็อปดับดีว่ะพี่แบบ survives on the ชอบบรอมแบบว่า Rumble almost has the equalizer back โล up, แบบ so even if you try to put กัน pressure on คอ him เดอะฟอร์ดก่อน again, ว่า he's just going to be able to ult that wave and continue to chill. He's been around for so many years, and there's always that meme, you're going to roll a 3, a 6, or a 9. Well, so far today, at least 6s, possibly a 9. We'll say surviving the dive was relatively well executed from him all around. TP coming out from Hung as the grubs come up. And we'll see Top Esports trying to set up a bit of vision towards this top side to deny BLG their second neutral objective of the game. They did claim the Drake after the dive happened in the bot side. Shadow was able to walk across and take that Cloud Dragon. But for the moment, BLG not reacting to the grubs being started by Top. Yep, On is in the area. Doesn't seem to Shadow ไม่พร้อมครับปล่อย doesn't seem to have any interest in trying to contest here. BLG are just going to give โอ้ it up. แผนซิกไม่ได้ใช้กราฟอีกแล้ว 3 grubs going the way of TES, but that's a pretty big win for them. Have been able to push pretty heavily with Jackie Love, putting pressure on that lane, and maybe able to farm a couple more plates. One is an auto or 2 away on that top side, so that is standing gold that they're going to be looking for. Elk has to be really cautious. If he uses his E, or even if he gets hit by the Winter's Bite, the culling just immediately comes out. There's the barrier, and as I say it, Jackie Love and Hung show exactly why. Elk needs to back บิน away. ก็ออกเล่นออนก็ออกหมวกเขียวก่อนดีครับมันมีรีเจนด้วย
doesn't really do a huge amount into an Unbreakable. Hung just puts that down. You get some damage back. On still only level 5, doesn't have his own Pop Blossom. Hung about 2 minions away from getting his level 6, while Bin trades down towards this bottom side again. Yeah, Bin trading really well in the 1v1. And you are always in that really nice scenario when it's double AP soul laners. You just rush Kanik, and no matter what the lane assignments are, you're going to be chilling. So Bin definitely in his comfort zone. We'll see how he can perform towards the later stages. I mean, not only does this solo carry scale really well, Yunara, the Ziggs, but also you have Ornn items potentially coming through. So แต่ยากอ่ะยืนรออีกนานนะเวฟนี้ต้องดันเข้าด้วย very powerful scaling options, some really strong team fights. So as long as they get stabilized, they should be okay. ไม่รอแล้วครับไม่มีแฟดครับ Gets the kill down towards the bottom side while Toppy's เอาจนได้ครับแต่มี TP อยู่นะแล้วก็ล้างเวฟไปแล้วด้วย dive and BLG on the board. Yeah, clean little Ornn combo there from Bin. No ability for 369 to react. He pops the R and then flashes forward to redirect it even closer. Elk's going. Oh, looking for it. Arc of Judgment coming out. There's the heal as well. Jackie Love still has the flash in the barrier. We'll just use one of them. And TP coming in behind. TP มาจาก has a flash double TP. 369แต่ว่าไม่มีอีควอไลเซอร์นะโอ้ยเอลก่อนดิเอลก่อนเอลเรียบร้อยเอลตายออนก็เรียบร้อยไม่ตายเหมือนกันเรียบร้อย to get 2 in the top side. What a play from the solo laners there. You know, 369 eating so much pressure down ปล่อย on เพ the จ bot ล่างครับ side. ปล่อยเพจ Gets กลาง killed and then double TP up towards that top side. 2 more kills going their way. แต่ได้วอลแฟร์ก่อนครับก็ถือว่าคุ้มแล้ว Painted into a corner, but not only do แต่ they เสีย bail him เยอะ out เกินนะ again, ไม่ they get คุ้ม that ว่ะ kill, ไม่ and คุ้มว่ะ 369 พี่ just takes over the คำนวณ wave. แล้วไม่น่า He's คุ้ม going to นะ push in, get a plate off the back of that. Yes, they are losing plates tonight. 2 They are going to lose a plate or 2 down to Bin, but still nice moves here from TES, who I definitely think want to stay aggressive and keep pushing this pace. Satchel charge away. Hung going forward here on them in time with the Tangle Barbs. Glacier โอ้ Fisher going out. ถ้าได้ไหนอะคุ้ม Concussive blows. โอ้แล้วได้เฉยได้อยากจะได้เพจอีก1อันครับผมจะได้เพจอยู่แล้วนิดเดียวอ่ะ Kanavi and Hung 5 for 5 กลาย on เป็น the ท็อป KP คุ้มค so รับวันนี้ far this game. Deadly duo just walking around the map there. You know, in that initial flash forward from Hung, I was thinking, are you really going to be able to have enough to actually chase him down? But they knew their limits. They catch up, proc the concussive blows, and that is more than enough to get the kill onto Knight. And Knight has been playing pretty aggressive, pushing constantly. Now เมื่อกี้จะได้ประมาณ3เพจ3หรือ4เพจได้แหละแล้วก็ดีไดเวฟอีกตาย2ตัวก็ไม่แย่ 5 kill participation out of 5, 100% for him and Hung. And they're just everywhere on the map. Now, BLG have been able to get a little bit of gold back into their pockets. You can see Knight still relatively even, Bin still ahead, but that gold lead, 1.2k right now for top. Top is playing well, but they need to be able to actually convert this into some objectives, right? That's the big concern now, because these kind of games always make me nervous, where you're getting kills and you look at the gold lead and it's 5-1, but the other team has a dragon, you're only up 1k and they scale really well. So it doesn't really mean much unless you can convert it into something else afterwards. So now they're going to try to turn this into a dragon here. TES in the area. Knight pushes out top, and now he's going to TP mid to try to cover there. Jackie Love has flash. Crescent Guard coming out from Shadow. Jackie Love's going to have to flash, but on the flank, and they just have to abandon it. Jackie Love charged down by the Ornn. Unbreakable out from Hung. The call of the ball. ในเหลี่ยมที่เขาแบบมีบาสโคน But BLG as they begin to turn it around. 2 more kills for them. And now the dragon in their eyes. BLG collapsed. โอ้โหเจอสูตรตีบาสโคนลงมาแล้วแบบแจ็คกี้เลยก็ยืนอยู่เรียบร้อย You know, you're doing well, but hasn't converted into anything. And now they show up to the objective. They get punished. Kanavi spotted in this ward, so shouldn't be any opportunity to actually steal this away. It will be the dragon, it will be the kills. And now the gold lead is essentially meaningless, right? It's nothing at all. And that is back-to-back dragons. It's going to be an Ocean Soul as well on a team with an Ornn. That is always a concern here, so we can watch this one more time. จะไปดิดวาดแค่นั้นแหละเจอ บาสโคนของเฉามาก็เรียบร้อยเลย And then when the Unbreakable is used, Bin says, great, it's a strike. Knocks them both up. You're going to be able to get even more off the back of that. Elk grabbing the kill is ideal. Just gets BLG right back in this game. Elk only 500 gold behind now, has finished that Kraken Slayer, 35 stacks before he gets that extra gold infusion from the cult. First items completed across the board. Cream will scale up as Knight's caught out a little bit. Redemption being used for the extra damage. Cataclysm, Satchel out, but still Kanavi! from Knight to get the kill, from Kanavi to get the kill. Shadow
flashes and blast cones to safety. He's going to give up his red buff. ไนก็รอแบบรออันติให้แบบให้เคเดวีอันติก่อนจะได้กระโดดจะได้ใช้ระเบิดกระโดดออก Kanavi spear to the back finishes him off there. เรียบร้อยครับ Maintaining 100% KP. This guy is everywhere. Feels like his most impressive game at Worlds thus far. Definitely looking strong, but again, the gold lead on Jarvan, that's not going to be enough to get it done here at the end of the day. You need to keep these carries in a great spot. And Jackie Love, wasn't able to kind of convert all of the pressure that they had been giving towards him, right? They had really been trying to enable him. And he was in a pretty good spot going into that fight, but they didn't have the proper setup at that dragon. Ends up getting caught out and just kind of going down in a hurry. And now TES pushing here, trying to see if they could potentially look towards first tower, which would be feats. I was going to talk about that because if you're top esports, this early game has gone well if you have good split push threat. If you can 1-3-1 well, because you've got grubs, you have a bit of a gold lead, your solo laners are in okay spots, but you can't really push into the Ornn because he just survives any push that is happening, and you can't push into a Ziggs because he just puts that explosive minefield down as Jackie Love โดนอีกแล้วครับผม โอ้ฟาดเอวได้แบบได้คืนหมดเลยครับดับเบิลคิวจาก 0-2 ครับเป็น 3-2 grabs another kill, and now it's going to be objectives off the back of this here. BLG มาแล้วครับ just tearing it away. ยูดาร่า It's huge because you're going to get tower as well. It's actual charge down from Knight. That tower is gone. First tower of the game for BLG. They'll get the objective, as you say. That's the feats of strength. Unless Kanavi can somehow steal this, but he can't get in range for the smite. TP coming in as top esports are looking for a little bit more of a fight, but there's going to be a 3-4 in BLG's favor. ฝืนแล้วอ่ะเสียทีพีอีกYeah, Cream can just walk down towards the bottom side, so it's not too wasted, but still. A little bit of desperation there from top esports trying to collapse on that fight. I agree. I think they're kind of feeling it slipping away from them here a bit. And Jackie goes up the trade onto Elk, but kind of just ignoring On there. A bit disrespectful in the positioning. And On makes him pay. He has the flash, even able to give that kill over. Kanavi, though, he's not giving up. 369's here for the collapse. Mega Inferno Bomb coming down. Kanavi down to 500 HP. 369 looking for the Flame Spitter, but now On and Knight on their way, and there's a TP behind. 369 has to try and flash away from the explosive. On ดักหน้าin the backline. เรียบร้อยครับ369โดนอีก Jackie Love with a culling, but that is ไม่ doing มีคอร์ดฟอน nothing. ก่อนก็พอแล้วแค่นี้คุ้มแล้วครับ As BLG collapse well once again. BLG just fully taking over here. ไหลแล้วครับ TPs have been so proactive in this game. Normally, ever since these TP changes, TPs are like back to farm. That's about it. We've had so many nice aggressive TPs in this game thus far. Both teams really making it work. But it does feel like BLG pulling further and further ahead here. Bin closing in on level 12, getting closer and closer towards those ornaments. And Elk now with a slight gold lead, but a slight gold lead on this Yunara, who had been focused very heavily. Kanavi was down there early. They're utilizing 369 multiple times to get preferential lane for Jackie as well. And now you're just bleeding out towers. In the last 2 minutes, you've gone from 1,000 gold lead for top esports to a 2K lead for BLG. Shadow ไม่เป็นไรเลยอ่ะไม่กลัวเลยอ่ะเล่นเฉาแล้วแบบไม่กลัวสิ่งใด Meanwhile, Cream is pushing in the top lane, but Knight is answering that with pressure down towards bottom side. But this is just such nice map play here from BLG. Of course, Cream doing a good job trading what he can, but you do not win trades like this against Herald and Ziggs. The tower is going to die here as well. On's looking. ป้อมระเบิดอันติมาจากไหนเรียบร้อยครับ369หายไปเลยแล้วมองไว้ที่บลอมบิกไม่มีจังหวะสวนเลยครับ They are getting ran around the map right now. They even got the tier 2 tower in the midst of that, so it is getting worse and worse. Knight had this incredibly low. Great engage once again here from On. There's the Protobell, gets him in range. They have that Ziggs ult to follow up. Everyone piles in. They knew Cream wouldn't be here because he had been recalling on that top side, so they just full send it. They kill the tier 2. They knock down the players. They take the dragon, and BLG are really looking strong in this game 1. 5 minutes away from an Ocean Soul. You look at the other side, Jackie Love has 7 stacks on a Road of Ages, and that's, Cream has 7 stacks on a Road of Ages, and that's it. You got an Essence Reaver, a Navori Flicker Blades, only 1 item on Kanavi. They're not in a strong enough spot to fight BLG at this next Drake. They really need to get as much gold as possible, and they're trying to do it through picks towards this top side. Bin the target, yet to die this game.
as top esports begin to collapse. It's a 4v1, การ CK ยังไม่กับสิ่งนี้ตัด RPL ไป 1 to survive quite a long time in these. Culling down, Bin's just going to charge his way บินมีชัดดาวอยู่ครับ Meanwhile, in the mid lane, Cream ให้ trying ใคร to ให้ใคร defend ให้ against จักกี้เลิฟเหรอ Bull, but he's not จัก doing กี้เลิฟ it ไม่ as เอาครับ well ให้ as Bin 369 ครับ 1-for-1 exchange. A tier อ้าว 2 in mid though with ครีม BLG ตรงกลาง will look for ตาย more as ค they รับ push down the inhib. Exactly. Bin knows he's going to die, but he just wastes so much of their time. On again. Gets a wraparound here. Finds another great engage. And not only do they get 1 tower, they get 2 towers. And guess what Shadow is doing? He's taking your whole คือ jungle จังหวะเนี้ย in พี่ the ว่านะท็อปกับ meanwhile. BLG ถ้าเจอ So yeah, you CFO killed พี่ Bin. ว่า CFO Congrats, but you lost ก็จัด everything การเหมือนกัน else. อะ And this is much more what we expected from BLG coming into this คือ tournament. จัดการนะ Everyone CFO น่าจะจัดการอะ aligning and being synergized ฟอร์ม on ใน their ก goals. ลุ่ม Everyone เนี้ย feels พี่ว่า like they know CFO น่าจะ exactly ดี where สุ they ดแล้ว need มั้ to ง be, when they need to be there, when they have to teleport, when they can look for the engages. In คือ other แบบเนี้ยก็ games, กลายเป็นว่า we've ทีม seen จีนจะ ongoing เข้ารอบ and the 1 rest ทีม of the ไป team เลย running away. Here, BLG much more aligned on ก็จะเป็นทีม exactly จี how น they want to 2 play. ทีมในรอบ Really Play are, Off and it may just be that. Oh. โอ้ my god แยกเลนได้ครับไหน Yeah. All right, it's that kind of game. It's the reason he's won. Like, this guy's won the most titles of anyone in the LPL. There's a reason for it. พี่ก็คิดว่าฝ่ายสู้ได้เหมือน show กัน how good he is. It's ฝ่ายสู้กับ BLG ได้ The Ziggs for it. กับ It's ท็อป not ก็สู้ about ได้ the นะพี่ lane ว่า matchup. No. Come on. It's the most impactful thing that we've seen in this game. Oh, that's a statement. It's an incorrect statement, we can But it's both a agree, but statement. it was funny in the moment as Shadow caught out a little bit here, down to about half HP, but all he's trying to do is get vision with on. You can see a slew of vision for BLG around here. Top esports only have that tri-bush warded. Cream's going to be the one to step up, has that horizon focus now complete. Articon is up if either team wants to play around it, and BLG seem to want to take that Barney. There's a flank from Shadow. He's all the way behind them here, Azale. We'll see. Shadow's looking. อุ้ย Oh, it's on actually. เทเล Who's วี got the เข้าเลยครับ flank? It's all ต้อง the สู้ Zin on แล้ the ว minimap, and On's going to find a Pop Blossom here. Top esports, they don't know what's มา coming. ด้านหลังครับ Pop อ่อน Blossom ยก 4 ครับ โอ้โห got a eulogy for TES. แต่ก็แรกก็ไป As a ดึ great งๆอยู่ collapse comes out from BLG. They ตรงนี้ไม่ continue ไหว to แล้ว flash ลูเซียไป forward. ก่อน Cream trying to survive, and he just คลิปไป can't do ตาม it. The วาร์ป TP ดักหน้าครับ behind. BLG don't want to leave a man โอ้ย standing. Night makes them kneel. จัดการหมดทุกสิ่งครับไนท์ A perfect flank, and that's what BLG are all ปัก about. หวาดตรงนี้ได้อย่างไรไม่รู้ครับ โอ้โห On today, หวาด and แฟง he is แบบ on one on this Nico. How many plays have we seen started เป็นหวาดที่ off โค by ตร these effective เลยครับ beautiful Nico flanks? This one was perfection. ใครมา Started ปักก็ไม่รู้ by อะ On and finished off by Night. ปักหวาด TP's โซนล่าง down. หมด The เลย flanking BLG ครับ Ziggs to finish off the play. They grab the แฟงตรงไหน Articon, ก็ได้ nearly a 7,000 gold lead now. This game started. อ๋อ and it เมื่อกี้ felt ออน like ไป it was อ้อม about หลังมาปักกวาด Kanavi เรียบร้อย and แล้วก็ But that was just the มาด้านหลัง opening มาแบบ chapter. ไปปักกวาดมาแล้วก็มาแบบ The ตรงนี้ climax is this play right ยก here 4 as On finds a picture perfect engage. ตะกี้คือคอร์ดฟอร์ดก็โดนโล่บอมมานะ Gets all 4. You die, who cares? Your job is done. You have won the fight for the squad. And then you think maybe Hong Kanavi can get away. จัด But ให้ not ครับ even 2 that ตัว will happen because an earlier ward placed by On. Another assist for him. Just beautiful. BLG as well engaging just before On's in vision range to get the flashes out of top esports so they can't flash away from the Pop Blossom when it comes in. คนจีนใส่เสื้อทีวันอย่างเยอะใช่ปะคือคนดูอะเอาง่ายว่าคนดูอะใส่เสื้อทีวันเยอะมากเลยมารอแล้วอะ Surpassing จะรอเฮหรือว่าจะรออะไรครับเนี่ย incredibly decorated LPL player for 9th all time. And I think Elk today having a great performance on this United has been well protected by BLG. BLG จีนล้วนใช่ไหมครับ Shadow เหมือนจะมาจากอิตาลีนะครับ Shadow เหมือนจะมาจากอิตาลีนะถ้าพี่จำไม่ผิด That is the question on your mind, and I think the answer maybe you don't. ใช่ครับ Shadow เป็น when you're looking over at this มาจาก massive อิตาลีครับ soul point, ornaments have already been coming through. สัญชาติอิตาลีพูดอย่างนี้ดีกว่า He gets the Mage Eyes again. The Infinity Edge just got finished. คือถ้าเป็นเบยฉวนนะเบยฉวนนะคนจีน So in their favor that even Kanavi is starting to look like paper. There's bouncing bombs as well from Naya, just shredding through top esports. They don't have a true tank. It's a Sundered Sky Black Cleaver on the Jarvan, the Braum perhaps, but he's had to go Redemption because all supports do in this day and age. The Drake begun by BLG. Top esports trying to collapse, but they don't really have the vision in here. Kanavi almost had another โอ้ bouncing เคนา bomb. วี How จะ does Kanavi get จะ in ไป there? แล้ว Forced away by the Mega Inferno Bomb. Hung having to run โอ้ away. เสียโซ And there is the soul, the priceless moment of the game น้ำอีก for BLG. ออนชอบมากเลยพี่ว่าพี่ชอบพี่เล่นโซดาพี่ชอบมากกว่าเล่นออนอะชอบมากกว่า
โซดิดิกแต่ต้องมีทอนเมลนะเวลาแบบทอนเมลก็คือแบบรีเรื่อยๆเลยโคตรสบาย And you're trying to kill with your double AP soul laners, the K-Nick Rook earns so much MR, ornaments coming through. This Bin Ornn is not going to die again this game, I don't think. Yeah, you can look at that small red number under the 47.7k and say, okay, BLG are 6,000 gold ahead. You add in a soul, which is about between 4 and 6k worth of stats, 12,000 gold ahead. And then you see the fact they have 26 more petals from the Artican than their opposing team. ในแข่งโซน้ำเดอะเบสสุดแล้ว พี่ว่าโซไฟว่ะพี่เคยจัดเทียร์แล้วโซไฟอันดับ 1เลยพี่ให้เลย How about some scaling advantages as well? What else รอง do ล you งมา got พี่ for ชอบ us? เป็นโซเชมเทคกับน้ำนี่แหละ Like you're looking for a pick, you're looking to try and catch someone ส่วน out, ลม but กับเฮกเทค it's ก็ harder to double TP. พอได้ It's harder โซดิน to ก็ press the guard because he negates โซดิน so ก็ much ไม่แย่ damage, แต่ harder ว่า to พี่ว่า block them. สแตท Hong โซ tries ดิ to น step up สแตท and มัง get ก a ร little bit of vision, มังกร but ดิ it's นไม่ easily ค่อย cleared แบบ by BLG. ใช้กับ 7 seconds on the bound. ใช้ไม่ได้กับทุกคนอะ Push in these waves and then turn their eyes เพราะ towards ว่า that จะใช้ได้กับ T-Buff. พวกท็อปเลน It's กับ also ป่า hard because no matter where กับ you go, ซัพ it พอร์ต feels like On just spawns in behind TES with a คือ perfect มัน flank ใช้กับทุกคนไม่ได้ ready to kick off, and here he comes again. Looking for Ganavi, gets him right on ตาม the ครับ tip of it. ถ้าได้เคเดวี Cataclysm ไม่ได้ will ว่ะ be able to survive. Call of the Forger comes out. ต้องเอาว่ะ Pushes for it and เพราะว่า claps จะได้ him บา down. ลอนนะครับผม Now at a ตรงนี้ disadvantage. ต่อเรื่องไฟกันไปแล้วก็เป็นแจ็คกี้เลิฟที่ตายอีกแล้ว Being chased out. Instead, they decide the buff is the prize out of this. We got the jungler, we got the AD carry. Let's take the blue, let's take the Baron. Cream just did a shockwave on multiple members, and I don't think I saw their health move. He's got a แล้ว rise สู้ of เสร็จ focus, 10 ด้วย seconds พลัง gone, มังกร man. This guy น้ำ does ก็ not do damage. เลือดกับมานาก็ชิวๆครับ Give him a few minutes. Well, one thing you can say about On is he's never chicken, as he's hiding in this mid lane. Fair. It's a new jungle camp coming to the Rift next year. And there we go. BLG will take the Baron. Expect the resets to come out here. I wonder if ครับ actually has a ท็อป full ดี height เลยนะ already ทำไมสภาพดี2,500 gold ahead. Gets the last whisper and just a control ward. 14 stacks as well มันพลาดตอน on ไหนวะ Knights Medjais. They can look for a 1-3-1 if they want with the Ornn and the Ziggs. ถ้าจากแจ็คกี้เลิฟ Yeah, I mean, they ไป absolutely ตี can, หวาน but แล้ว I เจอ don't even know, บาส you โก know, น if they will or if they'll จาก play ชา for โด two ลงมา lanes แค่นั้นเลย and just kind of really เทมโป try to ตรงนั้น ramp อะ up when you're เสียเลย this far ahead. I แจ็ค feel กี้ like เลิฟกำลัง picking ตี up is หวาด one of the เพลินๆ only เลย ways you could lose. And เจอ Nike เฉา completing the shadow ตี flame บาส off โกล the งมา back of that, so the แล้ว burst แจ็ค is กี้เลิฟ gonna ไม่ be มีแฟ that ด much more โดนไล่ terrifying ตาย now. They really do feel like หลังจากนั้นก็กลับมาไม่ได้เลย away from closing out ไปอยู่ this ตรงกลาง first ก็โด game น in ฆ่าอีก extremely dominant fashion here. And in much more convincing fashion than we've seen them win so far at this tournament. The damage on Cream, man. Just has to walk away from it. That tower's already forfeit. Meanwhile, in the mid lane, Bing continues to push in, trying to sync these waves up. On will clear out the vision. Hung looking แรงแล้วครับ at Winter's fight. Does 14 connect. เมจายนะครับ Shockwave down, but Cream's ไหน almost dead. The bouncing bomb not อุ้ย quite enough to kill เกือบ him ได้ off. ครีม Elko อุ้ย can ครีม step หลบ back ได้ forward. Shadow diving in. Only a cannon minion here. Meanwhile, in the mid lane, Bin has a couple of waves to help him push this inhibitor. Bot wave still a long way away, but BLG need to wait another 10 seconds or so before they have another wave to bolster their attack on this top side. I mean, it's a fantastic shockwave on both the carries by Cream, but they have Ocean Soul, so they're right back to full health, and Bin has already knocked down the first inhibitor. Second one is gone. It's 2 autos and a satchel, and everything is just going to die. When do you go? When do you attack as top esports? Because BLG are close enough now that you can't just pick off an isolated member. They'll push him with triple cannons. And now look down towards that bottom side. The inhibitor tower has already fallen, so Shadow จิ้มไม่โดนเลยว่ะ whacking away at that inhib. 10k โดนละ gold. Just the ดู gold. เลือดลีดีครับดูเลือดลีดีครับมังกรน้ำมังกรน้ำโอ้โหเฉาอะจากเลือดแบบหายไป 30% เลยเลือดเต็มเลยเลือดเต็ม With the Q3 from Shadow and equalizer down. It's not going to equalize this game ไม่ at ไหว all. นะ 369 gets a couple, but GG ครับ BLG get the BLG base. นำไปก่อนในเกมแรกครับ From BLG, despite the early game heroics from Kanavi and Hong, they got so many early game kills, it just didn't even matter. Huge performance from BLG coming back from that deficit. Not giving Top Esports a moment to breathe, really after the 17-minute mark. พี่ว่าต้องเอสเรียลอะต่อให้แบบว่าจะกังวลเรื่องออนก็เหอะแต่ว่าต้องเป็นเอสเรียลอะ Absolutely insane. พี่ว่าเอสเรียลน่าจะตอบโจทย์มากกว่าเมื่อกี้เอสเรียลเรียลน่า I think that it's LPL's history repeating itself here. We didn't know what to expect coming into today, but guys, this has been the best version of ELG we've seen all tournaments so far. I feel badly for cursing Top Esports. โอเคครับช่วงนี้ก็สนับสนุนโดย GeForce Now นะครับก็มาใช้ GeForce Now ได้นะครับ
but สมัครได้ที่ bro.game นะครับใช้โค้ด Takluz ครับได้ส่วนลด20 บาทนะครับแล้วก็ that every year BLG find themselves in this 2-2 spot แล้วก็อะไรวะ and every year ไม่มี we อะไรครับ have ก็ the conversation แล้วก็คันหลัง is BLG really ใช้ that GeForce good Now ก็ได้ครับ and then at ไม่ a จำเป็นต้องมี certain คอม point in the แรงๆแล้วก็ tournament, สามารถเล่นเกมระดับ High End ได้ครับ yeah we're actually quite good and all they needed was a little bit of เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงแชท comfort. ขอไปล้างจมูก They're นึ in ง China, they're in an arena that they're familiar with, playing against an opponent that they know very well. And even though the early game looked terrifying, they find a phenomenal performance. BLG putting on a masterclass here in game one. Yeah, let's talk about that early game actually a bit because it felt like Kanavi was running the show here with his Draven. I mean, Emily and I were talking about it in the draft that we really needed to see Kanavi utilizing some of the power that his early lanes have. And right off the bat, we saw him having that early game impact. Yeah, this is exactly what I wanted to see out of Kanavi before, right? Even in their Gen G series, I was hoping that he'd be a lot more involved with his lanes, especially with this composition. It really needed to get ahead because as we started to see, especially around that second Drake fight, it really started to go BLG's way compositionally. The thing is, even though BLG were finding these advantages, they weren't converting it into any early control. We saw BLG get both early game dragons, and then while they did concede the grubs, they were cross-mapping every time those towers were under threat. I was concerned for BLG because they put so much attention onto this rumble, and I'm like, trying to farm this rumble is not the way that you're going to win the game. But it turns out that all you need to do is rely. I'll use a bad joke. You just have to flick the switch on, one could say. Yeah, I mean, yeah, absolutely. Yeah, I said it. I said it. Great joke, Betty. Because yeah, as you said it, thanks to the reliable system network, it actually what was needed here for On to pop off here with a game-changing Pop Blossom. And we know how good he is on this champion. Yeah, he is absolutely stellar. We're going to cover that a little bit later. But here, they just see the angle to go in. Shadow is already in place. Elk is able to take out Jackie Love here, really clean up. It gets him into a great spot for the rest of this game. And On has been someone who's been really up and down this year, really up and down at this tournament. I thought it was like night and day watching him from yesterday to today on this Nico. And I love that you mentioned earlier why this moment was so defining, because this was about the time where spikes were coming through in terms of items for the side of top esports. They were ready to contest this Herald, and it was just mispositioning that BLG was so good at recognizing and capitalizing on. This was a window that they had to take advantage of, because with the Herald secured, they then couldn't really lose control over the game. Yeah, absolutely. And from this point onwards, he goes on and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  on again with his Nico ult. He always finds the perfect angle to turn every fight. Yeah, so here he comes right there for the four-man Pop Blossom, landing it. The game is kind of already over. At this point, it's really, really tough for TES to kind of contest. They're really pushed up. On is on the flank, and here we see him celebrating his success. After seeing yesterday, there were so many concerns around, is it just Knight and four members kind of tagging along? We started by talking about, is this Bin's worst international performance? And we really needed to see other members of BLG stepping up. So for On to start off the series with a performance like this has to be such a massive confidence booster to not only the players, but also the BLG fans at home, reminding everyone why this is the first seed coming out from the LPL. And I also like that they did put Bin on the Ornn. Obviously, I feel like everyone at home is like, we don't want Bin on Ornn. This kind of stinks, but it fits so well compositionally. And I thought this is kind of the best we've seen him play, right? He looked really well coordinated. His ults are really good. You're laughing at me, Laura. I know. It's crazy to think that that's what you need. No one wants more Ornn gameplay, apparently. I do, though, because I thought it was great for this composition. That's been something previously in the past we've been a little bit critical of Bin on, right? Where he hasn't been as strong on these tanks. So to have him come out and have this performance after being really, really shaky for most of the tournament is a good sign for BLG. On the side of TES, though, seeing them backstage right now, they have 2 games
to turn this around, but it has to come together now. What do you think they need to fix? They've been needing to fix a lot of things throughout the entire tournament, but what is the easiest one they can implement? I mean, really, it was just that single moment that turned the game around. The good news for Top Esports is that they don't have to be worried about On getting Nico once again. Their early game plan was fantastic. They executed upon it well. It was just they weren't really converting those kills into any major objectives, which means that while they were about to be ready for that fight that was going to swing the game, the momentum in their favor, they just got caught off in the setup. And this is the one thing that BLG will do very effectively, punish you in that setup. So I think that coming into Game 2, they don't need to change anything dramatic. They don't need to overdo it. There just needs to be a little bit more aware of their positioning, and I think they're in good steading to bring us to Game 3. We have talked about the nerves coming into this series, especially Home. The coach from TS was talking about the nerves from his players. Well, they better fix it now. They have 2 games to turn it around, but it has to come down to the next one. Let's send it over to break, and we'll come back and see if TES can clutch this series and bring us to Game 3. Top Esports, they don't know what's coming. Pop Blossom on to 4! The Call of the Forge got a eulogy for TES. As a great collapse comes out from BLG, they continue to flash forward. Cream trying to survive, and he just can't do it. The TP behind. BLG don't want to leave a man standing. Knight makes them kneel. A double for him. A perfect flank. And that's what BLG are all about. All right, guys. I just landed in China. Let's go. Play the local way, pay your way. Have you ever seen the Great Wall at night? Play the local way, pay your way. Let me give you wing. Red Bull gives you wings. T1 วันนี้ขอร้องเลยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งกลับบ้านนะขอร้องล่ะอย่าเพิ่งกลับบ้านนะปิดเพลงทันไหมครับไม่น่าทันแล้วครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปลบเพลงเอา Landscapes absolutely stunning. Close-ups พี่คิดดูว่าต่อว่ะ full of vibe. ไม่ได้ดูไม่ได้ต้องเป็นคนเราควรจะเปิดสปอนเซอร์ให้ครบก่อนครับจนถึงหน้านั้นนะ Every scene, every smile, unforgettable. Oppo Find X9 series, Hasselblad telephoto, zoom into detail. Oppo เท่านี้ I got this old thing and the bill from the store where I got it. Figured you could beat it with a better deal on one of these big boys. Man, it doesn't work that way. แต่พี่ไม่ได้คิดไปเองเลย or AT&T or T-Mobile bill for วันไหนที่แบบว่า T1 แข่งสปอนเซอร์มันเยอะเป็นพิเศษเลยเว้ยมันจะมีแบบสินค้าเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 3-4 ตัวเลยพี่ไม่ได้คิดไปเองเลย 지금 컨디션 어떠세요? 아 좋았는데 이게 뭡니까? 다시. 아 저번 욕하니까 쏜데요? 아까 보니까 민섭 선수 길 잘 오르시던데 평소에 등산 같은 거 하시나요? 등산 마지막으로 한 지 한 4년 된 것 같아. 3-4년 전인 것 같은데 그래도 등산하면 되게 잘 올라가긴 해요 보통. 선봉. 네, 그러니까 아까 되게 앞으로 선발대. 치고 나가시더라고요. 민섭 선수 이제 해외 이제 이곳저곳 다니셨는데 이 만리장성의 이 절경은 약간 순위로 따지면 어느 정도 되나요? 일단 공기가 좋아서 마음에 들고요. 지금 딱 그 얘기 들으니까 생각나는 곳이 아이슬란드랑 독일의 그 뭐지? 베를린?
베를린에 그 되게 유명한 거 있는데 뭐지? 독립문? 무슨 그거 있는 것 같은데 어쨌든 그게 제일 기억에 남는 것 같습니다. 분위기도 좋고 공기의 흐름 같은 게 다 완벽했기 때문에 마파두부를 거의 1일 1식 할 정도로 많이 먹었어가지고 마파두부가 제일 좋습니다. 홍대에서 예전에 베이징도 먹어봤는데 이거 처음 하더라고요. 그래서 베이징에서 또 기회 되면 먹어보고 싶긴 합니다. 근데 상하이에 되게 좋았던 맛있는 것들이 많았던 것 같아가지고 예, 상하이까지 무사히 넘어갔으면 좋겠네요. 밥 올렸어? 올렸어요? 올려놓은 거? 아니? 안 되지. 안 되면 밥을 일주일 동안 안 하면 어떡해. 팬들이 지금 팔찬다고 난리야. คุณเฟกเกอร์บอกว่าแฟนๆจะเริ่มติดตามนะถ้าไม่โพสต์ 촬영 소감 한마디씩만 해주세요. 비만 안 왔으면 더 좋았을 โหน่าจะ 텐데. หนาวแล้วก็ 근데 뭐 비가 와서 더 좋은 것 같기도 하고요. เปียกด้วย 저 운동해서 좋습니다. 네, 만리장성 역시 좋네요. 에바다. 왜 이렇게 대충해? 네, 만리장성 아주 볼거리도 많고 네, 공기도 좋네요. 표정이 이상한데? 왜 안 웃어? 알겠습니다. 감사합니다. 촬영 잘 마치신 것 같은데? 네, 비가 오는 날에 촬영을 예전에도 한 번 정도 해본 것 같은데 조심하세요. 오늘이 뭔가 유독 더 비를 많이 맞은 느낌인 것 같습니다. 오, 비가 많이 오긴 하는 것 같아요. 네. 그래도 영상 자체는 되게 이쁘게 나올 것 같다는 생각은 좀 드네요. 오늘 저녁 맛있는 거 드셔야죠. 네, 저녁은 한식집에서 배달을 시켜 먹을 คิด 것 ถึงอาหาร 같습니다. อีกแล้วอะ 저는 삼겹살 메뉴를 주문했고요. 네. กินกับหมู 3 ชั้น 1인분 양이 적다면 2인분을 달라 요청을 했고 라면과 함께 먹을 것 같습니다. 너무 좋습니다. 조심하시죠. 네. 야, ไม่สบายครับผลของการที่ They can perform here. And I mean, I think it was always that concern for TES. Like, ใครมีเดียก็คือไม่สบาย when they had this great start, they start 2-0. You know, they got a เกมที่สองมานับดับ They go up against KT. When they got blasted by KT, I kind of got that feeling where it's like, okay, it might be another TES kind of special. They draw Gen G. You're like, well, that's the headshot. So now you're 2-2. And now you've got to perform in this really high pressure moment. And they get BLG, a team that's so familiar with them and usually gets the better of them. So it is definitely a tough spot to be in. Azir is still going to be up. I really do wonder, you know, if BLG would just leave the Azir up for a potential answer, bring out like a melee champion, something along the lines of that Yone or you know, even like an Akali or a Silas, just like something from Knight to try to give that over. Because it feels like their style. They're going to leave it up and they're going to try to bait, I think, into playing it. We'll see. And if you're looking for someone who can just on a champion and is seen as first pick, second pick worthy, it is Knight. Like that's what he so consistently does. For BLG, we always talk about Knight and Bin as the two key carries for the lineup. I think last game on really stepping up alongside Elk, obviously, who consistently gets those kills. Trundle and Azir, the two picks here. Sports into that Renekton from BLG. So now we'll see if we're going to get what I was kind of thinking, which would be something along the lines of Ione. It would Thunder เป็นตัวที่ mean แบ they บ have to have an AP jungle. โคตรปั่นป่วนอาเซียโคตรไม่ชอบ Thunder อะ complex. But it is one of ก็ those เลยหยิบไป answers. อยู่ Of ด้วยกัน course, เลย if you want to go AD jungle, you can still go like a Kali or whatever, Silas, things like this. But that's kind of where my mind is at right now. But we have also seen more of these kind of different style of counters, answers like the Zig, so you can go that style too and play things like that are less common. But people think of Xerath, people think of Vel'Koz, people think of Victor, try to outrange. But I really don't like the Victor matchup simply because while you can, like the thought process is basically I just poke him with the E laser and โดยเฉพาะแบบ Thunder อยู่ฝั่งตรงข้าม When people play well post 6, often what happens is you just get the first ult from Azir forces your flash, the second ult kills you. So I am expecting still a melee champ. Aurora would be another option, but he's hovering through all kinds of things, and it is going to be the Aurora, which does work really, really well as a pairing with the Vi. Of course, when the Vi came through, it also makes you think of things like the Ori that he is very famous for.
but it is going to be Aurora at the end of the day. I mean, Knight really can make anything work, and this is something that's going to put a lot of pressure, you have to think, onto Cream. That Vi Aurora combo. We've seen Knight actually bring out the Aurora twice versus Top Esports during the Grand Finals, which is the name for the entirety of the tournament, not just the finals of it. แต่วายมันอาจจะมาแกงแบบนาแบบรัวๆได้ Top Esports coming out as the victors. The second one going 1-0-0-1, 0-0, sorry, not having as much of an impact as he'd like, and that was Cream on the Azir again in that second game. So we'll see how much impact Cream can have on this pick. Knight has played it a ton though this year. 20 games on it throughout the year. Second most played behind just that Talia. So it is absolutely a comfort pick. 369 on tank. ว่าตอนนี้ตัวหนึ่งที่ดีมากสำหรับ BLG ก็คือ สโมเดอร์เว้ย All the rules have เอาสโมเดอร์ไปเจอกับ just about targeting some of these top lane comfort picks here. Elk, Ezreal, one of the champions he's most famous for. Caitlyn, of course, was already banned out earlier. And I feel like, if I'm banning SBLG, you either want to ban enchanters like the Renata, or you want to ban things that can absorb the engage that you're drafting for. Things like Xayah would be what I would thinking of. I think Xayah would make sense as a ban. There's another option, things like Jhin potentially, but I really do think Xayah makes a ton of sense here unless you want to double ban enchanters. And Renata's kind of like the king enchanter against hard engage. Also, Xayah is the most picked for Jackie Love in summer. So it's his most consistent champion, obviously plays it incredibly well, as do most AD carries all around the world. So wouldn't be surprised if we see that Xayah ban at all. There's also something like the Sivir. If you want to make sure your Vi engage can definitely get off, you can smite the spell shield away if you're going in with a cease and desist, but there is the Xayah ban. So we'll see if Top Esports decide to go towards that Sivir, or if they want something like the Jhin that can stand a little bit further back, have that range, just use the curtain call to facilitate the start of a fight. Yep, I mean, Varus can kind of do similar things too. If you want to go lethality Varus, you kind of just sit back and try to just poke in with that. But of course, Varus very susceptible to dive. Can be really difficult if they do get in on top of you. And people have not really been a fan of the lethality Varus throughout the tournament, but it does seem like that is going to be the option. They are saving 5th pick here for Hong, so I'm curious, are they going to go what would be the expected pick, something along the lines of like Rel, or just something, standard hard engage, or is it going to be enchanter อย่างนี้ป๊อปปี้โคตรดีใช่ป๊อปปี้โคตรดีอ่ะป๊อปปี้ดีจะทุเรศเลยอ่ะ So they're going to go more for the denial of the engage rather than having hard engage themselves. So now this composition from TES to me becomes really about kind of zone control and poke. It's about, pillaring out the carries. It's about poking them down with the Varus, using the soldiers to kind of create this line. And when BLG goes for this inevitable hard engage where they pop the Sivir ult and in-flies everybody, well, that's when Hong and 369 need to come with the Pathmaker and with the Poppy ult and knock you back and peel for their carries. So it's really two kind of diametrically opposed ideas in how to play the game. And I think that these make for some of the most fun games of League to watch, when there's such clear ways that you need to play the game and everyone is trying to, best set up for themselves while denying their opponent's ability to execute on what they want to do. Because you often find in team fights, there are so many different avenues you have to think Poppy about, so many different ways to approach. Why BLG, they'll be saying, can we get the Aurora on a flank? Why Can the Vi come from behind? Can the Renata อะไรก็กันไม่ได้เป็น unstoppable ครับ and for Top Esports, they'll be thinking, who do we mark with อะไรก็กันไม่ได้มันมีอะไรกันได้เปล่าวะ Does the Poppy need to sit on the Vi? Do we need to have the Keeper's Verdict there for the start of the fight? เหมือนจะมีเมลป่ะที่กันได้ป่ะ We'll try and keep เม you ลกด abreast of W กันได้ป่ะวะแชท of the fights as well. But I will say, if แต่ BLG ถ้า get เมลจะ ahead, กันได้เมลต้องกดก่อนแล้ว I Y really ก like ด what ป่ะ they can do in this as well, because even if they go for that first initial engage, they have enough follow-up after it that if Top Esports aren't Legion chunky, Sphere they can just mow them down. กันได้ไม่อย่างเดียว I mean, it can be one of these types of W games Fiora that's ใช่มองกันหน้า super hard, right? ไอ้พวกนั้นเข้าใจได้แบบพี่พยายามนึกว่ามันมีอะไรที่แบบว่า All of a sudden, your Varus and your Azir are just อันติมอสอะไรเงี้ยไม่ได้ right? It can เพราะว่า become มัน very, unstoppable very difficult to deal with. อันติมอสมัน That being unstoppable ตอนที่ said, แบบมันอันติเข้าไป if this TES ก็คือมอส composition ใช้อันติ stay ฟรี relatively even for a long time, then you start getting into these luxury items. Then you're looking at GAs. Then you're looking at Zonias. Then you're looking at all of these answers for what BLG's composition is meant to do. So there is some pressure. Of course, you do obviously have that Sivir as your kind of like, that's your fallback plan or whatever you want to call it. And, you always have that. Yes, Sivir, power spike. อุ้ยไง A chunk of damage early in that mid lane. 1 นาที Might be pathing up towards top. Looks like he's going to try and avoid on an Elk who are waiting to catch him out. We do have 100 international games for 369.
all time across his career. Congratulations to him. Looking to make it at least 101 เกมที่ here 139 ครับ at Worlds 2025. Jackie being pretty annoying here, actually. Gets his Mana Flow brand proc, got a couple Comet procs, and they're trying to keep them away from that wave a little bit. Force them to walk the long way at the very least. Of course, they got a bit of chunk on Knight, but he had time to base. Cream wanted to base himself, but did lose just that little bit of health. And On going to continue getting this poke on. I mean, Alistar level 1 is just not a champion, right? And now you're down half of your HP, so that's kind of your 2 potions gone. Of course, you can rely somewhat on your passive, so he's just going to pop the 1 potion for now and try to heal it back up as Elk is just on this expected W start. And using that ricochet to try and get the wave through as quickly as possible. On will get the knockback with the headbutt. Obviously no pulverize to follow it up, only being level 1 vision in that middle bush means that Hung can't push forward too easily. We'll try and use that ranged buckler and the shield from it to constantly trade in, but with the push actually coming out from On and Elk, they're going to get to that level 2 first, which means Jackie and Hung have to respect it. Heal coming out from On as they look for the damage with the boomerang blade. Piercing arrow out from Jackie Love. They'll get 2, but they'll miss the minion. So it's a tiny, tiny lead for Elk on that bot side. Well played by On. I actually really like the use of the heal, you know, both obviously to get himself back to full, but the move speed gets him in range, allows that combo to come through, follow it up with the boomerang blade, get a nice little chunk down on your opponent. So now Jackie Love is the one who has to use his potion. Elk still is sitting on his. Of course, there isn't a sustained advantage there for Hung, who is still sitting on 2 potions, but nice little bit of trading. Both these laners, you know, trying to play for every little advantage. TES getting the early chunk, but BLG just knowing how to play it out. So important that you do it just before the level 2 comes out, because ถ้าเดินจบล่างวายจบบน or the charge from Poppy would spell disaster there. You're either getting knocked up as you go in for your CC, or you're getting knocked back underneath the tower as you go in for your CC. Both of which not the best states to be in as a cow at level 2. 369 and Bin constantly trading up here in towards the top side. 369 เล่นโคตรดี Both of them will be happy. ไม่ใช่ครับบิดเล่นโคตรดี played this split 12 games on this Renekton. Won about 8 of those 12. You see On took a early recall. Elk had to stay around here. Is just going to use a spell shield there for a little bit. เหมือนไปเติมเลือดให้ฟรีเนาะวาลัสแบบง้างยิงซิลเวอร์ก็แค่กดโล่ Because On is They here, I lit don't fee. really think there's a dive angle. I think they were maybe saying, hey, it's worth spending a little bit of time here. I'm slower to start the scuttle, but if Hong went mid lane or Hong was looking for something else, then that could have been a dive. Knight trading with Cream here. Shadow looking for it. Weirding out from Knight. Cream has to flash. ว้าวได้แฟตครีมครับ Yeah, I like that. That's well played by Shadow. Basically, Cream ครีม has ก็กลัว to, ชาโด because if แฟ he ต late Q flash เข้ามา on you, you're แฟต just คิว dead. So just don't even use your flash. You can kind of play that game. Sometimes people get really risky and then not use their flash either, but well played, putting that pressure on. Knight's still quite low here, but wants to push in the wave, and I don't think Cream's going to be able to stop him. Knight didn't know exactly where Kanavi was there, but kind of anticipated him having backed, hiding around the corner out of vision. You could see Kanavi stayed around. It's like, okay, a recall time is about 8 seconds. We don't see Knight in the lane, and then Knight comes around the corner to push out the wave. It would have been a really bad spot for him if both of them had just recalled and then the teleports had come back in. So Knight here will try and crash this next wave in with that 2-fold Hex. Hung coming across to bolster Cream as he TPs back into the lane, but Knight gets all the minions and now can just back away. Yep, it's going to be able to hold that no problem. Both supports showing up mid lane at basically the exact same time. And the wave will just crash, so Cream is going to be able to farm that up, but the next wave will be pushing over into Knight, so not any major advantage created there. Bin has been laning quite well, though, in this 1v1, getting non-stop push, but also really being a menace on all of these range minions. You know, as 369 tries to walk forward and farm these range minions, he's always getting harassed. He is getting stunned up and chipped away at, which is, you know, has put him down. โอ้โหเอวกันได้หมดเลย close to that NCS mark. There may be a couple สบาย more จัด to farm, but still really nice early laning อุ้ย by กัน Bin ดี on ไม่ this ได้ Renekton, and that's what you want to เพราะว่า see คูลดาวน์ to really make this pick worthwhile. It's going to end up being about 1 full wave if 369 manages to pick up all of these, but he's also got the plate, so in a really good spot. And as you say, you want this Renekton to get towards those 1 to 2 item power points so that when you get team fights around the Drakes, he can be trying to isolate Jackie on the back line. He can be another point of pressure. We talked about the multi-pronged approach, kind of a quadrant, really. Coming out here from BLG, you have Bin from one flank, you have Shadow from another, you have Knight from another, you have On from another. You have these 4 points of that spear trying to get onto top esports, but for the moment with the push in the bot lane from Jackie Love and Hung, they will be able to secure this first Drake. Sometimes, you know, you get fancy with it, you do what you're talking about, you know, all the finesse, and sometimes instead of 4 points of a spear, you just become one big club. Yep. Everyone just goes together,
press all your buttons at once, see what happens, and sometimes that's the best way to play it. Knight hit 6, immediately used his ult onto Cream to try to get a chunk, but Cream just got out of there in a hurry, so he didn't really get much of anything for it. And now again, Hong shows up mid. Oh, nicely played there by 369. Flips in Bin and knew with the Pathmaker he was going to get put under the tower, so had to use the flash. That's the frustrating thing about Cassante is he can just hold this wave just outside his tower, and you always have to respect that not only do his abilities put you under the tower, they also kill the wave at the same time. And then there's the all-out follow-up after it, so you're just locked there for an absolute H. Cease and desist going down onto Cream here. Shadow's gone so deep, yep, has to flash. Shadow. We all saw that one coming. The Emperor's Divide would have knocked Shadow back underneath that turret. We see the swap coming out first from top esports. Jackie Love actually going up towards top hit. You say we all did, but I don't think Shadow did. Okay, I think he saw it as soon as he got pulled back. I think he was like, okay, yeah, maybe not the best idea to stay here. ไม่น่ากินน้ำเย็นเลยว่ะกินน้ำเย็นแล้วแม่งเริ่มไอละ Twisted advance someone and they dash underneath their towers. Oh, maybe not the best idea. First play from either jungler, really. We saw, Kanavi spending a little bit of time around bot, but does get Cream's ultimate out, which means Knight can be a little bit more aggressive in the 1v1 in the mid lane. Bin's still staying up here. We don't actually see... Look, I'm trying to find something good. That is very glass half full. Takluz ว่าใครชนะครับ I didn't say it was great. It finds the ult. No, I said it was great. Sure, okay. Fantastic. Yeah, just like the red buff steal was great in the last great. I'm interested that พี่ชอบ BOG มากกว่าดาบ You can see they want to invest some time in getting out some extra experience, some extra solo gold. ชอบ BOG มากกว่าชอบซิลเวอร์ชอบอลิสตา He's going to be up here for now. He doesn't have TP, so it would be hard to actually, get him out of this lane unless Elk can push out bot and then move up top, something along those lines. So for now, he is just going to be แต่ก็มีความเชื่อว่าท็อปไม่น่าพ่ายแบบ BLG แบบ 2-0 ไม่น่าพ่ายแบบ 2-0 ก็เลยแบบคิดว่าเกมเนี้ยท็อปน่าจะชนะแต่พี่ชอบดา BLG มากกว่า And Cream will just go down bot to catch อาจ that จะ wave เป็น eventually. ทีมไฟที่แบบป๊อปปี้แบบตีทิ้งได้แล้วก็ฝั่งของ BLG มันไม่มีตัวไหนแบบคือมีซิลเวอร์ที่กดกันได้แต่ถ้าตีตัวอื่นมันก็แบบมันก็ได้เปรียบแล้วตีทิ้งตัวหนึ่งก็ได้เปรียบแล้ว Doesn't have his flash, so he can't even look for that. When did he lose that? On that great gank. Yeah, true. When he forced out the ultimate from the Azir. Good job. Yeah. But, at the end of the day, not that big of a deal. BLG, was getting a little bit behind here and there in the last game, but obviously the compositions are very different. And I do feel like there's more pressure on BLG to be able to create action. Of course, you can always just sometimes outplay, in these late game compositions, and then it doesn't really matter. You step one foot in the wrong spot as Jackie Love or Cream, and maybe you just die even in a late game fight. But when you talk about scaling, I think a lot of times about execution, and I do think what TES has drafted is definitely a lot easier. As Bin just going to ult to try to kill the wave, I think, but trying so much. Caught up in the chain of corruption. Kill them equal, heal him up. Ruthless Predator for the stun on Hong as well, but clears the wave. Shadow is here to cover just in case it went a little bit pear-shaped. Hong กดอันติเข้าไปแบบเคลียร์เลยแล้วกัน You said if it went pear-shaped, but what shape was that? Oh, that was, a perfect apple. Apple? Spheroid. So apple is the positive fruit and pear is the negative. Spheroid as Hong. แจ็คกี้เลิฟคนดีคนเดิมอีกแล้วตายครับผมกว่าจะได้ตีทิ้งก็ไม่ทันแล้วโอ้โหคนดีคนเดิม How about that engage from on? W the copy flash into the middle of them. Q knock up on both. That was clean. That's what you like to see from the Alistar. And going to be able to make that play work here. Said they had to kind of find some of these aggressive moves. They absolutely were able to. But it's also one they shouldn't really have been able to find because steadfast presence exists unless we saw Hong use it earlier on in the lane as they were trying to push it up. As Bin's caught out. จึ๊กโดนด้วยหูฉีดยา W โดน Just wins out the 1v1. No dominance on Bin. On now caught out a little bit, but he's going to get the knockback onto Kanavi. Has to flash away as Bolt. เอาเว้ยสวนมาเหมือนกันตรงนี้เคนาวีดันสวยอู้แต่ทันปะเอ้าเลือดรีแล้วไม่ไหวดาเมจยังไม่มาแล้วไหนตามไล่ฆ่าคีมตายโอ้เกือบจะเบรกเทมโป BLG ได้แต่ว่าไม่ได้ครับ But on hangs around and Knight again as always just always seems to find a way to come out on top in these skirmishes. When it is down to the slimmest of margins, it is always Knight that seems to win out. วายที่มี Thunder Sky ดูดเลือดคืนมาตรงนี้เหมือนจะ
as he popped the จะ ghost โอเค pretty แต่ว่า early. อาริสตาเนี่ยแหละตัวมันโคตรเก่งอะเพราะว่าเหตุผลเนี้ย Kanavi here flashes in to follow, but gets ตัวไม่เก่ง triple จัดเลยอะ stunned. อาริสตา And all of a sudden, it's this difficult spot where Knight has arrived, gets the ulti down on multiple members. Shadow ปึ๊ is บ able ทรายอัม to เด้ง turn and finish ปั๊บ one ต่อย off. ปึ๊บเลือด Does เด้ง get โอ้โห knocked back by Hong จบ on his เทิร์น Q, เลยอะ but Knight in the Shadow meanwhile ไม่ is ตาย pushing out Cream, so Cream can't actually stay around and finish off anyone. They juggle the health bars there so แต่ว่า well. ท็อปก็ได้มังกรตัวที่ As a 2 ไป resource, ครับ everyone just coming in ได้ and out as feed their up spells are up Wolf and ready. And Epic BLG Monster just ก่อน play that skirmish out beautifully and come away with 3 a กับ 2 มังกรนะ ถือว่า 1.3K objective advantage, ถือว่า but it is ดีครับ TES coming out of that replay with 2 ตอนนี้ dragons now. We have a bit of a swip swap from game 1 as Shadow แต่ looks คีมโดนอีกแล้ว ไม่น่าตายปะไม่น่าตายแปลว่าไม่น่าตายจริงแล้ว Shadow ตายเอาเว้ย Just not enough from Knight to get the kill, and Cream happily accepts one. Knight now needs to run away. TP out as he knows with the pillar down. There's no more CC that can interrupt that cast. Nicely done by Knight to escape, but Shadow. ถือว่าคิดเร็วครับ Not ไนท์เมื่อ some of กี้ the best ganks we've seen here in the mid lane. The guy's 2-in-1. He just needs to avoid mid. Yeah. And I understand wanting to get Cream behind because he's got the Nash's Tooth and his ear scales really well into the game, but every time คื you อ go mid, มี you คนบอก die. ว่าแข่งกันหลอนจริงพี่แต่แรกจะบอกว่าเฮ้ยเห็นด้วยว่ามัน2 ทีมนี้มันหลอนๆว่ะแต่ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าเพราะทีมที่เราเชียร์มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะเท่าไหร่หรอกสภาพนี้คือแบบ such a safe champion gets back towards that tower, you can't finish him off, takes a couple tower shots himself, and then just gets knocked down by Cream, and now Kanavi topside, Ben could be in trouble again. Ben might be caught out here as 369 looks within Tofos, gets ลาย the เค knockback ครับผม onto ไอ้ the เค pillar, all out, pulls โดน Ben back, Dominus popped, ดึ๊บ but Ben will โด be น the ออ one เอา going ดึงกลับ up มา as แล้ว Top โอ้โห Esports ตายครับ find โดน another ฉีดยาเรียบร้อย 3-3 now. มีแบ็คเคลเวอร์แล้วแต่ว่า 369 ครับ Yeah, Ben did a good job creating some early advantages in that 1v1, but then 369 getting a solo kill on him. มันแค่ซื้อเกาะเยอะๆมันก็เก่งแล้ว Great gank here from Kanavi, and now just like that, the Cassante is ahead and is going to be winning in that 1v1. Built himself a nice early edge, and I mean, you really just have to stack armor against this composition. Sure, there's an Aurora, but like, in what world is the Aurora spending all their damage onto the Cassante and you're winning the fight, right? It just doesn't exist. So already has a full Thornmail plus the Tabbies. That is kind of everyone's consistent damage that is over on the BLG side. And sure, there's a Black Cleaver. ตรงเนี้ยมันควร Sure, เป็น the โบ Zipper is 5 going to เนาะ scale well, but Cassante แล้ว is ไอ้ just going to สวิต be สเตทที่ผ่านมา a มัน real ควรจะเป็น pain โบ for โบ BLG's 3 composition to deal with. แม่งจะมันมากเลยอ่ะน่าจะมันมากอ่ะ Get through him until Sivir gets to like 5-6 items, and then the ดู Shred ให้แบบ will come out with those ตา extra ฉ่ำไปเลย Shadow. Cream does have that Emperor's Divide. Shadow dashes away with the Vault Breaker more just to แล้วถ้า clear the ขาด way เหลืออะไร a bit ก็ more, but still 2 plates over to Top Esports ถาม on the เสีย push. ดูไบได้ให้ทางดูไบช่วยเหลือ Almost gets the flash headbutt, but can't quite find it. Cream with a fancy feet gliding his way away. Top Esports here, just making sure that Cream can get the wave all the way. จบกี่วันเพิ่มใหม่สักประมาณ 10 วันอะเต็มที่เพิ่มไป10 วันแต่ว่ามันจะได้แบบมันจะได้เกมแบบเพชรเม็ดงามเลยมันจะมีช็อตแบบคัมแบ็กไปมาใครทักแล้วเปล่าน้องเอ็มอยากเจอเบคกับบอกดูแข่งอยู่ครับ He's just instantly dashing out. So as that Q flash comes in, Cream just barely gets out of range. Good stuff from him. Really kind of playing on those margins. And then once that flash is used, you already know there's no flash on Bin, so there's not really any chance of a setup. He's always going to be able to react very comfortably with the Azir ult if they try to combo in or anything like that. So really playing to the limit. They want to put that pressure down there, but BLG holding on to the towers for now. It's an interesting swap from game 1, because in game 1 it was Top Esports who got the early kills, BLG who got the early Drakes and the Grubs, and now มีคนอยากดูทีม it's BLG who got แข่ the งกัน early kills. Top Esports will get the Dragons, and now have started to even out the อาจจะ game. เรื่อง02อาจจะแบบไม่เข้าใจได้แต่ว่ามันก็จะมีแบบเกมที่ไม่สนุกมันก็จะยืดความไม่สนุกไปอีกแต่เกมที่สนุกมันก็จะเพิ่มความสนุกอ่ะแต่หลักๆที่รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นเพราะว่าเฟเลสดาร์ครับรู้สึกว่าเฟเลสดาร์คือแบบคือกฎใหม่ที่มันแบบเหมือนเพชรเม็ดงามอ่ะแล้วแบบพอมันเป็นโบ1มันเฟเลสดาร์มันไม่ได้ใช้มันก็ขาดครับโบ1มันขาดเฟเลสดาร์ไปแบบสีสันมันหายไปเยอะไงแล้วมันเปิดมาด้วยแบบ IG เจอกับ T1 เนี้ยมันกำลังพีคเลยด้วยว่ามันกำลังแบบคนกำลังแบบโคตรมันเลยคนที่ไม่ได้ดูเวอร์ไม่ได้ดูแข่งเลยมาดูเวอร์ก็แบบเฮ้ยเป็นเฟเลสดาร์ไม่สนุกมากเลยพอแบบทวิสเตดโบ1ปุ๊บเฟเลสดาร์แม่งถูกโยนทิ้งไปเรียบร้อย
you have to feel like that's going to be feats going their way with the tower as well. Should definitely be the first tower if they manage to get that hold. Get the charge off. Shadow looking for Honk. Goes in for just a little chip damage. Heal out from Honk. And BLG very... แม่งเจอพี่เคซันเต้ก็เจอพี่ไซออนจนแบบว่า steps forward knowing there's no jungler on this side of the map knowing that เจอจนแบบว่า are up towards that top side there เกือบ the อ้วก beats for top esports BLG feel like they're trying to scale for second items at the moment just accepting waves rather than being able to หรือไม่ก็ต้องปรับโบหนึ่งให้มันรีเลทกับเฟรสดาร์หน่อยเช่นแบนเพิ่มในเฟสแรกอีก5ตัวสมมติจากแบนแค่3เนี่ยเป็นแบน8แม่งเลยก็คือแบบว่าเฟรสดาร์อย่างแท้จริงเลยเนี่ยคือคิดซะว่าแบน5ตัวที่เพิ่มขึ้นมามันคือแบนจากเกมที่แล้วแบนแม่งเลยทีมละ8ตัวแบน16ตัว That's one of the worst, if not the worst, souls to actually see as an opportunity for TES. Especially when you talk มันก็ไม่แตกต่างป่ะสมมติเกมที่2สมมติว่าเราเล่นเกมที่2ใช่ป่ะสมมติเราเล่นเกม2เกมแรกเนี่ยมันเล่นมา10ตัวมันก็คือแบนฝั่งละก็คือฝั่งละ5ก็คือสมมติว่าแบบเลิกแบนรอบแรกแบน3ใช่ป่ะก็บวก5เข้าไปก็เป็น8ตัวก็เหมือนแบบเฟรสดาร์เกม2อ่ะแต่ว่าเป็นเฟรสดาร์ที่อาจจะเพิ่มแมคานิกนิดนึงคือแบน3ตัวอะไรก็ได้แต่แบน5ตัวเนี่ยให้แบนแบบท็อปได้แค่1อะไรอย่างเงี้ยได้ปะจังเกิล1เรียนตำแหน่งอ่ะ5ตัวก็คือแบนมัน5ตัวอะไรอย่างเงี้ย it's 3-3 but it's really compositional that it's coming down to and that's why I do feel like this is going to be a one fight game. We're going to see the soul come up here ก็คือแบน3ตัวเป็นแบนตัวอะไรก็ได้และอีก5ตัวคือต้องแบนตามตำแหน่ง turn that into something more. You win that, you get that ตำแหน่งก็คือแล้วก็จะทำหน้าไว้แล้วว่าอันนี้คือท็อปเลนอันนี้คือจังเกิลอันนี้คือเลนกลางอันนี้คือซัพพอร์ตbarring some really crazy stuff, it's pretty much lights out. So that is why we are talking about it being, so favorable, the position in the game for TES. They're just really comfortable compositionally and objective-wise. I also think around the times they have to fight, which is 3 minutes time for the Mountain Soul, BLG at 2 items will be weaker than Top Esports at 2 items. They have a little bit more gold as well, but I love a 2-item Varus with Mana Moon fully stacked up. Cream has already got his Nash's 2. มันมีคนบ่นเยอะเลยในการทำแบบโบนอย่างนี้แหละ ไม่รู้นะครับก็พูดเอาสนุกครับเล่นๆเฉยๆคิดแบบคิดแบบสนุกๆเฉย But what if Knight flanks and then one-shots their carries? Sure. And that's there the thing. There you go. Right? And that's always the thing, right? That's the thing, Knight. And he does it so often. This guy, in my opinion, probably the best player to ever come out of the LPL, at least the most consistently top player to ever come out of the LPL. He does that in moments like this, in games like this. The question is, can he do it? And even if he does it once, it's not enough. BLG need to win the first fight and then probably 2 or 3 subsequent fights to really get back in the game. They'll put the Rift Herald down mid to try and crack this tier 1. The pillar comes out to stop the charge. Kanavi puts the traffic cone up, says, น่าสงสารมากอ่ะเคอร์เราที่อุตส่าห์จะฆ่าเลือดแม่งตั้งนานอ่ะแม่งแพ้เสากวยแบบ VCL อ่ะไม่ VCL VLC Cream though. Good engage here from Shadow, but with the Emperor's Divide, he'll lock him up. Knight pops at the between worlds and then puts it down because he doesn't want to bounce back in. As Top Esports begin to collapse onto On, Pulverize, not caught out with that Pathmaker. On has to flash away. Top Esports collapse incredibly quickly. 6 seconds on the Artican. Yeah, they do collapse really quickly, but they want to try to get more because look at the other waves here. Ben is pushing bot for free, and we can see Sivir shoving up mid for free as well. So they kind of need to get more than just that flash, it feels like right now. We are expecting that bot lane tower to go down for sure. Elk won't be able to get this though. On with the headbutt back to Shadow here to try and protect his Alisson, and Tofu is not going to hit with that Q3 out. Gets the mid lane tower as he trades onto Jagular, but the spell shield doesn't block the piercing out of barrier coming out from Elk. Meanwhile, Cream engaging onto Knight, who uses the weirding to try and dodge away. เอาไว้ท็อปไม่ยอมง่ายๆเว้ยโอ้โหกล้วยไม่ดี Meanwhile, Bin continues to push a tier 2 perhaps for Top Esports towards this top lane, but with a TP จะโดนหรือเปล่าไหนมาแล้ว re-engage, waiting onto Cream, gets the slow. ยิงเข้ามาบินตีเคซันเต้แทงอยู่ตีทิ้ง2บินบอกเอาเฮ้ยไปหมดแล้วและเอลเอาเว้ยมาเหมือนกัน
เคนาวี Top Esports find the kill. BLG get a couple of ท็อป towers อี out สปอร์ต of it. คัมแบ็ก We'll จาก look towards the 3-1 ครับเป็น Alcon 3-4 alongside. Really nicely played there by แล้วมังกรโซดินกำลังจะมาอีก1 นาทีแต่อาตาคารอยู่ข้างบนแล้วเอาไงครับอาตาคารรีบตีอาตาคารแล้วรีเซ็ตแล้วไปเอามังกรไหมรีบตีครับรีบตีวาลัสอยู่ไหนแจ็คกี้เลิฟอยู่ไหนแจ็คกี้เลิฟอย่าเดินทางนั้นนะเจอวายนะเว้ยแจ็คกี้เลิฟเจอวาย369ยืนแทงอยู่ไม่สนมาแล้วแจ็คกี้เลิฟไม่เป็นไรได้เรียบร้อยบัดดี้เพทัลห่างกันประมาณ10 กว่าต้องรีบนะต้องรีบรีเซ็ตนะครีม BTP อยู่ครับครีมบอกสบายๆชิวๆ BTP อยู่แล้วกลับมาเป็นฝั่งของท็อปครับเงินนำแล้วทำไมดอกกุหลาบมันดูน้อยๆจังวะทำไมแบบตัดตอนเจนจีมันแข่งแบบมันยังไม่ได้อัตคารนะมันได้25 ดอกมันยังไม่ได้อัตคารเลยแต่ว่ามันมีดอกไม้ในกระเป๋าแล้ว25 ดอกอีกฝั่งคือได้อัตคารไปไม่มีประโยชน์เลยอ้าวออนอุ้ยตายอยู่ดีครับออนขนาดแจ็คกี้เลิฟครับอันตีไม่โดนชาโดจะแฟงครับแต่ว่าจำนวนไม่ครบนั้นแล้วยังไม่นับป๊อปปี้ตีทิ้งอีกป๊อปปี้อันตีกำลังจะมาอีกนิดเดียวอึดใจเดียว9 วิ 7 6 5 4 3บินเข้ามาแล้ว3 2ตีทิ้งตีใครสุดท้ายได้ตีไปวะไม่ได้ตีแล้วตายไปก่อนอุ้ยBLG แตกพ่ายตรงนี้วายตายไปแล้วก็พาเพื่อนไปหมดเลยครับแจ็คกี้เลิฟบอกกูอีกแล้วชาโดพยายามจะเอาแบบแจ็คกี้เลิฟครับแจ็คกี้เลิฟบอกว่าจัดให้ครับผมโอ้ยเกือบยังได้ครับได้โซมังกรดินไป Bid found a good angle on Jackie. They do kill him off, but the problem is Elk dies at the same time. And when Elk goes down, who's going to kill the front line from TES? There's just no consistent damage. So Bin เขาพยายามจะเข้าไปเอาแจ็คกี้เลิฟแฟบไปแล้วก็โดนต่อยต่อครับคลีพยายามจะช่วยแล้วแต่ออร่าไนก็มาเติมดาเมจจัดการแจ็คกี้เลิฟได้ as well as 369, and then there's just not enough consistent damage. And then great try over the wall. Let's see how close it does get. Wow. Okay. So it was a perfect smite from Kanavi. Auto smite at 970 is enough damage to get the kill. So well done all round by Top Esports to secure that mountain. เคซันเต้มังกรดิน2โซมังกรดินเคซันเต้แถมมีมังกรน้ำห้อยไปด้วยนะดูกัน526 international kills for Bin, who has surpassed Perks for 7th all time. Congratulations to him. แล้วขึ้นแจ็คโชว์ได้แล้วด้วยมีรองเท้าเพจอีกอัปเกรดแล้ว We are absolutely expecting at least one more game at this point. TES not going down without a fight. It does feel like two pretty controlled games on opposite sides, you know, when you think through. I do feel like even though the gold has been closer in this one, I feel like the last game was maybe closer. You know, this time it just didn't feel like BLG ever got any real advantages, and TES has kind of felt inevitable because of the dragon control, because of the composition. They're playing it out really, really น่าจะแพ็คดันกลางแล้วก็ BLG do still have some pretty good wave clear ไป with บาลอน Elk, but นำอย่างนี้ the น่าจะ problem is เปิดบาลอนได้เลย now with this super tanky Kasante, you can just threaten the dive. He can just take it up เอา forever. เอลโอ้โหเจอตรงนี้ตีใครทิ้งไหนทิ้งแต่ว่าแจ็คกี้เลิฟคนดีคนเดิมอีกแล้วไปก่อนเลยแต่ครีมมายังมีครีมอยู่ It's a 1-for-1 exchange. Jungle up for AD carry. Bin just gonna run back up towards that top side. They might try to catch Kanavi as he walks across. Bin can't get the stun, goes in. Unable to find it, chomped out by คือเต้ก็พยายามจะปกป้องแล้วอะไม่ไหวว่ะมันพุ่งเข้ามาแบบโคตรเยอะป๊อปปี้ก็ตีแบบนายทิ้งแล้วแต่ว่านายก็กดอันตีแล้วไงไม่มี ADC นะครับป๊อปปี้ก็ยังเดินยังไม่ถึงด้วยแล้ว3คนตรงนี้ฟอร์สบาลอน
Bin doesn't have that ultimate. 369 looks for the นำจัดผู้โดนดูดโดนบอลดูด down to about half HP. โอ้เต้โคตรถึกเสามาตรงนี้แล้วดัน2อุ้ยแต่ว่าทำอะไรได้ไหมเอาเอวเหรอเอวก่อนเอวบอกกูอีกแล้วออนก็ตายไม่ไหวว่ะเอวว่าแจ็คกี้เริ่มบอกเกิดเป็น ADC ในเกมนี้มันลำบากเหลือเกินชีวิตของ ADC ดูนะครับความสนุกไปอยู่ที่เลนอื่นหมดเลย 0-3 เอล 1-3 แจ็คกี้เลิฟชีวิต And now feel like they have full control here. 369 just kind of pushing them back, and then they decide, all right, just wait for Hong. As soon as he arrives, we are going to go. Kanavi goes in. ก็เดินมาด้วยกันนะแต่ผม Flash from Cream. Knight does respond. The spell shield was there for กด spell shield กัน the other two. Elk is chased down by Kanavi. เอเบอร์ดีวายได้ด้วยนะแต่ว่าไม่สน Knight นะ can do nothing but watch, and they know this one is all but over. Cream doing a great job there, separating the AD carry from the means of protection in the form of On and Bin. And as soon as you do that, you can just chase him. Like, he doesn't have the damage ยังไม่จบง่ายๆครับท็อปก็สู้ตายครับไม่ยอมแพ้ He is such a strong position. Top esports generally just in prime control of this game right now. And this is... I think this is part of the difference between how BLG win games and how Top Esports win games as well. Top Esports, the most macro, most objective, setup-orientated team in the LPL, whereas BLG, they love to get pulled into a skirmish from time to time. And you see that here. It's 11-6. It's a 3,000 gold lead. There's a soul for Top Esports. It's all done, but the Nexus is falling, and Top will just take it slow. Okay, we'll force you away. We don't have to take the fight. They're still going to look for On, but with Redemption coming out, Kanavi still trying to club him. We'll take him. Chain of down as well. แล้วชาโดสนได้ไหมไม่สนเลือด And they're just methodical. They'll force you off, they'll take the towers, they'll look for the inhibs, and BLG can't find a way back in. กับ Triumph แล้วก็กดท่า W คือเลือดเด้งแบบ With the Mountain Soul Shield, with all of their gold lead, they are looking to end the game and tie us up right here. The LPL finals went all 5. Top Esports and BLG looking to make it go all 3 here. One win between either of them and that quarterfinal spot for Top Esports. They just need to take down this Nexus. BLG trying to defend. Elk using that ricochet. On goes in with a double pulverize, but the tower's almost fallen. No Nexus towers left alive. Bin Ruthless Predator. ตายครับผมเจอแจ็คกี้เลิฟพาดูขาด2 ท่อนครับแล้วเป็นท็อปครับตีเสมอได้ครับเกมหน้าก็เกมสุดท้ายครับทีมไหนจะได้ไปต่อทีมไหนจะได้กลับบ้านครับ Would they be able to bounce back? And the answer is a resounding yes. It really is. And questions arise around the draft as well. The Azir left up for Cream to pick. He had a great performance all round. On him, going to hand it over to the analyst desk to break down that game too. Thank you, guys. Honestly, I don't know what to think about this series anymore because coming into today, especially given the two teams' performances, I was expecting the biggest fraud-off ever. Turns out we're getting game after game the best performance we've seen from both these teams so far this tournament. So what do you have? I feel like this was a great representation of the team styles. In game 1, I felt like that it came down to single carry performances. When I think of BLG, they have superstar moments, they have highlight plays, they love to fight, and they kind of use their individual skill to outperform the best teams in the world. But for Top Esports, it was more of a calculated, crafted effort where at various different points, we were highlighting different members and debating who really was the star of this team, who was the player that really defined the moment. But I felt like that every single player had key moments throughout the game. They slowly control it through good objective control, superior team fighting, and an overall big bounce back from game 1. And we saw the opposite scenario, Emily, compared to game 1, where here it was BLG getting the early kills while CS were the ones stacking up those objectives. Yeah, and I think a little bit it starts in draft. I wouldn't say necessarily the game itself was decided in draft, but I do think the most important thing here for me was that R5 Poppy. When Vetty and I were both looking at this draft, we were like, okay, BLG have drafted something they're super comfortable with. I wasn't surprised to see the first pick Renekton come through. I'm not going to say I liked it necessarily, but was not surprised by it, right? Was not surprised, especially by these first 3 picks coming out of BLG. จริงตรงกลางน่าต้องเป็นแบบคือพี่คิดว่า
ว่าเขาอยากจะแบบ champions to deal with what BLG want to throw อยากจะ with เล่น them. แบบโยเดไปเจอ Year ปะ became super, ตรงกลาง super อ่ะแบบ important. We've had a lot of โยเดไปเจอ discussions อา about เซียแต่แบบ Cream's พอมาเจอ year, ทันเดิลก็เลยไม่กล้าเล่น across the year and across last year as well. The Trundle deals really well, and then this is such a great Poppy angle, and you can see at times it seemed like BLG kind of forgot that the Poppy was in the game รอดูการเล่นครับ or could be in the game, right? So, and I think this Poppy ended up being a really strong pick for TES. Absolutely, and I think that when we look back at how things were going in the early game, I was really worried for Top Esports. I เสีย thought ดาย it ไม่ was ดู simply คู่ going to be a CFO อยาก matter ดู of, เดวิน oh, BLG's going to run away with it ล้ม because as ใส่ you ออน highlighted, Law, the early game ย้อน kills ไปดู were ได้ย้อนไป going ดู the ได้ way of สนุกดีครับ ส BLG, นุก but ดี as you also mentioned, in โคตรโหด contrast, the ด็อกโก้ game one, BLG weren't converting that into early dragon control, into a snowball. And when you have a composition like this, it's really important that as BLG, you're snowballing through these objectives because you want to, on your power spike, force your opposition into fighting, which Top Esports, they kind of played their own game. Yeah, Top Esports played their own game, and as we see these early objective controls, the only one they lost was Herald. They were able to stop that with the Trundle pillar, right? So ในลีก BLG แข่ง couldn't เห็น even คนเล่น get เดวิน the น้อยมาก credit แต่ด็อ for กโก้ that. They เดือด also จัด were able to clean up Autocon, and I think พี่ว่า it's เดือด another จริงครับ example of just I keep telling people like, man, you guys, แต่ like, จำได้ I ว่า swear, ตอน Top โช Esports, วี่ they're เล่น pretty smart เด team. วิน I เลนกลาง remember ก็แบบ telling you โค this in the ตร beginning แบ of บ the year, and you're โค like, ตร okay, โหด whatever, Emily, โค like ตรแบบ you're โหด trolling. โคตร You watched them at first เดวิน stand, เลน they're กลางอะ absolutely abysmal. But you could see it here. It's like exactly like you said, where it's kind of a clash of these two play styles, and this is exactly how I expect Top Esports to play. And for me, like, my big point of criticism does go towards Shadow. He was in such a fantastic spot, and under zero pressure, he felt the need to force ganks mid. And twice we saw him trying to kill Cream. Twice Cream got the better of him. And I feel like because he got so many of the early game resources, he had to be that driving force. And so when Cream turns around and gets the solo kill onto him, all of the win gets taken out of BLG's sails. And then that's just where Top Esports slowly but surely take full control of the game. And that's the thing, you don't always need to try to make things happen on the map, but I appreciate the fact that even if they were playing from behind, BLG were trying to get back in the game. They tried to prevent the soul, but even that doesn't work out the way they want to. Yeah, this didn't end up working out at this point. TES หยิ are บ just สโมเดอร์ไปช so นไซ far ออนไหว ahead, ป่ะเม right? ตา Like ดี Jackie Love kind of ไม่ goes ทัน in ครับ touch, is able to kill ไม่ทันได้เกิด off อะ on ไซออน here, มัน and แบ then บ you see มันก็จะชวนไฟ BLG แบบ think they might be able to do something with ช่วงแบบ this. 20 นาทีอะชวนไฟ as ไม่หยุด it อะ plays ชวนไฟ out อ when อบเจกทีฟไม่หยุดแล้วก็ TES, I'm just waiting for สโมเดอร์ก็เหมือนแบบ to get there. Here we go. Yeah, เหมือนพ่นน้ำมูกเบาๆใส่ไซ So ออน Vin just sees an angle onto Jackie Love, right? And he's like, okay, แล้วพอเสีย maybe แบบ we ออบเจก can ทีฟ take เยอะ this. ๆเข้าก็ Honestly, at this point in the game, it ไม่ไหว was still a little bit doomed where as soon as Shadow goes in, he falls, and Vin isn't really able to คือ have that คือ kind of great. เม He was ตา never แพท able ตอน to เนี้ย have the คือแบบ impact มันมี on ทั้ง the ออบเจกทีฟ Renekton เยอะ I ใช่ think ปะ he was thinking แถมยังมี of ดอก when they ไม้ locked เยอะ that อีก pick in, การที่เราคุมโซนได้ยิ่งเยอะเท่าไหร่อ่ะก็ยิ่งมีโอกาสทำให้เราแบบ เก็บไปตัวดอกกุหลาบได้เยอะขึ้น มันก็ยิ่งทำให้เราได้เปรียบเขาอีก We were talking about it prior to the game that มัน it เลยแบ felt บ like Top Esports wanted to be on red to มันเลย deny แบบ some ไม่ of อยาก these จะเสีย counter แบบ pick ไอตัว abilities คอนโทรล from the แมป side อะ of คือแบบไม่อยาก BLG, จะเสียแบบ giving those solo laners the เลื agency อกตัว to ที่ run แบบ rampant on the rift and ยอ now ม moving ยอมเก่งเลด back. เกม We've อะไร just เงี้ย literally been สุดท้ายแล้วแบบ told ต้น the เกม BLG ทำอะไรไม่ได้ are only เสีย moving แม to ปก็ red, but they're แทบจะ subbing แพ้แล้ว in base one as well. Do we like it? Well, here's the I mean, thing. this is what they do, Yeah, right? อุ๊ย Like, เบยชวนครับ it's also like, as, เบยชวน Vinny ลง already ครับ touched upon, เกมตัด Shadow สิน had ครับ a เบย few ชวนลง really มาแทน big ชาโดครับ unforced errors, right? In both of those games, มา he ครับ was talking about Knight didn't have his ult up. He'd used it elsewhere. At one point, Knight was all the way back under his own turret when Shadow tried to go in onto Cream. So I think like for as BLG in ครับ terms of these two junglers, I think he's coming in because of the performance. Also, maybe for a breath of fresh air. He'll be playing for the solo laners specifically. He's a lot more, I would say, facilitative than Shadow. So we'll see. I can't imagine the pressure he's under. He starts the tournament against 100 Thieves where he loses. Yeah, my Everyone's bad, like, get him out, put Shadow back in. And now he finds himself in the elimination match where they're like, no problem, buddy. All the believe in on you. You've got this. I mean, yeah, the pressure cannot get bigger than this here. And honestly, BLG on one side, they were the world's finalists last year. They want to prove that quarterfinals is just the beginning for them. And on the other side, you have Top Esports. They want to beat those international chokers allegations. Let's see who comes out on top in this LPL versus LPL matchup in Game 3.
Can't find an avenue to approach through the brick wall that is 369. Bin going forward for Jacula. Ruthless Predator flashed away. Cease and desist onto that backline as well. But the collapse of Top Esports is massive. Between worlds goes Knight and Top Esports still managing to survive through it. They turn it around. Kanavi and 369 just diving in. Bin will get one in response, but only two left alive for BLG. Means Soul is the prize for Top Esports. So slow. I told you I was done with basic browsers. Your setup wants Opera GX, and you're holding it back. Upgrade to the gaming browser. Download Opera GX. The greatest players in the world are here. They can just burn this one down. Oh my god, he'll forward by 9! You are going to see them like you've never seen them before. Rocket Will as the Arcane Storm doing so much work, and Gen G, they are just going to ace them. 누굴 만나도 이길 수 있다는 자신감 정도로만 생각하고 있습니다. Gen G, the EWC winners. Kindred locking down the Drake is now Doran. Decent position, double break down my walls, but I won't rise again. Cause I stand tall in my environment. How could I ever close my eyes and stay silent since they try to take me down with their violence? Oh, they go back in! Bishop flashes in, and down goes Knight! เกือบปิดเพลงไม่ทันเมื่อกี้แชทเอ็มคอยกับเจนจีแข่งวันไหนครับดีโอ้โหโอ้โหมาเลยนะมาเลยนะใกล้แล้วพี่เครียดสบายๆครับใจร่มๆ
Hey players, you know a lot of you have been asking about the winter map and why we haven't been able to do it, and I'll tell you, it's really difficult. Our tech and tools need some work. Hand painting everything in the map itself is a lot of effort, and not to mention there's gameplay clarity. And can we just talk about how even though it's winter in the northern hemisphere, in the southern hemisphere it's summer? And isn't that where Medler's from? He's from New Zealand, right? So I don't know if we're gonna be able to pull it off. But you know what? Because you really asked for it, we're just gonna do it anyways. Winter map is coming back, everyone. เวลาได้ยินเพลงพวกคริสต์มาสมันรู้สึกแบบ Summer 2025 somewhere else. It's ก็รู้สึกดีเนาะ everywhere on Summoner's Rift. รู้สึกดีเนาะเพลงพวกเพลงคริสต์มาสอ่ะ Welcome back to Worlds 2025, where we are here to see our 7th quarter-finalist decided between BLG and Top Esports, who is going to join the other 6 teams up in that final 8. You were looking pretty pleased with yourself as you're saying that. Because I remembered how many teams had already qualified for quarterfinals. You're giving me a look, you're like, yeah, you see that? I was like, it is 7, yes, because we have one more series. You see how high I can count? Went off the first hand. I can go to 6 and 7. Yep. I'm way too old for a joke like that. BLG อยู่ฝั่งเลดว่ะแชท We had like 6s and upside down 6s, and those were the funny numbers. BLG อยู่ฝั่งเลด But yes, we do have a small delay on stage because Beishwan is subbing in for BLG. The last time Beishwan won on BLG was actually the first game of the series against Top Esports in those grand finals. And since then, we have had come in at the start of Worlds. เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ป่ะ เกี่ยวกับเรื่องห่วงจุ้ยอะไรอย่างงี้ป่ะ สีแดงอะไรเงี้ย เกมสุดท้ายต้องสีแดง Incredibly impressive. I love the way they played their style. ไม่น่าเกี่ยว It was really fun to watch. Disappointed they got knocked out. Thank you. But now we have to talk about BLG and Top Esports. Yeah, absolutely. We'll see if Quid goes to Carmine Corp. No, stop that. Import them. No, he's ours. We got JoJo. We can get Quid. No, stop it. We'll see how. Busio, you want to come across? Stop it. We have to talk about LPL. Okay. We have to see how Beishwan is actually going to do here, because it is a tremendous amount of pressure on a player, all jokes aside, who hasn't played a lot at Worlds, right? You played that first game of the tournament, and now it's like, all right, bud, time to sub in. By the way, if you lose, your year's over. Yes. And that is a lot of pressure. But the other side of that, and people love to talk about this a lot with 6-man rosters, is that you have been watching the series alongside the coaches. You are getting a different perspective. You're getting to see the pathing that your opponent is going for. You're trying to look for tendencies that maybe you could actually take advantage of. So we'll see if Beishwan can have a good performance here. If he can really just make it work for this team, because the pressure is on. The #1 seed here, of course, for the LPL. And at risk of going out in Swiss, and especially with the draw that they had, it would be a colossal disappointment to see BLG exiting this early. Of course, the same is true for TES on the other side. You know, the LPL does expect to get all their teams through each time, you know, but generally there's that reputation of someone from the LPL kind of crashing out at Worlds, and no one wants to get painted by that brush. It was supposed to be IG. They're already gone. They had the excuse of, we had to play T1. Come on, guys. Yeah. And for Top Esports as well, going 2-0 up and then losing 3 best-of-3s in a row to get knocked out is pretty devastating. Having only won 1 game out of 5 so far, 6. ไม่มีไลฟ์ I can't count that high. This will be the 7th game they played in those best-of-3s. Sion. Thumbs involved in that. Yes, I do. It's very important to me. เอาว่ะตัวที่ Shadow เล่นดีครับ แต่ว่า Shadow ไม่อยู่แล้วแล้วก็ท็อปเป็นคนเลือกด้วย And it is first pick Kiana for Kanavi. Now, I am of the opinion that Kanavi is one of the best, if not the best Kiana players in the world. The problem with it is you rarely get to see it on him because it is banned away from Top Esports all the damn time. So I love him on this champ. I think he's incredibly good. We've already talked about how strong he is in the early game. He gets himself ahead and then snowballs it to victories for Top Esports.
Yep, and we're going to have to see if he's going to be able to perform here on this Qiyana. Of course, the Qiyana, much less about the early game generally. It is more of one of those junglers that really ดูเราได้เก่งแค่ไหนครับเท่ากับคนก่อนทีวันไหมครับไม่ค่อยได้ตามBut there is another powerhouse on the other side. ณตอนนี้พี่ว่าซูดเก่งกว่าโดรานละแต่มีช่วงนึงอ่ะโดรานดูจะเก่งกว่าซูดนะช่วงที่โดรานตายจากคลักช่วงที่โดรานตายจากโกเลมในป่าแล้วก็กลับมาเก่งโคตรเลยแต่ว่าเกวนก็โดนเนิร์ฟด้วยก็เลยหายไปเลยครับโดรานเล่นเกวนเก่งอะแต่คือโดราเล่นเกวนกับแจ็คเก่งตัวพวกแนวแบบตัวอย่างนั้นเล่นบนละแต่มันหายไปเลยอะmaybe a little bit of engage potential with the Leona แล้วก็มีตัวที่โดราเล่นเก่งก็คือเอมเบซ่าแต่ก็ตอนหลังเล่นแล้วก็ไม่มันไปเจอไซออนที่โหดๆนั่นแหละก็เลยไม่ชนะ Definitely can be tough. Leona was kind of like that old school Rakan answer where it's like, oh, Rakan goes down, goes in, you lock him down, point and click CC, try to burst them out. Because Rakan has always been so reliant on being evasive, really. But it doesn't feel like, for a long time, I don't feel like it's really a counter. It's kind of maybe just an answer. I feel like all it tends to do in the 2v2 is really kind of make it passive because the Rakan is not going to look for any sort of hard engage. You're just going to maybe give up the push, and fish with those gleaming quills, just kind of keep your health high, and it kind of just becomes a bit of a farm fest. I do like when you've already seen Leona Qiyana, Xayah early. We saw it got banned out last time, so I think grabbing the Xayah early does make a lot of sense. Of course, you can try to draft range in mid lane for Cream, but let's be honest, when you're pairing alongside the Qiyana, you already are kind of deciding you're going to go in. There's got to be something to dive alongside that Qiyana. So I feel like regardless of what we see the soul laners be for TES, the Xayah should be quite effective. Talia and Cassia, the next two bans, see that mid lane pool being pinched. Both the teams have their junglers and their bot side of the map already locked up. So top and mid is where we are likely to be. Wouldn't be surprised if Bin gets counter for top side here with Knight picking something blind. But you can, of course, do it the other way. Say, oh, well, we think Knight can dominate Cream more than Bin can dominate 369, who's been having a pretty good series so far. I would tend to agree with the Knight getting the counter pick. I feel like he's been by far their best player at Worlds. I don't think it's even remotely close. So to me, if I'm going to go all in on one player, it's got to be Knight. I mean, even in the losses, I feel like he has been the guy that is the hope for the team. So ตัวที่น่า I จับ really ตา would มอง like น่า to จะ see เป็น them just index เอมเบซ่า into กับ him. I also ยอริ feel like, let's be honest, what top lane matchups are even that abusive anymore? Anything where you pick an extreme counter, you just get lane swept on. It's very true. ตรงกลางตอนนี้เหลือวิกเตอร์อาลี Ignite Quinn, now you're laning against another AD วิก carry. เตอร์อาลีอากาลี The counter picks in top lane are very uninspiring at Worlds, thanks to lane swap. So I feel like it's not an issue whatsoever. Galio is kind of interesting here. So Galio, of course, could go mid or top. Does follow up really, really well on the Wukong as well as the Rakan. We don't know what the matchups are going to be. I mean, if it's Mordekaiser, I think that you're probably just going to have to be sending it mid. I don't think you're really wanting to play into that matchup. It does feel pretty rough. The other thing is, I mean, you can potentially pick two champions that are pretty good into it, but then you do risk getting really blasted by a counter, because one of the things that pros do sometimes like, if you're thinking about playing in a mid lane, is things like Smolder, like you actually go back to, is just kind of free stacking off of it. But if you go Smolder, and then they move it top, and then you're playing into, a Knight LeBlanc or something like that, then it's probably go home fast. So I don't think you're going to do that. I think you are just going to take this Mordekaiser here, assume that it's going to be going top, and then probably go for a more standard mid lane pick. I mean, Cream could still look towards his Annie, although I wasn't too impressed. He does have a 66% win rate on it across the LPL. สโมเดอร์เลนกลาง Wow, they are. That's the Smolder, yeah. So this is, I think, a lot more risky. Maybe their read is that there's no way that Bin's going to play it, right? If that's your read, then hey, you're going to be able to get this mid lane matchup. Bin, though, of course, does get his choice of the counter. Jax is his iconic pick. It is a matchup that I definitely think can outscale and eventually start to win out against that ได้เห็นแจ็คบินแล้วอ่ะแล้วก็เป็นตัวที่สู้กับ Mordekaiser ได้ด้วยครับแจ็ค when you're thinking about the team fight, because there's a lot of different ways you can actually have success with this. Wukong goes in to throw down the cyclone as Wukong's engaging. Mordekaiser just ults it, takes it out of that fight, kind of remove the ult from the fight. Similar things can happen to the Jax. Jax hops in with Counter-Strike, ready to get in on your backline. Ulted, taken away. Rakan, Galio, if you're in the lane with the Galio and he's trying to hero his entrance in,
แต่ว่าตรงกลางนะครับสโมเดอร์ท็อปกล่าวแบบว่าเลดกูแบบกูเอาสุดแน่อะไรเงี้ยสโมเดอร์กับคองกี้อ่ะกูแบบคอนเฟิร์มเลดเกมครับผมต้นเกมยังไงไม่รู้ครับแต่ว่าเลดเกมมาแน่ครับพี่ชอบดับใครเหรอพี่ชอบดับ BLG มากกว่าพี่ว่าสโมเดอร์มันเลนกลางมันถ้าเจอโยเดพี่ว่าโอเคแต่เจอกับกาลิโอพี่ว่ากาลิโอมันไปเดินเกมมาดิBut it does feel a little bit disjointed to me. That wouldn't be like if you knew this was your other four, you wouldn't have picked Kiana, I don't think, right? And so they are sacrificing something as far as how cohesive the comp is to focus on the lane matchups. So now you have to get something out of the lane matchups. แต่จริงพี่แอบชอบโอลาฟมากกว่าแจ็คเลยพี่แอบชอบโอลาฟมากกว่าพี่รู้สึกโอลาฟเป็นแบบคอนเฟิร์มเลยเจอบอลไคเซอร์แบบBLG's comp is stock standard. Top esports comp is maybe we can burst a guy and kill them and win the lanes, you know? Yeah, and also it's not like you just have to but we have to get through everyone to get on the court. น้องฟ้าถ้าทีมชนะจะมีซองรีเควสจริงไหมคะ20 บาท You can go in the smolder. You can really just like ตะกี้ว่าคุณมาลาจ้า0นะครับสำหรับ4 เดือนคุณครับ8 เดือนนะครับคุณครับ There's a lot of power there over on the BLG side. We'll see can TES really create some differences here. I also feel like though Smolder, of course, you know, you do still have a lot of power as far as the scaling. It's pushed pretty far back, and the scaling is nowhere near. I think people still have not adjusted to like the nerfs that happened forever ago, where you know you used to be able to actually increase the threshold for execution. Now it just increases the true damage burn. It doesn't actually ever go up as far as the threshold for the execution, and so I don't think it's just like auto win late game like people used to talk about it. But of course, เดี๋ยวนะ especially if you go ตกปลามาได้5 like if you go Essence Reaver ใช่ตกปลาป่ะหรือกดวอร์ดวะ when you're on 3 items and you're on 225 บินตกปลามาได้ you just 5 press เหรอ Q every time rapid fire is up and you are poking them down. You become a real threat and you can force bad engages by putting on that pressure. วัดกันไปครับเกมสุดท้ายครับจะเลทหรือไม่เลทครับท็อปแบบจัดดาแบบเลทเกมเลย See if BLG can continue that form on his Rakan as well. 79 and 29 on this pick. Rakan has just been ubiquitous with great supports over the last few years. The heal and the Gleaming Quill have to be used. Hung and Jackie getting the early push. A good phosphorus bomb at the end there from Jackie to get Elk down below half HP. Yeah, Phos bomb at level 1 is just Zigzalt. That thing you cannot get hit by. That feels like it just absolutely cooks you. So now On going to be trying to hit some of these Qs. Hopefully will be able to help heal up Elk to just keep them comfortable in this lane. แจ็คกินเลยแบบโดดดุ on a Rakan, but been on his 68 and 29 career and 369. Known for his Mordekaiser as well, 17 and 4 on the pick. Yeah, last played it in the grand finals against Bin though on Kasante and went 2-7-1, losing that game. So in recent memory, 369. He was calibrating. Oh yeah, sure, that was it. Yeah. It's just I just need one game in a month and a half before we meet again at Worlds, which is a randomized draw. Yeah. You're baiting him into a false sense of security. That's smart. Run it down in the LPL finals to knock him out in Swiss of Worlds. you gotta think a couple steps ahead here, Medic. Yeah, you know? I'm not as giga-brained as 369 apparently. Well, that much is clear. Good damage though coming out from the top esports bot lane. Jackie Love with that level 3 first. Cream just stacking up. You get to that เคเดวีกลับบ้านนะครับแล้วก็ลงไปเอาปูลงไปเอากับแปลดาบมา2 เล่มครับแล้วก็ลงไปเอาปูล่างเอาว่ะจะได้เจอกับเบยฉวนข้างล่างครับเคเดวีกับเบยฉวนครับเบยฉวนเห็นของน่าจะต้องถอยป่ะดาบ2 เล่มไม่น่าไหวอ่ะไปครับผมเบยฉวนบอกไปดีกว่าครับbreakpoint actually accelerates the next breakpoint so much, right? You know, once you get 25, all of a sudden ตร you're งกลาง stacking ดูห้องมาแล้วปึ๊บเบยชัวแล้วแฟดแล้วเจอเคเดวีไล่ตามด้วยเบยชวนลำบากแล้วเบยชวนช่วยด้วยครับเคเดวีมันตามมาเคเดวีไม่มีสมัย
But เฮ้ยฉากไม่สวยแล้วโอ้โหได้เฟิร์สไตล์เยอะเลยครับวันนี้เคนวี But once you get to 25, you start AoE stacking all the minions so fast. Then that really speeds you up towards the 125. And once you have 125, it's kind of unavoidable because you're just getting splashed through the minions. Anytime you go for any last hit, he doesn't even have to queue you anymore. He's just queuing the wave, and you're going to get stacked on. So every little bit you get really accelerates that next breakpoint, and 369 being very annoying with that. Really nice timing as well because Bin has already TP'd down towards the ตั bottom ด side. วาร์ปได้ This wave, which means there's going to be no แล้ว one เว on ฟ the top ดัน side. ขึ้นแบบพร้อมรถด้วย ทันไหมเนี่ย Could go a little bit of vision. This wave, it is a cannon wave. You're going to lose one minion, probably the cannon, and another, maybe even 4 minions off this wave. Yeah, I mean, that's a lot. He's even going to Valk the wave to be able to get a โอ้ fast โห reset off ตั the ด back วัว of เมื่ this อกี้ if you คือ want. So not only do you actually get the wave, you เสีย deny the เยอะเลยครับ cannon, เสีย you ประมาณ get the plate. 3 So ตัว like ครับ that right there is พร้อมรถ almost a kill worth of gold that you just เสีย earned เพ for จ your อีก team. So it's one of these things that doesn't seem 369 immediately ก็ไปตัด obvious, วาร์ป but ได้ that's 300 gold ahead now for Jackie Love, and I think that's often earned by 369. Like he deserves credit for that. He did a huge job in that bot side. It's a whole level of experience lead as well for Jackie Love over Elk as well. BLG แปลกๆแล้ว To try and steal away these Razor Beaks. You talked about the power farming of the Kiana. If you can get into that enemy jungle and take away some of these camps, it just gets you scaled up that much more quickly. Kanavi running the first strike here on the Kiana, something he loves to do for that extra gold, for that extra acceleration towards his lethality items. Profane Hydra often when we look first. Yep, obviously is something that's going to help accelerate, but also the upfront burst. So much of เดี๋ your ยวล่าง damage comes 369 out ก็ดรอป during เวฟ that first strike หน่อย window. ๆ So it's not just about the gold. It really is เจอ a ความโหดของ powerful บินครับ damage rune later on in the game where that percentage damage amp can mean quite a lot when all of a sudden your combo is doing 1,000, 2,000 damage. A couple of percent is significant. So definitely is a powerful rune there. Cream, of course, picked up a call on that first base, so he is just scaling, looking to play this out. Playing a dragon and scaling, good one as well. Yeah, thank you. ไม่ได้ It's เว้ย not toothless That one at was all for in that you. mid lane right now. It's off to a smoldering start, if you will. Good one, good one. Bin lands the stun onto 369. Not really much going to happen down towards this bottom side goal, basically even between the two teams in the early game. There is a Drake up. We saw a ping coming out on it from BLG. We'll see if Beishwan decides that is his first objective. Has push in the bot side. Won't be able to get it in mid because there's a smolder on the other side. On's going to land the knock up here into the blade. Call of the damage on the Jack Love is massive. Flash ต้อง should แฟ have ดมาช่วยเลยแฮง Eclipse just trying to walk his way away. Saves his AD โอ้โห carries แจ็คกี้ life, but Jackie Love now sitting at 200 HP. Does have Kanavi coming across, and Queen could flat. เกือบจัดให้ครับเมื่อกี้ Elk not yet level 6, doesn't have that feather. So ว้าว Kanavi's เคนวี going to cut the wave. ตัดเวฟสวยครับ แล้วมีคิม Calling a bit of มารอ assistance ช่วยครับ as 4 ตัว จะมาเหมือนกันครับไนท์ Meanwhile, Knight moving across with that hero's entrance. Drake secure for base one. เสีย Now มังกร Tommy's ไฟ supposed ไป to ค know รับ they ตรง have a นี้ man อย่างไร advantage, a numbers advantage. Here's the hero's entrance. ออน His talent flashed away ตายไหม by Elk แหง and ตายก่อนแล้วแฟกมาด้วยไนท์ตรงนี้ Good double taunt as well. จัดการอยู่เอลได้อีก1 ตัว โอ้โห BLG พ่นไฟมังกรได้ไหม โอ้ ได้เหมือนกันครับแล้วไม่ตายเลยคิมตายมั้ยไม่ตาย Blow him over. Top Esports initiate the dive. Lose a 2-for-1 and lose a Drake. That's no Knight. That man is a king. Moves up to the top side to turn it แต่ว่า around. เสียไป2 But พร้อม honestly, กับมังกร so ครับ ไม่ bold ค่อยดี from โดนเวทอีก TES to go for the dive, โดนลิงเวท knowing อี that ก he ห was ลุม coming. He walked across vision. They knew that Galio was going to be there, and it felt like they kind of overestimated how quickly they would be able to get this kill. BLG's bot lane delayed it for so long. Hong goes in, they started off, with the smolder up, but the Galio ult is there at the very beginning, and you can only get in onto the Recon. He kites it out really, really well. Then Knight เคนวีก็ไม่ flashes คิดว่า forward. ไน Elk ท์จะ is แฟ there ก to follow ยัด it เลยครับ up. They do get some kills back here. And you have to remember, Wukong was taking the dragon in the meanwhile, was stealing the enemy camps in the meanwhile. เกือบไม่ So ได้ it's ดิ not an even เกือบ number เสียครีมด้วย play. Even though it didn't look like that bad, it's everything that's happening on the other side of the map that really makes it hurt. And I just kind of am shocked that TES fully committed to it. Top Esports now with 5 players up towards this Grubs. โอ้โหวัยรุ่นจัดอะใครมาฟาร์มครับผมสเคิร์มิชกันรัวๆแล้วตายอีกแล้วครับลีโอน่าสู้แบบรัวจัดเลยท็อปอีสปอร์ตไม่สนอะสโมเดอร์จะคอกี้อะไรกูไม่สนอะสู้ไปฟาร์มเว้ย On the Galio, this man wants to get aggressive. And when a team on the other side ไนท์ออกรองเท้าซอสเลอร์มาครีมออกเคิร์ลไปสู้ we often see kind of like tanky คือ AP or 1 AP item, ชวนครีมสู้ครีมบอกได้ดิกูเอาเคิร์ลไปสู้นะไม่เป็นไรหรอกเพื่อน สู้หมดครับ definitely not afraid
to go full glass cannon if he thinks it is appropriate. He's the guy that built Dark Seal into Medjay. แต่ว่าถ้าไม่สู้มันเสียกราฟเสียมังกรมันจะทำให้แบบเลดเกมเล่นยากไงต้องสู้เรื่อยๆครับได้มา2กราฟครับจากเมื่อกี้ครีมก็เรียกว่าอีกสักพักเลยครับกว่าจะ225 It's much ado about nothing. You have to feel just trying to track people. No neutrals to fight over. No camps on this top side to fight over. จะไปจัดการบินครับบินที่มีเมอร์เคทนะเอาจริงเหรอเอาจริงครับไม่เอาเล่นครับผมมาแล้วกดเคาน์เตอร์สไตร์กันโอ้โหยังเลเวล5อยู่ครับเลียวน่าแล้วข้างล่างของพี่คนเดียวยิงอย่างไรเบย์ฉวนมึงทำอะไรสักอย่างหรือเบย์ฉวนตะกี้ก็สู้ข้างบนมึงก็ฟาร์มแรปเตอร์แล้วนี่ก็ฟาร์มแรปเตอร์อีกดูแจ็คกี้เลิฟจะตายอยู่แล้วฟาร์มกี่โมงเนี่ย They should just go for him straight away, but with the teleport coming out, they decide against it. Hung got that off the unsealed spellbook. He'll TP in because of that, and with Kanavi backing him up, should be. เมื่อกี้ผมก็ไปเอามังกรไฟมาให้แล้วไงผมเวทแรปเตอร์ได้ด้วยเป็นแนวคิดที่ดีว่ะเอาเฟิร์สไตล์มาแล้วก็ใช้เฟิร์สไตล์ใส่ร่างปลอมของฟูของเก็บเงินโคตรจีเนียสอะอย่างที่รู้กันว่าสโมเดอร์ก็เกลียดแจ็คมากนะครับเพราะว่ามันโดดตันแบบเมื่อกี้ได้แล้วความยากแล้วบินก็แบบเหมือนแบบจ้องจะฆ่าตลอดเวลาเกม2 BLG แพ้ได้ไงครับแจ็คกี้เลิฟครับง่ายๆเลยครับคือเจอแบบบาสโคลงมาเฉาไล่ตีแตกแล้วก็ไปอยู่ตรงกลางแตกแล้วก็เสียเทมโปแล้วก็แตกเรือแบบรัวอะไรวะผู้ CFO คาชาดาครับก็เป็น CFO ครับโชว์ฟอร์มโหดครับ 2-0 ใส่ไฟเควสไป Some games he is BLG. Often he is BLG. You didn't misspeak. It's true. That rocket belt. A possibility. Kanavi, good route, but Beishwan going in with the Cyclone. There's the hero's entrance. A brief display of talent and the flash used by Kanavi to get away. บอกผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยอะ Cyclone secondary to get the knockout with the ball not enough again. Smolder. แคลคูลเลเตอร์ไว้เรียบร้อยคลีบอก not even close. The Drake is up for BLG, and they might just walk Beishwan around the corner to go and get it. At the end of the day, it's a trade of flashes for the junglers, trade of ults, and then you also got Knight's ult, and you got a really nice chunk of HP down onto Cream, so they're going to try to utilize that to turn it into the dragon. คือถ้าท็อปอยากจะเล่นสโมเดอร์ต้องโฟกัสมังกรแหละพี่คิดว่านะคือพอเป็นโซพอยต์แล้วมันจะลำบาก It's starting to feel a little bit like game 1, you know, when you're starting to think back. It's been a lot about these dragons เลิกสู้แล้วครับตอนนี้ท็อป forcing your opponents to take these กลับมาหาคนดีคนเดิมครับผม and they're going to see if น้องบินครับบอกมาอีกแล้วเหรอเอาหรอเอาจริงเปล่าโซล่าแฟร์ยัดทุกอย่างบินบอกต้องตายละแทงออกมาได้ออนจะออกครับผมตายเอาแล้วสเคิร์มอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกันเรียกว่าพิกออฟดีกว่าปะแต่ขาป้อมกันได้ป้อมก่อนด้วยเอาเฮ้ยยังมีหวังครับกับฟีดอฟสเตนครับต้องไปสู้อีพิกมอนสเตอร์อีก2 3-3 ตอนนี้เงินนำ 2,000 ครับท็อปThis time, 369 and Kanavi do a pretty good job of kind of softening him up before they really fully commit into the dive. He's already missing a third of his HP. Kanavi goes in, really big chunk of damage, even though the Zenith Blade misses. เราเจอโซล่าแฟร์พร้อมกับท่า E ครับเลียวได้ไม่ตายด้วยคิวแฟตช็อตที่สวยจริงครับ So does 369, but they secure the kills. They get the tower. And as a result, ฮัลโหลใครเจอวูคองปะวูคองหายไปไหนทีมเราอะบินเมื่อกี้อันนี้บินพูดเฮ้ยวูคองอยู่ไหนวะ
กูเล่นมาตั้งนานแล้วไม่เจอเลย First point of call for both of these teams. 2,000 gold lead now though for top esports. Blue across the board, down on the bottom of that scoreboard, and 369. Perhaps that game in grand finals was just the bait. Set him up now has the กูคงไม่แบบว่าเพลงนี้แหละเพลงนี้แหละเพลงอิเลเวเตอร์แหละ We did get the rocket bell here for it, right? So definitely looking for a very aggressive option, whether or not they'll go into just like Zonia's kind of tank I know it's hard to remember. I feel like if you're going Protobell, you're probably just going Zonia second, and you're just really putting that upfront damage in, which can be quite a lot. Also, like that On did go for the McHales here. I do feel like when you look over, it's Hong and then no one for the engage. So if you're just fishing with that Leona ult, and you can just be able to have cleanse on your Xayah. ปั่นแล้วครับช็อตนี้ปั่นสเกเดวีโดนบินปั่นทีครับแต่เป็นปั่นของแจ็คแทนแล้วแฮงออกไว้ไม่ได้โอ้โหไม่มีแฟลชแล้วดับเบิลคิวครับผมมาการมาของเบยฉวนครับผมทำให้ BLG ครับชนะไฟตรงนี้แบบท็อปไม่ได้คอนเทสต์อะไรเลยครับเสียฟรีดอฟสเต็งให้กับ BLG คลีมบอกสวยแล้วครับ161แตกแล้วไม่ต้องซีไม่ต้องซีแล้ววาร์ปลงมาด้านล่างเลยครับตรงนี้มาครับบินครับจะไล่ฆ่าครับคลีมไม่รู้ตัวครีมดูแล้วครีมแล้วครีมโดนปึ๊บจะหนีครีมมัมมาช่วยแล้วก็ไม่รอดมัมโอ้แล้วอันตีเข้าไปครับผมอยู่ในเหลี่ยมบินผมพี่อกสู้มาดิเทพเจ้าบอดี้ไคเซอร์ไม่ไหวว่ะacross the face with a mace to even it out 1-for-1. Still great play from Bin. The red buff, I believe, finishing off Cream there. And you get the flash off the smolder, which is critical. And you get the rift hold in mid lane because all of top esports และในขณะที่เลนล่างโดนอยู่ครับเบยฉวนก็ปล่อยครับลิฟของกลางขับหนีด้วยหรือขับชนป้อมล่างขับได้ทำได้ปะทำดูด้วยไม่ได้โอเคเดวี่คนกำลังจะเกิดเลยเมื่อกี้โหดไอขับไปข้างล่างมันยากมาก Feels like they're probably just too late already because BLG members are hovering. โอ้โหถือว่าตัดใจดีครับไนท์แฟดลงเลยเฮ้ยออนเอลเดินหันหลังอีกเดียวแบบไม่สนอะแล้วมาขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยทีมครึ่งหลอดแล้วโซล่าแฟร์เต็มครับแต่ว่าต้องไปแล้วต้องวาร์ปบนหรือเปล่ามีวาร์ปมาไม่มีวาร์ปบินตีป้อมฟรีไม่สนครับข้างล่างตายครับเคนาวีแจ็คกี้เลิฟก็Absolute destruction for BLG. They find two. They land a taunt on 369 as well. The tower still stands, but 369 tanks it up. In the end, เกมแรกครับเกมแรกถูกแล้วใช่ continues to push in a side lane. Yeah, Bin wasn't even there. It was a 5v3 for a while, and then the Wukong arrives. It's still a 4v5. Meanwhile, Bin is just getting so much gold up on that top side. TES kind of painted themselves into a corner. They all moved down towards bot to try to prevent Elk from taking that tower, and then they realized, all right, we've got 5 members here, we've got no TPs, we need to force, but there's no objective, so it had to be a dive. คลีมยังไม่ได้200 stack เลยครับ First towards this dragon, 369 is in the area. We'll see if they can contest. You really don't want to give up soul point here. Yeah, you got to try and fight it, but Bin comes in with a counter strike. Now 369 isolated. เคนาวีไม่ยอมครับ0-3แล้วเคนาวีจะลงมาออนปักคอนโดวาดลงมาแล้วแต่แย่งได้เฉยเลยครับเคนาวีคุ้มครับเวิร์ดช่วยยื้อเวลากับสโมเดอร์มังกรยอมสละชีวิตครับ especially for a lot of these champions in particular. You cannot be giving that over. Hung is going to have to spend the ulti just to try to get away here from Knight, who is going towards that Zonia's, as I expected, has the Seekers ready, so that big playmaking tool. Now all of a sudden, Beishwan or Bin throw themselves in the back like Galio comes over the top. Can do so much upfront damage, then go to the Seekers, and really create the zone control by the space for Elk to do his work. ไม่ยอมเสียเทมโปเลยครับเอาชัวร์ครับปั่นหนีเลยดีกว่า on this Kiana, but dying there with the Drake loses his entire bot side jungle. It's a great steal from him.
waits out the grand entrance, uses audacity to jump across the wall, and then ตรง manages นี้ to ก็ land the เบย smite. ฉวน But ก็ after you go in ใช้ there, คิว you ไป know แล้ว you're ครับ done for. Yeah, absolutely. ไม่มีแบบคิวสมัย He didn't have to spend his flash or anything like that. And just goes in, trades his life for the one dragon. Still in a really difficult นะต้องระวังนะครับบิน BLG, I feel like are definitely the ones in control here. But there is playmaking, Smoder and there อีก is hope นิด because เดียว you อีก delayed ประมาณ that soul. 10 You สแต็ก bought time. Cream is going to have 225 by the time you fight Dragon next, so maybe you can take a real fight then. He has gone for Shojin, which is kind of more that like a little bit bruisery or a little bit more tanky. Of course, if you can continually get out spells, it starts to stack up, works pretty nicely. Usually when people go Shojin, they still want rapid fire, which doesn't mean your IE is super รวยนะ delayed. ครีมครับ And มี your โชจิน kind of มีเอเซน consistent damage is a lot lower as a แอบ result, ฟาร์มสุด but ตรงกลาง it is นี่ a ขอแจ็ค faster กี้เลิฟแล้ว spike บอกแจ็คกี้เลิฟขอเหอะ than the IE rapid ขอ fire ขอ style จะ build. ได้ So จะได้ Cream แจ็คกี้เลิฟ is ตี gonna กัก be ด้วย really, really strong. Next wave he has ตีกักทำไมอะ 25. ลดเมื่อกี้ And that really does, once you get the rapid fire, put a lot of pressure on your opponents because you kind of just start having your team stand around you. You walk up every time rapid fire's there, you cue someone, splash through the team. Exactly. And you start to really rot them down. แล้วสแต็กยังไม่ครบด้วยขาดต้องมาสู้อีกนิดนึง I wonder if the addition of this Wukong recall, อีก2สแต็ก no one's here. My God คี คี บอกอยากได้เหลือเกินคีมาเอาเก็บสแต็กอยู่คีโร่นะคีบอกสแต็กเดียวครบแล้วมาแล้วคีบอกพร้อมได้อาตาคารครับท็อปตรงนี้369ยื้ออยู่กุราติปวดกับเบยฉวนเป็นลิงอยู่ข้างในสุนหัวโคงออกมาข้างนอกตายครับเจอมังกรเผาแล้วโบกไปที่ครีมมีนาฬิกาเหมือนกันไหนข้างล่างบินตามมาแจ็คกี้แล้วก็ตามบินมาเหมือนกันบินอ้อยบินทำลายคอปเตอร์ไม้ไผ่ยิงบินเกือบครับผมแจ็คกี้เลิฟครับเกือบคางเหลืองแล้วเจอบินเข้าไปเมื่อกี้ตรงนี้คือหนุนงานครับเบยฉวนแบบโดนอันติบอดี้ไคเซอร์ครับเข้าไปสมัยไม่ได้แล้วออกมาก็เจอมังกรอีกตรงนี้ครีมอาจจะลึกไปนิดนึงครับไม่ลึกนิดเท่าไหร่ครับแล้วบินไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยตามบินมาแล้วก็โดดตีกดเคาน์เตอร์ไซต์ตีแจ็คกี้เลิฟกำลังจะเกิดอยู่แล้วอ่ะเจอลีโอน่ามาวันชุบเน่ก่อน Absolutely insane fight there. I mean, it's also Hung having the time to hex splash across the wall when you have a blade caller and a grand entrance. แล้วก็แอบตกใจนะเมื่อกี้ที่แบบกาลิโอมีอาร์มการ์ดแต่ตอนนี้คือแบบขึ้นนาฬิกาเลยซอนย่าครับในก็ชิ้น2ครับกาลิโอนาฬิกาแล้วท็อปค่อยๆแบบค่อยๆสเกลลิ่งไปเรื่อยๆครับแล้วแถมตัดมังกรตัวที่สำคัญได้ตัวนั้นเนี่ยตัวที่สำคัญมากๆครับแพ้ชนะที่ตัวนั้นเลยเพราะว่าถ้าเกิดเมื่อกี้ได้โซพอยต์อะตรงนี้ท็อปก็ต้องมาสู้ไงแต่ว่าต้องชมเคนาวีครับอันนี้ก็เป็นป่าทีมชาติเกาหลีครับเหรียญทองวะเหรียญทองเขาได้เหรียญทองโอลิมปิกหรือว่าได้เหรียญทองอะไรวะแชท ว่าที่ฮาวาไลท์เหรียญทองซีเกมครับพี่เคนาวีครับชุดเดียวกับเฟเกอร์ซูสรูเลอร์แล้วก็เคเลียใช่ป่ะพูดผิดก็พิมพ์ได้เลยนะครับว่าเอสติเบอร์คนนี้พูดผิดครับ 369 looking for the damage onto base one, but he's going to pop the decoy to get away. Death grip out as well. โชวีด้วย Find its connection. BLG playing for this mid lane wave. Jackie Love coming across towards เอเชียนเกมซีเกมไม่มีเกาหลีเว้ยเอเชียนเกมกีฬา4โรงเรียนโอ้โหครับ Been trying to clear out a bit of control, but can't get rid of that control ward. They do still have a ward in the pit. BLG pushing further forward here, looking for as many flank positions as possible. Neither team having the confidence just started up. Night now getting very chunked. เอาเป็นว่าเป็นป่าทีมชาติที่ได้เหรียญทองมาแล้วกันครับ Nimbus strike from base one onto the minion wave, arriving just in time to save his life. On dashes from the Zenith blade, but you feel it's starting to swing. Top Esports, they're finding that rot damage, that poke damage, and it's BLG who are being pulled
256 สแต็กครับตอนนี้อยากสู้แล้วครับท็อปอยากจะสู้เหลือเกินเริ่มไล่ครับเริ่มแรงครับด้วยพลังคอกี้พลัสสโบเดอร์เริ่มมาแล้วเบยฉวนอีกไกลแล้วเบยฉวนไม่มีทางมาทันแน่นอนครับถ้าไม่ได้ขี่เมฆมาไม่มีทางทันนะเรียบร้อยมังกรลมตัวที่2เป็นของท็อปอีสปอร์ตมังกรเท่ากันแล้วแบบนี้ครีมจะโดนหรือเปล่าครีมจะโดนช่วยด้วยเบยชวนจัดการดึงเบยชวนหน่อยเบยชวนโดนดึงครีมออกไปด้านบนครีมหนีอยู่หนีตายมาช่วยครีมมาเจอเอลอีกโอ้โหไปทางไหนก็เจอศัตรูแฟดลงได้ไหมครีมไม่ได้ครีมตายตรงนี้ได้วูออกไปเหมือนกันแจ็คกี้เลิฟพยายามยิงอยู่แต่ว่ารู้แล้วว่าสถานการณ์นี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เคนเดวีต้องยอมตายแต่ว่าเคนเดวีพยายามจะหนีเคนเดวีบินตามมาบินจริงๆแล้วจะตามเคนเดวีทันอยู่แล้วเคนเดวีบอกอีกใจเดียวดึงพลังย่าพลังทุกอย่างกูจะเอาไปด้วยไม่ได้ A 2-for-1 for BLG, but how close are these fights? They are really crazy. These fights are so intense. Bin just waiting around for so long, was not on vision. They go for this engage onto Cream, but Cream honestly has a really great positioning, flaps over the wall, avoiding pretty much everyone. แบบเดินเข้าไปหลบในพุ่มเจอคอนโทรลวาดแบบโอ้แย่และเอลครับจัดการตรงนี้ครีมไม่มีแฟดก็เรียบร้อยครับแจ็คกี้เลิฟรู้ตัวครับว่าสถานการณ์ตรงนี้สู้ไม่ได้แล้วต้องถอยครับ And it does mean Kanavi is kind of hung out to dry, but it is still the Dragon going to TES. Another close fight. The goal ทีมไม่คิดว่าเขาจะมาปักหวาดลึกแล้วก็บินไปยืนรอด้วยแหละเพราะว่าได้มังกรดูจะง่ายดูเหมือนจะแบบเหมือนบินจะไปทำเวฟบนอะไรเงี้ยคือแบบคิดไว้อย่างนั้นไงแต่พอเดินมาปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นไอแบบป่าแปลกๆว่ะเดินแล้วมันมีกลิ่นอับแปลกๆเรียบร้อยเจอบินครับอยู่ในพุ่ม You've got Maud putting someone in the death realm. You've got Leona looking for a stun on the other side. You've got Corki flying across. Kanavi trying to stun someone up. Whereas BLG haven't quite found that more traditional front to back. You don't just have the Wukong engage into a hero's entrance, which is what you want. And you have to give credit for Top Esports for not allowing that. They're looking for it now. On's going to get caught up towards the top side, dashes away, has that Gleaming Quill TP in. มาอีกแล้วบินได้หนึ่งตัวช็อตที่บวกกันแบบมัวตัวมากแต่ว่าราคาตามไปก่อนตรงนี้คอกี้ได้ค่าด้วยแล้วเบย์ชวนโดนเรียบร้อยบนคาเซอร์แล้ว BLG ไล่กันไปครับ2ตัวแต่ว่าไหนตายไปเอลเพลจะแบกอยู่อุ้ยคนแจ็คกี้เลิฟวาคารีแจ็คกี้เลิฟจัดการหน่อยแจ็คกี้เลิฟโอ้แจ็คกี้เลิฟอยู่กับเคเดวีแบบนี้ก็ได้บาลอนแน่นอนโอ้โหบินช็อตนี้เข้ามาแบบเอนเกจเกือบจะตันแบบ 3-4 ตัวแล้วว่าแต่ว่ามันแบบนิดเดียวดิปุ๊บแล้วตรงนี้มันไม่ได้มันขาดแบบเสี้ยววิอ่ะเมื่อกี้จะตัน 4 ตัวนะfinds an incredible fight, knocking down multiple members, and then แล้วแบบครีมครับตำแหน่งไม่คือครีมไปโดนแบบไหนแบบดันขึ้นแบบนี้อีกแล้วอ่ะคือไม่งั้นเมื่อกี้จะคือยังไงก็น่าจะเป็นแบบท็อปที่แบบได้เปรียบแล้วอ่ะครีมแค่แบบไขหน่อยOn the faces of the BLG members, Shadow distraught แล้วเงินดำ 3,400 ครับ as his team loses what could be the game-deciding fight. It really could. The Baron secured for Top Esports. Hung, Jackie Love, and Kanavi have it. I'm not sure. เอลก็เต็มที่แล้วแต่ว่า came up in time to take it to now. สโมเดอร์มังกรมันเริ่มแบบเก่งเรื่อยๆ Already collected by Top Esports. Looking for vengeance from the LPL finals.Where they went down in 5-2-3. ป้อมซ้ายใครจะมากันครับไม่กันละอ๋อเอาครีมไปกันครับต้องระวังนะครับครีมตอนนี้คือบินแบบว่าจะฆ่าทุกคนแล้วอะบินไม่สนครับบินไม่กันไม่ได้จริงว่าแจ็คแม่งโคตรโหดเลยอะบินจะแบกเฮ้ย
has บิน been กลับไปเอาซอน sublime ย่า so ก่อน far. And I have to give so much credit to บินขาดที่เดียวจะได้ซอนย่าครับบินหาเงินอยู่ so hard. They're saying, yeah, you want to engage? I am walking into you. I am กลับ hitting ไป you ก็ as ช่วยอะไร you're ไม่ได้ trying to get มี close หวาด to แฟง my อยู่นะมีหวาด carries. แฟงอยู่ You cannot just walk แต่ว่า up วิ for ธี free ดี and ที่ว่า flash on them. You ต้ will องปล่อย take ป้อม damage. ครับ You will get punished. แลกป้อมได้นะเพราะว่าเมื่อกี้ได้ป้อมซ้ายแล้ว Even just by a pixel. ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบบินบอกไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ They are just destroying them at this point. As the third item is through for both of them. แล้วก็จะ30 นาทีแล้วมังกรกำลังจะเกิดครับถ้าเกิดท็อปอีสปอร์ตได้มังกรตัวนี้แย่แน่ครับ BLG จะไม่ได้มาหามังกรมาปิดเกมครับแต่ดูจากทรงแล้วน่าจะไม่ได้อะเบยฉวนยังอยู่คลักอยู่เลยอะไม่มีทางทันนะผมปล่อยโซพอยต์ให้กับท็อปครับจากทีมที่จะได้แบบโซพอยต์แล้วจบโซไปแบบกลายเป็นเสียโซพอยต์ให้กับท็อปเฉยเลยอะโอ้โหต้องชมเคนวีช็อตแย่งมังกรอย่างแท้จริงเลยอันนั้นไม่โคตรสุดweren't quite able to take it over the finish line. Now a 25 that has been up and down, to say the least. Managing to pick up the win in the summer finals, but being eliminated before even making it to quarters here in China, in your home country, will be a disappointment. Hung. Zenith play dodged away with the battle dance. On takes a super scorcher breath back into the rest of his team. I mean, especially when you're looking จะ at ทำอย่างไรครับ the BLG schedule ครับ They played 100 Thieves, Fnatic, G2, and then BKS. แม่ละแจ็คมันก็ฆ่าสโมเดอร์ได้แต่แบบโอ้โห Easily จะ 3 ให้แบบ wins and you're out. ทำทุกอย่างเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้ได้ปั่นลิโอราออกมาคาริโอแปลกๆแล้วออนก็เฮ้ยออนวิ่งหนีเฮ้ยออนไปแปลกๆแล้วออนอุ้ยGoing to be able to retreat for now. Top Esports continue to push in. 369 looks a little much better for the decoy. Top Esports on the advance. Yeah, 369 short change to ไม่ได้แล้ว misposition on ไม่ his ได้แล้ว cursor, คา so ริ it โอ didn't แบบ actually fully extend, but it doesn't เจอ matter. มัง They กร take the tier 2. เผา They're แบ going บ to crack at เจ็ the บจัด inhibitor towers here. You can see assist pings are เสีย deep. ดีครับ They're going to try to look for a TP จะ play. แฟงครับ Vin's ต้อง trying สู้ to แล้ว find ตรงนี้ angle. บินโดนอันติบินมีซอนย่าอยู่กดซอนย่าเคาน์เตอร์ซ้ายมาอีกไหมเคาน์เตอร์ซ้ายอยู่ไหนเคาน์เตอร์ซ้ายมาแล้วครีมไม่ได้ว่ะตรงนี้ได้มาด้านหลังบินแบกทุกอย่างบ้างบินไปบินไปทำอยู่ช่วยหน่อยดีใครมาช่วยหน่อยบินจะโอ้โหบินมึงเอาหมดซิมมันคิวบินโอ้โหบินเอากับบินพระเจ้าโอ้โหบินเป็นลำอยู่ข้างหลังลำไปลำมากระโดดออกโดดเข้ากดซอนย่ากดเคาน์เตอร์ซ้ายโดดออก BLG saying no. You will go no further. They're able to find the angle here. Hung was already low. Bin just forces the issue, goes straight in. Beishwan as well as Almer threatening Jackie as 90 beat in. And look at Elk over the wall. อยากให้บินเข้ารอบเลยอยากให้มีช็อตนี้ได้เวอร์แบบ MVP หน้าเลยอะ 369 only finds the ult onto a Wukong and he can't even hit him during it. He's over the ถ้า wall. BLG ชนะเกมนี้บินยังไงก็ได้แบบ MVP แน่นอนอะบ้าไปแล้วอะช็อตเนี้ยดูมันโดดมาหาขนาดที่เพื่อนกำลังลำบากครับทริปเปิลคิวครับบินพี่ว่าต้องซื้อของแบกแล้วล่ะ Catches the smolder, knocks him down. วิดเอ็นบ้าวิดเอ็นบ้า They're not dead yet. I was having been on Suning flashbacks. I had that view of a Penta in my head right there. เขาเซตฮาร์ดอะ When you need him, Bin stands up. He's had a quiet world so far. It's been Knight who's put the team on his back, but now Bin with a Quadra, 3k gold lead for him. Doesn't matter too much. Has the frozen heart, 3 items on base one. แล้วคีมยืนแย่จริงครับตอนนี้พี่บอกเลยว่าคีมแบบเหมือนพยายามจะสเต็ปแบบเร่งจังหวะไปนิดนึงอะ Really wants to get towards that, and Elk has just been playing stellar in these team fights. He is on 4 full items, has the Infinity Edge. ฮัลโหลทีมถัดไปเดี๋ยวตึงกว่านี้นะทีมถัดไปอ่ะคู่ถัดไปเดี๋ยวเล่นให้ตึงกว่านี้เลยนะโชว์น้องๆเขาหน่อยคู่นี้เขาเล่นตึงจัดเลยคู่ถัดไปเตรียมตึงด้วยนะโอเคปะบอกให้เรียบร้อยแล้ว Threatening a potential flank. If TS move up here, they might just go. ลำมาแล้วตรงนี้เคนวิกกับตายเคนวิกไปตายครับผม369ไล่ข้าวลิงอีกแล้วลิงบอกกูโดนอีกแล้วจะออกมาลิงติดขอบลิงตายครับเบยชวนไม่ได้ทำอะไรเลยตรงนี้บินยังไงดีได้โมดิไคเซอร์บินได้ค่าอีกแล้วบินทุบแทงเจ้าคีมไม่ได้โดนโซล่าแฟร์สวนแล้วไม่ยอมมีนาฬิกาอยู่คูดาวมาทันไหมบินคูดาวทันบิน
What a close fight there. You thought Cream might have taken over, but he couldn't finish it off. It's blanking out bars. It's been just juggling it so incredibly well. Going forward with the counter strike into the stasis, counter strike back up again, creating incredible amounts of space คือจะบอกว่า GA มันก็ดีจะเดดแดนมันก็ดีนะเพราะว่าดูจากลักษณะบินตัวนี้คือมันแบบมันไม่ใช่แค่ต้องฆ่า1แล้วมันต้องฆ่า2ฆ่า3แล้วไปเรื่อยๆ This guy is just insane when he is playing at his best. And he is stepping up in the moment when BLG needs him most. But it is 20 seconds until BLG แล้วอยากให้แบบช็อตนี้ชนะแล้วแบบ Cloud Dragons in a row. And that is going to be the test. If you thought it was hard for them to find engages now, give over that Cloud Soul. You are probably both never finding the engage and never getting away after a failed engage. BLG แล้วก็เป็น Cloud Soul ของท็อปครับ Top esports, like you can see what the comp ตะ is กี้ meant บิน to ไป do. ทำข้างบนมาเรียบร้อยแล้ว The engage with that death realm, then ต้อง just เล่นแบบ allow the core ละเอียดครับตรงนี้ต้องละเอียดอ่อนมากครับบินคือเอาให้ว่าบินต้องละเอียดอ่อนครับเบยฉวนตอนนี้คือหายไปแล้วครับลิงแม่งโดนแบบพอเข้าไปปุ๊บโดนจับตลอดครับ369มันจับตลอดครับเบยฉวนจากข้างหลังเบยฉวนมาเบยฉวนปั่นยังไงเบยฉวนปั่นอยู่ได้เปล่าไม่ได้ครับไม่ได้โซตายครับออนตรงนี้เอลก็ตายครับบินไม่ไหวบินซาเชีย Top esports find the fight and now march down the bot lane. Bangchuan looked for the engage, but Kanavi instantly denies it, stuns him into the wall, and seals their fate. Top have done it. แล้วเบยฉวนไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรไม่ได้เคนาวีก็เห็นครับแล้วท็อปครับก็ชนะ BLG ครับเข้าไปเป็นทีมที่7ครับในรอบเพลย์ออฟครับคู่ถัดไปครับคู่สุดท้ายของวันนะครับคู่ไฮไลท์ครับ MKOI ครับจากยุโรปจะปะทะยอดทีมสุดยอดทีมที่ชนะเวอร์มาหลายครั้งหนึ่งในตำนานยังคงหายใจเริ่มจากไม่ได้ขอเปิดก่อน composition here, really making it work in the key moments. Lightning fast reactions there from Kanavi to seal the game. Because that cyclone, if that's on that your backline for long enough for a counter strike, a quickness to follow, เริ่มจากคนแรกครับ เทพเจ้าคักหลอดโดลานครับคนที่2ครับ Order of the Leaf ครับ Order คนที่3 Unkillable Demon King Faker คนที่4ครับ The Demon Prince ครับกุบายุชิคนที่5 Legendary Genius Monster เคเลีย LPL versus LPL, that is all I expected here from a matchup like this, guys. Yeah, we got to see BLG Soul Laners take over game 1. We got to see แต่ว่าผมไม่ได้มาไม่ต้องยิ้มหน้าผมเลยผมชื่อสมัยผมไม่ได้มาแต่ว่าผมรออยู่ที่เกาหลีถ้าพี่กุมายุชิแล้วไม่ดีโดนแน่พี่หน้าโดนแน่ lose one of these two teams, right? Because I think neither team had the performances they would have wanted in this stage. These two teams have such talented players on them, and for BLG, last year they were at Worlds Finals, right? And for all of the rough times that they had this year, it's really, really sad to see them not go back to the bracket stage to try to kind of defend that position. It's a situation where BLG didn't really show their final form up until this point, and my goodness, what a performance it was, because in that game 3, even when their backs are pushed to those Nexus towers, they still find those incredible fights. ผมเพิ่งสั่งซื้อเสื้อแจ็คเก็ตรวมถึงกางเกงทีวันไปผมขอร้องครับอย่าเพิ่งแพ้นะครับแพ้ผมไม่ได้ผมเพิ่งสั่งไปเลยครับขอร้องครับได้โปรด making it impossible for Beichuan to ever work with Bin to get onto the backline, but these fights were so neck and neck. God, watching Elk in these fights, Jackie loves positioning. Like,
We น่าจะได้ชุดวันที่ know that the LPL is 27 known for their team fights, but this was just a beautiful ถ้วยกรุณา demonstration of what this region has to offer. I'm so glad you called out so many of the champion choices too, right? Because when their backs up are against the wall, LPL teams will always default for comfort, right? That's how we got the Bin Jacks. That's why we get the Mordekaiser from 369. Like, even if it doesn't make sense to our viewers at home who haven't been watching LPL, it definitely makes sense to them in terms of comfort. You could see it in these team fights from both of these top laners, right? And then, I mean, shout out to Cream. I know he's had a rough tournament. I know he had some mispositioning errors in this game, even on the Smolder. However, hopefully people believe me when I say this is someone who has been able to contest Knight this year. Like, he has improved so much as we see that damage coming out of the Smolder in this game. Insane. And so I really hope that he can kind of brush off the nerves now and have a better performance going forward. And this is a huge opportunity for top esports to finally change the narrative. They finally return to the quarterfinals. We heard the elation of the fans in the arena to see Jackie Love back at another quarterfinals. It's going to be an exciting one, and if they play like they did today, they are a scary opponent to go up against. Vintage Jackie Love has entered Worlds 2025. เดี๋ยวกูได้นะครับจัดแบบเอาฮาคลืนๆเอาแบบว่าเอาแบบตึงๆแล้วก็แบบช็อตฮาคลืนๆก็ฮาเลยนะเอาแบบนั้นเลยเอามั่วๆเอามันๆครับกูได้นะเอาแบบนี้เลย Right after this, speechless, absolutely speechless. ขอเป็นแฟดติดเขาแฟดไม่ลงอะไรขอด้วยนะขอช็อตแบบนี้ด้วยบอกกันแล้ว And top esports just immediately turn it around. H1 trying to swing around with a cyclone, but it's a tempest for BLG. Now 2 for 2, Elk on the back foot. Knight gets caught in the justice. ผลงานใบเฉื่อยเป็นไงบ้างครับ Finds the root, finds the feather storm. Jackie พวกเขาไม่ได้หรอก Jackie flashes in. เขาก็เล่นดีสุดแล้ว For top esports, pulls it from beyond the grave. คือจะบอกว่าเดียว Finds the moment. มันก็ฟาไปเรื่อยๆไม่มีช็อตแบบคือฟาไปเรื่อยๆอยู่ก็คือเสียงก็ดังแบบทะลุแบบเลเวลไปเลยนี่คืออะไรแค้นใหม่เหรอไวลิฟจ้าวันนี้ก็สนับสนุนโดย GeForce Now นะครับก็ไปใช้ GeForce Now กันได้นะครับสมัครได้ที่ blow.game ครับใช้โค้ด Takluz ได้ส่วนลด20 บาทด้วยครับเล่น GeForce Now ไม่ต้องใช้คอมแรงก็ได้ครับเล่นเกมต้องบอกว่าเล่นเกมไฮเอ็นไม่ต้องใช้คอมแรงๆก็ได้ครับใช้ GeForce Now ครับอนุญาตไปเข้านะเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวซ้อมก่อนเดี๋ยวซ้อมก่อนซ้อมก่อนเตรียมเลยตื้อดีไปฟังไปเลยLCK JG T1 I'm in the prediction. Well, oh, gotcha. No, I feel like this is just this. มันต้องตอนไหนวะแชทมันชื่อเพลงว่าอะไรอ่ะSince 2020, they may not look dominant this year, but history says never underestimate T1. Will MKOI's tenacious hunger rewrite history, or will T1's legacy burn through once again? Once more into the fray at the Swiss stage of Worlds 2025, and what better team to close us out than T1 as they take on Movistar KOI. It's true what they said in the video, you can never count them out, but can we count these boys in? I think it's going to be a hard battle for them, and they are trying to very much conquer their demons, make it to that next stage at internationals. You heard it there, 2021 for El Yoyo. เจอแน่จะเจอพลัง LCK I don't know how hard พี่เห็น or difficult ดราม่า but I เคเลียทำไมอ่ะเคเลียดราม่าอะไรครับ Yeah, I'm sorry, AJ. เปิด alert ไปนึงนะครับเปิด I alert don't want to break the news to you, but I think we can เผื่อใครอยากจะดู all ครับ about it. I know when it comes to T1, the plot armor is just insane. This team always clutches up, particularly at World. So as we take a look at MKOI, obviously I think have been a really interesting org to me in that they've both been fairly consistent in being able to make it to internationals while simultaneously struggling to really make them a high level. What a game number. These macro things. ไม่ต้องห่วง BLG แล้วทีหนึ่งตามไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกอดคอกลับบ้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีหนึ่งเพื่อไม่ทิ้งกันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีหนึ่งอันดับหนึ่งเรื่องจำนวนการเล่นทีหนึ่งไร้ป้องไปสองโดนขโมยมังกรโดนขโมยอาคาทาน เฮ้ยเจอแล้ว It was a mistake that lost them that game. I don't รอบโชว์เหนือทีมวันแข่งวันเดียวกับแมนยูวินเรท 10% ไม่มีทาง I don't think it was the draft, and I agreed with what we did said, you know, that lost in that game. I don't think it was the draft. Many shutdowns. It was a mistake that lost in that game, and they gave up so many shutdowns. It was a mistake that lost in that game. I don't think it was the draft. And I agreed with what we did said, you know, 70% draft, 30% gameplay. Draft was a success, just wasn't quite enough as Genji were able to close it out in the end. We are going to go to a short break when we get back. The space is going to break it down, and then we could have 4 more games of this. Hell yeah. ชี้ได้แล้วเว้ยได้แล้วเตรียมตัวเลยเตรียมเพลงมานะเดี๋ยวเพลงมาเลย brought Genji to 5 in the LCK playoffs, and I think we're seeing some underperformances compared to domestic performance, which
I don't know if they're going to be an issue to ขอบคุณ Framcoin, ทุก but คน if ที่ you're a ตาม T1 เชียร์ fan, นะค you รับ want to ปี see นี้ them สนุ fix กมาก those เลยไว้ today ปีหน้าเจอ because กั it น is an นะครับ important tempo เฟ win เกอร์ going ไป into the เต็มตัว quarterfinals. Yeah, and I think that's a huge thing for T1 as well, right? อย่า Coming เพิ่งตก out รอบ of นะ that เนี่ย 100  เสื้อกับ lineup, อย่างนี้เลย 100 Thieves match สั่งมาแล้ว yesterday, they would have น้องที่ไป wanted เกาหลี to look a ฝาก little น้อง bit เขาซื้อมาแล้ว stronger in that match. ผมรอเลย ผมรอเลย Something that I want to talk about is Carrier because อย่าเพิ่ง Carrier ตกรอบ to me นะ when ขอร้อง he's good please and we saw that for multiple glimpses throughout this year, obviously many times in the last year, is the most นี่ครั impactful บ support in the world. It's really hard to put into words how much this guy does for T1, and I just don't think that thus far we've really seen that level of impact from this player at Worlds. I'd make a case he can be the best player in the world. I think For sure, you can break it yeah. outside of that support role, and if he is not playing up to his usual level, of course that's going to have a great add-on effect onto this team. Is that where you nail it down also, Emily, the support role, or is คืออะไร it อะ because the whole team isn't working as such that then of course support also suffers? Yeah, I mean, I think it's a little bit of both, right? Like, I don't think Carrier's had the performance he would have wanted. I also think a lot of it is a team issue. I think เนื้อ someone you หา want to จริ be งจัง looking ครับ for to kind of start having a rock. He has such a rock เกิด solid ความ mental. คิดเห็นเกี่ยวกับดราม่าระหว่างผู้สัมภาษณ์เคเลวดีครับก่อนอื่นเลย I thought he had a ไม่ว่าผมจะคิดยังไงก็แล้วตามผมคือผู้สัมภาษณ์ที่โด่งดังขึ้นมาเพราะว่าผมมีความฉลาดทางด้านอารมณ์ในการสัมภาษณ์นอกช่วงออกอากาศ สิ่งที่วงการนี้ขาดไปและผมรู้ว่าผมพูดถึงอะไรผมอยู่ในจุดที่ค่อนข้างพิเศษนะอย่างน้อยก็เทียบกับคนอื่นที่ออกแสดงความเห็นตอนนี้เพราะผมวิดีโอมากกว่า30คลิปที่ผู้เล่นถึงกับร้องไห้พรั่งพรูในระหว่างสัมภาษณ์เก็บไว้ในคอมผมเองซึ่งส่วนใหญ่ไม่เคยถูกเผยแพร่เลยผมรู้ว่ามันดูยกห่างตัวเองแต่ผมได้ยินจากหลายคนว่าพวกเขากล้าเริ่มทำสัมภาษณ์ในมุมตอนคอนเทนต์มากกว่าข่าวสารเพราะแรงบันดาลใจจากผมแต่มุมหนึ่งผมคิดว่าเป็นผู้ตอบรับขึ้นผู้ใหม่คนแรกมากกว่าเป็นคนที่เปลี่ยนวงการนี้จริงๆเพราะงั้นผมเลยคิดว่าผมจะพอจะให้มุมมองกับกระแสใหม่ของผู้สัมภาษณ์ยุคนี้ได้หมายความว่ายุคนี้เขาจะเริ่มแบบว่าเริ่มอยากจะถ้าร้องไห้ก็อยากจะแบบเอามาลงอะไรเงี้ยเหรอ That sounds like I think MKOI is gonna like 2-0 T1 or anything like that. But I think when it comes to talking about Guma and his consistency, for me, Supa is a really, really big question mark. I think he had one of the worst series he's ever played versus Team Secret Whales, and that's not the Supa that I've come to learn เคเรียก่อนเริ่มเกมอสงสารน้องกลัวจิตใจไม่ปกติคนเกาหลีกำลังสวดในไลฟ์ https://www.twitch.tv/yun-froggy even in those runs that weren't that good at Worlds last year, he was always the shining light. ไม่ใช่ดราม่าเลยกิ๊บเปิดเข้าไปกูตกใจเลยตกใจ I mean, I think that I'm glad you brought up support because I think support jungle is actually still ยูน massive ฟล็อกกี้เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ใช่เลยครับมาดูแบบครับการทำสัมภาษณ์ในการทำสัมภาษณ์ให้ดีในวงการ LOL มันโคตรยากครับเพราะสำหรับทุกโพสต์ที่คนบอกว่าเราดูอันนี้คืออันนี้ต้นฉบับเป็นอย่างนี้การทำสัมภาษณ์ให้ดีในวงการ LOL มันโคตรยากเพราะสำหรับทุกโพสต์ที่คนบอกว่าผู้เล่นพวกนี้ไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เลยบน Twitch มันมีความซับซ้อนกว่านั้นเยอะมากครับกระบวนการสัมภาษณ์ที่ดีควรมาจากการเข้าใจครับความซับซ้อนเหล่านั้นแล้วถ่ายทอดออกมาในแบบที่ไม่ทำร้ายตัวนักกีฬาครับบางครั้งอาจต้องถามคำถามยากๆแต่ถ้าสัมภาษณ์ล้มเหลวสิ่งที่ควรทำคือมองย้อนกลับมาที่ทักษะการสื่อสารของตัวเราเองมากกว่าไปโทษว่านักกีฬาไม่ยอมเปิดใจพูดตรงๆเลย2 ปีแรกผมที่ผมเลิกสัมภาษณ์ผมหลงไหลกับแสงไฟสุดๆการได้สิทธิ์เข้าถึงนักแข่งจากไลออดมันเล้าใจมากคุณอยากได้ยอดวิวอยากได้ยอดการยอมรับในวงการอยากให้ไลออดทีม PR สื่อชื่นชมคุณเลยกลายเป็นว่าคุณมักจะไล่ล่าคำตอบใหญ่เรื่องใหญ่ที่จะกลายเป็นข่าวสิ่งนี้ทำสิ่งนี้ต้องใช้เวลาเรียนรู้ที่จะหักห้ามใจตัวเองแต่ต่อให้ผ่านถึงงาน First Stand ปี 2025 แล้วซึ่งเป็นงานที่ผมได้ผมยังรู้สึกแบบนั้นอยู่คุณจะเห็นได้ว่านักข่าวรุ่นเก่าๆยังมีไฟอยู่พวกนักข่าวรุ่นใหม่ๆนะไฟแรงยิ่งกว่าไม่มีความละเอียดอ่อนเลยมันเป็นธรรมชาติของยุคโซเชียลผมเองก็ไม่แบบนั้นโอเคสุดท้ายแล้วมันคือแบบอะไรยังอ่านไม่จบครับแต่ที่
เมื่อกี้แบบว่าอะไรสักอย่างครับก็ไปติดตามได้พี่ก็ไม่ทันแล้วก็มันต้องตามหลายเรื่องด้วยเมื่อกี้สนใจอันนี้ดีกว่าครับโอ้โหเสื้อสวยจังเลยตื่นเต้นพูดให้กำลังใจหน่อยครับโดลานใจเย็นนะใจเย็นนะไม่ต้องห่วงครับโดลานทำได้ครับได้ข่าวว่าเอาหมอนมาที่จีนเลยครับจะได้นอนหลับครับเอาหมอนส่วนตัวมาเลยส่วนโอนเนอร์ตอนนี้ไม่รู้หาเจ็บคอยังมีใครส่งสเต็ปซิลมีใครส่งไปให้ยังแล้วก็เอาส่งเข่าคุยไปให้หน่อยแก้ตัวร้อนในกระหายน้ำจะดีขึ้นผมเล่นของใส่ MKOI และพี่สบายใจได้ไปตามดูดาบ้าช่องยูนฟ็อกกี้เหรอครับ thus far, right? Neither one of these teams has beaten an LCK or LPL team in Swiss, but of course T1 did start the tournament by beating IG. So a little bit of a different story, a little bit of a different tale, and we'll need to see ปิดแจ็คเตือนแล้วนะครับโอเคเรามาโฟกัสเกมครับมาครับมาดูว่าคู่นี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับใครที่จะได้เข้ารอบเพลย์ออฟใครที่จะกลับบ้านครับMKOIครับยอดทีมจากยุโรปครับกับ T1 ครับยอดทีมเหมือนกันครับจาก LCK ครับเมอร์วินนี่เป็นต้นฉบับของออโรราท็อปเลนนะเมอร์วินเอลโยย่าเล่นในซีซั่นที่ผ่านมาเล่นเป็นป๊อปปี้กับแพดดิออนครับบูฮองโจโจ้เล่นอาเซียได้ครับโยเดะได้ทาริยาได้ครับซูเปอร์เล่นซิลเวอร์อัลเฟเรออดเอสเรียลแล้วก็เอดีซีทั่วไปครับยูนาร่าก็เล่นดีครับวินเลท 100% ครับแต่เล่นมาแค่เกมเดียวส่วนอาวาโลเล่นราคาดีโก้ครับเล่นเหมือนคล้ายทีวันเลยนะไลน์อัพคล้ายๆกันครับทีวันครับโดลานครับถนัดเล่นลัมโบ้ครับแต่ว่าโดนเนิร์ฟครับเล่นถนัดเล่นเกวนครับโดนเนิร์ฟเหมือนกันครับถนัดเล่นเอเมซ่าครับเอเมซ่าสู้ไซออนไม่ได้ครับเล่นออโรราเหมือนกันครับออโรราสู้ไซออนไม่ได้ครับเล่นแจ็คสู้ไซออนไม่ได้โยลิกสู้ได้แต่เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หมดแล้วครับไลน์อัพของโดลานแย่แล้วครับแผ่นนี้ส่วนจังเกิลครับโอเดอร์ครับเล่นเฉาเก่งมากครับเฉา J4 น็อกเทิร์นทันเดิลฮูคองดีมากๆครับสกาเดอร์นี่ขอแนะนำทอมนะสกาเดอร์เนี่ยเป็นแผนอยู่ใต้ลิ้นชักเลยคือจะบอกว่าที่ลิ้นชักไม่ได้ลิ้นชักอะเอาไว้ใต้ของฐานลากเลยดีกว่าไปไว้ฐานลากเลยสกาเดอร์เก็บเป็นแผนลับสุดๆเลยแบบออกไปนอกบ้านก่อนเอาไว้นอกบ้านสกาเดอร์ของโอเนอร์เก็บไว้ก่อนครับทีเด็ดวินเลท 0% ครับเล่นไป2เกม 0% จับใครไม่ค่อยได้เลนกลางครับเฟเกอร์ครับก็โอเรียนาครับไลซ์แอนดี้อาเซียทีเด็ดทั้งนั้นครับตัวนี้ตัวที่วินเลตอาจจะดรอปหน่อยน่าจะเป็นแอนนี่ครับส่วนคูบาชิครับเล่นจินครับแต่จินไม่มีใครเล่นเลยครับเพราะว่าสู้ไซออนไม่ได้ครับที่วันครับอยู่ฝั่งเลสไซเพราะว่าเป็นC4ครับMKOIเลือกฝั่งบลูครับแบนไซออนเลยครับมีซิลเวอร์มีลูเซียนมีคอร์กี้ที่พอได้ครับแล้วก็ซาย่าวาลัสอัฟเฟลิออดแน่นอนเคเลียโดนแบนอยู่แล้วครับเลยไม่พูดครับก็คือบาทครับบาทป๊อปปี้เป็น2ตัวที่เล่นเยอะครับดีโกราคารบลอมที่เหลือตรงนี้ถ้าอาเซียหลุดแบบนี้ครับโอเลน่าหลุดแบบนี้จะเลือกตัวอะไรครับอย่างนี้ครับเราจะได้เห็นไก่เกอร์ครับผมไก่เกอร์ครับอีกหนึ่งของดีจากแดนกิมจิครับไก่เกอร์ครับไก่เกอร์มาครับไก่เกอร์มาเลยไก่เกอร์และนิโกะไก่เกอร์หรือว่าจะเป็นเฉากับนิโกะก็ได้แต่ไก่เกอร์จริงๆเฉากับนิโกะดีกว่า
what they can do with this is เคสเต้ครับ Cassante picked up not afraid to blind pick versus ถือว่าเป็นตัวที่ตอนนี้ในไลน์อัพก็ถือว่าแจ่มที่สุดแล้วใช่ปะของท็อปเลนและกดมาเป็นนิโก้ก่อนไม่ต้องรีบอาเซียก็ได้นิโก้ก่อนท็อปนิโก้ก่อนและหยิบมาเป็นไก่เกอร์ครับอ๋อจะเล่นอาริสตาน่าจะเจอดิโก้แถวๆนี้ปะไก่เกอร์5 ดาวคุณอย่ามาหมิ่นไก่เกอร์5 ดาวของผม That you are. Really take the time. They are going to opt to lock in the Zin instead. พัฒนาจาก4 ดาวเป็น5 ดาวแล้วครับไก่เกอร์ aggressive plan in the early game. Obviously, we've seen Wukong kind of, I would say, be the pick of the tournament. It had meta prio a lot in all the regional playoffs. ต้องการชัยชนะครั้งนี้อย่างสุดเลยเพื่อที่จะไปต่อครับเลือกอาริสตาไหมอาริสตา will be good อาริสตา good หรือว่าเจโฟไม่ได้อีกไม่อุ้ยมันดับดีว่ะ Let's go วันลาสของกูมายูชิครับผมดูอยู่นะพี่กูมายูชิถ้าพี่เล่นไม่ดีผมรอเลยนะผมดูอยู่ที่เกาหลีผมรอดูเลยว่าพี่กูมาชิจะเล่นดีไหม Obviously a bit of a mismatch. MKOI can shape the jungle matchup, but support's going to be especially important here as T1 will have the luxury of counter pick. ทำไม T1 ไม่เข้ารอบไปชิวๆล่ะครับงงคือต้องบอกว่าเล่นเอาแอร์ไทม์ครับ T1 อ่ะYeah, I'm also curious if we end up falling back to like things like the Gwen in that top side, like especially when you have the Zins out there, you got the MC Hammer comp that can't. แบล็กไซด์สวยครับ But we'll have to see if that is going to be the plan. เหลืออะไรบ้างครับเหลือลัมโบ้ครับเหลือลัมโบ้นะแบนลัมโบ้ไหมลัมโบ้อะ which has been his bro best style of champion. ลัมโบ้ We'll have to see what the game plan is because you haven't seen much Gwen at this tournament. ไม่กลัว So it may just be an Ornn ban instead for เคสเต้ไม่กลัวลัมโบ้แต่ว่าจริงๆลัมโบ้มันดีนะได้ยินครับโค้ชทอมบอกได้ยินครับเสียงอาจจะดีเลย์ไปนิดนึงแต่ว่าได้ยินครับเฟเกอร์รูปนี้ยิ้มแป้นแลนมากเลยครับน่ารักมากแบนนิโก้ไป One final ban here for MKOI. This is a bit, it can be really tough here for MKOI, right? Because a range support really changes the nature of this draft. เหลือตัวอะไรครับอาริสตาบลอมมาแบนบลอมตรงนี้มีอาริสตาราคารและกดเป็นอาริสตาเพราะว่าถ้าเกิดเจอคอกี้อาริสตานี่ไม่ไหวครับตรงนี้เป็นคาม่าหรือเปล่าคอยจะดับแบบโป๊กไหมคาม่าหรือว่าจะเป็นแบบราคารเหรอครับและเป็นโซโลกาเลยครับฮิวจ์หยิบเป็นราคารครับเหลือท็อปเลนครับท็อปเลนตอนนี้มีคำมีไม่มีครับมีเป็นมอนิไคเซอร์แทนครับจังเกิลตอนนี้วิยาน่าเหรอไม่ชอบเจฟูเลยอะมันจะจัดการคอกี้ไม่ได้เลยคิยาน่าของโอเนอร์ครับ Let's go ครับ isn't always going to have the same reliable team fight impact that the Jarvan will bring to the table. เกมแรกดับเสร็จสิ้นแล้วคิวสึก Yeah, we've seen Owner play it once before. ไก่เกอร์ What we'll have to see is มั่นใจในไก่เกอร์มาก LPL pick than an LCK pick. ไก่เกอร์ And now coming in ไก่เกอร์5 ดาว if you can get this ball rolling, Kiana is an exceptionally strong boss, but it's not exactly in a list of champions that I would expect to try and play for the early stages, right? Azir just wants to sit in the lane and scale up. Barra's just looking to push waves consistently and kind of win out through that respect. Yep. So trying to find these moments to snowball this Kiana may be a little bit tough. Could be, but I think if you're a T1 fan, you're sitting there pretty comfortable.
because Faker 139 wins, 61 losses. ดาวเสร็จแล้วครับ Azir, most played champion by more โอ้ than โห 8 games. มาแล้วครับผม I think if there's ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นทุกคนฟังนะไม่ต้องตื่นเต้น game could scale up and ค่ bring อยๆ this เชีย home. ร์หายใจเข้าลึกๆสบายๆไม่มีอะไรต้องกังวล But that is of course ไม่มีอะไรต้องกังวล historical, the ใจเย็น prestige, สบาย the pedigree of Faker. More recently, as the desk ดื่ม highlighted, น้ำเยอะ Kuma has been the guy to look at. We'll see. Pokevarus is one of those champions that, again, it all depends on if you can land the Qs. If you can get those early advantages, Kuma has been able to connect ทำใจให้ them สบาย in every situation. แพ้แค่ตกรอบเองไม่มีอะไรหรอก Again, แพ้แค่ตกรอบไปเฉย first game in the series. สบายๆครับ Final ไม่มีอะไรครับ team to move into the top 8 here at Worlds. Will it be MKOI? Will it be T1? T1 the favorites, but MKOI โอ้ got a shot. โจโจ้จะเอามานาโฟลครับไม่ยอมครับทีวันเข้มอยู่เข้มอยู่ Respect to the MKOI fans who have trekked here out to Beijing. I just heard one very guttural roar of Vamos Koi. Sometimes it can make all the difference. And for MKOI, they're hoping they don't have to make that trek รอง home เท้า after ด้วยครับ today. รองเท้า Opportunity 4 to try คู่ and อ่ะ take down T1, but Alpro going to be spotted. Carry only at the head push, so significantly less worried about เอ็ม that. คอยรองเท้า4 คู่เลยครับ No word place yet, but Carry there goes, pop over the wall, just try and spot at the early clear. รองเท้า4 คู่นี่ถ้าเกิดสมมติว่าแบบเยอะเนาะก็คือเงินแบบ1,200เลยเนาะ Does make some decent sense. And already, we got aggressive trading early, which I love to see. That said, lethal tempo usually outmatches if you extend the trade long enough. So what initially looked มันต้องขนาดนี้กันเลยเหรอโจโจ้ทำไมอ่ะหลบได้หลบได้หลบได้สวยมาก If both pots burned immediately by Jojo, so we're going to see if he can try and ระ look วัง for นะ that ระวัง early นะ health trade. It looks อุ้ย like โดน as ว่ะ that pot ends up โจโจ้ coming through, but either way, as you say, like Harvey trading in this mid lane, that kind of favors, honestly, the Zinzao more, who may be able to make a bit of a pressure play here towards the mid lane. ดีเลือดอยู่ครับ Outside the Kiana. ดีเลือดช้ากว่าโจ But โจ้ครับ also looking at that TP in the bottom lane, Varus, Gumayushi end up opting in towards an extra teleport for the squad. So we'll have to keep track of him because at this point in the game, with Carry having that unsealed spellbook, that's potentially 4 TPs that T1 have to start moving around the map. And I think that's where we've seen MKOI struggle the most is ทำเป็นเทพเจ้า when they're trying to play on these 1-3-1 side lanes and getting caught out. ถ้าเทพเจ้า What is there can be ถ้า a เท bit พ of a เจ้าโด difficult ราน situation. Although with the Oriana, less 1-3-1 for this style of comp. Definitely. ดับดีครับเหมือนแบบว่าถ้าแบน It's a common story for a lot of teams at this tournament. เลือกเค right? สันเต้ But พิ that's กแรก pretty เลย far away. Currently, still seeing some. Oh, good. เอาเอลโยย่า You know what I เอลโยย่า pundit is that at least you get your oopsies out in the early game. You know. ในโปรซีนในเวอร์เลยก็มีพลาดเหมือนกัน In the previous series. และช้ามากครับตอนนี้โอเดอร์แต่ว่าไม่มีใครรู้นะครับว่ามีแต่เสียงเฮครับที่เข้าไปในหูฟังของนักแข่งครับยังไม่มีใครรู้ว่าเฮอะไรนะครับ So that's basically what เฮ้ย Ayoya เฮอะไร I feel วะ like deploying here. หันมองจอดิ Just a little whoopsie. โอ้นึกหัน Get ไป it out of the way, and then it หัน all ไป goes เดียวก็ good. เห็นแล้ว Yeah. Okay, I feel you. หันไปนิดนึง Wants to. ดู We'll ว่า now เขา go ตาย for ต an รงไหน invade. We'll see how this one works out. Pretty เฮ้ย difficult มัน for ตี him to บลูมาดูอ่ะ owner, but can just go for a. เฮ้ย Never mind, he's waiting over the wall. Observer's highlighting it beautifully. Owner. แฟนออก He's gonna have to flash here. Lock was there. แฟนอ Might อก not ที่ get the ลอง chance. แฟนออกที่สัตว์เลย แฟนไม่ได้ It's the good karma. Draco's coming back for Ayoya, managing to pick up the first blood here. เสียเลดบูอีก Really nice invade timer. Even the fact he moved ถ้า over โอเนอร์ไม่แฟ over นตอนแรกแฟน was ไม่ได้ just หรอ perfect. Moving over, owner ended up using that invisibility at the start, which meant he didn't have any left. And then Alvaro able to move in here to help out Ayoya. And this is what we're talking about. That jungle support synergy is so high for this team. Yeah, 100%, and really well played by the team overall. So unfortunate for Owner. He has the grass blade, which means that once he sees in, he should be able to go invisible, reset with the Terra shape, get the grass again, and just be out there, right? Be stealthy. But because he uses both charges, because he uses everything on that golem, he's got nothing left to survive. ยังไม่ถึงเหลี่ยม That's เหลี่ย the ม bot แฟด lane prio paying off. Of course, for now, T1 have an advantage of their own. เข้ากลางครับโอเนอร์หลังจากไปเอาปูมา มี Joji Pin continuing to step into favor, but he just does not have any health. Phase rush, he's going to get him out for an extra สวย second. มาก Owner just finishes the kill off effortlessly. Is forced to use the flash, but อยู่ไหน nice อะ fire back. ไม่ได้ขอรีเฟซไปดิ Ended up sticking around that little bit too long. ไม่มีอ่ะ T1 จะดู made จะ the ดูว่า play. รู้เลยปะ And that's exactly นี่อะไร what you อ่ะ need. We're talking about owner wanting to try and snowball, step behind. รองเท้าแล้วก็โอเค And helps even up or at least control Treasure this Hunter Faker in the mid แด lane. ซีดได้ซื้อTreasure Hunter ครับผมและได้ค่าด้วย Back there a bit more, but clearly Faker and Jojo willing to fist fight for lane control here.
Also, the Dark Seal already picked up for Faker means that he does have a stack on that as well as trying to trade hyper aggressively here. So the more kills that can go towards that mid lane, the better for the T1 mid. Area, decent bit of damage. Powered auto going to connect. Hospital back, but Kuma actually hitting the arrow, proccing those blind axes. Already moved in, taking the rafters. โดนไปแบบ So a lot of little trades across the map. Of course, ultimately, it's still an overall gold lead to the side of T1. T1 เงินนำอยู่400ครับ What felt like a nice, promising early kill has been really well answered. Is this entire wave? I mean, ดันสวยมากเคเลีย It actually feels pretty damn. It's pretty bad. Cancel some resets here. Might be okay. ถ้าติเคเลีย It doesn't matter too much because that extra TP on Gumayushi, so it means that he should be able to still come back in as he likes into this. ดันจนหมดเลยครับเวฟเมื่อกี้โอ้มันอาริสตาแม่งดีมากอ่ะ Level 6 immediately going to go all in on Amir when Mirren มิ flashing วินต้อง away. กลับมา Can flash follow, และ but จะหลบได้ล็อกหลบสวยครับ Pathmaker just decides not to pursue further. ได้แฟดครับได้แฟด level 6 as well, so ends up getting that ultimate available, which means he may be chasing Doran as that ultimate wears out, but แล้วโดรานครับ having him burn his flash in these early stages and เห็นว่าเวฟดันเข้าก็กลับบ้านครับ small wins for T1. แล้วดัน2สวยมากคุยาน่าต่อโจโจ้ตายครับตรงนี้จิ้มแต่ได้โจโจ้ตัวเดิมไม่ได้เทชื่อฮันเตอร์แต่ก็รวยอยู่ครับ Getting picked off so quickly as Carrier even now tries to deny little bits of farm. สวยมาก Great timing there from T1. You can see MKOI were aware of the level 6 and the flashless Orianna being a problem, but instead of Alvaro being ลุงจีต้องมาแล้วว่ะลุงจีต้องมาเป็นเมนป่าแพทนี้ว่ะคุยาน่าเนี่ยคุยาน่าเมนป่าไปเลยลุงจี First pick Orianna. This is the matchup that MKOI opted into, and this is Jojo, who I believe has been the most consistent player for this team up until this series, where he is being targeted and really taken out of the equation. มีแต่ทีมที่เขาแบบเหมือนแบบถ้าเจอทีวันอะไม่ต้องแบน2ตัวเนี่ยอาเซียอาเซียแล้วก็บาท2ตัวนี้ต้องยืนพื้นแบนเลยที่เหลือก็แล้วแต่จะเอเบซ่าจะอะไรก็แล้วแต่ยืนพื้นต้องปี2ตัวเนี้ย You can see that CS lead opening and now huge wins in the mid jungle. MKOI were hoping to fight early, but it just feels like it's already starting to slip through their fingers. แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจครับทีวัน Faker comfortable in the mid lane. Gold leads everywhere except for Alvaro, who of course has the extra assist. ดูโอเนอร์เรียกเฉามาครับกำลังจะยกโอเนอร์1ทีไว้โอเนอร์สมัยถอยครับเสียเลสครับอันนี้แต่ว่าไม่เสียครับกูบอยชิมารอแล้วบอยชิจุ๊บแล้วหมาผมทีพีมาเลยจากอาริสตาครับผมไม่ใช่ใครครับโอเคจบละไม่เป็นไรโอเคแฟดขึ้นเลยได้ปะแฟดขึ้นเลยได้ปะไม่ได้เลนครับโอเนอร์แฟดออกครับกูบอยชิแปลเวฟก่อนซุปเปอร์จะคิวนะซุปเปอร์จะคิวไม่ได้ไม่ถึง meaning that they had to invest the time in getting that play in the tri-brush and don't get access to the wave on top side. So at the moment, MKOI is finding these little windows that they are trying to pressure on, and it does give them early access to void grubs. And I don't think he can really contest as his owner. May just try and sneak one with the spine. เสีย3เลยครับ Level 4 for Alvaro. Throws the gleaming quill, so has been spotted. Owner not concerned whatsoever, knowing that Alvaro is on the grubs. I think MKOI should just be happy getting 2. MKOI ได้ไป2กรัมครับ You don't have control in the mid lane. ต้องระวังนิดนึงนะโอเนอร์โดนยกขึ้นมาตรงนี้จิ้มเอลโยย่าเคเลียจะตายแล้วแล้วอยู่คนเดียวนะตรงนี้ต้องจะเอาจริงเหรอไม่ได้ครับก็ปล่อย3กรัมครับให้กับ MKOI ครับเพราะว่าไม่พร้อมเท่าไหร่ครับคู่เลนล่าง MKOI nice little advantage for themselves and even denying Gumayushi this reset. Pretty big as Guma doesn't have access to that teleport. Did a really good job early at building lane advantages without using it, but now in this position is just going to have to go for a bit of an honest reset. Instead, he's going to opt to stay and push one more wave even into the cannon. Should be able to just push out the wave and then reset. โดรานก็ไม่ได้ออกไปในผ้าคลุมเขียวก่อนครับออกมาเป็นแบบกันเวท900 A lot of back and forth here in the early stages. MKOI have been able to find some success in the early stages, but you can look down at the bottom of your screen and just see these small gold leads that are opening up for T1.
And I think if they can continue to use this over towards things like the ซูเปอ Dragon ร์เสีย 2.5 minutes, เวฟเยอะนะ keep that pressure ตอบเวฟเยอะเลยครับ that's really where MKOI will start to struggle. สลับเลนกลับครับเดี๋ยวให้เคสเตมขึ้นไปข้างบนครับ Really for Owner right now is the difference of having that profane เพราะว่ากัฟเสร็จสิ้นแล้ว Sky will be big for Elyoya but doesn't have it yet. Now they're trying to make a play on Faker in the mid lane. He retreats back to the safety of the control ward and Carrier ยังไม่ได้ลูเกิลครับ โดราน so no access to the quickness quite yet. คุยาน่าครับได้เป็นโพเฟนไฮด้าแล้ว Three grubs for the Drake, the biggest difference. ใกล้ได้รองเท้าแล้วครับคุยาน่า onto this bottom side and set up a nice little bit of vision ahead of this dragon. You can see both Owner and Carrier moving in there, and Faker's fine here. Still has flash. Still has 10 นาทีครึ่งครับ way into ร this องเท้า bottom side river. So nice job by him, kind of solo contesting this area. And Owner is very scary right now. โดนเวทอีกแล้วครับ เห็นแล้วจะทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าเขาก็ Ready to get in there with the first strike. For now, luckily he's ไม่ค่อย focused กลัว on ครับ PvE, but I get a little nervous every time he pokes his head out in the mid lane. Guma only level 7 to Mirwan's level 9. As long as he doesn't get clipped by anything, it should be okay. But Mirwan's flash is going to be up shortly. Could be a problem. Carrier now ready to respond, ready to support if need be. It is still a little difficult to make things happen on this bottom side because you can't. เดี๋ยวช่วง12 นาทีรองเท้ามันมาครบทุกคนนะก็น่าจะเงินน่าจะต่างละทีวันน่าจะเสียหายอยู่ a little fishy, especially even if Mirwan just goes for the ult onto Gumayushi instead. So I think happy enough to just back away off of that one and just cover Gumayushi on the push. But again, like Guma, this long-range Varus is incredibly difficult to deal with, and he has been exceptional on this pick for such a long period of time across his career. And one of the things that he's become known for, I mean, even when you look back at stealing Barons at Worlds, so not exactly like he's off of any sort of comfort for himself. No, definitely not, right? Those early item spikes for the lethality bars can be so cheap as well. As speaking of, he has now finished the Sundered Sky. Can be a big tool for sustain, although generally Kiana can be one champion alongside a lethality bars who can burst through that Zin if he's not able to get that ultimate down and really deny all that's effective sustain is วาลัส coming in on the bottom side. Mirwan locking up Gumayushi immediately, taking him into the depth. หลบได้สวยแฟดเข้าช่วยก่อนได้ปะโอ้ knows he has that one in the bag. Carrier now running out to safety. Extra movement speed coming in. That's the power of the spell. ชิบหายแล้วเคลียร์ไปไหน T1 caught a bit asleep at the wheel. Risky proposition for Guma. Might have been a bit of a caster curse, honestly. Hyped him up just for him to get 1v1'd. But he's not used to running TP, you know, so not exactly in the best of spots. Scary. Now sprinting out. Flashing as well. Finally going to use the unbreakable. This man is determined to live. Has a taxied off of Elyoya. No one else is coming. They're going to use the shockwave as well. Carrier will eventually fall. Surely Carrier will. Okay, Carrier has fallen. All is okay. อุ้ยชีวาอะไรนั้นวะ The EU fan came out in me for a second there. I gotta put him down. Put him back in the box. ไม่เห็นนะดิไม่เห็นมอดิไคเซอร์ดิ The cow is in the ground, and it does mean Dragon will also go and follow. But you're giving that kill to Jojo Pion as well, helping to accelerate the Orianna. So overall, it's nice from MKOI, and a big punishment of Gumayushi's TP and the overextension. ทำให้เสียมังกรแล้วก็เสีย2คิวครับ With a lethality Varus and an Azir, อยาก you would จัด have ครับ loved to be the person T1 getting this second Drake when you've already gotten the first, to start stacking those Drakes to guarantee a fight where MKOI at some point are going to have to fight into you. Instead, unfortunately, a bit of a flub from the bot lane of T1. Mirwan โดนอีกแล้วโวยชิ pull back ตอนนี้แฟดออกมาครับ Kuma. Do they want to keep the dive going? They don't even need to go that deep. Just obliterates him. Carrier getting taken out of all they know. He has no unbreakable will. MKOI. Oh my Remember the two in god the mid lane. Out of nowhere, MKOI starting to pick up a few of these kills, and it's off the back of the play earlier where the flash was burned on Carrier. จากจะได้วอลแฟร์ just barely clipping Gumayushi after the flash with เป็น the เสียหมด claw. เลยอะ And important to note there, observers highlighting well, a wave is the cost of that play, but perhaps that's why T1 felt comfortable, thought that MKOI were going to send someone up to catch the wave, skip the step, did not anticipate MKOI making fast plays, but we've seen over the course of the year, one of the things that MKOI loves to do, they're willing to take those riskier angles, and now it's starting to feel less and less risky, because the Swifties, Mordekaiser, it's scary. I'm just, you know, that is a hard man to stop from getting into your back. จะดันครับ Faker tries to make the แฟด difference ได้ครับ himself. Does get the ไม่มี flash ไม่มีนะ out. ไม่มีเหมือนรูเลอร์ครับอันนี้ Extension going. ช็อคเวฟก็แฟดออกเหมือนกันนะครับ Back เฟ from เกอร์ Faker. Carrier and Owner there to cover, but neither side going to grab a kill. Just a flash and alt trade on both sides. The thing is, though, it does make Jojo way more vulnerable in an upcoming fight, especially at the Rift Herald in 50 seconds. Having no flash
gives owner that target on ลิ his ฟอีก back. 45 วีครับต้องให้เฟกเกอร์ไปช่วยหรือเปล่า กลัวเชื้ออยู่ตายก่อนอะไม่ได้แล้วว่าไม่งั้นแบบเทมโปเสียหมดเลยอะมันโดนยึดไงพอเสียพอตายใช่ไหมมันโดนยึดป่าแล้วก็แบบโดนเสียแมปเสียแบบทุกอย่างเลยอะมันเดินอ้อมมาได้ยังไงวะfor the team. Supa can respond, can try to get mid control for himself, but lethality Varus obviously one of the big strengths of the champion, even when Corki has his Trinity Force spike, is that he can just clear those minion waves so effortlessly. So another wave ต้องมาช่วยกูไปชี้กันครับแต่ว่าช็อตวาร์ปมันก็ใจช่วยยังไงก็อยู่ใกล้ๆแต่แบบวาร์ปลงแบบนั้นมันก็เจอมอสเลยเฮอร์โร่ครับทีวันไม่อยากปล่อยครับไม่งั้นจะเสียฟีลสเตงครับแล้วโดนล้อมแบบนี้ไม่เป็นไรหรอกเปิดครับกูไปชี้เลเวลตามอยู่เกือบเวลครับซูเปอร์จะโดนอีกแล้วหรือเปล่าโวชิไม่มีแฟตด้วยได้เฮอร์โร่ครับข้างล่างเดฟหน่อยครับเคเลียยังไม่กดอันติกดแล้วครับโอ้โหซูเปอร์ครับผมฉีดยาใส่ตายครับเคเลียไม่ได้กดอันติแบบแล้วเข้าไปหากุโบชินะครับผมตายอีกแล้วคู่เลนล่างครับ3ตัวรวด6ตัวThese mid lane collapses are working for MKOI. They're getting the kills, they're getting some wins, but again, they are dropping ที่ทีวันเสียไปครับมาจากคู่ล่างทั้งหมดเลยครับ But overall, like mid tower for top tower, get the kills. They drop a wave in mid for T1 as well. MKOI are going to be happy with this. In a good position, and again, the champions that they've drafted, the Xin, the Corki, you can see how they give them early. แปลกๆแล้วครับทีวันเคเลียไม่ยอมกดอันติแต่แรกเพราะว่าแบบมันก็ต้องแบบไม่ค่อยกดอะเนาะแล้วก็มากดตอนนี้มันก็เป็นดาเมจเพียวครับซูเปอร์ก็จัดการอยู่แล้วเพราะว่าดาเมจเป็นเพียวครับเราจะพยายามเคียวมินเนี่ยนครับตายได้กันแบบบ้าข้างเกินครับAnd again, the story for T1, even in some of these shakier games, has been Guma being the rock when Keria fell a little bit short, but now they're both struggling in the context of this game. Keep an eye on the item completion, see when they can get a greater advantage. ไก่เกอร์ช่วยด้วยขอร้องแล้วไก่เกอร์ช่วยด้วยเคเลียอยู่ด้านหลังครับโจโจ้เคลียร์หน้าตามมาเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยดีนะเขาไม่มีแฟนก็จริงแต่แบบเขาเหมือนรู้ครับไม่เข้าใกล้พุ่มเลยครับเสียฟีดออฟสเต็งไปเลยตะกี้น่าจะแบบได้ลุ้นป้อมแรกหน่อยอะแฟดแล้วดันกลับต้องได้ดันกลับอีกโอ้โคตรดันแบบลักพาตัวอันเนี้ยOwner picks up the kill, killing spree for the Kiana. That was patience from Keria. So long he waited in that push, knew that eventually เคเลียเริ่มรู้วิธีชนะเกมนี้แล้วครับไม่ไปเล่นกูมาอยู่ชิแล้ว So important for T1. ไม่อยู่กับกูมาแล้วไปเล่นกับคนอื่นดีกว่าแต่ตรงกลางก็ดีทำไงอะป้อมกลางครับต้องยอมเสียเลยครับ Mirwen lingers a bit in the darkness, debates if there's an angle. Thinks better of it as there's a bit of prio in the mid lane. Some minions denied and likely the tier 2 to fall. Supa making good use of that Trinity Force power spike. The spell blade versus the towers can't be underestimated. 0-3-0 ครับ 0-3-1 เคเลียมีโอนเนอร์ที่3คิวอยู่พวกนี้ไก่เกอร์โดนอยู่เหมือนกันครับโอนเนอร์พยายามจะช่วยครับเฟเกอร์ต้องรับเวฟล่างครับช่วยอะไรข้างบนไม่ได้ครับแต่โอเนอร์ไม่ได้ครับมีเฮอร์โร่อยู่ไม่ได้ปล่อยครับทีวัน Yeah, and for T1, this is kind of what you want in a split map scenario, being able to match a lot of these plays and keep within touching distance in the goal. You do end up scaling exceptionally well with the Azir. จะทำได้ไหมครับเกมนี้เงินตามอยู่ประมาณ 2,000 ครับก็ยังไม่ได้เยอะมากครับแต่ปัญหาคือ ADC กูบายูชิครับมันจนกว่าคอกี้เยอะเลยอ่ะ It is going to be a case of how much
can MKOI do now off of this 2-item spike that we're going to start to see come through แล้วยังมีโมดิไคเซอร์ที่แบบจับกูบายุชิได้อีก And a huge opportunity for Supa to redeem himself, right, from the last performance that we saw. Has 2 items just waiting for that tier to fully stack. 103, 1K individual gold lead. We've seen from a lot of core teams in this tournament what you can get done. We saw a bit of it in the mid lane when they took down Carrier. But if they keep that momentum going, make the most out of the early power of something like the Trinity Force, could put themselves in a very commanding position. But as EU casters, and if there's EU fans out there, you might be starting to sweat, and you might not remember why. But it's that little timer at the top of your screen that says 10 seconds counting down. That buff is called ตอนนี้ความหวังของ T1 อย่างสูงก็คือเฟเกอร์อาเซียครับ You should be a little bit nervous about how this particular objective is going to unfold. We've seen great moments, but we've also seen a lot of throws. T1 staying composed though. T1 ครับกับ MKOI ครับก็บัตรเพทเท่ากันเลยครับ12 ต่อ 12 All 5 members on the bottom side of the map and no TP among them. โอเนอร์ต้องระวังนะถ้าเขาแฟดชามและยกไม่น่ารอดแต่ว่าเขาแค่ไม่อยากฆ่าเฉยเมื่อกี้มี Emerald Grave ก็ค่อยๆเคลียร์หวานครับปล่อยเฮอร์ลข้างล่างครับปล่อยไปก่อนมีวาร์ดอยู่ครับค่อยๆดิดขึ้นไปครับไม่มีวิชั่นครับพยายามจะหาตำแหน่งของคุยาน่าซูเปอร์และอันตีเมื่อกี้ซูเปอร์พยายามช่วยอยู่ครับโดรานอันตีไปไม่โดนครับกุบายุชิไปโดนตัวที่แทนแล้วเป็นเฉาดิเอลโยย่าตายเหมือนกันเอลโยย่าได้2ตัวกุบายุชิได้คอกี้เดี๋ยวได้คอกี้ได้ไงอ่ะThe MKOI carries tried to combo, but it's T1 who were able to find the fight that they want with the positioning and the snipe from Guma. They managed to get the Otacon off the back of us. ธนูไปโดนเหรอยิงปืนนัดเดียวเหรอSupa powerful individually in terms of what he could do in a fight, what he did do in the end. กูบายุชิอย่างแท้จริงครับก่อนหน้านี้เป็นกูบายุชิครับไปออกไปแล้วครับแต่ตอนนี้กลับมาเรียบร้อยเป็นกูบายุชิครับ Supa was 1,000 gold ahead at the start of this. And that's the downside for ดูอีกรอบครับซูเปอร์เอาหน้าไปถูเลยโดนคุยาน่าแต่ว่ามีช็อคเวฟครับแล้วโดรานช่วยโอเนอร์ดีมากครับอันตีมาตรงนี้เฉารับแทนนะดูเฉาได้ดีเฉาโดนโอ้โหตรงนี้กูบายุชิซูเปอร์ยืนเฉยหรือโดนซีวะซูเปอร์เดี๋ยวซูเปอร์เมื่อกี้โดนซีเหรอโดนรู้จักอะไรครับโดนอันตีเหรออ๋ออันตีวารัสชิงจากเฉาไปโดนซูเปอร์อีกทีคือซูเปอร์มันไม่โดนอันติวารัสตอนแรกแต่ว่ามันโดนจากเฉาชิงใบเว้ยแล้วมันก็เลยแบบโอ้โหกูบายุชิก็ใช้แบบกูบายุชิวารัสอะขนาดดูช้าๆยังดูแบบดูแทบไม่ทันเลยไม่แล้วมาแล้วครับกลับมาเงินตามแค่ประมาณ160ครับกูบายุชิซูเปอร์ก็พยายามทำดาเมจนะเมื่อกี้ต้องชมโดรานจริงเมื่อกี้ไม่นั้นโอเนอร์ตายตอนแรกน่าจะจบไปแล้วครับตรงนี้โดนอีกแล้วโอเนอร์ทำยังไงดีอันติพยายามจะยื้อเวลาครับผมโอเนอร์โดนไปโดนมาจะโผล่แล้วโดนเอลโยย่าจัดการแต่ว่าตัวนี้รอกันเหรอโดนตันไก่เกอร์ดันกลับมาเอลโยย่ากดตีแต่เข้าไปไม่ได้วงหมดจุ้งช็อคเวฟมาเหมือนกันแต่ว่าไม่ตายครับกูบายุชิไม่ตายแต่โดนเราบอกถ้างั้นเดี๋ยวผมตายให้ก็ได้ผมจัดการให้อุ้ยผมมืดอุ้ยผมเริ่มแปลกๆช่วยหน่อยขอบคุณมากครับคุณเกอร์ครับช่วยหน่อยครับคุณเกอร์ขอบคุณครับคุณเกอร์โอ้โหเฟเกอร์นี่แหละทำไมคุณถึงไม่แบนนี่คือคำถามว่าทำไมคุณถึงไม่แบนไก่เกอร์5 ดาวคุณไม่เคยได้ยินเหรอไก่เกอร์5 ดาวเขาแบนตลอด And the fight here, everything onto Owner to try and deny him, but it's Faker who's now shifted up from the top side. เฟเกอร์ผมไล่ตีอาวาโลจนตายครับ
They're very scattered on this. โหดจัดครับแล้วแบบตำแหน่งดูตำแหน่งเฟเกอร์ครับทำดาเมจแล้วทำตรงนี้แล้วล็อกคอมโบโอ้โห perfectly calculating the path maker, the Kasante W. แล้วทีวันครับกลับมาได้ครับ The death realm faded, making sure that there was ตอนแรกนึกว่าจะไปแล้วครับเกมแรกได้มังกรโซพอยต์มาครับ If you are just joining us, that 5 minutes ago MKOI had a 1,000 gold lead. 5 minutes ago, they were just face checking a brush at Otacon, and everything seemed fine and dandy. วาชีเกินนำแล้ว 1,000 ครับเฟเกอร์เกินนำ 2,200 ครับแล้วออกแบบเป็น Shadow Flame ด้วยครับชิ้นที่ 2 แล้วขึ้นมาเป็นไอตัวสร้อยคอสีเขียวนะกันเวทจะขึ้นแบนชีครับ MKOI, Super, and Jojo try to make that play. It doesn't work, and now, I mean, Jojo, to give him his due, is trying everything he can with the fancy footwork. ไม่ต้องห่วงครับแฟนๆที่แบบแฟนๆที่วันจะไม่เคยสบายใจครับเพราะว่ามีหลายครั้งที่ประมาณนี้ครับแล้วก็สมดุลกันทันทีครับมาดูว่าจะสมดุลให้หรือไม่ครับทีวันแฟนๆจะไม่คุ้นเคยนะถ้าเกิดทีวันสามารถที่จะนำจนจบแล้วก็ชนะแบบง่ายๆจะไม่คุ้นเคยครับมันไม่คุ้นนะครับเอาดีๆใครจะเป็นคนบาลานซ์อ่ะเดี๋ยวดูเลยใครบาลานซ์ไม่ใช่โดรานนะเมื่อกี้นึกว่าโดรานจะบาลานซ์This is where they're dangerous as a unit stepping forward, เคเลีย choking out MKOI's เสียเลือด vision. ไปเยอะนะ And Faker hiding in the shadows. 2.5k just about ยึด individual จนได้ครับเพราะว่า Shadow Flame, the verdant barrier. คีบตรงกลางมินเนี่ยตรงกลางดันมาอุ้ยเฮ้ยมินเคยนิดนึงเอลโยย่าก็เกือบตายครับครึ่งหลอดครับโดรานทำอะไรครับเนี่ยโดราน Now they have to try and hold on to this tier 2. The wave being ushered in, a bit of poke onto Doran, but they don't really have that much damage. No pen for Supa quite yet. เดินชิวจ้าเดินแบบเดินไปกลับรถแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาแบบไม่รู้ทำอะไร เดินไปยูเทิร์นตรงเหลี่ยมนั้นแล้วก็กลับคาดเดาไม่ได้จริงๆโอ้โหLooks like 2 more on the side of MKOI to try and spot out when the Baron is going down, but they don't really have someone on the side lane who can go toe-to-toe with Faker. Doran is a tough threat to deal with as well, so it's just so difficult for MKOI to fight on even terms now. They had their chance in previous fight, but T1 with this kind of advantage just starting to smother them out of this game. Yeah, especially when you're going up against this Kiana, it is very difficult to get control back in your own jungle. You step forward, you end up walking towards a wall, and suddenly a supreme display. 700 โกครับ You're not having a good time. ชัตดาวน์ของเฟเกอร์กูบาชิ500ครับแล้วก็340ครับของโดรานเงินนำอยู่ 5,200 ครับนาทีที่27ครับทีวันพยายามจะคอนโทรลไซส์บารอนครับพลังเขาเรียกคอนโทรลพลังครับยังไม่เปิดครับรอมังกรตัวสุดท้ายเกิดซูเปอร์ยังไงเคเลียไม่ได้กดคิวตะกี้ไม่ได้ยกนะหรือว่ายกแล้วไม่ชัวร์ครับ Have you never listened to her voice? กูมายูชิ She is very ยูชิเฮ้ยทำอะไรกันฮะทำไมกูมาชิไปยืนเฮ้ยดูดเอากลายเป็นว่าต้องดูดเคเลียกดอันติแล้วดันพยายามยื้อเวลาอยู่เคเลียยื้อเวลาอยู่เคเลียแฟนออกมาได้แล้วกลายเป็นว่ามอร์ดิไคเซอร์ตายแทนนะครับผมโอ้โหไปยืนอะไรอีกคนมันก็ไปกลับรถตรงไอ้ยูเธอตรงนู้นอีกคนนึงก็ไปยืนเป็นนายแบบตรงหลุมหมาเพื่ออะไรกันวะเนี่ย I managed to pick off Mirwin before any real damage is done, and now they're over towards the Baron. But again, เปิดบาลอนครับทีวันทีพีมาครับโดราน 4-5 จังหวะนี้ต้องสู้หรือเปล่าแล้วอัตติไปคนเดียวแล้วโดรานบอกผมไม่รู้ครับพี่โทษครับขอโทษครับจริงๆครับเอาบาลอนทันไหมครับทุกคนครับดีนะครับเอาบาลอนทันใช่ไหมครับสวยแล้วครับไม่เป็นไรครับตะกี้ผมคิดว่าจะเอาแล้วมันจะไม่ได้ไปขนาดนี้ครับผมขอโทษจริงๆครับผมก็ถือว่าเราได้บาลอนนะครับดีแล้วครับดีแล้วครับ And now that the Baron is taken, it's very difficult for you to try and deny the siege from T1. And this is part of the reason why we see Azir prioritized so heavily, right? Is he is a control mage who does it all.
Other than Casio, he's like the only mid laner who obliterates that objective. Any other mid เมื่อกี้ laner, ติถ้าเกิดสม and ม you're ติว่า not มัน two-manning that ซู objective เปอร์ while เดิน pressuring มา someone แค่ else แบ at บ the same time. นิดเดียวอ่ะ T1 no มันจะ strangers to ออกเอา rapid, แล้วจะไม่ early ผ่าน parents. กำแพง It was a signature มันก็จะ move ไม่ได้ from ไป all ไกล those ขนาด years นั้น ago. มันก็จะมีแฟดมีอะไรก็กลับไปหาเพื่อนถัดไงก็คือแบบดึงเวลาครับตะกี้ตัวรางก็พยายามจะดึงเวลาให้แบบให้เขาเข้ามาวาลอนไม่ได้แล้วก็แต่ว่าปัญหาตรงนี้คือเราจริงๆแล้วทีวันไม่จำเป็นต้องเอามังกรตัวนี้ก็ได้นะเข้าใจใช่ไหมเกอร์เฟเกอร์ครับมีแบนชีอยู่ครับไม่เป็นไรครับแล้วอันตีสวนไหมครับเอลโยย่าครึ่งหลอดตรงนี้มังกรยังไม่ได้แตะเลยครับอย่างไรครับแล้วโดรานเกิดแล้วซูเปอร์ก็โดนโป๊กไปต้องกลับบ้านครับราคาต้องปล่อยโซให้กับทีวันครับผมโอ้โหด้วยการแบบเฟเกอร์เอาหน้าไปยืนจุ่มครับทำให้เขาจะเปิดครับแต่ว่ามีแบนชีก็เลยไม่โดนชามแล้วช็อคเวฟเหมือนจะหลบได้หรือไม่โดนคือไม่โดนนะครับอาจจะไม่ถึงแล้วเฟเกอร์ก็ยืนตำแหน่งดีด้วยครับกลายเป็นเขาเข้ามาบวกเสียฟรีแทนแต่ยังไว้ใจไม่ได้ครับทีวันครับยังไว้ใจไม่ได้พี่บอกเลยยังไว้ใจไม่ได้ครับดูโดราครับดูได้บอมโดราปึ๊บตรงนี้อวาโลเกือบตายครับเฟิร์สไตแต่ว่าไม่ตายรอดมาได้กุโบชีครับอันตีไปแบบไม่โดนใครครับโดนเอลย่าครับตรงนี้แอโร่ทีวันก็เลือดไม่ค่อยสันทัดครับโดรานเข้าไปแล้วกด W ออกมาได้โบชีพยายามตีอินฮิบิเตอร์อยู่อินฮิบิเตอร์จะแตกเรียบร้อยตรงกลางไม่มีมินเนี่ยนครับต้องกลับบ้านครับตรงนี้ทีวันปักป้อมแล้วก็วาร์ปที่ป้อมครับโดรานไม่มีบารอนบัฟเขาก็วาร์ปช้านิดหน่อยซื้อฟอร์เซนฮาร์เป็นชิ้นที่3ครับโดรานเฟเกอร์ได้เดดแคปแล้วครับรวยจัดครับแล้วลงมาเลยครับเฟเกอร์ครับแล้วกดโอ้ my god คนลุกเลยว่ะใครบอกเฟเกอร์จะกลัวผมลงมาไม่ได้ผิดพลาดครับลงมาซัดเลยครับคิดว่าจะโดดออกครับเอ็มคอยครับเห็นเฟเกอร์ลงมาแบบยืนรอแล้วอะเฟเกอร์บอกใครเขาโดดออกกันครับโดดเข้าโจโจ้พร้อมกันดันเอลโยย่าครับงงครับผมแล้วต่อไปนี้ก็คือทีวันจะโดนแบนบาทกับอาเซียครับผมทุกเกมครับเป็นที่แน่นอนและเป็นการคอนเฟิร์มครับผมเป็นการคอนเฟิร์ม2แบนของทีวันเลยครับไก่เกอร์บอกแล้วไก่เกอร์5 ดาวครับตัวนี้แบกเกมนี้จริงๆครับเพราะว่ากุบาชิกับเคเลียเนี่ยโดนไป6 ตัวรวดแบบรวดครับแต่โดรานก็เล่นดีครับโดรานก็ช่วยกับโอเนอร์ตรงช็อตนั้นก็สวยมากแล้วตรงนี้เปิดไปที่เฟเกอร์ครับเฟเกอร์ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเลือดโลนะเลือดโลกันอยู่ครับโดรานครับโลอะไรครับโดรานอุ้ยโดรานจะตายครับตรงนี้เป็นโอเลียน่าตายไปก่อนซูเปอร์เคเลียก็ตายเหมือนกันแต่เฟเกอร์หันไปแบบหันไปใช้ทหารครับผมสั่งทหารให้จิ้มจักรแล้ของบอริไคเซอร์ครับตายเมลวินไม่ทันระวังครับโดนทหารจิ้มเข้าไปครับแล้วตรงนี้นะจบแล้วเฟเกอร์บินเข้าไปในของไก่เกอร์อุ้ยเฟเกอร์ดันออกมาอีกเพื่อดีวายอุ้ยเนี่ยพี่ถึงบอกมีคนบอกว่าคือทีวาต้องเปลี่ยนเลนกลางเลนกลางว่ะต้องเปลี่ยนเอาคนนู้นคนนี้มาพี่บอกว่าเฮ้ยเฟเกอร์ไม่ใช่ว่าเขาเล่นตัวแบบเล่นไม่ดีทุกตัวนะมันมีบางตัวที่แบบถ้าเขาได้จับอะคือแบบไม่โคตรเก่งเลยครับผมและอาเซียเป็นหนึ่งในตัวที่แบบถ้าเขาได้จับคือมันโคตรเก่งแต่ปัญหาคือชอบโดนแบนไงเขาชอบรู้อะเขาชอบแบนแต่ว่าทีวันก็จะมี2 คนที่มักจะโดนแบนก็จะเป็นแบบเคเลียกับเฟเกอร์โดนไล่จีแบน
แต่ว่าคอนเฟิร์มนะครับเพราะว่าอาเซียกับโอเลียนานะครับทีวันน่าจะไม่ได้เล่นแล้วครับในรอบเพลย์ออฟเพราะว่าโดนแบนยับแน่นอน I think everyone did, unfortunately. But first, I do want to give some credit. ขนลุกเลยว่ะเฟเกอร์ทำได้ยังไงวะลุงจีทำบ้างดิลุงจีเอาบ้างดิลุงจีอยู่ปะลุงจีเอาบ้างเลยเอาบ้าง I think the big thing is right. They wanted to go for that. สอนเกอร์หน่อยเกอร์มันเมื่อก่อนเกอร์ต่อหลีให้ลุงจีอะตอนนี้มันทำมันยิ่งใหญ่เกินไปแล้วอะลุงจี interacting with my lane super early at level 3, level 4, etc. Right? พี่คุณจะพูดแค่อาเซียกับพี่นะใส่กู Talked about setting up everything for this team. It's Alvaro and it's Elioya. คุยหน้าจังเกิลมาแล้วว่ะ Early to mid game really คุย showcased หน้าจัง that. เกิล They มัน had a lot of really เล่น good อยากเล่นเป็นบ้าง setups ว่ะ and really good picks แต่ไปเล่นน่าจะโดนด่าได้เลย I think Alvaro was kind of มันมีอะไร everywhere. ไม่รู้ว่า It แมคคัน seemed ที่เป็น like that he ล่ายาก needed อ่ะ to คื be อ in that ดูจาก created นายเล่นแล้วแบบนั้น advantages for them. ยากอ่ะ I think they were very resolute on the picks that they got on Guma and the push that they had mid. But the thing is, when you cross that line, then you got ลุ to ง think ถึงกับ about มาดู anything งาน else. ไก่ What do เกอ you ร์ think 5 broke ดาว the ผม camel's ว่า back? คืนนี้ดูโอ้ไก่เกอร์แน่ I don't know if we can really point to one individual moment, but I think Tiger the larger down. theme for me, as is so often the case with T1, is that you don't get a lot of ไก่เกอร์ mistakes, 5 right? ดาว We're talking about like Jojo getting ganked repeatedly in mid. That's one of those. We're talking about อย่าเปลี่ยนชื่อในไลออนนะไก่เกอร์5 ดาว even despite วัน them นี้โด getting เล่น this เป็น early ไง big บ้าง top พลาด 2-man หน่อย carry กิฟ in the เข้าใจ early โด game หน่อย did really พี่ๆเขา struggle ก in ด this ดัน one. เข้าใจอยู่แล้วครับโดลา100 บาทโหถ้าต่ำกว่านี้ผมไม่เข้าใจโดลานะนี่ถือว่าเข้าใจครับเข้าใจได้กับ100 บาทขอบคุณนะครับขอบคุณโดลาด้วยนะครับโหแสดงว่าฟังอยู่ตลอดนะครับโดลาตัวจริงนะนี่ตัวจริงในแชทสวัสดีโดลานะอาจารย์คาเซโยครับสวัสดีครับ100 บาทตัวจริงครับ Be ตัว able จริง to kind of clean up, and then after this, they were pretty much in the driver's seat, right? Because as you alluded to, Chronicler, after a lot of these fights, they were able to actually pick up a lot of objectives. And I will say, I had a big rant about Movistar Koi last time they played. I don't think that is 20 บาท acting ตัวปลอม this ใช่ case. ครั I บ think I really saw a good early game out of them, and I can't really blame them for อ the ยากกิน mistakes Red that they Bull made อะ against a team of the caliber เห็นตู้นี้ที่ไร of อยากจะ T1 because กิน they จริง will ด้วย close the door a lot harder than anyone else, right, in their defense. However, if you're gonna be thinking about winning the series, the thing is you can't make any single mistake. And Maurits, you probably can't leave up the Azir ช่วงนี้สนับสนุนโดย G-Force Down นะครับอย่าลืมไปใช้ G-Force Down กันได้นะครับสวัสดีที่บูดเกมครับใช้โค้ดทักทูด้วยนะครับเล่นเกมไม่จำเป็นต้องมีคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับใช้แค่มือถือก็สามารถเล่นเกมระดับไฮเอ็นได้แล้วครับด้วย G-Force Down วันดีครับสอบได้เลยครับ got the snipe. The Otacon was taken. That's kind of where it felt like the tides were turned. This was the fight. Actually, I take my ๆ earlier ถึงต้น statement เกม back. ผม This จะ is แจ where ก the แต่ผม action กลับมาแบกได้นะคะพี่กิเป้ ตัวปลอมครับกูไบชิไม่มีคำว่า T1 ด้วยตัวปลอมเข้าไปใหญ่แล้วโล20 เองด้วยไม่ได้ตัวปลอมครับ Faker's laning phase โค้ดทอมเฮ้ยตัวจริงปะเนี่ยโค้ดทอม59 บาท นี้ตาหน้าเอาออโรราไปเล่นนะเด้อ คือตัวจริงใช่ป่ะครับโค้ดทอมทอมดีอย่าเลยครับโค้ดทอมตัวจริงปะวะ59 บาทแป้งมาเอ้าใช่เหรอมาซาพี่กิมหลังจากเก็บแต้มมานานขอให้เข้ารอบครับได้ครับแต่ไปทำแป้งครับทำได้เลยนะตรงนี้มีแป้งอยู่ He wins world championships on this ตัวนี้มีแป้ง champion, มี like ละ with this ง่ายดิ champion. Currently, and I don't know what is it like the top 8 of most iconic plays of all time with his ruthless shuffle. Put it between like Ho, leaving ho, Bard up for ho. Keria, leaving Draven up for Doggo, leaving a zero up for Faker. Where This do is we the place? worst. This is the worst. I actually, this is Ho, to me the ho, worst. ho, Yeah, the most egregious. Mas Santa Claus They all. knew, right? They knew. They They knew. must have known. Yeah, it's just his most iconic champion. It also just allows for such amazing setups in these team fights. You see how confident he is going in, setting up these shuffles for บท himself ลงโทษของ without พวก any มิน CC even towards the end, right? And so I think, yeah, I mean, the other good news for Movistar Koi is that Azir is no longer on the table. ขอบคุณครับคุณยาโคดโดนด้วยครับ11 เดือนคุณครับ I am not a game one Andy. ครูไพบูลย์ I saw good things out of them in the. No, you know what? You're not mad ทำไม enough. ทำแบบนี้เหมือนไม่มีคิ้วเลยวะ Great matchup versus. Is This this is bad? not good. Okay, I'm super pissed. This was พอคิ้ว ridiculous. หายแล้วมัน I can't believe what I saw. You give up ไม่เหมือนโจ๊กเกอร์เลย ตามมาจากกลุ่มเชียร์ทีหนึ่งเพื่อ SR ครับวันนี้ถ้าทีหนึ่งชนะจะมี SR ใช่ไหมครับ No. I think it's a cool
move. Like I feel like when we see people swap to red side and draft, as we saw in the last series, right, with TES and โปรโต BLG, พุ่ง it's บิดกับ because เฟเกอร์ you มา wanna ดู get ครับแต่ตัวปอเขา20 บาทตัวปอไว้หน่อย แล้วยังต้องมาแบกเด็กรุ่นใหม่ In ปวด MKOI's หลั case, ง either they're solo laners because we know Mirwin and Jojo can both cook a little bit in terms of champion picks. อีกแค่เกมเดียวครับผมทีวันอีกแค่เกมเดียวครับขอร้องแล้วครับ please please ข่าวลือจริงหรือเปล่าครับนอกจากทีหนึ่งจะชอบกินแอร์ไทม์ยังเป็นอันดับหนึ่งเรื่องจำนวนการเล่น Iffy, and it might have been rough, but still they're one game away from being in those quarterfinals again, and then what can happen then? Who knows? We'll have a quick break and we'll be back with game 2. ไอ้อมก่อยมันปล่อยเกธนูให้ปล่อยไก่ให้พี่โดนไป We'll ดิ be right back. It was rhetorical. I'm a buzzkill. อมก่อย Arm is there. Lock up on Owner, but he goes invisible for a brief moment. Now he's pulled him to the death realm up against Mir when Alti is really going to do nothing, but Owner still able to retreat for now. Alvaro taken down. Owner coming over the wall, going to pop out in a brief moment. Wants to get the grass blade, doesn't have time. That's the แต่ว่า shutdown. But it should be super uncontested. แข่งอีกรอบหนึ่งวันที่ 28 นี้ก็ไม่มีสายล่าง ปี ครับ นี้ทอมทำไม่ดีปีหน้าเจอกันครับ But there's too many เฮ้ยเขาคือใครอะทีวันโรชเขาเป็นโค้ชเหรอแชท There's nothing left to guard. Jojo wants to make the difference, but Guma grabs it. T1 coming in hot. ที่หล่อเป็นโค้ชเหรอโรสตัวจริงครับเฮ้ยโรสตัวจริงไม่ได้50 บาทแต่ถ้าตัวจริงครับ50 บาทดูจากฝีมือ MKOI แล้วรับต่อไปผมจะเก็บแผนหยิบตัวประหยัดแผนนะครับแซกมิดเยซูโอท็อปเซนน่า ADC ออนซัพพอร์ตแผนนี้ผมว่าดีโอ้แสดงว่าโค้ชท็อปนี้คนนี้ดูมานานเนี่ยแซกมิดนี่ไม่ได้แบบดูว่าได้แบบไม่มีใครจำได้ทุกคนนะเฟเกอร์แซกมิดถึงวันนี้ยังงงเลยว่าดับมาทำไมแซกมิด combinations and fantasies that they don't normally get outside of arena. It'll be live with patch 2521, so look forward to some mayhem coming to the bridge soon. อ๋อผู้ช่วยทอม2 ปีที่แชมป์แล้วไปทหารเหรอหมายถึงว่าเพิ่งไปปีนี้เหรอครับโรชอะหรอโอ้ที่เกาหลีเขาก็มีเรื่องทหารแล้วเนาะแอบเสียดายอยู่ปิดเพลงครับอย่าลืมเพลงลิขสิทธิ์ตอนนี้ผมอยู่หาดใหญ่ไทม์ไมล์ผมหาไก่คลีนเซอร์ในก้อนหินแบบในโฆษณาไม่เจอเลยผมตามมาจากคอเย็นอันนี้น่าจะเป็นเวโบตัวปลอมครับตัวปลอมแต่ก็ตัวจริงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็ไปตามหาไข่คลีนเซอร์ครับในก้อนหินแบบคลิปในคอเย็นครับหาไม่เจอก็ไปดูคลิปคอเย็นกันได้ครับตัดดีมากเลยพี่นั่งดูรายละเอียดของคนตัดดีมากเลยตัดได้เพลินแล้วดูสนุกแบบน่าทึ่งไปดูก็ได้นะคลิปที่คอเย็นนะครับสนุกมากเป็นวีล็อก90 นาทีที่แบบพี่นั่งดูพี่เจแบบเพลินจนแบบ90 นาทีคือ50 นาทีจนแบบสบายๆดูแบบจบสคริปต์แอดแต่แชทหลังๆเริ่มจะชอบการที่แบบลงคลิปยาวๆแต่เดี๋ยวถ้าเกิดเริ่มจะตัดเขาเรียกอะไรเริ่มถ้าเกิดสมมติจะเริ่มถ่ายกันเยอะกว่านี้อาจจะพี่ว่าอาจจะต้องรวมตังค์กันซื้อกล้องโกโปรสักเครื่องน้องทิพย์พี่อั้นถามว่าไปดูแข่งวัดปาร์ตี้ไหมเดียวพี่เขาไปถ่ายรูปด้วยพี่อั้นคือพี่อั้นเหรอถ้าทีไม่ได้ไปครับ ผมจะสมัครสมาชิกช่องและต่อสมาชิกตลอดชีวิตทีวันเฟเกอร์ใครอะคอบีทูสลากได้เลยครับ60 บาทได้เลยครับผมวันนี้สปอนเซอร์ขอแอร์ไทม์เดี๋ยวผมขอแพ้อีกเกมนะกิฟต์สปอนเซอร์บอกอยากได้เกม3ไม่เป็นไรครับเฟเกอร์ตัวจริงนะนี่ตัวจริงทุกคนอายกาเซโย100 บาทเนี่ยตัวจริงอย่าเลยครับเฟเกอร์เล่นได้ชนะไปเลยเถอะครับผมไม่ได้อยากจะดูเกม3ครับเฟเกอร์ตัวจริงทูสกานะรอครับรอทูสกาคอบีทูสกาทูสคลา
ขอไปเข้าน้ำเป็นงนะ Welcome back to Worlds 2025 as MKOI and T1 face off for the final spot. Top 8 here. Next stage, best of 5s, but after that first game, MKOI sent reeling. And we're going to have to see how they recover as we get ready for the next advance. It looks so close at times. They gave us the hope. It was some of those picks where I was like, oh my god, maybe we've got a moment. But T1 again, it's the same thing we saw against 100 Thieves yesterday when it comes back to how they can set up around objectives, which just looks so good. As a team that's comfortable in those complicated team fight situations, and even when you see Carrier picked off a couple times, maybe Guma picked off a couple times, it just doesn't end up mattering. They find their footing, outperform in those clutch scenarios. Faker meditating ahead of the picks and bans. If you're an EU fan, maybe you're hoping that he's napping, honestly. It's hard to catch Faker sleeping, to be honest. This guy is incredibly strong when he gets his champions like Azir, and he kind of showed that. So I think coming into this for MKOI, it's going to be a case of you clearly thought you had a plan for Azir. Okay, that doesn't work. What's going to be the next couple of rotations? Because again, it feels like we're going to go back. เท่าไหร่แล้วครับเกมที่2ครับ T1 นำไปก่อนเกมแรกครับแล้วถ้า T1 เกมนี้อยู่ฝั่งเลสไซด์นะราชารานะ คุณนะที่โทรมาบอกแผนแก้เกมทำซามิดาคอนโดมาก่อนหน้าตัวปลอม เฟกนี่ฟาเกอร์ครับผมไม่ใช่เฟกเกอร์เป็นฟาเกอร์100 บาทตัวจริงนะตัวจริงน่าจะเป็นดาวรุ่งครับผมตัวรักตัวปลอม พัชรพลค่ะมีลูกค้าแจ้งเรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสม ทีฟอนดาวขอโทษนะคุณลูกค้า100 บาทตัวจริงแล้วครับผมโอ้โหขอบคุณครับไม่ปิดโดได้ปะไม่ปิดโดได้ปะดูแข่งมันไม่ปิดโดเหอะไก่กรูมมิ่งใช้ดีมากกิฟโดใช้ก่อนแข่งวันนี้ชนะเลยโล่งเลยโดตามกิฟตลอดครับคุณโดลานขอบคุณมากนะครับคุณโดลาน1 ก๊อตขอบคุณครับโอเคขออนุญาตปิดเลยนะก็พอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวเราดูแข่งดีกว่าครับมาครับT1ครับเฮ้ยนี่คือครั้งแรกครับผมนี่คือครั้งแรกในสวิสเตทครับผมที่ T1 อยู่ฝั่งบลูครับนี่คือครั้งแรกครับผม T1 อยู่ฝั่งบลูครับปกติอยู่แต่ฝั่งเลสครับแล้วกดบูคองเป็นเฟิร์สพิกเลยครับแต่ก็ยังคงแบนไซออนอยู่ดีนะเพราะว่าคือไม่เลือกเฟิร์สพิกแล้วก็ไม่เล่นเลยดีกว่าไม่สนนะT1 นะครับก็ไม่เคยอยู่ฝั่งบูครับแต่ว่าวิลเลจฝั่งบูเนี่ยดีกว่าฝั่งเลสครับวิลเลจฝั่งบูในสปิดในราว 3-5 เนี่ยเล่น12 เกมชนะไป8ครับเยอะกว่าฝั่งเลสนะฝั่งเลสเล่นไป17ชนะไปแค่12 He's known for a couple of things the funny champs as Otawamne would call them the niche counter picks the fringe characters and then this year really especially in winter ส่วน MKOI ก็ฝั่งเลสเล่นไป5 ครั้งครับชนะไป3วิลเลจว่า 60% ครับฝั่งเลสฝั่งบูวิลเลจจะดีกว่าแต่ว่าตาดีครับตัดสินใจอยู่ฝั่งเลสครับแล้วกดเป็นทรัดโดกับเอ็มเบซ่าครับกดไลท์ครับ T1 ครับเดินอ้อมเสาเอาครับเวลาปู่เล่นไลท์หลายๆท่านก็พอจำได้นะไม่50ก็05ครับปู่ one way or another ครับกดเล็กไซไปเจอกับเอเบซ่าครับตรงนี้กดแคสซิโอเปียสวนแบบทันทีแบบไวจัดครับMKOI สรุปว่าจะเล่นเป็นแบบอย่างไรครับเนี่ยMKOI คือจะแคสซิโอเปียแล้วมีเอเบซ่าแบนซิกถือว่าถูกต้องนะตามตำราครับเอเบซ่าซิกไม่ไหวครับ Also just works very well with the Mbessa as one of those extra backline threats. So if Mbessa goes in with the public execution, then the Mega Inferno bomb off the top of it and try and pick it up. I do like the Caitlyn ban. ตัวนี้แบนใครสาบไหมแบนใครสาบดีกว่าไหมจับไม่ได้นะจับยากนะแบนใครสาบดีไหมเอสเรียลใครสาบ
a little bit of an issue. Kaisa also a pick that Gumayushi could end up opting in for แบนเรียวครับ because you've already got like both Wukong and Rek'Sai that can be those dive buddies for the Kaisa in this. ตรงนี้พี่คิดว่ากูมาที่ไม่มีคองกี้แล้วอาจต้องเลือกเป็นเอทเรียลลูเซียนเขาตัดบรอมก่อนเลยครับต้องเลือกลูเซียนหรือเปล่าลูเซียนก็โอเคครับไม่น่าเจอลูเซียนบรอมนะตัดลูเซียนครับลูเซียนไม่เอาอ่ะไม่รู้ว่ะซีเวอร์พี่ก็คิดอยู่อ่ะกดอันตีแล้วก็วิ่งอ้อมมาแต่ลูเซียนที่ไม่มีบรอมครับตัดสินใจเอาอะไรครับปล่อยลูเซียนครับเราเลือกเป็นซีเวอร์ครับซีเวอร์กับไม่มีตัวที่โอ้โหดูการแบนของเขาครับผมแบนซับ1แบนซับ2แบนซับ3แม่งแบนซับ3ตัวจาก5ครับผมทำไมคุณถึงทำกับเคเลียแบบดีครับAlso scales quite well against a shorter range composition. Really no big long range poke champions. No super safe scaling hyper carry. Cassio obviously can do a ton of damage, but doesn't have the range safety of something like a Jinx. แล้วกดเป็นอะไรครับลูเซียนเหรอ Last game. So what will the final option be here? It's เวน Oh my god อูซี่ And you know, I honestly, you have to respect ซู it. เปอร์ครับกดเวนครับ If they go out here, they're going out on their terms. ตัวถนัดของเขาครับซูเปอร์ No one plays range, absolute fist fight to the death, which are great terms. Yeah, look, it worked against Fnatic. Maybe it can work against T1. แต่เขาจะรู้สึกจะชนะนะเวนรู้สึกว่าจะชนะ Hoping that นะ this vein can once more bring them forward one more game, but this is two hyper scaling carries on the MKOI side with honestly only Braum as that real protection tool. So for people like Doran, for owner on this Wukong, I'm a little nervous if I'm MKOI and trying to keep our carries alive. Yeah, Supa certainly some tools to protect himself, but Jojo 19ครับคราวที่แล้ว standing next to him. And honestly, they're gonna fist fight. เล่นเวนเป็นหนึ่งตา I think the difficult thing is, and I'll just put a little asterisk next to this game, is because both these comps are relatively short range. If one เจ team อกับ gets ฟานาติกครับรอบที่แล้ว let's say a healthy early to mid game lead, เกมที่ and we 3 might ครับ see a rather quick deflation of the hype that we're trying to build. But for all of ซู our sakes, เปอร์จัดไป 8-1-11 ครับ an explosive back and forth. คราวที่แล้ว I'm นะ an MKOI fan though. The things I do like is again, Oyoya opting in towards these strong level, you know, kind of 3, 4, 5 junglers that can really get access to the map and try and make things happen. And that's what I think he's going to be trying to do again here. Try to find those early skirmishes, look for these invades, especially alongside Alvaro, and use the fact that you've got that synergy with the Trundle and the Braum. If I'm on the opposite side though for T1, it's kind of a similar story of, hey, we can kind of wait until we hit our level 6s, hit this ตอนนี้ระบบเป็น 2 แบน swing เป็นแบบ across โกลบอล the แบน board, and พลิ then ก just เหมือน look to RV dive ใช่ไหม on พี่ these ไม่ two รู้ว่า RV carries. แบนยังไงนะครับแต่ว่าอันนี้เขาคือเขาเรียกว่าเฟเลสดาร์คือแบนแบบไม่เล่นห้ามเล่นตัวซ้ำครับคือตัวที่เคยเล่นไปแล้วจะถูกออโต้แบนในซีรีส์นั้นเลยครับ Should I have picked Pike? Would it have banged? And the answer is yes. Would it have been good? Probably not. Yeah, I mean when you're playing into a คือ Cassiopeia or Braum, ส like มมติว่า really good เกม1เล่นไป disengage. 10 ตัว I don't know ก็ if, จะถูกแบน Pike ไอ้ is 10 ตัวนั้นจะถูกแบนใน exactly เกม what I 2 wanna ออ play. โต้เลย It would be a flex if they won with it because playing as Pike against a miasma is a nightmare. เราก็อย่าไป Okay, issue อย่าไป resolved. แกล้งอย่าไปอะไรเกมอื่นเขามาถามเราก็ตอบไปตามที่เขาถามครับเราเป็นOkay, a lot of T1 เกมเมอร์ด้วยกันครับ I hear it. I think he tried. Yeah. I hear there it. We go. There we go. There it is. Gaining some momentum there. Oh, it's the knife grab. Owner ready to fight. Jojo ready to fight. It's like level 1 Twin Fang. ทะเลาะทำไมครับในเมื่อเราพอจบเกมเราก็ไปเล่นโรบอกด้วยกันนะจะทะเลาะทำไมครับในเมื่อเราก็ไปเจอกันในแบบในแมปต่อยกำแพงเราก็ออกกำลังกายด้วยกัน I think a large portion of it is again. แล้วจะสลับเลนครับ Eyes on Oyoya and Alvaro. They got a nice invade off the last. จะสลับเลนเอาซูเปอร์มาไว้ข้างบนครับ Similar story here because when you look at Doran, should be able to punish Mirwin in the early stages. Faker as well should have decent push against the Cassiopeia. แล้วจะสลับไปครับ Hyper aggressive trade with Jojo on คู level บายุชิ 2. And in that case, I think it's a little bit ยังไม่เดินเข้าเลนครับตอนนี้คูบายุชิอยู่ตรงกลางครับ force their way into T1's jungle. But it's important to note
You can see here on the top side of the map on your mini map, Faker of course trying to take space in mid lane, but on the mini map you can see แล้วตัดสินใจไม่สลับเลนครับ the top lane. Pinged out though, clever early ward here coming in from T1 to spot this swap. So Supa will be able to play really aggressive into Doran, but it's also going to free Guma and Keria to โดรานครับชีวิตครับ these waves in the bottom lane. เจอการสลับเลนไม่ธรรมดาคือเจอสลับเลนก็ว่าเซ็งกันนะสลับมาให้กูมาเจอเวนอีกอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่แบบท็อปเลนหลายๆคนที่เกลียดมากครับผมดูมันเลยครับดูมันทำตัวครับ From the MKOI side, nice swap and good timing to prevent T1 from being able to match it. เฟเกอร์หลบคิวไปได้แต่ว่าเลเวลยังหลบไปได้รอบนี้โดนฉกไว้ไม่โดน but not in a position to twin fang. Faker giving the respect. No stranger to this matchup, right? Through all the eras of Rise, Casio has always been an option, always been a counter. So we'll just back off and knows that he's going to need a bit more time before he tries to get those trades. เฟเกอร์โดนเคาน์เตอร์พิกครับเป็นตัวเคาน์เตอร์โดยธรรมชาติครับโดนลาขออีกเดียวเลยป่ะได้ป่ะอย่าตายเหมือนตอนที่เจอด็อกโก้พลิสก็คือแบบดรอปได้เข้าใจว่าไม่อยากดรอปแต่แบบทำไงวะได้ป่ะโดนละ Looks like this wave will just crash and there won't be too much pressure going towards Doran afterwards. เนี่ยตรงนี้แหละเขาที่แล้วแต่ตรงนี้เลย Will try to chip away, but does need to respect the potential for an instant flash knockup. Try and turn something back. Alvaro and Keria matching each other here around the mid lane, and again we have a situation early on that it feels like favors MKOI in terms of overall lane prio. And look at this, they're going to double reset, so both the Vayne เอาซิลเวอร์ไปข้างบนครับแต่ว่าเวนก็น่าจะเวนจะไหลไหมจะไหลไปข้างล่างไหมเวนครับตัดสินใจไปข้างบนแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นรับเวนไม่ทันครับข้างล่างก็ได้เป็นแมตช์อัพปกติสักทีครับเป็นเล็กไซเจอกับเอเบซ่าเวนซูเปอร์ซื้อเคิลมา100สแต็กเลยครับกุบาชิก็ซื้อมาเหมือนกันครับเฟเกอร์ครับดูจริง So should be pretty easy for Guma to just sustain a push here on the top side. Will cost him a decent amount of mana, but of course, absolutely no AoE. แล้วปล่อยซิลเวอร์เจอกับเวนข้างบนเหรอครับ Accepting his position under tower here for now. มาเฟเกอร์กลับมาแล้วครับ Call here from Keria. Kind of ends up as this. เอลโยย่าพยายามจะกดดันโอนเนอร์ครับ This is what I was talking about. Like this เพราะว่าตัวละครเก่งกว่าต้นเกมโอนเนอร์ก็ไม่ยอมครับบาชิSupa's recognized that fist fighting is the solution. Who's going to get it? That's the third stack. Knock back on Guma. Flash forward auto in the 1v1. Supa comes out on top. The Vayne dueling power is so strong, and even with the barrier, Gumayushi isn't able to match Supa early first blood for MKOI. And again, that's part of the reason why we've seen this matchup before. In the 5v5, Sivir can be a powerhouse, but in the 1v1, Vayne so strong here early on. เห็นแล้วว่าเขามาตรงนี้ครับเปิดครับเพราะว่ามีโซน่าอยู่ครับตะกี้พยายามจะเอาเอลย่าครับเอลย่าโดนอยู่เอาเอลย่าได้ไหมเอลย่าตายครับตรงนี้เอาใครต่อครับเอาเอเบซ่าเหรอครับเอเบซ่าแฟดได้ครับแล้วตันไปที่อวาโลครับอวาโลโดนโดลานครับดักหน้ายกขึ้นมาจัดการไปได้ครับโอ้ทีวันสวยมาช็อตนี้ครับเป็น2คิวครับวายุชิโดนโซโล่คิวผมดูอยู่นะครับพี่เสียวแล้วเสียวแต่ว่าช็อตนี้ก็มันต้องดันเวฟแต่เมื่อกี้ก็โทษกูมาชีไม่ได้หรอกมันต้องดันเวฟแต่แบบซูเปอร์มันก็แบบตัวละครมันแบบอาจจะคือกูมาชีก็ต้องหกก่อนอะไรเงี้ยครับซูเปอร์เวลกับหกแล้วดูอีกรอบครับมินเนี่ยนก็ลุมตีนะเว้ยอะไรวะทำไมมินเนี่ยนก็ลุมตีทำแบบพี่ชัยยุทธสงครามอ่ะมันต้องสู้ไม่ได้เลยเว้ยก็ตามสูตรเลยนะเว้ยคือมินเนี่ยนลุมตีแบบ 3-4 ตัวไปเงี้ยเลเวลก็ยังไม่ได้เยอะนะครับแต่มันคือเวนครับ Not nearly enough there, however, and Supa happy to have that XP advantage as well. Level 6. Final hour
That damage steroid could be big. But unfortunately for MKOI, we're in a situation again where they found some kills, but it feels like T1 are still taking the reins, taking control of the game. สูสีตลอดครับT1 Terrifying prospect. เจอทีมแต่ก็สูสีจริง And you're kind of putting your eggs into that Super basket, right? He's got the level experience over Guma. You can see Guma's just hit 6, whereas Super already had it for a little while. Also, เปิดมังกรครับ T1 the early kill going to try and accelerate him towards that Blade of the Rune King, but you really do need 2 items on towards this vein before you really become a major threat in fights. And unfortunately for MKOI, you've got T1 who are winning elsewhere. ได้มังกรแรกไหมครับ1 แต้ม Epic Monster เข้ากระเป๋าครับ T1 This is where Wukong becomes terrifying in some of these fights, especially as he gets towards that Triforce. Yeah, Triforce, we've seen it in the Corkis or the Wukongs, right? This is just such a powerful first item spike. Expensive, but when you get accelerate into it, can do a ton of work. Jojo and Faker continue just to trade blows here in the mid lane as Mirwan, Doran do the same. No kills really to be had, and now that Mirwan's taken over that level 6 threshold, does have the Vamp, is able to kind of match the sustain that Doran brings to the table. And the one thing that this moving around actually did was it did actually set Super behind. Super เงินตามอีกนิดเดียวครับกูไปชี้ตามอีกแค่170ครับ when it came to the CS and the experience, but it has actually helped Mirwan in avoiding a lot of this matchup and get some of the much needed CS and experience that he needs. So Mirwan has kind of been carried through this early stage alongside Super being in a decent spot. So at least for MKOI, they've kind of got those 2 parts of the map they can play through. Whereas for T1 again, like I wouldn't be surprised if you just see a ton of pressure now towards Faker and Jojo Pyun. Try and do a similar story of what we saw in the last game. Burn flashes on Jojo, rinse and repeat over and over, and just ในป้อมมันนะโดราน incredibly uncomfortable. อุ้ยเฮ้ยตกใจเลย Tricky with the tunnels there. Luckily, does not take a tower shot, but now it's ลิงมา coming in behind. Mirwan, of course, has the ulti available. Public execution back into owner, trying to get tricky with it. Bit of a sidestep there. The Sundering Strike ready to come through, but he แล้ว just ให้ has no โด time ราน to แท press ง the ครับแล้วกดอั button. นติครับ 2 spins coming in, but Mirwan! He gets a kill back onto Doran. A catastrophic miscalculation. That's the second time T1 have tried to dive an Abessa this weekend, and it's the second time it's backfired. Super caught out briefly, cleanses, goes invisible Super with the final กดอันติครับ out, but he's hitting the wrong กดอันติ target. ไปกันครับ Guma โคชิ immediately using on the hunt. Super now debating if he can chase, but that's the heal coming up from Carrier. Takes over to level 6. มีโซล่าไฟอยู่ไม่มีเคลนแบบนี้ Alvaro comes in to try to find a mark. โอ้ย Flash over Super to the bush. โคชิเข้าไปแล้วอยู่ไหนเรียกวอลมาหน่อยเกอร์โดนตัดเกอร์มาช่วยเกอร์มาช่วยได้เฟกเกอร์มา Jojo also on the way, เฟกเกอร์มีไม่มีแฟดเพราะน่าจะแฟดเข้ามาในเรียมวอล์ก Once again สวยมากครับ punished. เฟกเกอร์มา Feels like this balance of powers where when คุณ Super ปู่ does มาก well, นะครับ Mirwan ปู่ must have a terrible น้อง time. All right, the bot side ๆก็ must น้อง have a เมื่อ terrible กี้น้อง time. I ๆเกือ never บ seen แล้ว that swap ขอบ elsewhere คุณ where ปู่ Mirwan มาก gets นะ the ครับ turnaround and Super overextends questionably. That brawl was กลับมา nowhere เงิน nearby, นำ500 แล้วครับ but คุณไบ maybe ชิ he could make the play happen regardless. แฟดไปจัดการซูเปอร์ได้ครับ Isolated 1v1 and it probably stronger as a duo แล้ว in เฟ the กเกอร์ก็ได้ 2v2, but a 1 clutch คิว level ติดไม้ 6 ติด from มือไป Carrier. ครับตรงนี้ก็ As we take a look back at this, ก็ต้องให้โดรานแทงแหละครับถูกต้องแล้วครับโดรานแทงแล้วก็ It was a nice job here. Just ทำดาเมจกันใช่ปะแล้วโดรานก็ต้องแบบกดอันติ for so long. And at this แล้วมัน stage, แบ I บ think, okay, that's the execution, but the shield from Mirwan เนิร์ฟเอเมซ่า please really well played, and then picks up the tech. แม่งกด WT แบบอันติแบบอันติเล็กไซด์เลยเว้ย On the Void Grubs, not coming topside, and Alvaro was getting some คือ vision อัน down ติ the เล็ก enemy ไซด์อ่ะ jungle. ถ้าใครที่งงมันคืออันติการเล่นเวอร์ชันแบบไม่ใช่ดาเมจเพียว And the flash from Guma into the bush means he can get the auto attack before any คือบางคนแรงกว่านี้ปะ And Faker flashing ดู over the เฟเกอร์ครับ miasma แฟด to พี get ดิคชั่น topside. กับเฟเกอร์ Look โค great. ตรสุดเลย And เฟเกอร์แกแบบ working out for T1 แก with another kill. Yeah, obviously use a ทำไม lot ช็อต of ที่เฟ summoner เกอร์เล่นมัน spells ชอบ to มี make ช็อต that ที่แบบ happen, เหมือน could put them at a แบบ disadvantage in the next fight, but more เป็น than ช็อต happy เอา to เพ have that ช็อต gold, แบบ those คิด two แบบ quick kills ม onto หั the ศ bottom จรรย์ lane. แบบเด็กแบบอะไรก็ไม่ Still รู้ not อะ able to complete that Blade of the Rune King. Carrier now ghosting it. โซล่าแฟร์ Looking to ใส่ lock ซู onto เปอร์ Super. ซูเปอร์ Super ตรงนี้ no กดอันติ available, going invisible courtesy of the final ได้ hour. ปะ Now wants to get the ปั่นเลยแล้วกัน hell แฟด out. ปั่น Put the zoner to ซู start เปอร์ spinning. เรียบร้อยเวรเหรอครับ Owner นี่ on a killing spree. เจอซีซีรัวๆครับ Everyone on T1 focusing on Super, making sure this Vayne cannot get ahead. The ghost from Carrier puts him into the perfect position, and even if he doesn't get some เล่ of น the เวรต้องโดน stuns, เฮ้ยเคเลีย buys the time now. กด Carrier. W แล้วตันไหมครับแล้วโดนเสา Pillar down, forced to flash. VLC Smite for a bit of extra slow. ตันอีก Ulti already down as well from มันจะ Elyoya. แข็ง One tanky trying ตัน to ต่อ carry going to fall. แต่ว่า Elyoya แคส still ซี่ a มาแล้ว powerhouse. แคสซี่มา Already แคสซี่มา locked แค up. สซี่ Two มา stacks because the blow and he uses the clone to escape. T1 ครับได้ Not gonna วอล overpush แฟร์ into ไปก่อน Kuma, ครับ but Carrier a เกือบ little เสียวอลแฟร์อยู่เหมือนกันครับ overconfident continuing to push forward there. Nice job by the MKOI duo to pick him off. Could have been a bit more, honestly, but the Trundle Pillar not quite a backup off good. And เฮ้ยทำไมมันแปลกๆวะเลนนี้แปลกๆ for เลย the public execution.
แล้วมินเนี่ยนดรอปเยอะครับโดรานจนมากครับมินเนี่ยนดรอปอยู่ประมาณ20ตัวครับBut still, MKOI, they are fighting every step of the way. 3-0 โอเนอร์อีกแล้วครับ Opting for the Sundered Sky this time around, given how many short-range champions there are, I think it makes sense, but it is compared to the completed Trinity Force of Owner. So Owner, much more burst damage, but a bit more sustain for Elyoya. But I think that's the terrifying part, because burst damage against things like Bane and even this Cassiopeia, who hasn't gotten towards like the Rod of Ages and the Seraphs yet, is going to be a bit of a disaster if you start to โดรานอุ้ยโดรานท่านเทพเจ้าโซโล่คิวทำผมหัวใจจะวายอีกแล้วนะครับอุ้ยท่านเทพเจ้าโอ้ยเขามากันหมดแล้วท่านเทพเจ้าDeny Supa for any opportunity to force those 1v1s. Here now is Elyoya, now on the top side, Dorn with the tunnel network. This man's played Zerg at some point in his life. I feel confident. มันเร็วมากเลยว่ะแป๊บเดียวถึงป้อม2แล้วอ่ะเล็กใส่อ่ะ MKOI is going to be happy to take away some of these plates on the top end of the map. In ยิง return, คิวโดนใส่แคสซิโอเปียก็จะมีอันติครับสามารถที่จะกันได้ได้ kind of playing around. Oh, hang on. Doran. Potentially a ทำ little อะไร bit วะเนี่ย overconfident. Slow แต่ down, ได้ he's ปะ just going to get taken out. I think เทพเจ้าโซโล่คิวแอนคลาสเทพเจ้าโดนโซโล่คิวคลาส But they were so far away. เทพเจ้า2v1 ด้วย Into the Cassiopeia with the miasma. Like, that's the worst option out of all you could have done. That was bad. That was a goof. Big old goof from Doran. I don't think he's getting the Rek'Sai. Nope, he's the Rek'Sai license. Yeah, I mean, you can make it top 8, but did you get the Rek'Sai license? I'm not ลิว so หน้ามาเร็วลิวหน้ามาเร็วลิวหน้ามาเร็ว Faker doing a good job of trading here. Nice side เฟ step. เกอร์เฟเกอร์มาแล้วโซลาแฟกหลบ So doesn't really have the movement speed. โอเค Conqueror ได้ procs. Faker happy with just the flash. เวนมากันหมดเอาเวนไม่มีโซลาแฟก Lock up on Supa as he tries to step back. Alvar doesn't have the unbreakable ปั่น yet, and they're starting the retreat. Owner ปั่น getting good chip damage down. Elyoya, the มันรอดอีกแล้วเลี้ยววอล์กไปด้านหลังไปเหรอลิงไปคนเดียวไอ้เชี่ยลิงไปโอ๊ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรกันวะนั่นอะไรวะเนี่ยช่วยด้วย Mirawan's still standing, but he doesn't have the ultimate because of the play earlier. T1 firing back. That ultimate is so close to getting off the cooldown. I think Miro wants to fish for Faker, but it's a bait as Doran finds him in the bush. They're going to continue to push forward. 4 seconds. เทพเจ้าโดรันผมขอร้องนะท่านเทพเจ้าสักครั้งได้ไหมครับเทพเจ้าออกมาทีนึงขอร้องขอบคุณมากครับเทพเจ้า Tunnel interrupted. เทพเจ้าโดรัน Walking up. วันทีเหอะขอร้องละ But my God, กลับ what บ้าน a fist ไป fight on the แล้ว top side. 14 kills, 14 minutes. That's a pace of game I like to see. I mean, this is turning into an absolute banger, and it starts เป็นไงครับสนุกไหมครับทีวันจัดให้ครับบอกเลยว่าคู่ทีวันใครเจอทีวันจัดให้มันเลยครับไม่มีฟาร์มไม่มีแบบไม่มีเพอร์เฟกต์เพลย์ครับมั่วๆนัวๆครับผมใส่ปลาร้าอร่อยอ่ะอันเนี้ยรสชาตินี้แหละครับนี่ครับเหมือนจะไปอะเฟเกอร์แล้วเฟเกอร์ไม่ได้ไปครับงงปะเฟเกอร์อยู่ในวงเพราะว่าอะไรวะอ๋อโดนตันเหรอกดวาร์ป Solid fight for T1, but the gold's still close. It's really กดวาร์ปแต่มันจะไม่ไปเหรอ Or T1 are starting to pull ahead. โอ้เดี๋ยวไปแน่เหรอแน่สิเอาดีไปจริงปะเนี่ยแน่สิไม่ต้องห่วงกดวาร์ปไม่ได้ไปดินจ่อไปคนเดียวเลยทีนี้ When we come into this kind of 20 to 23 minute mark. Carrier potentially caught out once again. Alvaro taking a big chunk of damage though. That's the unbreakable use. They get Carrier's flash. But Supa's still taking his time to clear mid, and this is one of the things that's going to be so frustrating for MKOI. Is it just takes a year for them to get mid trial. And that's the MKOI. Every single game so far have been เพิ่ง doing รู้เหมือนกันว่ากด B แล้วยกเลิกครับอันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันครับ ทาวเวอร์อะไรไม่ทาวเวอร์อะไรไม่สนครับ15นาทีไม่มีการเอาทาวเวอร์ครับฆ่าอย่างเดียวเอาอีกเกอร์มาแล้วเคเลียลงมาเหมือนกันมาดิเอาAlvaro with the blinking health bar is going to be forced to retreat. Does have โอเค access ครับ to the redemption, so it'll ได้ just ฟรีดอ be อฟ the สเตน herald ครับ conceded. T1 ครับ They're gonna spot him. โอ้ my god โหโซน่าไม่เห็นครับ Happy to have the มันไม่ objective, เห็น and คนไม่เดิน MKOI เลยดิมันเห็นแต่คนเดิน losing แล้วปล่อย advantage across the map. เพอร์รอตรงกลางครับจะดันกลางครับตอนนี้น่าจะได้ครับน่าจะได้แปลว่าอะไรทันเดอร์เกลียดจริงๆไอเสาทันเดอร์เนี่ยแล้วปั่นโซล่าแฟร์แล้วขี่ลิฟต์ชนตรงนี้เข้ามาครับโดรานลิฟต์ชนอยู่ชนทุกคนชน
โอ้ยลิงอยู่ไหนลิงโอเนอร์แบบว่าแฟดออกแล้วเฟเกอร์ข้างบนตรงนี้ปวดกันอีกแล้วกล้องจับไม่ทันกล้องแบบเหนื่อยมากครับตอนนี้ทีมงานไลออดศูนย์ประชาการไลออดแบบจับกล้องไหนดีวะจับกล้องไหนดีวะจับกล้องไหนดีวะสู้แบบบ้าคลั่งเอาใจแฟนๆครับแอร์ไทม์ starting to push these advantages as we crest the 15-minute mark. And we've perhaps recognized a problem with the man in the mid lane, now 2-0-2. We complained about his Azir, but there's also a world's music video. นะครับขอเลยครับเพิ่งซื้อชุดมาเลยครับไหวแล้วครับอย่าเพิ่งตกรอบนะครับขอให้ดูได้ใส่เชียร์สักรอบนึงนะครับ Perhaps there is no right champion to give him. สวยจริงต้องครบเซตเลยอ่ะสวยจริงครับอันนี้ดูเกอร์ครับดูเกอร์เรียบวอล์กหลอกแล้วต้องโจโจ้ต้องแบบต้องขยับกด TP เลยไม่ไหวกลัวแล้วมังกร This is the first international event I got to this year. I gotta like. It's a full year of yeah. Fair. He wasn't even at the first one, so I respect that you were saving it for first stand too. โดลานะครับตรงนี้ยังไม่ได้โชว์จินเลยครับค่อนข้างไปทางจนครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ซื้อแบบยังไม่ได้ซื้อของอะไรเลยหรือเปล่าอาจจะกลับไปซื้อมาเป็นชิ้นเลยก็ได้ครับเพราะเงินก็ไม่ได้ต่างกับเมลวินเท่าไหร่ครับCasio is still really hard to play in the Rise, right? You need to hit the Noxious Blast. You need those empowered Twin Fangs. If you miss one ability, แล้วเวนออกมาเป็นลูนคิงครับไม่ได้เห็นไอเทมชิ้นนี้ในการแข่งขันเลยก็ว่าได้ครับน้อยมากครับนอกจากโยเนจะเล่นครับ If they can hit that kind of 3 item are in a decent spot, it's just a case of slowing the game down enough for that to happen. ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ And at least T1 ไม่บวกครับถ้าเฟเกอร์ไม่อยู่ไม่บวกครับอันยองเชอร์โซเดเชอร์ถ้ากูไม่อยู่ไม่ต้องบวกนะโอเคเฟเกอร์พูดอย่างนี้เฮ้ยเฟเกอร์เอาอีกแล้วโดด MKOI don't have good information. They don't have good ward coverage on the bottom side jungle. So they did see 4 in bot lane, but it'd been too long. They didn't want to risk pulling the trigger. They didn't want to risk going all in. So now, bit of a lull, bit of a calm state. Again, objectives where we're looking 1 minute until the Otacon spawning on the top side. อีก7 นาทีครับตัวหูซื้อเลทมากนะเฟเกอร์ตัวลอตเอจิสครับ7 นาทีครับซึ่ง7 นาทีเนี่ยหมายความว่าบาลอนเกิดก่อนนะอาจจะมีไฟก่อนบาลอนหรือเปล่าเฟเกอร์ก็จะยังไม่พร้อมครับเพราะว่าลอตเอจิสยังไม่ทำงานครับน่ากลัวโจโจ้ครับ to get his vision down, but again, like this is get pressure made, get that push with the Sivir, slowly but surely eke control here from MKOI. This is, again, like you have opportunities from MKOI to fight back with the Cassiopeia ult and the Braum if T1 are disjointed, but you can see here, like they are just not. They're very careful and methodical now on their wave states and setting up the map in their favor. They have better push, right? And they have ได้ป้อมครับโดราน in terms of overall gold, and you can see Jojo there as much as he would like to 1v1 Doran and force a greater advantage. He really can't. Doran just walks away, gets the push. ชุดไหนพี่ชุดสีดำเหรอใช่ครับชุดสีดำ Guma instantly wave clearing mid. Love you for that. Observers will highlight it. This is the nightmare. If you weren't around for like season 4 or season 3, there was a lot of this. You may have heard of this season called Jinair Green Wings. Yeah, it's Vayne can kill Sivir on a side lane. Vayne is winning the 1v1. The problem is sometimes League of Legends is a game about minions. Sivir is really much better at that game than Vayne is. ซิลเวอร์ตอนนี้รวยมาก2 ชิ้นแล้วเป็น IE ครับแต่อย่างที่เรียนคือเฟเกอร์ค่อนข้างช้าตัวลอตเอจีครับก็ยังไม่ออนไลน์ครับแต่ถ้าออนไลน์เมื่อไหร่คือแบบหยุดไม่อยู่ครับเลเวล13แล้วตอนนี้ครับเอ็กซ์ซอสใส่เอลย่าพร้อมกับโซลาแฟร์ปั่นมาเฟเกอร์ตรงนี้โดนเวนอยู่ครับโดรานไม่สนครับพุ่งมาตรงนี้อันตีมาครับเหมือนกันครับโจโจ้แล้วจะจัดการไม่มีดาเมจตอนนี้ดาเมจหายอยู่ไปแอบในพุ่มครับเคเลียจัดการไม่ได้แล้วตรงนี้เสียเล็กใส่โดรานไปครับเคเลียเลยยกมาแต่ว่าหูกุมาชิโดนอยู่เฟเกอร์ช่วยหน่อยเฟเกอร์ตายหมดเลยตรงนี้โดนไม่โดนอีกโอ้โหตายแล้วเลี้ยววอลไปดักเขาที่ไปจริงแล้วโอเนอร์บอกกูไม่เชื่อแล้วผมไม่ไป
เดี๋ยวไม่ไปโอเนอร์กดทีพีกลับบ้านเหมือนกันไม่ไปอะไรวะเนี่ยรอบนี้ผมไม่เชื่อแล้วพี่เคยทิ้งผมไปoff the back of this invade where the exhaust goes onto Ayoya but that dive isn't really วายุชิตรงนี้โดนครับโดนแบบทั้งเสาทั้งรอยแยกจากรอมพยายามตีอย่างสุดความสามารถแล้วครับแต่ก็ต้องกังวลหลายอย่างเกินครับแล้วเขาแบบเหลี่ยมมันดีกว่าเขาได้พุ่มบานาน่าด้วยครับตรงนี้ดูกูวายุชิรีแอคแบบโอ้โหสุดยอดรีแอคชั่นครับผมตรงนี้โอเนอร์ไม่มีปั่นแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับเฟเกอร์ครับโดนทีนี้ไม่โดนก็เลยแต่ใจเรียมวอลครับโอเนอร์บอกไปแน่นะจานเอ้าทำไมผมไม่ไปพออันนี้ไม่ได้กดวาร์ปนะคือทำไมไม่ไปวะเนี่ยทำไมไม่ไปวะเดินออกวงเหรอครับถ้าเดินออกวงนี่คิดบล็อกระดับเวอร์คลาสบอกเลยคิดบล็อกแม่งแย่มากอะไรเงี้ยคือตัวแม่งอยู่ในวงเอาแล้วใครว่าสนิกเอาอาตาคารได้เพราะว่าฝั่งของเอ็มคอยกะว่าแบบทีวันน่าจะไปเอาโซอุ้ยเอ็มคอยครับปล่อยมังกรอีก2ตัวยังได้นะทีวันชอบครับแล้วดอกกุหลาบก็ห่างกันเยอะเกือบ3เท่าครับ37 ต่อ 13เยอะแบบนี้ไปดีเลยครับแล้วเอ็มคอยตัดสินใจเอามังกรดิน1ตัวครับแลกกับอาตาคารแต่ว่าถ้าเสียโซไปอาจจะแย่กว่านี้หรือเปล่าคิดอย่างนั้นครับก็เลยคิดว่าถ้าไปโซนข้างบนอาจจะเสียมังกรฟรีโดรานก็ยังหาโชจินไม่เจอแล้วครับ23 นาทีกลุ่มหนักครับตอนนี้กลุ่มใจหนักมากโดรานจนมากครับมินเนี่ยนนี่น้อยกว่าโอเนอร์ครับMKOI can find their moments in these engages. Definitely can, right? In the extended fights, once owners use those ultis, once Carriers uses initial cooldowns, Braum passive กูวาชิก็ขึ้นมาเป็นน่าจะขึ้นเป็น Mortal Reminder ครับรออยู่ครับมีตัด Executioner แล้วดาบตัดคิวแต่ถ้าเวนของครบนี่ไม่รู้ว่าจะอย่างไรนะเนี่ยเฟเกอร์อีก2 นาทีจะออนไลน์แล้วครับในที่สุดครับอีก2 นาทีเท่านั้นจะเวล 16 แล้วก็จะเก่งสุดๆเลยครับAnd it's hard to do so when T1 just have so much control of the map. 1-3-1, a very strong push for T1 we talked about in drafts. Now they're starting to use that to clear out waves. Look at Owner constantly hovering mid. He wants this pick onto Supa so badly. แล้วไม่ใช่ดาเว่นแล้วโดรานครับพอเห็นโดรานนึกถึงดาเว่นทุกทีเลยเห็นเล็กใส่แม่งสมองไม่คิดเลยเดเว่น15 แล้วครับเฟเกอร์1 นาทีครับ1 นาทีเท่านั้น1 นาทีเท่านั้นทันอยู่แล้วครับกับบาลอนเพราะเขายังไม่ได้แบบสู้อะไรมากมายครับตรงนี้ก็ฟาร์มต่อครับทีวันเอ็มคอยก็อยากได้ป้อมล่างครับทำไมเอ็มคอยมันดูแบบอยู่โซนล่างเยอะเป็นแบบแปลกๆอ่ะข้างล่างก็ไม่มีอะไรนอกจากป้อมนะเคกันไปข้างล่างเยอะมากครับค่อยๆเล่นครับทีวันค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่นครับอย่าเพิ่งโดนจับนะครับเสียบาลอนนะครับมันดาเมจเร็วครับ16 แล้วครับเฟเกอร์พร้อมแล้วครับออนไลน์ครับจากล็อตเอจีสครับ16 เรียบร้อยเฟเกอร์ตอนนี้แรงมากครับแต่จะซื้อนาฬิกาหรือเปล่า And it's because of all the vision that's been set up on this top side. Like it is littered with blue wards, but also has been cleared out of anything that was remotely red. So it does make it very difficult for MKOI to really understand where are people in relation to Gumayushi. And now resets come through. 2 minutes until that dragon. Baron is up and available, and you have to play the dance of MKOI of how do we keep both sides of the map safe.
that you do is Mirwan starts to trade blows with Doran, and you can tell that MKOI feel like they're behind when they're using their control wards in their own side of the jungle rather than neutral place, although they finally push that vision line up. Cosmic Dive เหรอ You finally have the Rylai's for Jojo Pew, and the third Fakerอาจจะ item ซื้อ will make Cosmic those Dive fights so much easier, so much more difficult for a lot of the short คือ range วิ่ง threats on เร็ว the ๆครับ side of T1. If you're in MKOI in this position, I think you have to just wait Maybe. for T1 to pick an objective. หรือไม่ก็คลิปบูม There is หรือ no ไม่ก็ real คลิปบูม opportunity ครับ to try and trade. คลิปบูม Maybe ได้ if you want to try and use Ambassador to take Cosmic the dragon, Dive you can see Doran still ได้ having to take these trades on the bottom side against Mirren, so I don't think you really have the 1v1 potential as Mirren to force ผม that ไม่ซื้อ objective Rocket for Bell หรอกมั้ง Definitely seems that way. Owner drops a control ward. Slow, steady choke out of vision. ถ้าเปิดมาเป็น Archangel ก็คือแบบยิ้มเลยกูยิ้มเลยArchangel มีแล้วนี่หว่าลืมเซราบมีแล้ว Again, it's a long cooldown, so really want to wrest control back from T1 here. Do have a pretty fast Baron once again. Rise amongst the ลุ้นๆกัน champions ไปครับ who ว่า can จะ really shred ขึ้น through เป็น the อะไรครับ objective. กูไบชีก็อยากจะได้ But it's the same Mortal for Reminder MKOI. ครับ Find an ตอนนี้ angle. เป็นช่วงพักเบรกครับ MKOI very slow and retaking. โดรานขึ้นไปเป็นเซอร์ไหนครับเหมือนรู้แล้วว่าน่าจะไม่ได้ทำดาเมจครับขอแค่ยื้อให้ได้นานที่สุดครับ ขึ้นสปิริตต่อแล้วก็ยื้อไปครับ ไม่ต้องโชว์จินอะไรแล้วครับจริงๆโชว์จินดีมากนะ โดยเฉพาะแบบกดอันตีครับดาเมจมันจะเพิ่มขึ้นเยอะเลย MKOI sees so little of the map. Honestly, T1 might as มั well ง be กร playing ดิน with map เกิด packs. แล้ว Look, they have bits ไฟนี้จะเป็นไฟ The only reason they even have a remote idea ที่ where สำคัญ T1 ที่ are สุด is เลยแหละ because they know this ใครชนะตรงนี้น่าจะชนะเกมเลยครับ 14 seconds. Already Faker taking แล้ว control โด of น mid. ไล่ครับปู MKOI ไม่ได้ have a bot wave จับ that they ครับ would kind ตร of ง like นี้ to push T1 in. เห็นหมด Price แล้วครับ admission for them even to MKOI เห็นหมด group เลย here is going to be a wave of เฟเกอร์ดัน minions. มินเนี่ยนเข้าตรงกลางแล้วไม่มี They ใคร fail กลับ here, ไปเดฟ they'll ด้วยครับ be even further behind. They're betting it all โซล่าแฟร์ยัดไปที่ on แค the ส solo ซี่ trade, but no ครับ immediate fall. โจ Block โจ up on the โดน Jojo อยู่ Pune is good. แล้ว Doran อัน going ตี in, มา Jojo Pune ตรงนี้ launches ขันไป forward. เอาใส่ Guma in the กูบายูชิ mid-range. กูบายูชิแฟดออกมากูบายูชิตีอยู่โจโจตาย แต่เบลวินก็จัดการด้านหลังยิงไอโอเนอร์ตีอยู่ซูเปอร์ยังไม่ตายนะครับแล้วเลียวบล็อกรอบนี้ไปยังไงไปแล้วโดรานไม่ไปอีกแล้วคุยยังไงวะเนี่ย What is the angle for this fight? Super's lost ไม่ the มี ultimate though. He's โอ now เนอ way ร์ more vulnerable in this fight. มังกรดินหันไปพ่นฝั่งนู้นสิครับพี่ No flash available for him though. เฟเกอร์จะเกียร์ไงโยนโป๊กก่อน So โดราน much damage could come out of this vein, but if a single piece of CC โดราน connects, there's likely little they can do to stop any ต้องเอาให้ได้ damage. Heal ต้อง comes ต้อง in ไล่ from มันออก Alvaro. Objective getting lower. ไล่มันออก Knockup coming in เอา from วาโล Alvaro. ตายตรง Taking นี้ equation of Faker เอาเฮ้ย in his zone. ถ้าได้เอลโยย่าพยายามจะสวนไปเอาเอลโยย่าได้โถนิดเดียวเอง Still standing for a damn long คื time. อตะกี้คือสมัยเคเลียปะ Doran Carrier too strong. MKOI might get the objective, but แล้ว they แฟ lose ด just ด้วย about เคเลีย everyone. แฟดทำไมวะ Baron is still a target here for T1, and Owner is about to come back up ใครรู้วะ Faker แล้วเฟเกอร์กับทีพีลงมาตรงวาดแล้ววาร์ปกลับบ้าน He was scared of something because it's only Vayne that was on ฮัลโหล And I think he thought they were just going to ฮัลโหล But he's อะไร going to กันนะ and move back up towards his top บอก side. ว่าเอาสนุกเอาฮานี่เอาฮาจริงเลยเหรอ They barely don't get the dragon, but if they can get the Baron off the back of this, it can still be huge for them. And the gold is so close. The gold lead that you see on your screen is a bit deceptive because items completed is relatively similar. It's really just the เปิด petals บาลอนครับ giving ทีวันถามว่า the greater advantage here as they now start this เข้าใจ objective. อะไรบ้างไหมเมื่อกี้ไม่เข้าใจสักอย่าง Mirwan แต่ not ก็ even ไม่ sure เป็น if ไร he ค can รับ step up. สบายๆ MKOI ครับ after that last fight don't feel ได้บาลอน confident นะครับ to ทีวัน contest. T1 taking the Baron at 29 minutes. Gonna have to see what they can do with the Red Bull Baron power play because there's no response from MKOI. And Dracos, he talks about the short range already on T1, having this โอ้ยแล้วยก huge Public execution, it looks โดน like โอ they're เนอร์ gonna ปั่น get some kills in the meantime. โอเนอร์ Locking up Owner, looking to จะมารับ take กูว่า down แปลกๆแล้ว Faker นี้ but the redemption already used. No หนีเลย other ดีเลย summoner ดี spells. ดี So เฮ้ย we'll จะ just เป็น be ค the นตาเอา single จริง pick เหรอ that โด will นแล้ว slow down เจ้า this Baron, but เอาแรป MKOI เตอร์ knows ไป they ทำ need อะไร to play for more. กลับบ้านสิมึงจะเอาแรปเตอร์ไปทำอะไรกลับก่อนโอ้โหเอาแรปเตอร์ทำไมโอ้โหก็ตายไปแล้วโอเนอร์ตายไปแล้วเนอร์ตายอ่ะมึงลองกดแถบแล้วเลือดออกมาเนี่ยเห็นไหมว่าเนอร์ตายไปอ่ะ Might have bought them more time here. Gives them a little bit more space to maneuver. 3 minutes to the next Drake again. T1 at Soul Point. Wave clear advantage in their เมื่อ favor. กี้ถ้าเกิดถ้าเกิดเวจับได้กระโดด These tier 2s, but for the next 15 seconds, Owner ติด isn't ส around. ตาร์ท He เรียบ will at ร้อย least need to concede a bit of บาลอนบัฟ space ที่ on ได้ the มา map. So, as you highlighted, the pick gives them some time to chips away at this Red Bull Baron power play.
play means that T1 cannot take everything. Should give them mid-tier as well, and that'll open up, well, maybe not with the TP, but I was going to say should give them the opportunity to ขออีกเกมได้ไหมข้าวยังไม่มาเลย a huge portion of this game for MKOI has been played in the darkness, not being able to figure out where T1 are on the map. Now, the
deeper vision here, Keria should be able to spot out, as it is just a control ward, so should know exactly what's happening. But still, they just need to get back to base, spend the gold, and come back onto the map and keep T1 on their side. It's tricky now for MKOI, surviving the siege. ตื่นเต้นตลอดเลยไม่รู้สึกว่าเชียร์มุมไหนแล้วมันรู้สึกว่าโอ้เหลี่ยมนี้คือทีวันได้ละจบละอันนี้เก็บเกมนี้พับเสร็จใส่กล่องเรียบร้อยชนะแล้วไม่มีเลยเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยแหละช่วยด้วยขอร้องกันนะช่วยกูบอกแล้วไงเราเดินแบบอะไรอะ In the meantime, MKOI immediately turned back. That's to get them right back into the wall. Lock up for the concussive blows, but the tunnel's keeping Doran standing. All of T1 immediately retreat. They want nothing to do with this. Doran will be sacrificed. T1 punished. Flashless Gumayushi was caught by Oyoya, and that miasma barely keeps him in check, so MKOI can chase them down. And by some miracle, MKOI are constantly finding these picks that are holding them in this game. Look at the top left of your screen. That Rebel Barn power play is negative for T1. 1.2k all that separates คือได้บอลลอนมา as well, of course, still putting T1 in a ไม่ได้ favorable อะไรเลย position. The scaling of the Sivir still feeling like it puts ได้ them ป้อม in กลาง a ได้ป้อ strong มกลาง spot. นั่นคือได้ละ But MKOI making the risky play happen, waiting in the darkness, not willing to just go quietly in this game. Again, T1 match point advancement moves them up into the top 8, 4 for 4 LCK seeds, advancing แล้ว to โด the นหลังก็เข้าต่ออีก quarterfinals. ตะกี้มันไม่มีภาพสวนแล้วครับ Need to win here and win again, or they will be sent home. 504อะเฟเกอร์ต่อดีครับ If Super resets, พยายามแบกอยู่ครับมีคลิปบูม จะขึ้น dead cap ครับ 6-3 and 4 in the vein. We were questioning whether it would work if he could hit this late game, and now with 50 seconds until that dragon, this could be the picks that MKOI need, and a potential third dragon, mountain dragon for them makes them very tanky, which is exactly what you want against this kind of more burst heavy team from T1. ตัวที่ 6 ครับ Makes a lot of sense. 38 seconds. ยื้อมาจนตัวที่ Doing his best to clear these waves, get priority 6 กลับมาได้ยังอะกลับมารอได้แล้วครับพี่โอเนอร์ control here as T1 are matching. Flashes up across the board except for Alvaro. โดรานเห็นหมดเลยครับตรงนี้ดีจัดครับโซน่าครับพาซีฟ vulnerable if MKOI can get on top of him and Miasma can lock him in place. But MKOI now taking control here once more in River. โดนยึดพุ่มบานาน่าครับไม่ค่อยดีเพราะว่าเราโอเนอร์อยู่ครับโอเนอร์เมื่อกี้ไปดันข้างบนครับน่าจะหาเงินนิดหน่อยหา GA หรือเปล่าไม่มั่นใจครับตรงนี้มีสเปรย์วันครบแล้วครับแต่บาเลียไม่มีครับของกวยชีครับเอลโยย่าครับตรงนี้แฟดอติมาครับผมแล้วโซล่าแฟร์ยัดไม่เหมือนกันครับตรงนี้กวยชีแฟดออกทำยังไงดีครับอยู่ไหนครับเนี่ยโดรานเข้าไปข้างในแล้วตรงนี้ได้โจโจครับได้โจโจอยู่ซุปเปอร์ยิงอยู่ซุปเปอร์ยิงทุกคนหมดเลยซุปเปอร์อยู่ไหนมันอยู่ไหนจับหาซุปเปอร์เจอโดรานเจอแล้วโดรานเจอซุปเปอร์หนีอยู่ช่วยด้วยซุปเปอร์ลิงจ๋าลิงโอ้สวยมากเฟเกอร์จัดการให้ตรงนี้ได้ไหมโอ้เจอไอ้กล้วยนี่อีกแล้ว Like Super might have been able to hold it, ไม่งั้นเมื่อกี้พุ่งไปตันได้ครับโดราน in T1's favor. What looked like เฟเกอร์ครับจัดการให้ครับเหลี่ยมวอล์กแบบไปอยู่ด้านขวาเหลี่ยมวอล์กมาด้านซ้ายบอกแล้วครับไม่50ก็05เฟเกอร์โอ้แล้วเวิร์บตัดพับตัดไปตัดมาครับตรงนี้ดูใหม่อีกรอบครับในการแฟดของโจโจเปิดทำการไปที่กุบายชิแต่จุกกุบายชิครับกับเคเลียหันหลังอยู่แล้วครับระยะไม่ได้ครับแล้วสวนแล้วตรงนี้กุบายชิแฟดออกเจอซูเปอร์ตรงนี้จากเคเลียพยายามจะจัดการซูเปอร์ให้ซูเปอร์เล่นไม่สะดวกครับแล้วมันหายไปไหนไม่รู้ครับพยายามจะจัดการแล้วโอเดอร์เวนครับเล่นดีจัดครับตำแหน่งคือหายากมากครับตรงนี้แล้วเฟเกอร์จะตายอยู่แล้วโดรานครับสเตอร์แดกเด้งขึ้นมาเฟเกอร์สโลครับแล้วเป็นอันจบเทิร์นครับของซูเปอร์เกือบได้มากกว่านี้แต่ว่าเจอเสาครับของทันเดิลเลยไปต่อไม่ได้ครับแต่ทีวันครับถึงแม้ว่าจะได้โซมังกรบินฉ่ำๆครับแต่ทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นหรอกเชื่อพี่โอเคโอ้เข้าไปเมื่อกี้เหมือนจะเปิดแต่ก็ไม่เปิดครับบาลอนอีก5 วินาทีครับ 3 seconds till they can take that objective. The soul making him that much more tanky. The true damage of Silver Bulls still has a lot to work through. ซูเปอร์ของก็จะตันแล้วครับกุบายชิยังขาดอีกชิ้นหนึ่งครับ
เฮ้ยโอเนอร์ลิงเฮ้ยปั่นเลยแล้วกันครับเป็นนัดตายครับตรงนี้เสียปั่นฟรี e-sport MKOI, that's an advantage for the fight. Ulti from Gumayushi as well. They're not over contesting, as you said. Baron up and available. แล้วแบบนี้ก็บาลอนดีครับไม่มีปั่น Both ults on Gumayushi and Owner down. Feel comfortable คน moving in here. กุบาชิก็ไม่มีด้วยอันติแล้วอุ้ยอันติมาหลบได้ไหมหลบได้เกอร์อยู่ไหนสวยครับถือว่าเป็นการมีฮิวป่ะNobody wants to overcommit. MKOI know that their ตื่นเต้นสุดครับ sticking around at Worlds line. เห็นแล้วว่าอยู่ข้างในยังอยู่ข้างในโดรามีโซน่าอยู่ครับเช็คอยู่ค่อยดีว่าแล้วแฟตเปิดจากเฟเกอร์ใส่โจโจ้แต่ว่าเมลวินจะรอดไหมเมลวินโดรานไปจัดการอยู่โดรานติแครบเรียบร้อยโดรานจัดการเมลวินได้เอเบซ่าตายไปก่อนแบบนี้บาลอนงามๆครับบาลอนมาแล้วตีหน่อยตีบาสโกโลมาจัดการบาลอนอย่างง่ายดายครับแป๊บเดียวแล้วทีว่าจะเพิ่มแอร์ไทม์หรือว่าจะจบเกมนี้ครับทีวันอยู่ที่คุณเลือกแล้วครับคุณจะจบเกมนี้หรือคุณจะเพิ่มแอร์ไทม์ด้วยการไปตายแล้วก็ไปสู้มหามังกรก็แล้วแต่เลยครับผม MKOI once again in a position where they have to hold the line. Last time it was picks that stopped. ต้องมารอดูครับว่าความสนุกสุดมันจะเป็นยังไงครับ But they're completely on the back foot this time around. And that's the thing. It's no longer about ยังมีป้อมขวาที่ควรจะดันอยู่นะครับจริงๆควรดันป้อมขวากับกลางแบบกลางแค่โฮแล้วดันป้อมขวาแท็กออกป้อมขวากันแล้วก็ให้มินเนี่ยนเนี่ยดันตรงเนี้ยอยู่ตรงกลางเพื่อให้ตรงกลางไม่ดันครับแต่เฟเกอร์เหมือนจะพยายามจะหาเดดแคปอยู่ครับยังไม่พร้อมครับถ้าเห็นเขาเห็นเฟเกอร์อยู่ข้างบนอ่ะพี่ว่ามีสิ่งที่เขาจะบวกข้างล่างเลยก็เป็นได้นะเพราะเฟเกอร์ก็ได้เดดแคปแล้วเฟเกอร์ได้เดดแคปแล้วครับว้ามาแล้วครับเฟเกอร์เดดแคปมาแล้วครับเฟเกอร์โคตรแรงแน่นอน38 นาทีครึ่งครับยังไม่รู้แพ้รู้ชนะคู่นี้ใครจะได้ไปต่อครับแล้วตำแหน่งยืนต้องระวังนิดหน่อยครับโอเนอร์ไม่กลัวครับโดรานครับก็ไปเอาป้อมกลางมาได้ด้วยครับทีวันอยากได้อินฮิบิเตอร์มากเพราะสำคัญกับเอลเดอร์ดากอนครับถ้าได้อินฮิบิเตอร์ก็จะทำให้สามารถเอาเอลเดอร์ได้ง่ายขึ้นครับนี่โดรานก็ไม่มีใครมายุ่งก็ตีป้อมยังไม่แตกครึ่งหลอดครับค่อยๆเล่นครับค่อยเล่นค่อยระมัดต้องอย่างนี้สิวะระมัดระวังหน่อยนะครับนี่ดีมากครับระมัดระวังนิดนึงนะครับพี่ทีวันสวยครับโอ้โหระมัดระวังระแวงกันได้ดีๆนะครับโอ้โหระวิงเฮ้ยโยนนะแฟดเลยของเราแฟยัดไปสวยได้ต่ออีกปีเตอร์ครับระวังนิดนึงครับกุยชิโอเคครับเซตอัพไปกับเอลเดอร์ดากอนเรียบร้อยครับตรงนี้ Get the TP at the very least out of Carrier, who's there to cover for his 80 carry, but on the hunt, and the spell shield both still available for Guma. BGA ครับกุยชิ GA จากโอเนอร์แล้วโดรานก็ขึ้นโชจินเป็นชิ้นที่4ครับเฟเกอร์ไม่ได้มีนาฬิกานะครับก็ต้องระวังครับMKOI begging for a chance at one more 5v5 despite the gold deficit because they know if it comes down to PvE, if it comes down to waves and prio, ค่อยๆเอา that they just do not win. บาลอนบัฟครับโจมตีจุดอ่อนของ MKOI ครับก็คือการเคลียร์มินเนี่ยนครับเพราะว่าเวนไม่ใช่ตัวที่เคลียร์มินเนี่ยนได้ดีครับไม่เชียบยืนหลอกล่อแล้วตรงนี้ไม่น่ารอแล้ว MKOI ไม่อยากรอไปสู้ตรงมหามังกรครับจะจัดการครับตรงนี้เคเลียโดนถ้าอีกว่าเคเลียโดนซีอยู่เคเลียไม่ใช่เคเลียโอเนอร์ครับ MKOI retreating back to the river but unbreakable down for Alvaro already. Oh yeah, isolated.
5 members grouped for MKOI. เอลเดอร์เกิดแล้วโอเนอร์เรือไม่พร้อมเท่าไหร่แล้วทีพีครับเอ้าเฮ้ยโดรานไปแล้วโดรานไปแล้วแล้วใครทีพีครับเนี่ยเมลวินทีพีแล้วเฟเกอร์ก็ไปเหมือนกันทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนี้เนี่ยที่ชีวิตกูต้องตื่นเต้นขนาดนี้เหรอชีวิตกูทำอะไรมาทำไมกูต้องเกิดมาเชียร์ทีวันทำไมกูต้องตื่นเต้นเลยขนาดนี้ในสุดก็จบจนได้ทีวันครับทีพีไปเอาบ้านจนสำเร็จครับได้ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายครับทีวันได้ไปต่อครับในวันที่28แล้วเสื้อที่สั่งมาก็ยังได้ใช้อยู่ครับได้ใช้อยู่ครับเดี๋ยวเราจะมีจับสลากนะครับก็อย่าเพิ่งพลาดการจับสลากนะครับระหว่างเขาเรียกว่าอะไรในรอบหน้าของรอบน็อกเอาท์สเตจครับว่าใครจะเจอกับใครครับที่วันมีโอกาสเจอในกลุ่ม30ก็คือ KT กับ AL นะครับมากกว่าก็คือมีโอกาสเจอ66%นะครับแล้วก็มีโอกาสเจอ Gen G 11% มีโอกาสเจอฮาวาไลท์ 11% มีโอกาสเจอ G2 11% ครับประมาณนี้เลยครับ Yeah, one thing I really love to see ก็เล่นดีแล้วครับ ถือว่าสนุกสุดวันจริงๆครับ EU ก็จะเหลือเพียง1ทีมนะครับแล้วก็เป็นเวอร์ที่เกาหลีครับเข้าไป4ทีมในรอบ8ทีมสุดท้ายครับเป็นเกาหลี4ทีมครับเป็นทีมจีน2ครับเป็นยุโรป1แล้วก็เป็นโซนบ้านเราครับ L อะไรวะ LCS to execute in my opinion, but something that they felt really comfortable on, especially with this Super Vayne pick, right? Like we do know it is one of his pocket picks. Effie is looking at me like she's like, I don't know. I thought it was great. Oh yeah, except like they had the one snafu, but I think LCP ครับ LCP ครับ1ทีม in team fights the way they were playing with Fog. ก็เกาหลีครับเข้าไปทุกทีมเลยครับถือว่าเป็นลีกที่แข็งแกร่งมากๆนะมา4ทีมไม่ตกรอบสักทีมเลยครับเข้ารอบหมดเหลือจะเชื่อครับทั้งปีครับทั้งปีก็เกาหลีได้ทุกแชมป์เลยครับแล้วแชมป์เวิลด์จะเป็นเกาหลีอีกหรือเปล่าครับ Yeah, T1 put me in a really awkward position here because compared to domestically and even what we saw at MSI, I think we're still seeing a lot of the issues for this team that have plagued them. I think in the later end of summer, right? T1 summer is a meme for a reason. ในรอบ But then they also knockout stage ก็จะใช้เป็นโบ5นะครับจะไม่ใช่โบ3แล้วจะเป็นโบ5ครับ What does this really mean? เริ่มแข่งวันที่28ครับเวลาบ่าย2โมงนะครับก็มารับชมกันได้ครับ28ไปยันวันที่2นะครับก็จะแข่งยาวๆครับตั้งแต่วันที่28ก็รับชมได้ที่ช่องทางนี้เหมือนเดิมครับNot the game winning because there were a lot of moments for them to win the game, but that ก็มาลุ้นว่าทีวันจะเจอกับใครนะจริงๆในรอบ8ทีมสุดท้ายเจอกับใครก็หนักหมดแล้วครับตอนนี้ก็แต่ละทีมก็โหดๆทั้งนั้นครับ This Azir, right? As we look at his stats, I mean, I think the big thing, like this Rise was also so good at repositioning because you have a comp from MKOI who wants to separate, who wants to make picks, right? And get you down with the Casio, get you down with the Vayne. His repositioning on this Rise, like you're reminded as to how comfortable he is with this pick, why it's a signature pick for him alongside these here. เหลือแมนยูพี่นี้พี่ชาย deceptively tanky. I don't know what to tell you. ถ้าแมนยูนี่ชนะอีกกูแบบว่า That's great. He's really good. ขายเดียวคนดู 230,000 ครับThey can't keep getting away แต่ with it. ใน YouTube ของพวกแบบ When does the plot armor run out? มันเกิดอะไรขึ้นมันตัวมันกระตุกแบบว่าแปลกๆวะ Never. We keep going. Oh, you know, even me yesterday, and I think this was justified. You know, his laning phase didn't look that good. He had the Talia shuffle, but outside of that, I don't know, little shit.
And then he is the undisputed best performance of anyone, I think, on the Rift today. 13-0-14 in a series. The plot armor at this point is just an accessory. Come on, then he has the World Championship rings as well, some MVPs in his backpack. It's really, really crazy. Not that this is, of course, you know, it's not... They went up against Movistar KOI, who put up a fantastic fight. But they were heavy favorites. But we also have to take into account, we talk about T1 in this manner, and we know that they're going to power up. But this was an incredibly easy run. So the fact that we have question marks with their performance, I think you have to kind of qualify in the fact that some of their actually we're probably near the bottom end of those AWS power rankings. Well, you could even argue like the fact that this went to 40 minutes. I've seen T1 in winning positions. They normally don't struggle this much. If you watch this team domestically, you will know they are one of the teams. The saying is Gen G, you know, you don't really get to play the game, but you just kind of sit there and you watch the game happen in front of you. T1, they will chain dive you, and as soon as they get a lead, they are the most aggressive team by a far margin in the region. ที่วันสามารถผ่านรอบซิงสเตจได้ตั้งแต่แรกแต่เลือกเอาอาเซีย I think there's still the trepidation. อ๋อแต่เลือกเอาไม่ใช่อาเซียแอร์ไทม์จนไม่ได้ทีสุดท้ายรู้ถือว่าดูมารู้นะฟรีบอกว่านักพัฒนาซื้อเสื้อได้ไหมครับโดนภาษีเยอะไหมครับคือพี่ไม่เคยซื้อเสื้อจากแค่เขามาส่งอ่ะคือพี่ใช้ฝากคนนู้นคนนี้ซื้อครับขอบคุณคอมีทุกก้าขอบคุณครับบอดมือเก่าครับขอบคุณนะครับจะซับตลอดชีวิตเขาบอกขอบคุณครับคุณคอบีทุกก้านะครับขอบคุณครับขอบคุณไฮแอมแพชชี่ด้วยครับสำหรับ40 เดือนคุณครับ LPG แล้วโดลานะมาโดเนท20 บาทเป็นภาษาเกาหลีไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกันนะ Again, Mbessa, annoying. We are getting ready also to hear from, I believe, Elyoya later, so that gives us a chance to kind of close off the chapter on Movistar KOI and their year. And if we reprise their year, they had a wonderful championship that they won back in spring. They had things that they left on the Rift internationally, and I think they're going to feel similarly here because the draw before this for them was actually not as difficult as it could have been. And I don't think they will be too happy with that. And I wonder what they're going to say because there were obviously there are glimpses of things that are great about this team, but there are also unfortunately mistakes that they do keep on making. And I think it goes back to that KT series. ปีที่แล้วฮาวาไลก็เจอ BLG ตกไปครับ They were the ones that were in full control, and they weren't able to make it happen. Okay, I believe I do see the interview getting set up ready for that, and I think it's always amazing when the players after a loss are willing to kind of talk to us as we take to close out the series a look at this post-game breakdown. I gotta say, there was a big cheer from the audience for that, I think, 8,000 damage fight by พี่กิฟรบกวนโทรบอกโดรานด้วยได้ไหมครับผมเตือนแล้วไม่ยอมฟังจะใส่เขาลูกเดียวเลย But yeah, Sovereign 4T1. Yeah, I mean, I think the other thing coming out of KOI, again, this is a really difficult position to execute, and I do want to give them credit for, again, knowing where they wanted to try to make those picks. I do think that's actually another reason why it took a little bit longer for T1 to close this out is because they were really looking to try to ambush. So, I mean, เดี๋ยวเล่นตึงไปเดี๋ยวคนดูเบื่อเฟเกอร์ก็เลยแบบชิวๆไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเกอร์แบกเอง Yes, very sad for Movistar KOI indeed, and I do believe that Lore is ขอบคุณ50 บาทด้วยนะครับ standing by with Elyoya in the Verizon post-game interview. Elyoya, thank you so much for joining me after this one. I'm sorry. เขาจับสลากเลยป่ะแชท in these circumstances, but ใช่ป่ะจับสลากเลยป่ะ talking about this series, talking about your preparation and everything, we know that when it comes to T1 especially, it's only going to come down to น่าจับเลยป่ะหลังสัมภาษณ์เนาะ What do you think you guys were missing today from the draft and what happened in game? Yeah, I mean, I think game one, we were lacking some, not sure what to say, if it was confidence or I'm not really sure. As of right now, I think we were in a really good position. But again, when the Atakan came, we struggled for this sequence. They got some good picks. They got Atakan. Then the next fight, I mean, we got, I think, we misplayed overall. So mostly I think it came up to details today. So, yeah. เกมแรกอาเซียเอาง่ายเลยถ้าจะเกิดอะไรขึ้นอาเซียเฟเกอร์ especially with this Vayne pick, with the aggression that you guys have been able to put in game. Looking back at the Worlds run that you had overall, what do you think you could have done better as a team? Well,
We can think of many things that we could do better, but I would say mainly was เห็นฟอร์มทีวันแล้วสู้เกาหลีด้วยกันได้จริงเหรอคือพี่ใช้คำพูดของคายเดลแล้วกันครับคายเดลพูดว่าทีวันเป็นทีมที่แบบไม่ว่าคุณจะใช้สมการยังไงจะวิเคราะห์ยังไงว่าทีมนี้อันเดอร์กว่าทีมนี้ยังไงอ่ะแต่ทีวันจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณวิเคราะห์เลยมันเดาไม่ได้เอาง่ายๆคือทีมนี้มันเป็นทีมที่แบบมันไม่สามารถเดาได้เลยว่าฟอร์มมันจะแบบมันจะเป็นยังไงมันคือไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องดีที่แบบมันหมายความว่าฟอร์มไม่คงเส้นคงวามันหมายว่ามันเก่งมากเลยทุกคนอย่าเพิ่งตกใจครับเฟเกอร์ตัวจริงมาครับอุ้ยสวัสดีครับเฟเกอร์เป็นไงบ้างครับดื่มน้ำเยอะนะครับเฟเกอร์ดูจะเหนื่อยสั่งการเยอะดื่มน้ำนะครับเฟเกอร์คุณนะครับ You are always a top team. You managed to win spring. The improvements that I see from MSI to Worlds, หมายความว่า they were there. ถ้าทีวันไปเจอกับทีมเกาหลีอ่ะมันไม่ได้แบบออกมาในเชิงแบบทีวันแพ้นอนมันอาจจะพลิกล็อกได้และยิ่งเป็นในเวอร์มันยิ่งเป็นอะไรที่แบบเดาไม่ได้เลยแต่ว่าทุกปีที่แบบทีวันเป็นแชมป์อ่ะมันจะพอเห็นลางแล้วว่าแบบเฮ้ยมีกลิ่นไอปีศาจอะไรบางอย่างที่แบบตอนเนี้ยดูเข้าขากันดีว่ะและมีลุ้นว่ะแต่ตอนเจอกับ JDG ก็ตอนเจอกับ JDG ก็ส่งไม่ได้นะส่งสู้ไม่ได้แล้วแต่ว่าก็อย่างว่าเฟเกอร์ครับจัดการให้หลายๆครั้งทีมก็เหมือนจะป้อแป้แล้วแต่ก็กลับมาได้ตลอดปีนี้พี่คิดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงครับ I mean, let's put all of our support into G2 because they are the last hope of Europe, obviously. As of right now, I think they have done an incredible job. ถ้าจะเบสเรดิโอดีที่สุดตอนนี้ที่วันมีโอกาส 11% ที่จะเจอ G2 ที่วันมีโอกาส 11% นะครับผมที่จะได้เบสเรดิโอก็คือเจอกับ G2 มีโอกาส 11% จาก 100 pretty mind blowing so yeah I would say โดทำดีสุดแล้วกิ๊บแต่เงาของพี่ซูสมันบังแสงโดอุ้ยไม่ต้องน้อยใจเลยครับโดเล่นดีแล้วครับก็แต่ว่าอย่าตื่นเต้นคือเคยเห็นโดราเล่นแบบโหดๆมันเยอะแล้วก็รู้ว่าเป็นศักยภาพแบบไหนอะก็แค่รู้ว่ากังวลครับมาครับผมอันนี้ก็จะมีตรงโหลที่1ก็จะมี KT กับ AL นะครับแล้วก็โหลสุดท้ายก็จะมี BLG ไม่ใช่ B Top T1 แล้วก็ CFO ครับก็เราลุ้นให้ KT จับกับ AL จับเจอ2ทีมนี้แล้ว T1 จับไปเจอไม่เอาดีกว่าพี่ว่าทีวันไปเจอกลุ่มแรกยังดีกว่ากลุ่มที่2เลยไม่รู้ว่าอยากให้ทีวันเจอ G2 อ่ะแล้วเขาก็จะเอา KT กับ AL แยกกันครับไปอยู่สายข้างบนแล้วสายข้างล่างเนาะกลุ่มแรกครับ KT กับ AL ครับA 3-0 team has never made it to grand finals, I don't think. So why? Just being like okay. This is just a normal KT fan experience. โอเคครับ But here we go. AL นะครับ AL first. Anyone's legend from the LPL. Shaping up to be the hope of the LPL. Yeah, I mean, I think they did look like the most solid and stable team, right? When I think ofแล้วก็เป็น KT ครับ team overall, I'm more curious to see as we โอเคครับใครจะเจอกับ AL ก่อนครับThey are a team who kind of like always punched above their weight due to their coordination, due to their drafting. จับโถที่3เลยปะ We've seen that strength yet, so I'm really curious to see their opponents. And now for the opponents. โถที่2นะโถที่2เป็น CFO ครับท็อปแล้วก็ T1 ครับมาดูว่าใครจะเจอกับ AL ครับใครจะเจอกับ AL ครับ I know everybody here really does not want that team kill so it's a tie. What do you have for us? คนเลือกยังตื่นเต้นเลยมือสั่นอ่ะ What is it gonna be? T1 เจอ AL ครับผม Oh my god, what a
phenomenal LPL versus LCK T1 เจอกับ AL ชิปเป่งแล้วครับผม immediately to see if that magic against the LPL from T1 is still working แต่จังหวะนี้ต้องสู้ครับจังหวะนี้ต้องสู้ครับแล้ว KT เจอกับอะไรครับ Oh god who will it be CFO ครับรีแมตช์ไม่ใช่รีแมตช์ป่ะไม่ใช่รีแมตช์ใช่ป่ะยังไม่เคยเจอ KT ยังไม่เคยเจอ CFO บอกเลยว่าไม่ง่ายครับ KT ไม่ง่ายครับ He gets his wish. He got his wish. There we go. That ไม่ means ง่ายครับ TS is still in that 3-2 pool. คือขอให้อย่าตรงนี้อย่าเป็น Gen G พอกูว่าแหละครับกูว่าแหละขอแค่ขอตรงนี้ไม่เป็น Gen G พอละ I have to say, Broken Blade did say he wanted to play. มาดูกันว่านี่ก็ขันหลังครับแล้วก็เอาผสมกันเลยครับผสมกันเลยครับไม่เอา Gen G 2 ลูกแรกไม่เอา Gen G 2 ลูกแรกไม่เอา Gen G 2 ลูกแรกไม่เอา Gen G ลูกแรก2 ลูกแรกไม่เอา Gen G ขอร้องไม่ต้องรัก AL side of the bracket and the second คนดีคนดีครับดีเอาดี that would be ALT1 2 ลูกแรกทุกคนช่วยคิดนะไม่เอา Gen G ไม่เอา Gen G 2 ลูกแรกไม่เอา Gen G so let's see G2 เรามาถูกทางแล้ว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 เฮ้ยถ้าเกิดไม่เอา Gen G เหลือใครวะเหลือใครวะท็อปเย็ดแค่ของจริงที่ของจริงถ้าทีวันชนะ AL ได้เข้ารอบชิงได้เนี่ยมีโอกาสเข้ารอบชิงอยู่มีโอกาสเข้ารอบชิงอยู่โอ้โหสายล่างโคตรโหดอ่ะ Alright so we've got HLE versus Gen G on the KT side ถ้าผ่าน AL ได้ถ้าทีวันผ่าน AL ได้ครับผมอาจจะไปเจอ Gen G รอบชิงครับอาจจะไปเจอ Gen G คือนี่คือคิดแบบคิดเล่นๆได้ไงไม่ได้แบบเจิมเลยนะและฮาวาไลครับต้องมาเจอกับ Gen G ครับบอกเลยโคตรมันครับอย่าบอกนะว่าทีวันแข่งแต่วันที่28เลยอะให้โอนเนอร์ไปรักษาคอก่อนได้ปะไม่ได้นะน่าจะไม่ได้เลยฮาวาไลครับเจอกับ Gen G คู่สุดท้ายครับAL T1 G2 Top Gen G เจอฮาวาไลและ KT เจอ CFO ครับเกาหลีครับ3ทีมมาอยู่ข้างล่างหมดครับ T1's on the side of there is no way we could get an LPL LCK final. There's no way, right? They're all in the same side of the bracket. AL T1 G2 TS. Yeah, we got. I mean, you're saying T1. ข้างล่างนี่คือแบบว่าถ้าคือ CFO อ่ะนั่งอยู่บนโซฟาแล้ว LCK อ่ะยืนด้านหลัง3 คน That's insane. I can't believe I just said that because I'm fully indoctrinated by what they've มี done ม the มี last ม year. ทำไปหน่อยทำมีไม่หน่อยทำมีโพสในเพจหน่อยคือ CFO อ่ะคือ LCP นั่งที่โซฟาแล้วข้างหลังเป็น LCK ยืน3 คนI think that LCK versus LPL, unless CFO can have the run of really. It's actually very likely. I know it's. โอ้ข้างล่างนี่คุณนึกว่าแบบว่า It's extremely likely. นำซาน Hey, I think you could have done worse. นึกว่า LCK One team legend. I mean, we too could have done จับได้ยังไงเนาะมันเป็นไปได้หรือวะมันจับแบบนี้ยากมากเลยเว้ยลองนั่งนึกดิโอกาสที่แบบว่าทีมแบบเกาหลีเจอมันก็มีโอกาสแล้วนะสายบนมีแต่เกาหลีคนเดียวก็คือ T1 ครับ AL ครับถ้า AL พิสูจน์ตัวเองว่าสามารถชนะ T1 ได้พี่ว่า AL เข้ารอบชิงเลยพี่ว่า G2 กับท็อปอะพี่ว่า G2 กับท็อปอะถ้าเกิดจะมองว่า AL กับ T1 อะใครชนะมาได้พวกคนนั้นแข็งแกร่งกว่า You guys are only mean to the LPL on this desk. I getcha. That's not true. CFO คือถ้าเกิด CFO ถ้าเกิดสามารถผ่านมารอบชิงได้นะคาราวะเลยพี่คาราวะเลยมึงคือแบบนักกินกิมจิของแท้กินกิมจิได้ขนาดนี้ได้คือยอมจริงอะ3 ทีมแบบ
If they had gone up เชื่อมือ against พี่ครับ T1, น for อนนอน example, I would have อุ้ย definitely เฟ called เกอร์ that ตัว for จริง T1 ครับ based ของ on จริง the way นี่ these ทุก two คน teams อัน have ยอง matched เลย up. 300 บาทตัวจริงแน่นอน That would also be a สวัส little ดี bit ครับ of เฟ a เกอ feeding ร์ grudge อันยอง match ฮาเซ from โย the ครับ อัน LCK ยองฮาเซ right? โย So I ขอบคุณ think, like, 300 บาทเฟเกอร์ it's ตัวจริง gonna ส be วัสดี really interesting, ไฮเฟเกอร์ especially กันห with น่อย the เร็ว way that mid lane is evolving to also ไฮ be เฟเกอ super, ร์กันหน่อย super เร็ว important. อันยอง Hongyu, I think ตัวจริงครับตัวจริง today he was 300 really บาท good. I think ไม่ this ใช่ตัว tournament ปลอม though, แน่ we นอนอัน haven't นี้ของ seen จริง the ของ same จริ highs ง that we saw from him at MSI versus BDD, who at some times โอเค has แชท been ก็ the จบไปครับ one วันนี้ kind ก็ of สนุกสุดมัน dragging ครับ the ก็เป็น rest of T1 KT kicking and screaming, ก็น่า right? จะเห็นสายแล้ว So, ก็ไม่ต้องสรุปอะไรเลยมากครับ ก็ as a เอาเป็นว่า KT วันที่ fan, 28 I'm เจอกันครับ ส่วนวันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ก็ไปสตรีมที่ซูปนะ พี่จะไปสตรีมที่ซูปครับ I don't think เก็บ this is วัน the แล้ว worst ก็ draft. It isn't the worst เรียกว่า draft. เล่นเกม Speaking มัน of ๆเล่นแอล Hongyu, กันนะครับ I พรุ่ง did นี้ have a chance to catch up with him แล้วก็ earlier อาจจะ after they qualified มี to เล่นอารามกับแชท historic ก็ว่าไป result ครับ for แล้วก็อาจจะ TLC เล่นเก in ม the Verizon Post ใน interview. Discord We can hear his thoughts. ก็มาดูกันได้ วันนี้พี่ต้องขออนุญาตจริงครับ ตั้งแต่เที่ยงแล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วยครับ For CFO to qualify for the knockouts, and I'm เดี๋ยวขอดู here ด้วยก่อน with Hongyu. Hongyu The ครั first บ thing I have to ask is, tell me พี่ about ขออนุ this ญาตลงก่อน history นะ you แชท have เดี made ยวมา at the World SR วันหลังนะ Championship ขอบ to คุณซับขอบคุณ qualify โดเน for ท the ทุกอัน knockouts นะครับ as the first team from your region in 10 years. ขอบคุณซับขอบคุณโดเนทครับขอบคุณครับ 10年来第一次进了8强，那现在感受怎么样？你觉得这件事情对你的意义是什么？就蛮开心的吧，因为终于隔了10年，然后终于又再次进到8强，有这种感受。Right, so I'm pretty happy about this. อุ้ย It's been 10 years and we've made it ปาก back เป็น to นายจริง the ว่ะ quarterfinals บอกว่าท็อป Maybe, ได้ you ท็อ know, ปเลย maybe อ่ะ we'll get there. When it comes to how your team has improved, I think สุ the ด team จริ has ง shown ว่ะ tremendous promise this whole year. I think a lot of people were waiting for the next T1 แค่ step. ต้องชนะ AL What ให้ do you ได้ feel อ่ะ about your level and what do you แค่ feel ต้อ you งชนะ have AL ให้ improved ได้ at ผ the มไม่ได้ฟัง most สัมภาษณ์เลย across this year? 那在 โอเคไม่เป็นไร 你们其实进步的幅度 แค่ต้องผ่าน AL ให้ได้เว้ย 国际的舞台上面也是有很多人正在瞩目着你们的，甚至 ไม่ใช่คือ 关注你们的表现。 ต้องผ่านให้ได้ต้องผ่านให้ได้ต้องผ่านให้ได้ 你们进步的程度最大的地方。ไม่ได้มองข้าม AL แต่หมายถึงว่าต้องผ่านให้ได้หมายถึงต้องสู้ต้องไฟติ้งสู้ให้ได้ 进步最大的幅度应该是从 MSI 回来的那一次吧，因为就是学到了我们中后期的运营上，然后运营上面，然后还有展现那些的吧，比较多一点。Right, so I think our greatest improvement came from after we came back from MSI. I think we learned a lot about lane swap, a lot about how to kind of manage the game towards late game phases, and yeah, I think that's our biggest improvement so far. Can you tell us what you wish to prove in the knockouts now that you have this historical opportunity? พี่โบเล่นดีมากคือภูมิใจโคตรเลยแล้วพี่แบบถ้าพี่เป็นคนไต้หวันนะคือแบบโคตรภูมิใจอ่ะ6个人就是可以越打越好这样子吧，然后让世界看到 LCP 的实力。Right, so I think us ทำมา six, แบ I บ hope that we can keep โคต improving รถึ as ง more อ่ะ as we พี่ play ว่าเข้า more and 4 more, ทีมนะเว้ย and we hope to prove to the world that LCP has also got what it takes. Amazing. พี่ว่าจังหวะนี้ KT มาเจอพี่ว่าแบบก็มีแบบตกใจอ่ะ And that was Hongyu. ตกใจอยู่อ่ะ CFO แต่ว่าอาจจะไม่ได้โดนแบบ That ไซ was ออน really ได great เวอร์ to แล้ว hear from Hongyu. I'm glad แต่ตกใจได้อ่ะ that he was able to talk to you after. Again, this is really historic for the LCP/PCS/LMS. I loved the flash. โอเคครับวันนี้ก็จบประมาณนี้ครับแชทก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆครับขอบพระคุณทุกคนวันนี้สนุกมากๆครับก็ถ้าพูดอะไรผิดไปก็ขออนุญาตขอโทษก่อนเลยนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเต็มที่แล้วมันๆกันไปครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเจอกันวันที่28สำหรับการดูแข่งเนาะส่วนใครที่จะดูเล่น L เล่นนู่นนั่นนี่ก็มาดูกันได้พรุ่งนี้ที่ซูปนะครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตแล้วนะครับขออนุญาตแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับบ๊ายบายครับเจอกันครับสวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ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 ขอบคุณทุกคนด้วยครับขอบคุณบิ๊กขอบคุณซับขอบคุณทุกอย่างด้วยครับเจอกันครับไปดูแบนยูต่อแล้วครับ